Check. Gambira ahabwa puroguraamu yaitu y'akarigito. Okay, ahabwa puroguraamu yaitu y'akarigito n'ahabw'ekyo nibo turaabe nitutambura hamwe nabo. Niinyija kushaba Allan gyezaho kureebeka ngu waatebeekanisa ebintu ebyo abantu bareka kunanka. Yes ninteekateeka hatiiya kyona kiri gye. Kandi abari aha YouTube yes ninteekateeka Allan nindeeba nankorera sign naagira ngu ekintu hatiiya yaakitereeza n'ahabw'ekyo hatiiya you are now clear yes thank you Nindeeba Kiiza Godfrey naagira ati it's clear and Natuhwera Penelope clear okay kare let's go on N'ahabw'ekyo Mukama asiimwe naakwakiira. Yebare mwena abari aha YouTube kandi abariyo nibandeeba eshaaha egi kandi n'abakutwakiira ahabwa puroguraamu egi mpaka omu kasheeshe. Iwe ekikuru oburuhe nimanya nimanya ngu nibuba buri bwingi kwonka naabaho amaisho funa akabaketi kaawe oteekemu amaizi gakufuka oteemu ebigyere. Okwo twineyo munywani waitu we naakira kuba aine ekifurasika ky'omukaru ky'amajaani. Ogu naaraara naanywaho beitu yebare munonga munonga munonga. Niinyenda kukumanyisa ngu ku waakuba ori aha nainga shi n'obu waakuba ori aheeru, nooyenda ngu oyegye emotoka, ebikwatiraine na motoka twine abakugu aha. Munywani waitu aha kandi ahabwa ahabw'okwegyesa motoka n'ebindi byona ebikwatiraine na motoka so Otakafeerwa aba Royal Royal Driving School. Aba Royal Driving School nibakugira ngu ebikwataine na motoka ebyo bakabihendera. Twaba nitugamba aha bikwataine na motoka harimu bingi. Harimu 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 driving permits, harimu okurubata aha muriro naiwe okavuga wakyetegyereza? So ku waakuba ori okw'aheeru noyenda abakugu omu kugunjura okuvuga motoka ninga permit yaawe eine oku yaakyankarainemu obu ekabura obwire buraingwa hatiiya aba royal ebyo nibabitebeekanisa kurungi munonga munonga. Nibeegyesa okuvuga motoka kandi n'okukanika motoka. Noomanya omuntu noomushanga aha muhanda, motoka yaaba ki? Yaafa omupiira. Aine sipeya, aine sipeya nankani eby'okukora byona kureebeka ngu omupiira gwazaho kwonka tarikubaasa kumanya kukomorora n'omupiira ahabw'okuba we akamara agaguruka aho we yaatandika kuvuga motoka. Hati oyebuuza hati ogu yaaza kutoora hi? So hati aba aba Royal Driving School abarikushangwa aho omu rurembo rwa Mbarara aha kizimbe ekya Bam Complex reeba n'aha omu maisho gaitu aha aharuguru hariya aha High Street kandi waahika aha ofiisi za MTN ahansi aho henyine aha kizimbe kya MTN aha ofiisi za MTN ahansi aho noija kuba nooreeba ekyapa ky'aba Royal Driving School bakwegyese kandi ovuge kandi okanike. Kandi bainemu nana okwegyesa okwosya ebyoma, okwosya ebyoma. Hariho abatakumanya ngu emotoka eine n'ebyoma, hariho abatakumanya ngu emotoka eine n'omuteehimbwa, gwahendeka hati haza aho kuza kunanka. So abahikiirire ebya welding ninga shi metal fabrication ebyo nibabikukuguramu kandi obaasa kuza aha musitaari. Ok kandi ebya permit nibakuhereza permit ensya baku renewingira permit yaawe yaaba ehwireho bakuteeramu eki turikweta permit extension egyo ni class okwenda kuruga omu class B okaza omu class endiijo ekyo tibakiinemu buzibu aba Royal kandi driving school nibakugira ngu na permit eyaabuzire kare. Egyo bo nibagirikavaringa egaruka egarukaho ok so bahikirire ba royal kandi baine n'eki barikweta defensive driving, defensive driving omu sessions ezirimu full time Monday to Friday kandi bakugira ngu baine na evening program, baine weekend programs kandi na night training okuvuga aha mataara ekiro. Bimwe aha biriyo nibireetera accident aha muhanda aha ekiro n'amataara. Omuntu naahereera yaagaasya kandi tihaizire tihaizire ezi eziine za zinoni, amataara agu barikweta ga zinoni. Reero bakubugane hariya oine nankani yaawe eriya, omwana akuteera eitaara oronda omuhanda gubura. Kwonka mbwenu hatiiya ahabw'okugira ngu Noshanga abamwe batari trained aha bikwatiraine n'amataara kumanya n'eitaara ki erikuzamu aha shaaha nk'egi. Ninga oshange omuntu naavuga emotoka shaaha emwe teinemu any light, egyo n'enshobi n'obu zaakuba shaaha 12 aho, oshemereire kuba nooba oteiremu nangwa either first light kugira ngu omuntu noshanga naavuga motoka nka ya black. Kwonka omu kairima tatairemu n'amataara, obu oba oyenzire kumutomera. So abakuvuga ebyo byona nibaba nibetenga okubyega kandi aba Royal Driving School nibabikwegyesa kurungi munonga munonga munonga. Yes, nibakugira ngu bakwiniire boarding session for those who come from far, abakuruga hare babainiire oburaaro aha aha Royal Driving School. Kandi baine emotoka ensya n'enkuru. Ahabw'okuba baziine omu otomatiki na na manual. Waagira oti nyowe nyenda enkuru tibiine nshonga kwonka emotoka ezi baine hati n'ensya zonka so bahikiirire. Okwenda kumanya ebirikukiraho gamba na dayirekita Ow'eishe-emwe Tayebwa Ronald ahari 070 4 emwe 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 kandi 898 nainga 0772 4 96 2, 9, 4 oyegyere omu ba Royal obaase kuba kandi notunga obuheereza nk'obwo. Yes, aba Nomeg kandi nabo nibakugira ngu otakabonabona n'obushuzi, otakabonabona n'empere, otakabonabona n'obukooko bw'omu nju ninga okusiimuura omucuucu okasiiba gukurengiire. Yes, aba Nomeg nibakugira ngu. Obuheereza obwe babwine obw'okuboneza za kapetisi ez'omu nju, omwana akagisheeshaho nainga yaagyataho nk'amate oshanga kapeti yoona etakiine kara. Aba Nomeg nibakugira ngu ekyo nibakitebeekanisa kurungi munonga munonga munonga. N'ahabw'ekyo bahikirire kandi waaba nooyenda ngu bagume nibakubonerereza owaawe buri izooba tibaine nshonga. Waayenda ngu bakikore omu Sande tibaine nshonga. Waayenda ngu bakutureyininge oku orikubaasa kubikora tibaine nshonga. Nooshanga oine abaana batarikumanya n'okusiimuura aha kapeti. So nibabagunjura bahikirire kandi babaase kukuheereza obuheereza burungi. Baine abakozi abatendekirwe gye abarikumanya eki barikukora omu mirimo nk'egyo eya nyanga oburofa. Bahikirire kandi aha ruguuto nyigyendwa mayiro 30 aha gwaza aha Nile Breweries Mbarara Bushenyi Road ninga shi nobaasa kubabona aha Instagram, aha Google, aha Facebook, TikTok n'emikutu yoona eya social media ninga shi enamba yaabo y'esimu 07 4 2 6 7 5 5 9. Noyegambira n'aba Nomeg kandi Facilities Services Limited kandi abari aha omu rurembo orwa Mbarara. Yebare munonga nyongyera kukwitsya ekirigito munywani wangye otakafeerwa ekirigito kya Revival Radio kandi aha kishaayi kakyeka ebiro 27 okwezi okwikumi nambwenu Joyce niho arikwizira aho akongyera kutumanyisa ngu tushemereire kugihagira kandi n'okwongyera kureebeka ngu twakwatanisa nka ab'eishe-emwe. Okay? Kare, ka ngire nti kakye ngarukye turikwakiirana kandi nitugumizamu. Eri izooba kihikire okusiima Ruhanga ahabwa Revival Radio 93 katonyezi ibiri amagara omu bwijwire Ekatandika 2018 ebiri 15 okwa munaana kurangirira amakuru marungi. Obwa hati nehika omu disiturikiti 22 z'oburengyerwa izooba bwa Uganda kwonka ekigyendererwa n'okuhika abantu baingi ba Ruhanga ngu bagire amagara omu bwijwire kurabira omu ngiri ya Mukama waitu, eby'amagara, obwegyese, amakuru hamwe n'entasya. Tukwatanise tugihagire Revival Radio, ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Tukwatanise tugihagire Revival Radio, ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Omwe naabaasa kubinga rukumi, kwonka baaba babiri nibabinga obukumi Ruhanga yaabahwera. Nikyo turikusiimira Right Rev. Associate Professor Sheldon Mwesigwa omureeberezi wa Nkore Diocese akwataniise n'aba Words of Hope beebembeirwe Rev. Canon Captain Titus Baraka kugira ngu omurimo gwa Ruhanga gugyende omu maisho kurabira aha mpeho za Revival Radio. Manya muri abazaire nimwenda abaana baanyu bagire amagara omu bwijwire. Nitubasiima mwebare, mwebare Ruhanga ou murikuheereza abazimuurire. Tukwatanise tugihagire Revival Radio, ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Tukwatanise tugihagire Revival Radio, ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Imwe abahurikiriza ba Yenkuza Revival Radio, nitubasiimira Ruhanga okugihurikiriza. Tugihagira kuguma aha mbeho. Ababuurizi b'engiri mutukwase omurimo. Ab'eby'amagara n'obwegyese mutatunagiirira. Manya ebiconco tibirikushushana. Kandi buri omwe aheebwe embabazi kukora gye omurimo ogu ahairwe. Mureke tukwatanise omuri rukundo. Tuhagire rediyo egi manya turi omubiri gumwe. Twine omwoyo omwe, Omukama omwe, Tataitwe twena kandi niwe akoresa boona. Niwe akorese. Tukwatanise tugihagire Revival Radio, ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Tukwatanise tugihagire Revival Radio, ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Ezi nizo puroguraamu obwahati mwongyere kuzihurikiriza. Omushekye tutandika eizooba n'ekigambo n'okushaba. Imuka oyakye tukore. Yezirikye eby'emizaano eishazi. Etabaza n'Etabaza Extra. Sherura omuhanda ekishumuurizo ky'entunguuka. Shoboorokyerwa tusingize Mukama. Revival omuto eka yaawe. Orugyendo rw'amagara. Obwo n'obujurizi esande tugihendera. Tukwatanise tugihagire Revival Radio. Ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Tukwatanise tugihagire Revival Radio. Ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Revival Radio mugume mugihurikirize nimwe bayo buzima kandi mugihagire bantu mwe nimwe maani gayo mugume mugihurikirize nimwe bayo buzima kandi mugihagire bantu mwe nimwe maani gayo mugume mugihurikirize nimwe bayo buzima kandi mugihagire bantu mwe nimwe maani gayo ababiri nibakira omwe. Omurunga gw'enyabushatu tigucweka juba buzima. Aba Periseya Company Limited bakorire With Love Body Jelly, amajuta marungi g'okwesiiga agakozirwe omu majuta g'ente kandi againe akahooho karungi. Nigatamba oruhere, enkanyanya, okushuubuka, ebironda, ebiguuna, ebisente, okushatashatuka ebigyere n'ebindi ebicweka by'omubiri, okweyagura n'ezindi endwara z'omubiri. Amajuta aga nigorobya omubiri kandi guguma nigubengyeya. Nigakozesibwa abaana n'abakuru, abakazi n'abashaija n'abatakurya amajuta g'ente nibabaasa kugakozesa. Gashangye omu maduuka goona na supamaketi omu ihanga ryona. Orikwenda kushuubura, teera nooti mushanju nooti itaano, ashatu n'emwe, 99, 93 nari nooti mushanju munaana ishatu, nooti ishatu, ataano n'ina, 78. Nari obahikire ahari ofiisi zaabo ezirikushangwa enyima ya Holy Spirit Fire Church, Andrews Kakiika. Amajuta ga With Love Cosmetics gahamibwe ekitongore kya UNBS ekirikureeberera omutindo gw'ebintu omu ihanga erya Uganda. With Love Cosmetics, perfecting your beauty. Osiibire oremereirwe, noohurira oruhire? Otatiina munywani wangye, puroguraamu Etabaaza neekuhuumuriza buri Rwokubanza okuhitsya Orwakataano, shaaha ina okuhitsya shaaha mukaaga z'ekiro. Otakaafeerwa puroguraamu egi. Gyekwate ahari Revival Radio, 93.2 Fama. Amagara omu bwijwire. Alright, yes, amagara omu bwijwire nikyenda 93.2. Wakyetegyereza ekintu nk'ekyo? So otakafeerwa kandi kamwe kariyo naaza omu ntebe aho, mwana munteere aha kitangaazo aho. Eh, abaana babanze bamureebe bamwakiire. Sha, kuteera omu ngaro shi ori ori katiikiro, waakya wewe. Orimu shi? Oraronda kuzamu? Kare zamu tureebe. Haleluya. Wazamu? Nazamu. Mm. So mbwenu nabakiira. Eh. Mbwenu abahurikiza boona boona boona. Mbwenu turi omu kaire ka Rorokoro owakuba yahikire aha kyoma. Agira ati ndiho mpurikize. Banza ongambire nanka ni Nyamirima eri omuri Kiizooba. Nyamirima eri omu Kiizooba Archidiaconary Eh. omu West Ankole Diocese Okay. district So, ya Bushenyi. abo nibo bagyenyi abu twine ekiro ky'eriizooba kandi ahabwa puroguraamu Etabaza Extra Yeah. kandi abu turikwija kuba nitutambura nabo of course Sunday nitwija kuba turi omu Karigito kandi nka butoosha ahabwa puroguraamu yaitu kandi obwe turikwetebeekanisiza ekirigito wakyetegyereza ekirigito ebiro 27 omu kwezi okwikumi nabarayo obwire bukye omwine ekishunju we nkahurira na countinga down abantu okugira ngu kumanya ngu baine ekintu aha mutima rya bya Christmas omudura Christmas omudura we naaza aha kangakanga kwonka abaana baine vibe Mwebare bakadaama mwena Christmas nitubaramutsya. nakuramutsya nawe ariho aho omudura aho azwire eriisho mpora mpora beitu yebare munonga kandi Kirabo Flavia kuruga United States of Ruti Okay. Awishemwe Kanyamwanza bamweta Kanyaryeru Kanyamwanza byona bityo MC Kanyaryeru ari aho Kanyamwanza ninga Kanyamwanga Kanya Kanya ekikuru ni Kanya kare ari aho omu Maryhill niho arikubeera aho oriiba wa Fortunate ou orikweshonga ebyeshongo ebi Okay. ati yagira ati ndi ompurikirizi Iba iba weye Fortunate we karaara Ah, ari oya. ari omu Oya, lesson gwejegire plan ogwo ari okwe nagwejegire Kare yebare munonga Fortunate niiwe okora ogwejegire simuka kwonka twakwakoraho ah tutyo Awishema Crispus ogwo no no just nokubiha ebishuba nawe nawe nagira ngu aroho kare Nakugambira Takareeba mbwenu. Dorcas Arro Karabo we nagira ati nabakiira Okay. Ah, nobaasa kutureeba Teacher Abigail aruga Obwigo Aho aine esimu gyegyo eri nk'ei bakutoraniraho omuceeri. Eh, Hariho esimu eziri nk'ezi bakutoraniraho omuceeri. None noogira oti noogira Rinda oti oriku- esimu nozitonera omuceeri Eh, omuntu yagikwise eine akagyegyene none oshusha ngu ariyo naatorana omuceeri. Naagira ati orikumu. Ezo ziriho za WhatsApp. So waine esimu nk'egyo nooba nootureeba. Haza nk'okutoorana omuceeri. Kandi waabaire. None nootureeba. Otatoorana amakyanda. Ah, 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 kyanda kandi. Ow'eishe-emwe Jolene nawe Adrine ahukirize. naagira ngu eki- e- e- eriizooba aine obujurizi Adrine ari. kuruga kuriya kata. Eh, Kadama. Yaagira ngu eriizooba aine obujurizi. Amiina. Eh, ahabw'okuba akaraganisa last last Friday. Mbwenu ariyo nangira Dickens, today I have my testimony. Mbwenu Mukama akikozire. Eh, Amiina. aya nasiima Ruhanga. Haleluya. So hati iwe ah, ekintu nokimanya. Ekyo ni kirungi. Yagira ati haza nanye ndiho bamweta Joshua Rugazi Mashereka. Aha, Patrick owa Ntare school. Agira ati mpaka Sunday mbwenu twareeba ngu yateera embogo hoona. Message ei yakuhereza egyo egyo. Egyo n'ekiwaani. Obanze ogyetegereze otakagishomire. Ei nobu okwija zitariho. Na munonga. Mpaka Sunday hati eriizooba n'orwakangahi? Oku omuntu akushobera. Hati ningira Nyamirima yagihinduramu kacuncu. Eego. Eh. Hati wagamba Nyamirima hati wabitaningamu nka kacuncu. Mbwenu hati noreeba. Nka hati hati woona oshanga tukuza oku, hati woona oza okuhika Sunday oreebe naaza oku. Mbwenu namanya kukirika ebintu. Eh, weena akirika. Nk'oku nabi Isaaya akigamba. Ati ka nimanya kukirika ebintu. Kwonka Okay. twaramutsya Barbara omukyara we. Eh, omukyara wa Eh, teacher. Patrick aho. Teacher Patrick Abarwaho. omuri Ntare. Staff yoona eya Ntare school. Twabakoraho ba Barbara. Abamwe Ama mwita Barbara? Abamwe bagiire Dubai okwe. Eh, bagyenzire. Eh, Barbara asigaireho aha? Eh? Ariyo ninga nawe agyenzire. Barbara washi? Omukyara wa Noah. Bamweta Barbara bamweta oha? Betty, yes, okay. Aha, Betty. Betty oriho ntari aho ninga wagyenzire niiwe ogyenzire. Oyine kumpa mukagime. Mukagime kandi? Eh, niwe yabire ari Barbara kwonka nawe akaba owahumwire head teacher. So twabaramutsya omwe n'aba staff abakuba batagyenzire, abatagiire omu nanka egyo omu trip. Haza yaaba ariho aho akurikiriize Okay. aine Jude That's na good. n'omuka aho bariho ari Aha. omu kukazana. Aweshema Eunice awakarera nawe nagira ati ndi Oh my ompurikirize God. munonga. There is my friend called Muhindo Rosette kuruga hariya ahari Bweranyangi aho. Eh, aine tiimu nibaba bariho aho. Omutima gw'ekitanga Eh, bari. diocese mwena. Eh, bari. Mwebare kuba muriyo. Hanu nibakiteera. Haza haza Mauda Kateshumbwa nagizire ngu tugire oku twamureebamu. Nituza kumureeba eshaaha yoona. Eh, tuze kumwakiira omu kirigito. Nituza kumwakiira omu kirigito, nituza kumushaba akaruuru. Beitu brigade ariyo oku. Uhira ryari kugamba nawe. Brigadier ariyo yize ari oku. Eh. Mm. Nkyenda tuze ku tuze kufunga. Tutafunga na kufungua. Manye oku okuhika hariya otiina ati kandi mbwenu. Kwonka mwebare munonga nindeeba aha teacher teacher Brenda nawe naagira ati mbiine abaana hariya aha YouTube nindeeba bariho aha nibeyongyera nibeyongyera mwebare munonga. Yaya bamweta Kate owa Nkokonjero. Abahurikirize barikuhurikiza Okay. okutureeba. Eh. Okay. Eriizooba omubuurizi waawe bamutwara. Omubuurizi ori? Hey, ori owa Kabale. Abari? Hati Hmm. omutagurizi yaagwa aha mweshongozi. Eh, Ai, ai, okweshongora ai, ai, omukyara ai. kazi orikweshongora nk'eno. Iwe okaba otariho. Hmm? Wambaza kuzaara ki? Tinkumanya naye. Yesu abakwase. Yes, beitu webare munonga ah, kakuru ah, kandi na na family ah, kwehangurira eh, omuburizi Irene eriizooba bamutwara pe so mbwenu Mm, takiriga aha ruhatiya. Yebare kandi yebare munonga buzimazima kutukunda ah, iwe enkunzi ya Revival Radio omukaikuru waitu Alice hariya omuri Rukungiri tarikubaasa kuruga aha Revival Radio agira ati nimbakunda munonga abanyambarara and aba Revival. Mm. Akatukwasa Adias eh, nagira ati ndi hanuya nimbareebera kuruga ahari Murago Kampala. Eh, Ateebire omu irwariro. mushaho hati atembiise ebeeyi. Mm. Eh, tamubarira biri ebyacu noni byawe. Hati ari okwe. Okay. Natureebera omu omu bwengura. Murimo. Yebare munonga kandi Aneti, eh, Aneti nagira ngu n'owakibanga Aneti Beyizire. mm, N'owakibanga nawe ati mpurikirize bire. mm. Okay. Ahurikirize tarimu bokureeba. Ah, takureeba. Okay. Yebare weeza munywani waitu iwe orikuteerekaho ka data kaawe okatukuratira okatureeba aha YouTube kandi okaguma naitwe okatuhagira omuringo nk'ogwo kandi nitwongyera kukushabira emigisha ya Nyamuhanga n'okwongyera kukwendeza amagara omu bwijwire Amiina. ahabw'okuba nikyo turikugamba, nikyo turikufa, nikyo turikurwanirira amagara omu bwijwire. Iwe waaba nootureeba obe noogira oti Mukama naaba nindeeba abantu aba ompeereze amagara omu bwijwire. Tikyo ekyo? No, yeah. Ee. Okay. Mhm. Nindeeba aha ah, My Choice Octavius Ihunga Rwampara ah, Kenneth Musinguzi and ah, Tushemererwe Angela Mm, ndeeba aha Gumananye Bruce ah, kandi ah, Constance ah, Constance yebare munonga Mm, kandi Atuhaire Ambrose Atuhwereire Ambrose Mugabe Edson Mukundane Crispus nawe yaarengyera kuriya hatiiya oku oku yaarugayo hati yahikire oku yahikire omu bwengura agira ati timukunsiga. Mm. Okay. Okay. Ningira ngu Awishemwe Fokurera Fokurera na, ma, na mama wa Angela na Betty na na Awishemwe Nyakwe Mm. n'abanyakatoki abo. Eh, Bahurikirize bona. abanyakatoki. Mhm, na na Awishemwe John na chairman wa LC1 nabo bariho abo boona boona. Okay. Ah, izo nasonyemera omushororongo ogu Eh. enda tugwemereremu gwongyere twongyere kushaba tuze omu nsi y'okuramya. Mazima. Omushororongo guri omu Zaaburi ya 40. Haza naanye ndeeba nigukomorora nigukomoroka abantu baingi bakomoroka niboyongyera okomorokye oraguhurikize. Zaaburi 40. Just one verse. Eh, n'omwanya ogu. Kwata eyawe naanye ka nkwate eyangye tugishome. Kwata eyawe. Otakaguma noohora ebigambo okabirekyera aho, guma Eh, ogyeshomere iwe oze naimwe. oshomeho. Eh, nobu wakuba otakumara kubishoma nooreebareebaho. Nooreebaho. Kwonka omanya Zaaburi ahu eri. Oba easy n'okushoma Baibuli. Orikuza kugamba Zaaburi okaza kumurondora omu omu kutandika, nainga okaza kumurondora omu Omu kushuuruurwa. Ngu oriyo nooronda Ngu Zaaburi. oriyo nooronda Zaaburi. Zaaburi 40. Orwa 17. Kandi Zaaburi oijuke ngu tegyera shuura. Eh. Aa. Eh, aba aba class eyangye bo nibakimanya. Waaba noogamba ekitabo kya Zaaburi kyo tikigira shuura. Eh. Aa, waagamba Zaaburi ni Zaaburi 40. Mbona twatandikira aho hati engiri yaagyenda omu maisho. Aha, omushororongo. Eh, teine Ogwa- shuura. Aa, tegira Okay. shuura. Yes. Kandi tegira Omushororongo heading. ogw'okubanza. Ebi bya heading ti kigambo. Okay. Aa. Mbwenu okushoma heading Hati aba abaabaire nibahandiika Baiburi egi eya Runyankore Rukiga, bakaba bagyezaho kwenda kworobeza ninga kwongyera kukumanyisa ekiriyo nibaza kugambaho ahansi. Ahansi. So kwonka ebi eby'aha mutwe ekyo tikiri kigambo. So mbwenu abakumanya So tibakushoma heading. Tibakushoma heading. Abakubikyenga. Yeah. Mbwenu ekirikumanyisa waaba ori omuntu atakushoma heading naaba ari nka. Naaba nakiburaburamu omu bya. Otagiire omu nanka egi. Omu bya omu by'okwetegyereza. Omu by'amashomero aga theology. Aha. Na n'obu omwoyo. N'omwoyo wenka nakubangura akworeka ngu hati ekyo so mbwenu aruga aha bya theology. Okay. Okay. So turi aha runyiriri rwa ikumi na Zaaburi mushanju. makumyana. Omushororongo rwa 17 aho. Aha, orwa 17. Tuza kwemereraho. Ah. Kama atubaasise. Hati ku wakuba otakakire kare mbwenu ebintu Shemeremu. nibikutamburira kubi, Mm. yirukanga waaba oine Baiburi ya Runyankore Rukiga, tuze aha rupapuro rwa 608. 400 kyo n'ekigambo kigumire. 608. Yes. Ori omuntu w'amaani Blaz. Aha, kare. Um, omushorongo ogwa Na 17. mushanju. N'obu ndaabe ndi omworo. N'obu ndaabe. Mm? Eh. Mhm. Shoma. Kandi omukyene. Kandi omukyene. Kwonka Mukama. Kwonka Mukama. Anteekateekaho. Gumizamu tiguhendera omushororongo ogwo. Niwe muhwezi wangye. Niwe muhwezi wangye. Kandi omujuni wangye. Kandi omujuni wangye. Ai Ruhanga wangye. Ai Ruhanga wangye. Otatuuraho. Otatuuraho. Hati aho niho twenda twemerere, turamye, tushabe, twakiire abaakye-izooba batutware omu maisho. Hati noora omuntu ku orikugira ngu obworo, hati omuntu aza kureeba omu nshaho nyinemu. Eh, abanza ayekwata kwa. Rero egyenda akahanga amabanja. Eriza ati nakwara. Tima abaga abonki gakanyira erigyenda agakanyira omu bantu. Embeera y'ensi nikwo eri. Nje ninkanya sana no za saccos zikaba nyingi. Bikyenga erigyenda byangye. Mbwenu nizizitwara. Nyowe nje kuba ninsha buriya nkanshabira abantu. Ninshasha ninshasha ninsha hati bikahinduka. Amabanja. Kushasha kukahwaho. Hati n'amabanja amabanja amabanja. Nambwenu nakwekika noshanga bitu tinkubanja iwe bwe. Ah, So, i- amabanja Goreki. Garura gira oti. Gi- Gira oti tokumbanja. twakihirira kugira ngu kwagamba omworo iwe okwata omu by'enshaho Iwe oza kora omu nshaho. Okay, Nyinemu ninga nakyo nikwo tinyinemu. bityo kwonka obworo bwine ebika bingi kwonka eri izooba hariho amatsiko marungi ama- hariho hariho ekigambo kirungi eki turiyo nitureebaho ngu haine orikukiteekateekaho omuhandiiki ogu yaaba naagira ati buzima obundi ndi omworo Ah, kandi omukyene nayemera. Hati omuhandiiki ogu noreeba nayemera. Nayemera. N'obu ndaabe ndi we, ekyo nikimba nikimanyisa ngu yaakimanya. Yaakimanya namanya ngu niwe. Yaakimanya ngu niwe. Tarikuza kugira ngu ka mwaka n'obu oraba ori omworo aa we naayeyemera. Beitu noomanya kushanga ori omworo haza na n'omworo naakweta omworo. Ati ekyo ekyo nikiba Kirakubireho ekyo? Ekyo nikiba kyagyenda. Kushanga ori omworo. Ekyo ka nshabe Ruhanga. N'omworo akakweta omworo. Ekyo ka nshabe Ruhanga akintambuutsye. Kushanga ori omurwaire n'omurwaire akakweta omurwaire. Angela ogu turikuba twine aha akaba arwaire ari aha ncwamba mbwenu akaba arwaire mbwenu akaba arwaire bya serious by'okurwara. Then tukaba twine ondiijo omutsigazi barikumweta Kuhumuza ogu ou okira kureeba aha TV ogu baabaire nibatwara nanka egi za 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 India nawe akaba arwaire. Hati Kuhumuza nawe akaba arikuba okweye. Ku arikuboroga nk'entaama ari nkaho mbwenu ari mbwenu Mukama naaba amureebire. Kwonka Kuhumuza akaagira ati, N'obu ndaabe ndwaire, kwonka kandi ogwo Angela arwaire munonga kunkira. Mbwenu ebintu tukaba turabitushobera. Ngu Good chance boona bakaija baakira. Point yaaba neegamba, noomanya kushanga ori omurwaire, haza n'omurwaire naakweta omurwaire. Hati ekyo kikambaho. Eizooba rimwe, omwana wangye arwara. Arwara. Eh, Ogwo bambi Ruhanga ou yaikirize akasiima kumutwara. Hatiiya baka bakampeereza two hours okuruga Mbarara okuza Kampala. Abashaho bakagira ngu omu shaaha ezi Ibiri. ibiri omwana ogu ashemereire kuba ari Kampala. Mbwenu hatiiya ka nkubuuze Kamwaka, Otakwevuga. otarikwevuga, otaine nyonyi, Ati eshaaha ibiri Orikuronda za okakikora ota? global global Kwonka okigitemba ekaguma etegyereize abandi bashabazi. By then Eh. oruguuto rwa Kampala Mbarara Karukirusya. rukaba ruri ekiina. Eh. Ai bambe ai bambe ai bambe. Kwonka nk'oku ebi Ruhanga ayenda kukora, Ruhanga akanyoreka ngu nakyo nikibaasika. Amiina. Amen. Omu shaaha ibiri. Omu shaaha ibiri. Ahabw'okuba ku bamazire kukingambira bambe my son akaba nateganisibwa blood cancer, leukemia. So headmaster wa Ntare school owaabire ariho bambe akatwarwa yaatuheereza double cabin niho baabaire bagireetsire nsya yaatuheereza driver bouncer nawe atakiriyo ni driver wa Ntare school. Mwita bouncer. Okay. Omwana yaaribata egaari naashutama aha n'omukazi wangye twakwata omwana. Kandi shi tukaba tukwatsire ki? Kwonka eki ndikwenda kuhikiraho n'eki, itwe kuruga Mbarara kuza kuza Kampala Murago, itwe tukagyenda turi kubi. Muri kubi mushasha munonga. Ai bamba ai bamba ai bamba turi kubi. Kwonka ku ninhirira hariyo eki bantu ku twahikire tuti Murago, embeera ei twashangire ahari Murago, itwe tukakira. Mwashanga hariyo abarwaire. Maama nyabo. Muriyo abarwaire kwonka mwariho abarwaire. Naakugira ngu itwe tukakira. N'omwana we wenka ou twabaire twine naashaasha, ku twakiraho yaagira ati dadi. Onu ka naashaasha munonga. Owa ou twagyenzire tukwatiriire ah, nawe ata Mbwenu turi aha kigambo ky'okugira ngu noobaasa kuba ori omu mbeera Eh, na n'ori omu mbeera nakugira ngu ori nakugira omu ngu ori mbeera. omu mbeera. Nagaranganje. Tima yaaba orakireebera ekintu ekyo Wakigamba nakiijuka. wakiijuka. Yeah. Kushanga Our first time kuza Murago tukahikayo itwe tukagyenda tu- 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 twena nitufuki- tu- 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 kwonka ku twahikireho twakira. Wakyetegyereza? So eki wagamba ekyo nkakireeba nakyereebera. Mbwenu hati ogu yagira ati ndi omworo N'obu Kandi ndaabe ndi omworo kandi omukyene. nikiba nikimanyisa ngu haine abaabaire nibamugambira nibamumanya. Eh, mbamugambira Nayeyemera mbwenu obworo hati bwawe, nabamanyisa "Ah, manya biki biki." tikwetenga kungambira Eh, eh. eh, ndi omworo Okay, ninkimanya, ninkimanya dore- embeera yangye. Tinima yaaba akugamba ngu ori omworo nohikirizamu yaaba yaaba noteera nk'omuntu Eh, ompurikirize. Ninga omuntu kugira ngu ori omurwaire eh, okaza okute. Tibitiyo zawe ziriho. Ori empugye. Kwonka otaragiire kurwana yaikiriza ati okay. N'obu ndaabe ndi eki ekiwangamba. Ndi eki ekimurikungambaho. Okay. Yes. Nimpurira amaani. Nyine Ruhanga akakutaahira ekiro ekyo omu Yesu Kristo Nazarensi. Hallelujah. N'obu muraabe Hey. nimundeeba n'akateteya kamwe. Ekyo Ah, n'obu muraabe nimungamba obworo bw'owaitu. Yes, naikiriza. Ah. N'obu muraabe nimungamba obutashoma, Yes. naikiriza. Tinafayo. Nimugye ngu ngwire amahega, Eh. ekyo tinkuza kukyanga. Aha. Because nikyo kindi. Omwana ayeshongora ekyeshongoro agira ngu ngu abo- ab'obuguru bw'orunyunyarume. N'obu muraabe nimugamba obuguru bw'orunyunyarume, eh? N'obu muraabe nimugamba ebi muragambe byona, tinafayo. Nimbyemera, tiine Nabyemera. Kwonka Kwonka hati egyo niyo nobaasa point kuba nkuru noshoma erikunshemeza. Baiburi waagi- washangamu kwonka. Nkakugira ngu kwonka egyo neeyihaho biri eby'okubanza. Ebisangura kimwe Eh, waaba nooshoma okahurira hashoboror kwonka Kwonka. hati Nenga biri ebyesonga. eby'okubanza ebi. Ninga n'ahabw'ekyo harimu N'ahabw'ekyo. ebigambo ebikukompuritinga Noza marubingi eki- mpora mpora ebintu eh. ebyo. Kwonka n'ahabw'ekyo N'ahabw'ekyo. eh, hati ebigambo ebyo nibiba nibireetera kiriya eki wa- eki eki mwaba murimu either kurugaho ninga shi kukyongyera amaani. Haleluya. So nikyo yaagira ati N'obu n'obu ndaabe ndi ndaabe ndi omworo kandi omukyene, omukyene. hurira akagambo ako, manya hariho obworo bwonka just, shanga ori omworo just. Akandi ogu n'akarukubi. Ori omworo otiinemu, otarigira ati nyinemu. Kwonka hariho okushanga ori omworo, Okyenire. orengyeserize kandi ori n'omukyene. Shaka ahari kuba ogwo. Noshanga nobaasa kutambura noronda n'orikuheereza shiringi bitaano Ewe, akubure. shaka ahari kubi. Mm, akandi Tirikumanya obworo obu oine erigyenda. Ari aha kishengye. Yaaba ori omworo omu by'entaasya, yaaba ori omworo omu by'oruzaaro. Noomanya kushanga ori omworo omu by'oruzaaro, Mm. otakagira ganda nangwa otakarotaga noozaara ninga okorera nti binga dayimoni. Tokarotaga noozaara. Tokagira ganda ngu yaakurugamu. Hati nabwo n'obworo kwabwo. Omworo Eh. kandi omukyene. Kwonka Kwonka. Ah. Kwonka hariho Okuherire point- omu nsi nikiro gira oti hariho kwonka. point eri aho. Haleluya. Kwonka. Mm. Eh, hati egyo oba niyo waayemereraho ekiro eki. Yes. A- Omu bugumba bwawe, Ebyo mbyemiire, omu bi bakugambire, ebyo tiine nshonga omu nabyo, bi orabiremu, nimbihurira, nookora nibifa, mwebare kubigamba, nangwa noobireeba, mbintwireho nangwa oshusha ngu nibyo, n'emyaka mingi, Kwonka. kwonka. Hati ahari kwonka aho oba niho waayemerera. Haleluya. Amen. Mbitwiremu emyaka Eh, mingi, eh. nangwa n'ebyakarande, Eh. nangwa na tata nikwo yaabaire ari, Eh. nangwa eh, Otakafayo. nangwa n'omukyeno ningumanya, kwonka. Kwonka. Ari ogwo wenyine. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Gamba oti kwonka in Eh. capital letters. Amen. Eh, nama Nabukadeneza Mhm. na, na, na bagyenzi be babagira ngu I I mean Daniel Mhm. na bagyenzi be Nabukadeneza yabatita yabatinatinisa Yabatinatinisa. yabagira ati imwe boojo mwe ku muri mutarikubaasa kuhurira ekirikugambwa mukiinamira ekishushani kyangye ekinyemererize Mwagira ki? Mwaza omu gehena. Mwaza omu muriro. Omuriro hati gwaho na. Ah, bamugira ngu Nyakusinga, tihaine ekirikutugyemesereza omuri ebyo byona. Kwonka titurikubaasa kuheereza baaruhanga abu tutarikumanya. Titurikubaasa kwinamira ekishushani eki otaireho, ahabw'okuba itwe nituramya Ruhanga ou turikugira ki? Ou turikumanya. Niwe ogwe kwonka. There is a reason ei arikwemereraho naagira ati, Kwonka. Hati nabwe. Amen. Onyezesa eki ekigambo kya Daudi nagira ati, N'obu ndaabe nigyenda enaku zinyehingurize, kwonka oraarinda amagara gangye. Eh. Ah, ekigambo ekyo nikishemeza. Eh. Daudi naagamba ati, N'obu ndiyo ningyenda enaku zinyehingururize, Mm. kwonka oraarinda amagara gangye. Omukono gwawe gwa buryo guryakinga ekiniga ky'abazigu be. So, nooreeba hati naaha naho ogu muhandiiki ogu naagamba ati, N'obu ndiyo ndi ntyo, n'obu ndiyo ngambirwe ntyo, n'obu ndiyo mazire emyaka ndi ntyo, kwonka. Mwana nkamwaka Mm. reka tuze omu reality Yes. warabire ori aho ori nk'okwe ori nk'okwe Mm. oka- okahurira noteekateeka ngu haine omuntu oriyo nakuteekateekaho Nomanya eki kirikumanyisa Hati eizooba eri omwana wangye ogwo ou ya- obu twabaire nitumuziika Mhm. omwe omu bashaho baku- bahango munonga Mm. akeemerera yaagamba ekigambo yaagira ati Dickens Iwe nooba nooyereeba ori omu nsi ori omu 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 struggle n'omwana obaire nooyereeba ori omu struggle n'omwana waawe. Iwe orikuteekateeka ngu ori wenka. Kwonka aha izooba ry'okuziika niho yaakigambire yaagira ati, Dickens, banzya aha oreebe ekiri aha. Ahabw'okuba abantu ababaire banshagatiire, abantu ababaire bari aho, yaagira ati, otarigaruka kuteekateeka ngu ori wenka. Omu mbeera ku zikubaho, iwe oteekateeka ngu ogizire ki? Ori wenka. Hati ogu nikyo yaabaire naagambira ati, kwonka nyine orikunteekateekaho. Tinkumanya munywani wangye orikutureeba na niiwe otuhurikiriize, ku waakuba ori aho noohurira omuriiwe, noomanya nainga nooyesiga ngu hariho omuntu orikukuteekateekaho. Haleluya. Omuhandiiki ogu nooreeba omu nsi y'omubiri naayemera eki ari, kwonka omu nsi y'omwoyo aine amaani, aine amatsiko. Naagamba ati, Kwonka, n'obu omubiri gurikunshaasha, kwonka, N'obu ndi aha kitanda aha irwa- omu kwonka, irwariro, haleluya, eh, haleluya. tariho kuha amatsiko. N'obu ori n'omu- omu bwire bwawe nooreeba, nibagira ngu, "Mm, kwonka." Eh, Haleluya. N'obu ndi nindara omu y'abandi, eh, kwonka eryaba rimwe. Ha, Haleluya. Eh, eh, Ah, ah. eh. Nawe ni ninzikora kwonka zitarikanya. Eh, Kwonka Kwonka niziza kuba rumwe. niziza kuba. Eri izooba Eh, hagira owakuteekateekaho. Amen. Omuntu wa butoosha naakuteekateekaho kukiniika, naakuteekateekaho kwine enaama mbi, naakuteekateekaho kukuremesa omurimo, naakuteekateekaho ngu otarizaara. Ah, Kwonka haine orikukuteekateekaho ow'amaani. Amen, amen. Amiina. Yeah, Nanga hariho okushanga yeah. omunywani waawe yakuteekateeka okukuyamba bikamusinga amaani. Hati omwana nyenda no- no- hati nk'oku turiyo nitugamba already, haine haine okushanga omuntu naateekateekaho ngu hati abaana aba ku naakufunamu kasingizi nk'enkaziba kwonka bimusinga amaani. Bimusinga amaani. Kwonka hariho Ruhanga orikukuteekateekaho Ah. kandi bitamusinge maani. Ogwo niwe twabareetera eri izooba. Niwe turikugambaho ekiro Niwe eki. turikugambaho. Ou omuhandiiki yaabaire naagambaho Daudi naagira ati, Ogwo Ogwo niwe muhwezi niwe wangye. muhwezi wangye. Eky'okubanza nanteekateekaho, Mhm. ekya kabiri niwe muhwezi wangye. Ahabw'okuba obuhwezi abwine. Obuhwezi obwawe Ahabw'okuba niburuga nkahi? naabaasa. Mhm. N'ekibuuzo niho Eh. omuwaka kandi ekyo ti- Obuhwezi obwawe niburuga nkahi? niburuga nkahi? Hariho obu orikuza kuteekateeka ngu oriya naija kukuhwera kwonka Eh. hati hariho ebintu mba ninyijuka Mm. omu omu bwire bwangye bw'okushwera Mhm. hariho abantu abu naabaire niimanya ngu ogu ku ndikumuhikaho Mhm. aa naakihendera okihika okimuhika kuteera nka Ati mbwenu mwana we ati niinyenda kukugambira amazima ati ku edakiika egi nibwo waashanga naaza omwana yaagyenda because bankinga aha school fees iwe eh obuhwezi bwo point niwe wagamba Eh. niburugahi iwe obuhwezi bwawe niburuga nkahi amatsiko gawe gari nkahi amatsiko gawe gari nkahi gari aha mwana owa Kampala Mhm. gari aha mwana ori aheeru Saudi ku araabe yaatsinkye akasente niho oteire amaisho haleluya onogira oti n'obu ndaabe ntiine esente nimanya ngu omwana naaza kuzisindika mhm kwonka ogwo naagira ati obuhwezi bwangye buruga ahari ogwo. Haleluya. Amen. Yagamba ki? Kwonka Mukama Mm. anteekateekaho. Anteekateekaho. Niwe muhwezi Niwe wangye. muhwezi wangye. Kandi omujuni wangye. Kandi omujuni Ah, wangye. omuhwezi kandi omu- haza ebigambo ebi ni- omuhandiiki aine eki yaabaire naafa, aine eki yaabaire naamanyisa. Otakaabi- okabi- okabinaga eijoro oka- okagyenda. Eh. Ah, ah. Eky'okubanza N'omuhwezi. n'omuhwezi, Ekya kabiri. ekya kabiri n'omujuni. Ah. Naakuhwera Ekyo nikimanyisa ngu agaruka kujuna. nikimanyisa ngu haine orikubaasa kukuhwera kwonka atakujuna. Atakujuna. Kuhwera kuhwera kuhika nk'omu accident. Kuhwera kukwatiraho oshome oruga oruga senior one to university. Akuhwera kurabyaho. Okiba wa ah, Mm. ondi ashuka wirukanga. Eh. Hariho okukwata akagira ati naakutandika. Okiba wahika hariya hati hagira ebyateera Akahwa amaani. akaza aha rubaju. N'obu atangire. Ah, ah. Reero ensi ekakwanjamu. Kwonka Ruhanga Naakuhwera. naakuhwera Agaruka. omu kabi, akuhwera omu karungi, akuhwera omu buri mbeera, agaruka akujuna Amiina. na n'owaayenda kukwimukirira. Noomanya oriya na- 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 naafuna owamukwe owamuhwera, aimuka atandika kushoma, akiza kugurajuwetinga, batandika kugira noobiiha. Kwonka Ruhanga ku akuba ayemereireho aho, nakyo ekyo naagira ki? Akukyenga blaza. Ii. Mukayi niwe wakyenga ekigambo ekyo ori aheeru? Atugambire ngu wabikyenga tukwetegyereze. Aa, oriya akukwatiireho, waatemba waaza aheeru. Kwonka n'obwo ori aheeru, bariyo nibakusindikira ebigambo. Hati we Mukama naakukwatiraho. Hati we Mukama naakuhwera. Agaruka. Agaruka akujuna. Akujuna ebigambo by'abantu N'ebigambo abo. byabo, n'emikyeno yaabo, n'ebi barikuteekateekaho, n'ebi barikukusindikira. Ruhanga abikwata, abihindura busha ahabw'okuba niwe muhwezi. Ekiro ekyo abihindura busha. Amen. Sharon Bashiisha yakitamu sitampu. Eh. Eh, wabura Ya- yacu- yakyetegyereza. Wabura yakyenga ogwo mushiki. Abantu boona babikyenga. Aha. Hallelujah. Amen. Adias Akuhwera. yagamba ati nakikyenga. Ehe. Omunansi. Ii. Wari omunansi yakyenga ekigambo. Akuhwera. Hati iwe omubizi Kandi noba agaruka otakukyenga. agira ki? Ahurira point egi. Omunansi yakyenga ekigambo. Hati iwe omubizi noyanga otakukikyenga. O- Omuki? Omubizi. Butonzi Zedekiya niwe ngumanyise nomu ati ah Eh. Nansi Adias yakyenga ekigambo eki. Hati omubizi Butonzi kashe wa Saruni. Ah. Aha. Niwe omuhwezi ogu. Akyenga ekigambo ekyo. Kwonka Mukama nteekateekaho. Nteekateekaho. Niwe muhwezi Niwe muhwezi. wangye. Haza haza mbwenu ogu mu- Daudi aka aka Tari muhwezi waawe. Ah, ah. N'owange. Tarikwenda omwiheho. Ah. Eh, tarikwenda omumujakureho. Nayenda ngu akworeke ngu- Tari muhwezi waitu. Ah, ah. Mm-mm. Iwe nabasa butakuhwera. Eh. Eh, otamwepataho. Nobaasa kushanga nyowe nyine ondiijo owangye. Eh. Iwe nobaasa kuba Omucwezi, nobaasa kuba omufumu. oine omufumu waawe, Ah, nobaasa kuba oine shwento yaawe, nobaasa kuba Mbwenu oine nikyo yagambira ti muhwezi waitu. Ah, ah. Yagamba ati n'omuhwezi wangye. N'omuhwezi wangye. Because we namumanya. Eky'okubanza naamanya enaku ye, Mm. obworo n'obu bumwetoreire, Mm. nibamumugambira, kwonka Mm. niwe muhwezi wangye. Hallelujah. Anteekateekaho kandi agaruka ashuuma kumpwera, agaruka ashu- akora ki? Agaruka anjuna. Anjuna. Haleluya. Mpora mpora. Eh. Owishemwe Proswin ogwo ni manager wa sacco yakikyenga. Hati Owes- owa banka yakyenga ekigambo. Ow'esente? Eh. Eh. Hati wa boda boda nogamba ki? Aya agenda gye omu mazima agaruka. So now RSK Mukyera Mm. ati ekigambo kyankora njoka. Mm. Abantu bariyo nibahurira ekigambo nabakyenga. Mm. Jolene nawe n'omunansi. Yes. Ati ekintu nakishoborokirwa. Owishemwe nanka tikya ogu owa Ntare. Eh ati omuhwezi buzima nakimanya. Abantu bakyenga ekigambo amiina. So now omuhwezi muze mushome omushororongo gutendere. Aha, gwo gwenyine ogwo gwenyine. Ai Ruhanga. Ai Ruhanga. Wangye. Wangye. Otatuuraho. Otatuuraho kunkorera ekyo. Hati egyo n'eshaaha. Ka mbagambire ekigambo eki. Turi nituza omu shaara. Eh, Eh. ekyo nikyo kyatureeta. Otatuuraho. Otatuuraho. Okukora ki? Full stop. Okunjuna. Ati. Noijuka omu Yeremia naagira ngu atunire enteekateeka nungi etariyo bibi. Manya ogu orikuteekateekaho takukuteekateekyera bibi. Naakuteekateekyera ebirungi. Guma omareyo omushororongo. Ehe, guma oreetere. Abone kuteekamu amatsiko Eh. eg'ebiraabeho bwanyima. Haleluya. Ii. Ori w'amaani sebo. Aine enteekateeka nungi Nungi. aha magara gangye naiwe. Yes. Ngu abone kuteekamu amatsiko Amatsiko. ag'ebiraabeho bwanyima. Noomanya amatsiko nigo garikutureetera okuhika ahari ebyo ebi tukute- Mm, tutakareebaga. mm, Wakyetegyereza? mm, mm, Hati mm. n'obu oraba ori aha, hati nima noogira oti ku naakugira nti nimbaasa kuba nka Saarongo. Mm. Nisha yona ninza kuba Saarongo kandi ekitari Baasi. Aha. Ekya kandi, ne- eh, niho nyenda kwesimba, niho naribwo. Ishaaha yoona Tokareebere na n'akani kwonka iwe noohurira Mm, amatsiko nigakugira ngu nimpa So, ninza kwesimba egyo n'enteekateeka nungi ei Ruhanga arikuba atwiniire ngu abone kuteekaho amatsiko g'ebiriija ag'ebirikubaho gaayo. ebiribaho Eh, Ronald omubuurizi wa Ki- wa nanka egi wa Rugaro Rugaro. nawe yabikyenga Eh. washanga byakingwa omubuurizi Okay. so mbwenu Mm. hati ogwo orikuteekateekaho nandyo ninkumanyisa ngu nateekateekyera ebirungi Yeremia nikwo arikutugambira so haza ebirungi ebi yateekateekyera n'ebyahandiikirwe ebi orikuba nooreeba Mm. ndyakukiza ndyakutambira ndyakuha oruzaaro ndyakwebembera egyo enteekateeka yoona mukama agira agikwiniire kwonka hati ogwo omuhandiiki yagira ati mbwenu n'obu oine enteekateeka egyo ei naahurira otatuuraho kubihikiriza okitegeera so omuri ogu mwabazyo oyemerere omu kyahandiikirwe ekyo ogambe oti mukama enteekateeka yo nyiniire ningimanya nangwa niiwe mukama noogimanya ni nungi kwonka otatuuraho kugihikiriza Ah, Egyo n'eshaara eshaara y'amaani ey'ekiro eki. mukama atatuuraho okukora ekyo eki yaakuteekateekiire We wenka naakitugambira ngu tatuuze eki yaraganise nka bamwe oku bateekateeka. Eh, eh, eh. Ati ekigambo kisya Ii. haleluya Mukama tatuuzeyo eki yaraganise nk'oku Eh. bamwe bateekateeka. Eh, Ii. amiina Kureka turagumisirize ngu abantu bakahika aha kujunwa bamanye amazima. Kwonka we tatuuzeyo eki yagizire ki? Eki yaraganise. mwene omuri ogu mwabazi Eh. omushaija ou yaakuhaganisa atamutuuza yamureete Ii. tuze kushamba akatimba katware aha Eh. haleluya eyo nju yakuhaganisa agira eti nanga n'okukiza oku yakuhaganisa kuza omuri iwe okomorokye erizooba owabikyenga ndebe nugamba oti amiina haleluya tamburira omu kigambo ekyo obeere omu nsi y'omwoyo ekigambo reka kukihurira oti just okakira nikirabaho hurira nokitamburamu nokikiririzamu hurira nokikwata omu iziina Yesu Kristo nokikwataho nogamba oti ekyo mukama ninkyetenga okinkorere otatuuraho Omu kiro eki atatuuraho okukukorera eby'embabazi, atatuuraho okukukiza, atakatuuraho okukuheereza oruzaaro, atakatuuraho omu kukurwanirira entaro bakabanza bakwita, atakatuuraho omu kutaataanisa abainazi baawe. Ah, shaba. Teekateekya ogambe oshabe eriizooba. Naakumanya, nooba noogyenda haine ebikwehinguririize, nooba oraabe ori obworo nainga omukyene, ebyo byona Ruhanga naabimanya. Haza takwenda kutuura omu kukuyamba n'omu kukora n'omu bintu nk'ebyo. Haleluya. Amen. Amen. Nangwa n'abarikugamba ngu torizaara nabamanya. N'abarikugamba ngu toine eki oryegasira N'ekikundusya. nabamanya. Okuba nagamba ngu torizaara nari nk'omukazi. Hati nyebuuza bwe, gwe oku okwenzire kuzaara omukazi akutweka. Abantu bakunda kukwemara amaani. So mbwenu noija kuzaara huumura. Ow'eishe-emwe Tisha Tyson yagira ngu yaabikyenga ahari Destiny Junior omu Rwabuturukwe. Yeah. Ah, Aba online boona za amen amen amen. Bakadama. Hey. Ii, Ruhanga nabamanya. Kiine gye. Mwebare kubayo okwo. Mm. Mwebare kuhurira ekigambo ekyo. Hmm. Mukama nanga atatuuraho okukora ebi yaakuraganiise. Eh. Eh, atatuuraho. Hati shi ogu ku arabaasize kukushomesa okahika ei waahika Mm. noogira ngu naaremwa oku- oku- okuheereza ez'okwombeka Ofiisi Naaremwa okagizamu. naaremwa ez'oku- ez'okuheereza okureeberera nyoko Mhm. Eh? Ati Ruhanga oba okubaasiise omu, omu bukyene bwa nyoko, Mm. eh, omu bukyene bw'abazaire baawe, Mhm. kwonka okahinyungutuka okarugayo, Okakura. oka, oka, Mbwenu okaheza. hati hariho mama wa nasho hati na niwe aba owakashatu Eh, hoona akabaasisa abantu babiri eh. hati naija kuremwa Kandi abantu omu naku zaabo, Ah, oyanga ki iwe otakabaireho omu Eh, naku zaabo, kwonka eky'amaani yaababasa. eky'amaani kiri ngu ekiro eki Mm. oshabe ngu atatuuraho Yeah. Yamugira ati otatuuraho. Ekyo nikimara akamwaka. N'obu oraabe noomanya, n'obu oraabe no kwonka otatuuraho Ii. kwonka ori eby'embabazi. Amen. Mukama atatuuraho okukuha eki Omu orikwetenga mbeera yaawe ei orimu. Atatuuraho Atatuuraho. okukwihamu. Eh, Amiina. Amen. Eh, naagamba ati yanyiha omu byondo omu omu kiina ky'okuhwerekyeramu omu byondo, yaayemereza ebigyere byangye aha rukiri. Ah. Ya- Ririya n'omuri tiyagira ati naanye naakikyenga. Ebi byakyengwa ririya ni. Eh, Hoona shi nooba otakukye. ati mbwenu. Amiina. So mbwenu Twaza omu ky'okushaba. twata omu ky'okushaba. Mm. Kwonka ekiro Twaza omu eki kuramya Mukama tatuuraho kukora ekiro eby'embabazi. eki. Ebe eshaara yaawe Eh, ogambe oti Mukama otakaturaho okujuna omwana wangye akaruga aha marwa. Otakituuraho ekyo Mukama akikore nikyo ndikwetenga. Otaturaho okumpa oruzaaro. Hoona togire eshaara ei waashaba omu kigambo ekyo. ah, ah, Togire eki Antino- waagamba eki Antinus warangirira. Magezi yagira ati Eh. barekye bagambe Mhm. ahabw'okuba tokumanya purani ei Ruhanga aine. Mm. Eh. Haleluya yabikyenga. Yabikyenga. Hoona tushabe eshara itwe tuti Mukama otaturaho. Tokwata aha mukazi wawe aha ibondo ryaho okagira oti Mukama otaturaho kutuha oruzaaro. Mukwateho. Okay. Kaba ki? Tokwata ahari ogwo murwi okuheriire okagira oti Mukama ngirira embabazi otakaturaho. Kiza ogu muntu akizibwe aruge aha kitanda aha. Gira eshara ei washaba. Ah, Beera omu nsi y'omwoyo munywani ompurikirize. Pere Mukasa Mhm. natwasa Mm. yagira ati do it to Mm. me o God this night. Night. Eh, Hallelujah. Amen. Eh, Eh, okay, Ishara owishemwe maya zatandikire. zatandikire mbachimashaba. Eh. Owishemwe fortunate kanyamanza. Yatinduho ati mukama akikore. Kanya yagaruka. Yagaruka kanya. Okay. Hallelujah. Amen. Twaza kuza omu kweshongora, twaza kuza omu kuramya. Nyabura omu kuramya kwawe kwekiro eki. Eshara Ogume yawe. noogira oti mukama Ruhanga Mukama, otatuura. otatuura. Onda kwenda kwandika kurema igamba. Tatuze eki waraganise. Otagamba bingi kare. Amagara ganje. Mukama Ruhanga Mukama. Mm. Eh. Eki waraganise Yade abaana ndi bangye. omworo, yade nibamanya nkati, yade nibakora ebi, yade nibandoga. Tiine yade kwebasa. Konka mukama Konka iwe omuhwezi wangye kandi omujuni wangye Otaturaho. otaturaho nteekateekaho n'ebigambo bikye reeba eshaara eri aha neeba yaahwa torikwetenga kuza kugira pa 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 pa. Mukama Hati kyabaasika naho endimi wenda ore kuzigamba. Eh, eh. Ekigambo ekigambo kimwe. riba ky'omushoro Yes, mukama otaturaho. anteekateekaho Mukama iwe onteekateeka obutoosha. omuhwezi wangye Kandi iwe omuhwezi wangye. kandi omujuni Kandi wangye iwe omujuni wangye wenyini. nteekateekaho Eizooba ngirira embabazi otaturaho. Eh. Nkore eby'embabazi. Just full stop. eshaara neeba yaahwa Ah. ekyo n'obu wakukigamba ekyo kikaba ekyeshongoro mpaka mukasheeshe nikiba No, kyaho bwaza kushushana noza kuba oine obujurizi bw'okutangaza. Amen. Hallelujah. Nahabwekyo yetebeekanise ah, kandi twaba nitugumizamu ah, nituza omu kuramya nituza omu kuhimbisa kandi n'okugumizamu kwakiira bagyenzi baitu abanyamirima abarikwija kuba nibagumizamu nibatambura naitwe ahabw'ekiro ekyo omu iziina erya Yesu. Mbwenu oyete ohurire nooteekateeka aha Ruhanga ogwo otarikubaasa kuremwa. Ohurire nooteekateeka aha Ruhanga ogwo orikuraganisa kandi akahikiiriza. Ohurire nooteekateeka aha Ruhanga ogwo okora eby'embabazi. Teekateeka ahari Ruhanga ogwo Omujuni, Omuhwezi, otarikubaasa kukureka omu biro by'okureeberaho enaku, otarikubaasa kukwebwa akaire koona ahabw'okuba naakuteekateekaho nyomushana na nyekiro, nikwo arikutugambira naaturaganisa omu Kigambo kye. Atuteekateekaho obutoosha nyomushana na nyekiro. Itwe n'obu tugwejegyera, we tagwejegyera. Itwe n'obu turemererwa, we taremererwa. Itwe n'obu tureeba nk'oku turikureeba, kwonka we Ruhanga naareeba, ahabw'okuba ebiteekateeko byawe tibyo biteekateeko bya Ruhanga. Enteekateeka ya Ruhanga etaanukaine n'enteekateeka y'omuntu ondiijo. N'ahabw'ekyo reka twesigye Mukama kandi twongyere okumugambira nk'oku twaba nitureeba akuteekateekyeho, ateekateekye aha ka yaawe, ateekateekye aha by'emirimo yaawe, ateekateekye aha by'oruzaaro rwawe, ateekateekye aha by'omushaija waawe, ateekateeke ahari ebyo ebikurwanisa, ateekateekye ahari ebyo ebitwire nibikuremesa, ebi otwire nooshaba nooyeshengyereza Mukama, nooshusha ngu tibikuhurirwa, nooshusha ngu tibikugarukwamu, akuteekateekyeho omuri eki kiro, akuteekateekeho omuri oku kwezi kusya, omu, omu, omu wiiki egi ey'okubanza, ateekateeke aha magara gaawe, ateekateeke aha magara gaawe, ateekateeke aha ruzaaro rwawe, ateekateeke ahari ogwo murwaire ori omu irwariro, ateekateekye aha magara g'ogwo muntu ou orwarize obundi oyehwire amatsiko. Mukama akuteekateekyeho. Ekiro eki Mukama akuteekateekyeho akore eby'embabazi omu magara gaawe. Twaba nitumuramya, twaba nitumuhimbisa, omweshengyereze oti Mukama otampingura waaba nootayira abandi, naanye mujuni ongirire embabazi ahabw'okuba n'omunyambabazi kandi taremeererwa. Akuteekateekyeho, akuteekateekyeho Mukama ahabw'okuba n'omwesigwa kandi taremererwa. Ni Ruhanga buzima, atuuraho naakora kandi naahikiiriza ebi yaaraganiise. Omu kiro eki, ohurire noomweta, ohurire noomushaba, ohurire noomutakira, ohurire noomugambira, ohurire noomugambira yes ahabw'okuba buzimazima ariho. Otampingura mujuni Nikutakira Oratayayira abandi Nanye Otampingura mujuni wanje Otampingura mujuni wanje Ruhanga wanje. Kutakira. Oratayayira abandi. Oratayayira Era abandi boona. abandi. Ow'abanoga b'obusingye. Otampindura mujuni. Iwe mujuni wanje. Kutakira. Oratayayira abandi. Oratayayira Era abandi. Ninkushaba ngu ombangire Taata. Niiwe Ruhanga wangye, ninshaba ombangire Taata. Oh, niiwe Ruhanga wangye, ninkushaba ngu ombangire Taata. Niiwe Ruhanga wangye, ninshaba ombangire Taata. Oh, niiwe Ruhanga w'Israeli, ninkweta ngu ombangire Taata. Niiwe Ruhanga wangye, ninshaba ombangire Taata. Oh, niiwe Ruhanga otahwaho, ninkweta ngu ombangire Taata. Niiwe Ruhanga wangye, nshaba ombangire Mukama. Oh, niiwe Eh. Ruhanga otaremwa, Yesu. nshaba ngu ombangire Taata. Niiwe Ruhanga wangye, nshaba ombangire Mukama, ombangire Kabaka wangye, Ombangire Taata. ombangire Mukama wangye, Ombangire Taata. ombangire naremwa, Ombangire Taata. Ombangire Mukama, Ombangire Taata. Yesu ombangire Kabaka wangye, Ombangire Taata. ombangire Mukama, Ombangire Taata. Sebo ombangire Mukama wangye, Ombangire Taata. Yesu Ombangire Taata. ombangire Mukama wangye, Ombangire Taata. ombangire Sebo. Ombangire Taata. Iwe Ruhanga, iwe otahindahinduka. Oh, niwe Ruhanga, niwe otahindahinduka. Iwe Ruhanga, iwe otahindahinduka. Oh, niwe Ruhanga, Yesu. niwe otahindahinduka. Mukama, iwe Ruhanga wangana, iwe otahindahinduka. Oh, niwe Ruhanga, niwe otahindahinduka. Abantu nibahindahinduka, konka iwe tohindahinduka. Oh, niwe Ruhanga, niwe otahindahinduka. Eh, iwe Ruhanga, iwe otahindahinduka. Oh, niwe Ruhanga, niwe otahindahinduka. Embeera zihindahinduka, konka Yesu iwe tohindahinduka. Oh, niwe Ruhanga, niwe otahindahinduka. Otahindahinduka, Tohindahinduka. tohindahinduka, Tohindahinduka. Mukama tohindahinduka, Tohindahinduka. Mukama Tohindahinduka. Yesu we tohindahinduka, Tohindahinduka. Tohindahinduka. Mukama tohindahinduka. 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 Mwana w'omuramya Ruhanga w'embabazi eriizooba otahinduka, ku yaasinguriire Musa niiwe nikwo arikusingura ekiro eki. Oku yaasinguriire Haana niiwe naakubaasisa omuri byona. Ku yaasinguriire Abaisraeli babonabona, Ruhanga ogwo otakuhinduka n'ekiro eki naakora eby'embabazi. Oku yaasinguriire Daudi ni Ruhanga otakuhinduka. Mwabazi ogura n'omuramya ohire aha mutwe gw'omu kiro eki omu kwikiriza, haza akubaasise omu kuboko kwa Mukama akukomorore. Ahakuba takubaasa kuhinduka n'obu hakubaho ki. Mwete omu iziina rya Mukama ery'amaani, mweshengyereze ogyere aha mutwe gw'ekiro eki agire eki yaakora omu magara gaawe, akukomorore akwihe omu bukwatwa bwa Sitaane. Mweshengyereze omwabazi ogwo agire empinduka yaabaho. Tambura Ruhanga w'Israeli, tambura ogire eki waakora omu magara g'abantu omu mwanya gw'entama Ruhanga. Yesu otegyeke, osingure emyoyo mibi y'obutashaba, osingure emizimu y'okubanzisa okushaba, osingure emyoyo mibi y'abacwezi n'abafumu n'abarangi, osingure emijiini n'emisambwa n'erikwehimbisa, osingure network zoona eza sitaane ezanzire kukwata abantu abantu baranga batakomoroka. Reka amaani ga sitaane gatandikye kucwekyerera omuri ogu mwabazyo. Tambura Ruhanga wa Israeli, omuriro gwa Mukama gushuume gwosye buri mwoyo mubi gwona. Omuriro gwa Mukama gushuume gwosye buri network ya sitaane yoona. Gwosye buri mufumu weena orikwehimbisa. Omuriro gwa Mukama gwosye buri murangi weena orikwehimbisa. Omuriro gwa Mukama gwosye buri kyona kyona ekirumba okushaba, ekirumba abantu ba Ruhanga ngu batakomoroka. Reka egyo myoyo mibi yoona ecwekyerere omuri eki kiro omu kuboko kwa Mukama. Tambura Ruhanga wa Israeli. Bugana bugana omuntu ogwo nashaba ekiro eki mwana kwentama Ruhanga. Bugana bugana omuntu ogwo otiine amatsiko rukirabona ekiro eki mugarura amatsiko. Bugana bugana omuntu ogwo orikushara Ruhanga embabazi omukomere omwoyo orikwera. Tambura Ruhanga wa Yakobo ekiro eki mwana kwentama Ruhanga. Oturaganisa ngu tukwete twetabe ayi rukirabona. Nitukweta ngu otambatambure. Nitukweta ngu ogire owabugana bugana Ruhanga wangye. Nitukweta ngu ogire owasasira mwana kwentama Ruhanga. Nitukweta ngu osingure amaani ga sitaane goona rukirabona. Osingure amaani g'emijini n'emisambwa yoona Mukama bakama. Gira eki waakora mwiruka eki ekiranga wangye. Omu kuhimbisa kwaitu kw'eki eki, ai Mukama, reka hagire owaakomora kwagarurwa amatsiko Ruhanga wa Isiraeli. Omu kwemera Taata omunyambabazi hagire owaakizibwa ekiro eki Mwoyo Orikwera. Otaraganisa omu kigambo kyo ngu tukwe tutwetabire Rukiraboona. Ninkweta, ai Mukama, gw'ekiro eki ogire ou waakwata omu Mukama bakama. Ogire ou waakwata Orukiraboona. Ogire ou waakwata Oruhanga wangye ogu waraara kiro naashaba. Reka abaase kukomoroka. Reka areebe obujurizi bw'okutangaaza aha magara ge Taata omunyambabazi. Haine ogwo otiine maani Mukama amuheereze amaani. Haine ogwo oriho emizimu etandikire kugyenda ekiro eki, etandikire kucwekyerera omu iziina ryawe Taata omunyambabazi. Haine ogwo oriho emikyeno etandikire kumurugaho omu kuboko kwa Mukama. Haine ogwo oriho ebirogo ebi yaariire n'ebi yaatambuukire byona, ekiro eki nibimurugamu omu iziina ryawe Taata omunyambabazi. Haine oriho emikyeno yoona y'abanyabuzaare, reka ekiro eki emwamuukeho. Haine ogwo otwire naahiiganisibwa ebikira boona, reka ekiro eki otaatanise abainazi be boona, ai Mukama bakama. Abaimuka kurwanisa abahikiriire ba Mukama, reka emyambi yaabo ecwanyaguruke, emyambi yaabo ehendaguruke, enaama zaabo nitwishazamu omu iziina ryawe Taata omunyambabazi omunyarukundo. Komorora ai Ruhanga wa Isiraeli. Nitukwetenga ekiro eki Mwoyo Orikwera, tukwetenga Ruhanga wa Isiraeli, tukwetenga iwe Ruhanga otaremwa Taata omunyambabazi, omu kuramya kw'ekiro eki Mukama tegyeka mwana kwentama Ruhanga. Tugarure amatsiko Ruhanga wa Isiraeli, tugarure amatsiko Rukirabona omu kiro eki Mukama bakama. Haine ogwo oihura amatsiko ahabw'amabanja, Rusharaboona. Haine ogwo oihura amatsiko ahabw'obutazaara, Ruhanga embabazi. Haine ogwo oihura amatsiko ahabw'okukunda omu Taata omunyambabazi. Haine ogwo oihura amatsiko ahabw'obusaasi oburi omu magara ge, Rukiraboona Yesu kumukomorore. Tukwetenga Ruhanga wangye. Omu kuramya kwaitu kw'ekiro eki Mukama otusaasire Mukama otukomorore. Otukwateho ogwo abataine maani agatungye, ogwo abataine busingye abutungye Rukiraboona, ogwo aba naahururwa areke ekyo ekyakomorokye, ogwo orikushaasha omunda ntu atandikye kukomoroka. Ebyo ebizimba ebimushusha bitandikire kugaruka ekiro eki nibimurugamu, bitandikire kusya nibishohora omu kuboko kwa Mukama. Ogwo orikuteerwa omutwe twarangira ngu eki ekyakomoro kye, ogwo orikushaasha omunda ntu niturangirira okukizibwa omu iziina rya Taata omunyarukundo. Nani wakora mwerikwera. Oguze muno otambara ai Mukama bakama. Oguze muno obuganda ogu mukazi ori aha kitanda aho nashasha rukirabona omukomorore. Oguze muno obuganda ogu musigazi mwana gw'entama ngu sitani yakumira aho ngu atarashwera. Mukomore mwana gw'entama Ruhanga. Ebyo eki byona twabikora ekiraro kya boona otegyeke Ruhanga embabazi. Omukuhimbisa kwona Mukama otegyeke. Mubatiine maani Mukama otegyeke. Omu kushaba kwona kuhikye eki Mukama otegyeke. Emigiini esingurwe, abafumu basingurwe, emikyeno esingurwe, emigiini yoona erekure amagara g'abantu ba Ruhanga. Buri ndagaano zoona embi zoona zicwekyerezibwe, buri muzimu gwona ogwaba niguhimbisa gucwekyerezibwe, buri mucwezi n'omurangi acwekyerezibwe ekiro eki ai Ruhanga embabazi. Otubaase twaba nitukuhimbisa. Twase twaba nitweshongora Rukira boona byona obikore nka Ruhanga. Haza ku orashe twine obujurizi bw'okutangaaza. Tusiime eiziina ryawe. Bwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Haleluya. Mukama asiimwe munonga. Amen. Ruhanga n'omwesigwa yahurira okushaba kwawe omuteerere engaro z'amaani omwebaze. Ahabw'okuba n'omwesigwa. Enaama z'abafumu zoona zasingurwa. So omuhimbise oyihire aha mutima gw'omukwikiriza. Tokuza kusigara nikyo kimwe omu iziina ry'oha? Erya Yesu Kristo Omunazaresi. Ne munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa bizibu. Munywani wangye okira abandi boona, Yesu wangye otaremererwa mbeera. Ne munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa ndwara. Oh. Munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Omufumu wangye otamba endwara zoona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omushaho wangye otamba endwara zoona, Yesu mushaho wangye otaremererwa mbeera. Ah. Munywani wangye okira abandi boona, Ehe. Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omushaho N'omushaho wangye otamba endwara zoona, z'omunywani wangye otaremererwa mbeera. Munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Munywani wangye otamba endwara zoona, Yesu muvumo wangye otaremererwa mbeera. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omushaho wangye otamba endwara zoona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Abafumu basigize kuryeza abashema, abaine obwengye tukarugayo twasa omushema. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Abafumu basigize kuryeza abashema, abaine obwengye tukarugayo twayekwasa omushema. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Anywani b'ensi nibakubiha omuzima, konka Yesu we tabiha nagamba amazima. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omunywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa bizibu. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omunywani wangye otaremererwa mbeera, Yesu mukama wangye otaremererwa bizibu. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omushaho wangye otamba endwara zoona, Yesu mukama wangye otaremererwa. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Abafumu basigize kunyeza abashema, baine obwengye tugarugayo bayekwasa omushema. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omunywani wangye otamba endwara zoona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omuziire wangye otamba endwara zoona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Abanywani b'ensi nibakubiha buzima, ka Yesu we tabiha naremera aha nshonga. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omuziire wangye otira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. N'omushaho wangye otamba endwara zoona, Yesu mushaho wangye otaremererwa mbeera. Nyine munywani wangye okira abandi boona, Yesu munywani wangye otaremererwa mbeera. Amani mukama w'abakama, n'ow'amaani, n'ow'amaani mukama w'abakama, n'ow'amaani. Oyo w'amaani mukama w'abakama, oyo w'amaani. Ori rukundo mukama waba Ori murungi Ori rukundo Ori murungi Ori rukundo mukama waba Aya. Ori rukundo Ori rukundo mukama w'abakama Ori rukundo Ori rukundo mukama w'abakama Ori rukundo Ori muhango mukama waba Ori muhango Ori muhango Ori muhango Ori muhango mukama waba kama Ori muhango Ori muhango mukama w'abakama Ori muhango Ori muhango mukama w'abakama Ori muhango Oshemire mukama waba Oshemire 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 mukama wabakama Oshemire Oshemire mukama w'abakama Oshemire Oshemire mukama w'abakama Oshemire Oyo wamani mukama wabakama Oyo wamani Oyo wamani Oyo wamani Oyo wamani mukama wabakama Oyo wamani Oyo wamani mukama w'abakama Oyo wamani Oyo wamani mukama w'abakama Oyo wamani Ori rukundo mukama wabakama Ori rukundo Ori rukundo Ori rukundo Ori rukundo mukama wabakama Ori rukundo Ori rukundo Ori rukundo mukama w'abakama Ori rukundo Ori rukundo mukama w'abakama Ori rukundo Nobibasa mukama wabakama Nobibasa Nobibasa mukama wabakama Nobibasa Nobibasa mukama w'abakama Nobibasa Nobibasa mukama w'abakama Nobibasa Owamani mukama wabakama Oyo wamani Owamani Oyo wamani Owamani mukama wabakama Owamani Oyo wamani mukama w'abakama Oyo wamani Oyo wamani mukama w'abakama Oyo wamani Owamani amani owamani Yebare Owamani akora ebyamani Nowamani mukama nowamani Nowamani nakora ebyamani Owamani amani owamani Nowamani Erizuba yatsindura abamani Nowamani mukama nowamani Nowamani nakora ebyamani Owamani Yesu nowamani Nowamani Endwara natambeza amani Nowamani mukama nowamani Nowamani nakora ebyamani Owamani Yesu nowamani Nomushisha ndakuwamani Nowamani Ekitabaaza kakihindure amaani. Ye n'ow'amaani Mukama n'ow'amaani, n'ow'amaani naakora eby'amaani. N'ow'amaani Mukama n'ow'amaani, esente nakuheeza amaani. Ye n'ow'amaani Mukama n'ow'amaani, n'ow'amaani naakora eby'amaani. Aguma nibeyongyera amaani. Yebare, yebare. Baruga nibaza omu kindi eshongora. Baguma nibeyongyera amaani. Nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Yeah. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Omuyaga gukishuha Baguma munonga. nibeyongyera amaani. Yeah. Baguma nibeyongyera amaani. Nibeyongyera Baguma amaani. nibeyongyera amaani. Yeah. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Omuyaga gukishuha munonga. Baguma nibeyongyera amaani. Ebingonzi bikiza. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Ii, Abanyamirima. Baguma nibeyongyera amaani. Beyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Beyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Yeah. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Omuyaga gucuya Baguma munonga. nibeyongyera amaani. Ebingozi bikiza. Baguma nibeyongyera amaani. Abashaga kiza. Baguma nibeyongyera amaani. Yeah. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Ii, Abaruvaivo. Baguma nibeyongyera amaani. 93. Baguma nibeyongyera amaani. Batonyeza ibiri. Baguma nibeyongyera amaani. Yeah. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Ii, Abambarara. Baguma nibeyongyera amaani. Omukishu. Baguma nibeyongyera amaani. Nano mu ruharo. Baguma nibeyongyera amaani. Yeah. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Nibeyongyera Baguma amaani. nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Omuyaga gucuha Baguma munonga. nibeyongyera amaani. Ah. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa baza omu kindi. Nibeyongyera amaani Baguma wewe. nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Eh, abesiga Mukama. Baguma nibeyongyera amaani. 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 Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Ii, Bakibagambura. Baguma nibeyongyera amaani. Bakibahiga. Baguma nibeyongyera amaani. Beyongyera Baguma amaani. nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Baguma nibeyongyera amaani Baguma wewe. nibeyongyera amaani. Mama, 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 mama. Baguma nibeyongyera amaani. Fire, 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 fire. Ehe. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Iwe terengaro. Baguma nibeyongyera amaani. Bayongera amaani Baguma wewe. nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Omuyaga gucuha Baguma munonga. nibeyongyera amaani. Ebingozi bikiza. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Baguma nibeyongera Baguma amaani. nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baguma nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Eh, Abanyamirimo. Nibeyongyera amaani. Ntakizoba. Baguma nibeyongyera amaani. Eh, Baguma Babushenye. nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Omuyaga gucuha Baguma munonga. nibeyongyera amaani. Era ngalo osimira hanga Baguma mwebaze. nibeyongyera amaani. Mwebaze, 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 Baguma mwebaze, mwebaze. nibeyongyera amaani. Baruga omu kitiinisa nibaza omu kindi. Ebeneza, atunje wala. Ebeneza. Ebeneza, Atutwala wala yoho. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala yo. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala yo. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala yo. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala yo. Ebeneza atuje wala. Ebeneza atutwala wala. Ndocheni abade Katonda neyo gyengenda alibeera Katonda. Oh, kino kyeri abade Katonda neyo gyengenda alibeerayo. Ndocheni abade Katonda neyo gyengenda alibeera Katonda. Kino kyeri abade Katonda neyo gyengenda alibeerayo. Kyolaba abade Katonda neyo gyengenda alibeerayo. Oh, kino kyeri abade Katonda neyo gyengenda alibeera Katonda. Kyolaba abade Katonda neyo gyengenda alibeera Katonda. Kino kyeri abade Katonda neyo gyengenda alibeera Katonda. Eni abade Katonda Abade. neyo gyengenda alibeerayo. Kino kyeri abade Katonda neyo gyengenda alibeera Katonda. Yesalo zange ayi Mukama kazi yesalo zange n'omukisa. Kasi esaro zange ayi Mukama kasi esaro zange nabo mukisa. Yesalo zange ayi Mukama kazi yesalo zange n'omukisa. Oh, kasi esaro zange ayi Mukama kasi esaro zange nabo mukisa. Kazi yesalo zange ayi Mukama kazi yesalo zange n'omukisa. Kasi esaro zange ayi Mukama kasi esaro zange nabo mukisa. Eno wange Eno wange wange eno wange eno wange eno wange. neri wange Eno wange, eno wange, eno wange, eno wange, neri wange eno wange, eno wange, eno wange, neri wange wange, wange eno wange. Ohurikize program etabaza ahari kyeneresha tukutumiza Bible Radio. Eno wange, eno wange, eno wange, neri wange eno wange, eno wange, mama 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 wange. wange Eno wange, eno wange, eno wange, eno wange, neri wange eno wange, eno wange, eno wange, eno wange, neri wange eno wange, eno wange, eno wange, eno wange, neri wange eno wange, eno wange, mwebaze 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 eno wange, neri wange eno wange, mama mama eno wange, oh eno wange. ehe Eno wange, neri wange eno wange, eno wange, Etabaza ahari kyeneresha tukutumiza eno Bible wange, Radio. neri wange eno wange, eno wange, eno wange, eno wange, neri wange eno wange, ehe eno wange, eno wange, Kinanisha tukatunyezi amagara eno wange, eno wange, eno wange, neri wange eno wange. kale kale Eno wange, eno wange, eno wange, neri wange. katonyezi ibiri amagara omu bwingi. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, Aletere oh. ngalo z'abaana omwebaze Mukama. Ibariwe. Kale kale kale. Engalo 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 engalo. Mwebaze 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 mwebaze. Musirire musirire musirire. Kyenda katonyezi ibiri amagara omu bwingi. Yesu, Yesu, Yesu w'amagara. Wakole kino. Yesu, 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 Yesu w'amagara. Ohuririze 93.2 Revival Radio obwomeezi obujwire. Yesu, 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 Yesu w'amagara. Tere ngalo za Yesu. Yesu, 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 Yesu w'amagara. Oyine byona nuha. Yesu, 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 Yesu w'amagara. Otambe nwala nuha. Ohurikize program etabaza ahari 93.2 Revival Radio. Wakigambire naija kukyehakana owakigambire naija kukyehakana owakigambire naija kukyehakana esikwala kugalukimu naija Owakigambire, naija kukyehakana. Owakigambire, naija kukyehakana. Owakigambire, naija kukyehakana. Yesu kwarakugarukemu, naija kukyehakana. kugalukimu Owakigambire, naija kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Yesu kwarakugarukemu, naraza kukyehakana. kugalukimu Owakigambire, naraza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Yesu kwarakugarukemu, naraza kukyehakana. Owagire mutorusherwa Amagara Araza kukyehakana. owagire mutoruzaara Araza kukyehakana. owagire mutoryombeka Araza kukyehakana. Yesu kwarakugarukemu, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Yesu kwarakugarukemu, araza kukyehakana. kugalukimu Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Yesu kwarakugarukemu, araza kukyehakana. kugalukimu Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Owakigambire, araza kukyehakana. Yesu kwarakugarukemu, araza kukyehakana. ali muterere engalo z'abaana omusiime 93.2 amagara omu bwingi. mwebaze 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 musinire musinire Ohurikize musinire program musinire etabaza musinire ahari 93.2 Revival Radio. Ohurikize program ohurikize program etabaza ohurikize program etabaza ohurikize program etabaza ohurikize program etabaza ahari 93.2 Revival Radio. Ohuririze 93.2 Revival Haya, Radio haya, haya. obwomeezi haya haya obujwire. haya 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 wino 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 Ndamagara masa muri Kristo ahari 93.2 fama Revival Radio. Tunga amagara masa muri Kristo ahari 93.2 fama Revival Radio. Kinanishatu katonyeza ibiri. Revival Radio. Kinanishatu katonyeza ibiri. Revival Radio. Kinanishatu katonyeza ibiri. Amagara omu bwijwire. Ohurikize program etabaza ahari 93.2 Revival Radio. Hey, when you see me dancing, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. Hey, when you see me dance, I dance like a winner man. When you see Dance me like a dance, winner. I dance like a winner Hey, man. oh, oh, winner man. Oh, winner man. Hey, winner man. Oh, winner man. Hey, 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 winner man. Oh, winner man. Oh, winner man. Winner man. Hey, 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 winner man. Hey, when you see me jumping, I jump like a winner man. Jump like a winner. I Jump like a winner. Jump like a man. When you see me jumping, I jump like a winner man. When you see me jump, I jump like a winner Hey, man. hey, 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 winner man. Oh, winner man. Hey, winner man. Winner man. Hey, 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 winner man. Winner man. Hey, winner man. Enyagala nnyo nange ntuukeyo mu nsinzo yo. Enyagala nnyo nange ntuukeyo mu nsinzo yo. Enyagala nnyo nange ntuukeyo mulabeko yo. Enyagala nnyo nange ntuukeyo mu nsinzo yo. Nange ntuukeyo, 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 nange ntuukeyo. Eh, njagala nnyo nange ntuukeyo mu nsinzo yo. Etabaza ahari 93.5 Revival Radio. Eh, njagala nnyo nange ntuukeyo mu nsiniro yo. Nange ntuukeyo, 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 nange ntuukeyo. Eh, wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu we. Eh, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu we. Yeah. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. baraka, Mungu wa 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 baraka. Eh, kile kile zambe bonge yo masia. Kile kile zambe masia. Eh, kile kile zambe bonge yo masio. Kile kile zambe bonge yo masia. Zambe yo masia. Zambe yo masia. Eh, kile kile. Ah. Kile kile. Kile kile. Kile kile. Kile kile. Kile kile. Zambe bonge yo masia. Kile kile. Zambe bonge yo masia. Kile kile. Zambe bonge yo masio. Kwachoja muchachi. Abana bona babayimba muchachi. Bali babi bali bayaye. Yesu yatunaza kwebibi. Kale gambira koni aje muchachi. Alo abana kwa musonga mbere. Nebona banyimba muchachi. Yesu yatunaza kwebibi. Oh yanaza Naza kwebibi. Yanaza. Yasura no musaiko. Uzitani yasaziko. Yanaza kwebibi. Oh yanaza. Yanaza kwebibi. Yanaza. Yasura no musaiko. Oh sitani. Uzitani yasaziko. Sitani. Sitani. Yanaza kwebibi. Oh yanaza. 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 Yanaza kwebibi. Oh yanaza. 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 Naba. Yanaza. Yanaza. Naba. Yanaza. Yanaza. Naba. Yanaza. Yanaza. Naba. Yanaza. Yanaza. Yeah. Yanaza kwebibi. Oh, you took my sins away. You washed me with your blood. Satan lose its hold. You took my sins away. All in the ocean, zangu, walinunua kwa damu yako. Shetani ameshinda. All in the ocean, zangu, oh yanaza. Yanaza kwebibi. Watura no musaiko. Sitani yasaziko. Yanaza kwebibi. Yesu, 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 Yesu wamagara. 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 Webale Yesu wanje, webale konzi yanje, webale terora, abo wetu baruka. Sente zanje nendwara kiza Webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu wanje, webale Eh, omwana wa Ruhanga atisiro olutindo, atisiro olutindo Webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu wanje, webale orabe wamubwire ogambire emigeto, ogambire emigeto Yesu Webale Yesu wanje, webale orabe wamubwire ogambire abakyara, ogambire abakyara Yesu Webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu wanje, webale omwana wa Ruhanga atisiro olutindo, atisiro olutindo lwokwamusyala. Webale Yesu, webale Yesu wanje, webale amazina nitwe twena Ruhanga kandura, Ruhanga kandura abo wetu baruka. Webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu wanje, webale Hapana na Yesu tariwo, hapana na Yesu simurabanga, onyesa nonyesa sinamusura, hapana na Yesu tariwo, hapana na Yesu tariwo, Hapana na Yesu simurabanga, Gambira boona, gambire boona, boona. Ekakufa, birampumuriza. Obusinge obu Yesu abantu be buri kembukyera bameze mbete abamwine boona bubahumuriza bukumane boka n'ebyogo kumamweteterere byawe byona ubone kukira obusinge bwe ubamweteterere byawe byona ubone kukira obusinge bwe kumamweteterere ebyawe byona ubone kukira obusinge bwe ubone kukira okushemererwa shemererwa hamwe n'enako biretwa rukundo ya Yesu Kristo mutabanganisa tumumwesige abamwesiga ebyawe byona ubone kukira obusinge bwe umweteterere ebyawe byona ubone kukira obusinge bwe abiyesalinda n'emikono ye biine musigu alibakora yaliwe kiribaza kubereza emitimba erindwa omushuriwe umweteterere ebyawe byona ubone kukira obusinge bwe umweteterere ebyawe byona ubone kukira ayiwe kuma umweteterere ebyawe byona ubone kukira obusinge bwe umweteterere ebyawe byona ubone kukira okushemererwa okushemererwa hamwe n'enako biretwa rukundo ya Yesu Kristo tutabanganisa tumamwesige. ori ow'okutangaaza Mukama, nitukusiima nitukwebaza ahabw'okuba iwe waaturinda okwiha nibusheesha okuhitsya omuri ezi shaaha. Mwoyo Orikwera nitukusiimira ekiconco ky'amagara, nitukusiimira ekiconco ky'omwitsyo omu bahuriire waatutoorana Mukama ngu tube abahuriire. Webare Mwoyo Orikwera okutwiguriraho okatuheereza eki ngu nk'eshaaha nk'egi tube turi omu mwanya ogu nitukuzinira, nitukweshongorera, nitwehereera Mwoyo Orikwera na munonga turikubuzya engiri yaawe omu bantu boona. Nitukusiima ahabwa rediyo egi Revival, Mwoyo Orikwera okututeeraho eshaaha nk'ezi, okututeeraho puroguraamu nk'ezi. Ruhanga waitu omurungi ngu abantu baawe bahurire ekigambo. Mbwenu ija ogambe naitwe, nitwetenga okukureeba, nk'omweshongozi oku yaagamba ati, Niinyenda nkureebe. Ruhanga waitu omurungi, obumwe tukyenire, obumwe twayekoreera ebizibu, obumwe bingi byatuteera, kwonka omweshongozi yaagira ati, Niinyenda nkureebe. Ruhanga waitu omurungi, nitwetenga kukureeba omu kiro eki, nitwetenga kukureeba okurabira omu Kigambo, nitwetenga kukureeba okurabira omuri byona ebiraakorwe omuri ogu mwanya. Webare ahabwa byona ebyakozirwe. Mbwenu Mukama ekicweka eki twazamu, nitukushaba Omwoyo waawe Orikwera ngu otwebembere, ai Ruhanga waitu omurungi, otukorese nk'oku otwire nootukoresa. Reero aha muheru gwa byona, eiziina ryawe ryongyere kuguma nirihimbisibwa, ohimbisibwe ahabw'okuba ori mukuru, iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Naayebare Yesu. Mukama waitu asiimwe. Yesu asiimwe. Twasiima Ruhanga ahabw'eizooba eri kandi na munonga ahabwa tiimu erikuruga omu buriisa obwa Nyamiirima Parish okweteeranira omuri ogu mwanya okwongyera kuriisa abantu ba Ruhanga ekigambo n'okwongyera okwehereera ngu oburungi bwa Kristo bwongyere kuguma ahariitwe. Amaziina ni Rev. Daphne Asingwire. Twasiima Ruhanga itwe abaija twebembeire tiimu egi kandi ei mwaba nimuhurira neeyeshongora, neehimbisa, neeramya. Ekitiinisa n'ekya Mukama ahabw'okuba obutoosha kitwire kiri eki. Mbwenu twija na thiimu nk'oku etwire, oku tutwire tugiine, na munonga oku mutwire nimugihurira ebiro ebihweire omu sande egi yoona. Ntarikushiisha bwire, niinyija kwikiriza ngu muhurire thiimu egi, na munonga twongyere okugishoboororaho, twongyere okugimanya, tuhurire eki Ruhanga arikugamba naitwe, kandi na munonga tutakeetsire omuburizi w'okubanza. Tubanze tuhurire eki Ruhanga arikugamba naitwe, eki arikwetenga ngu ekiro eki oyongyere okugamba nawe. Mbwenu thiimu egi neeruga omu Barooma eshuura n'eikumi n'ibiri kandi erikugira ngu tutashushanisibwa n'ab'obusingye obu. Ab'obusingye obu babaire baingi. Ab'obusingye obu bajwangire. Obusingye obu bwazamu bingi ebitureeteire okutaana na Ruhanga, ebitureeteire obutashemera omu maisho ge. Mbwenu Abarooma, niinyija kushaba omushomi, nshomera Abarooma eshuura ya 12 ogwa kabiri hamwe n'ogwa kashatu. Kandi mutashushanisibwa n'ab'obusingye obu, kureka muhindurwe basya omu mugarurwa busya omu biteekateeko byanyu, mubone kumanya gye ebi Ruhanga akunda, oku biri birungi, ebirikusiimwa, kandi ebihikire buzima. Ahabw'embabazi ezi naahairwe, ningambira buri muntu weena omuriimwe ngu arekye kweteekateekaho okukira oku ari, kureka ateekateekye okutarenzya oku ari, nk'oku Ruhanga yaagyereire omuntu weena okwikiriza. Mumanye ngu nk'oku twine engingo nyingi omu mubiri, kandi nk'oku zoona zikora emirimo etari emwe, naitwe turi naitwe nikwo turi, turi baingi, kwonka omuri Kristo turi omubiri gumwe, kandi omuntu weena n'orugingo rwa mugyenzi we. Amiina. Webare munonga owanshomeraho. Kandi yaagira ati, Mutashushanisibwa na ki? N'ab'obusingye obu. Obusingye obu bujwangiremu bingi. Obusingye obu bwatureetera obutashushanisibwa n'eby'obwaruhanga. Bwatureetera okuruga aha ki tushemereire kuba nitukora, twakora ebi tutashemereire kukora. Nk'oku tuba nitukishoma buri Sande, twakora, twasigisibwa ebi tushemereire kuba nitukora, twakora ebi tutashemereire kuba nitukora ki? Nitukora. Twaza omu bushambani, twaza omu kujwara busha, twaza omu rugambo, twaza omu burogi, haza ebitureeteire okutaana na Ruhanga, Haza tukongyera okushushanisibwa n'ab'obusingye obu. Mbwenu hariho ebi arikutwehanangiriza ngu tukore, twongyere kushushanisibwa n'abu arikwetenga. Na munonga nk'oku yaaba naatwegyesa ngu turi orugingo rumwe, turi omubiri gumwe. Twaba nitusiima Ruhanga ku twaba nitureeba tiimu egi neija omuri ogu mwanya. Revival na naitwe tushemereire kuba omubiri gumwe. Baine rediyo, naitwe twine ebiconco. Kwonka tweteeraine twaba omubiri gumwe. Twayehayo okubuzya engiri omu bantu ba Mukama. Kwonka nooza kushanga oshange abantu nibaryana. Oza kushanga oshange abantu nibagambuurana. Oshange abantu nibarogana. Yaatwegyesa yaagira ati, Tube omubiri gumwe, ahabw'okuba twena tukaruga aha muntu omwe. Ku yaabaire naahanga omuntu, yaagira ati, Reka tuhangye ki? Omuntu. Yaahanga omuntu, taragira ati, Reka tuhange omuntu hamwe n'omurogi. Tiyaagira ati, Reka tuhangye omuntu hamwe n'omusinzi. Tiyaagira ati, Reka tuhangye omuntu hamwe na ki? N'omushambani. Yaagira ati, Reka tuhangye omuntu, ekirikumanyisa ngu twena turi ki? Turi omuntu omwe. Kwonka nooza kureeba ori omuntu yaareba mutaahi we, yaagira ati, Oriya n'omurogi, ati, Oriya n'omushambani, ati, Oriya n'omunyabibi. Ayebwa kumanya ngu nawe n'omuntu nk'oha? Nka mutaahi we. Mbwenu yaatwegyesa yaagira ati, Tube orugingo rumwe. Nitushaba Ruhanga ngu ekiro eki akukore orugingo rwa mutaahi waawe. Ebi obe nooteekateeka obirugemu. Eki obe nooteekateeka ahari mutaahi waawe, nambwenu obu omureebire akakusisira kubi, n'obu omureebire okahurira noomugirira eitima, n'obu omureebire okamugirira ekibi ahabw'oku ahangirwe. Manya omuntu omuntu naakureeba areeba oku ohangirwe ahurira yaakutamwa. Oza kureeba omuntu yaagira ati mbwenu ogu we akahangwa ata? Kashi nikwo ohangirwe. Nitukira kugira kugambira abantu ngu okuhurira waaza kwekunda nooteekwa kuba oha? Iwe. Waabanza okenda ngu obe iwe, nooteekwa kwekunda. Okakunda okuguru ku oine, okakunda omukono gu oine, okakunda ekibunu ki oine, okahurira waayekunda. Mbwenu omuntu akiba naakureeba akagira ati kweri nanka naakora ki? Naayekunda. Beitu muntu we oraabe nooyekunda, okiba nootambura n'omuntu akakura ngu nooyekunda, hariho obu orikutambura n'omuntu akakura ngu nooyeyanga ahabw'ebikushobeire, ahabw'ebijwangire omuriiwe, ahabw'ebi oyekoreire. Mbwenu ekiro eki nitushaba Ruhanga ngu abikutuure, ku araaze kubikutuura oyekunde, haza obe orugingo rwa mutaahi waawe, Ruhanga ayongyere kutuheereza omugisha. Munyikirize nyete omugambi w'okubanza kandi aturabye omu kicweka ekyo. Yaaza kuturabya omu kicweka ekyo, Ruhanga naija kutuheereza omugisha atukomorore tutakashushanisibwa n'ab'obusingye obu, haza tube abu arikwetenga omu magara g'ensi egi. Mukama abaheereze omugisha. Kute tendereza Yesu, Yesu, ori mwana gw'endiga. Yesu, Omusa, omusaayi gunaziisa twebaza nyo Yesu omulokozi. Nyebaza nyo eyasaasira kanze eyamponya onyebati ekisekyo esankuma ansanyusa Semezera bulikyo Yesu yebazibwe katumuteki tunokutendereza Yesu ori mwana gwendiga omusa omusayi gunaziza gunaziza twebaza nyo Yesu omulokozi. Haleluya! Amen. Katushabeho Mukama w'eiguru n'ensi, ekigambo ky'amagara, amatsiko g'abarikukwikiriza. Eshaaha ezi waatwiha turikuhika omu situdiyo na hati egi eshaaha nitumanya ngu niiwe otwebembeire. Mbwenu Mukama Ruhanga wangye naayemerera aha omu mbiho ezi ngu Yesu Kristo oigure amatu g'abantu nangwa Mukama ogu oriyo naashuuruura burangi tikubyama. Otamwikiriza akabyama ahabw'okuba ekiro kimwe eky'okuraara omu maisho ga Ruhanga nikikira ebiro rukumi. Ninkwimutsya otakabaasa kwimuka, ahabw'okuba Ruhanga akwiniire amakuru marungi. Kandi eshaaha egyo Ruhanga waitu yaatutuma ahabw'enshonga. Eri izooba niyo erindi izooba aha magara gaawe. Hurira noogarukamu amaani, hurira nooyimuka, hurira nooruga aha kitanda, hurira nooyemerera, hurira noorwanisa omu bi Sitaane ogwo ariyo naaza. kukugwezegyeza, ogwo ariyo naakwaka ekigambo. Hurira nooyimuka, hurira nooyanga, ahabw'okuba Sitaane tayenda ngu ohurire ekigambo. Ekigambo n'amagara, ekigambo ni rukundo, mbwenu hurira nooyimuka. Ninkwimutsya iwe owaaba waaza kuhungira, ohurire noogarukamu amaani. Iwe waaba waaza kushohora, imuka ojware agandi maani, otaribata omu by'okurya, ahabw'okuba ebi n'eby'okurya bya Mukama waitu. Ohurire noohurikiza, ohurire nootaho engaro nootega, hurira noikiriza ngu Yesu Kristo taraakutsiga nikyo kimwe ekiro eki. Mukama ninkweta omu mwanya ogu Ruhanga obe niiwe waagamba, kandi Yesu Kristo nyowe naarugaho kureka oburungi bwawe bunshweke. Ninshaba ninkiriza kuraba omu iziina erya Yesu Kristo Mukama waitu. Haleluya! Amen. Ow'eishe-emwe owaarugaho owaatwiguriraho nka team leader yaagamba aha butashushwanisibwa obutashushwanisibwa na n'obusingye obu. Aha Abarooma eshuura 12 omushororongo ogwakabiri. Kandi mutashushanisibwa n'ab'obusingye obu. Mukama naagamba naiwe, Mukama naagamba naanye, ngu beitu ku waakuza kweshwizima ebyo ebi orikukora, ebyo oku orikugyenda, okaaba nooshushanisibwa n'ab'obusingye obu. Obusingye obu nibuuha? Okushanga egyo eshaaha omuntu tarikumanya n'ahu ari. Ari okwo, eka ye yaagitsigaho, ari okwo takumanya abaana be oku barya, takumanya embuzi ze oku zaataaha, ari okwo tarikumanya n'ahu arikutoora. Mukama ariyo naatwehanangiriza ngu tutakaashushanisibwa n'ab'obusingye obu. Naaninkweshengyereza, obanze oyeshwizime, oyereebe, ku oraashange oriyo buzimazima ori omu businzi obu obw'okwirukira omu nsi omu nooronda esente kandi orikuzironda omu muringo gutari gwo ogw'okureebya, egi shaaha okwaitse enkoni, egi shaaha oriyo noocekyera, egi shaaha oriyo otashushanisibwa n'ab'obusingye obu. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Kanyurukange tugyende omu baruha eyahandiikire Abaheburaayo eshuura n'eya 12, oreebe okaabaasa kuba ota omuntu orikubaasa kubura kushushanisibwa n'obusingye obu. Eshuura n'eya 12, oronde aha rupapura 272 omu rubaju orw'endagaano ensya. Haleluya! Amen. Omutwe gw'ebigambo nigugira ngu okugumisiriza ebigyezo ahabw'okureeba Yesu. Turi aha omu situdiyo ningamba naiwe omuntu oriyo oine ekigyezo eki orikugira oti hoona eki kikaba kita? Nangwa kirugire omu mwaka oguhweire na hati nooreeba waahika omu kwezi kwa mwenda ogumize oti kyo kiryaba kita? Ruhanga akitaireho ngu areebe okugumisiriza kwawe nikwingana ki kandi oku okugumisiriza kwawe kukutwarire kimwe ahabw'okwenda kureeba Yesu. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Okugumisiriza ekigyezo. Nitugyezibwa ebintu bingi munonga. Otakaagira oti ekigyezo nikiija kuruga Amerika, hapana. Ekigyezo kiri aho ahu ori. Nangwa neebaasa kuba n'amatungo gaawe gakugyeze, muriraanwa akugyeze, abantu boona abakwetoreire bakugyeze. Kwonka iwe nk'omuntu oine eki oyorekyereire, oine kugumisiriza ekyo ekigyezo ahabw'okuba nooyenda kureeba Yesu. Haleluya! Haza okugumisiriza okwe nikwija kukureetera obutashushanisibwa n'ab'obusingye obu. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Omushororongo ogw'okubanza naagira ngu enki? N'ahabw'ekyo, nk'oku twine omutwe muhango gwa baakareebi abatwehinguririize, tujuure ebirikuturemeerera byona, n'ekibi ekitwezingiriire, twirukye okwiruka okw'empaka okwatuteereirweho n'okugumisiriza. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Yaagira ati, N'ahabw'ekyo, naagamba na, naagamba na Juliet, naagamba na John, naagamba na Peter, yaagira ati, N'ahabw'ekyo iwe ahu obyami, ahu oshutami, okimanye ngu oku ori, oine omutwe muhango ogukwehinguririize. Nootambura ota? Noogyenda ota? Noorya ota? Noogamba ota? Ebi orikugamba obitaireho omutima? N'ahabw'ekyo nyowe naiwe twine omutwe muhango ogutwehinguririize, haza ti gundi ni baakareebi. Ka tureebe eki ekimuhikireho. Naaza kuguma naagamba Yesu Kristo, nainga naija kumutiishukaho nawe naaza omu bafumu okusherura agandi maani? Ogwe n'omutwe gukwehinguririize enyima, omu maisho, aha rubaju rwawe, gukwehinguririize okureeba ngu Ruhanga ou ogamba, omugamba omu burungi bwonka nainga n'omu bubi nabwo omugamba. Haza oijuke naagamba gye ngu ku tushaasha nawe ashaasha, ku tuba gye nawe ayesiima. Haleluya! Amen. Ekikumanyisa ngu ku orikushaasha nawe naashaasha. Ku orikuba gye, nawe aba gye. Mbwenu waaba ori omuri ekyo kigyezo, oikirize ngu tori wenka, haine ou oine. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Nikyo eki arikugira ngu hariho baakareebe, ti nshonga baakareebi bariho, bariyo nibakureeba. Ekigyendererwa kyawe, iwe gumizamu, otakaareeba enyima, kureka ogumizemu nooreeba omu maisho. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Ka tugumizemu ogundi mushororongo. Amaisho tugahangire Yesu wenka. Amaisho tugahangire Yesu wenka. Owaatandikire okwikiriza kwaitu. Kandi Owaatandikire okwikiriza kwaitu. Kandi omuhikiiriza waakwo. Kandi orikukuhikiiriza. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Ekikumanyisa ngu n'obu oine okwikiriza, oshabe Ruhanga ogwo owaatandikire okwikiriza kukanya omuriiwe, oikirize ngu buzimazima eki eki nikibaasika ahabw'ogwo owaatandikire okwikiriza, naanye ninza kwikiriza ndikukohoora ahari ekyo. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Otakaagwejegyera ninkureeba, guma nooreeba. Kandi omuhikiiriza waako, owaayemeire omusharaba ahabw'okushemererwa okwatairweho omu maisho ge, Akagaya akagaya enshoni zaagwo. Haleluya! Asiimwe munonga. Hariho ogwo owaayemiire omusharaba akaguma naagira ati, Mbwenu yaaba banta ekirunga ky'amahwa omu mutwe, nyowe nyine kwihayo omwana wangye Aida. Yaaba habaho ki, ninza kumufeera ahabw'okuba we takwebaasiza. Ekikumanyisa nitujunwa ahabwe, nizo mbabazi ze ezi arikutuheereza ahabw'okuba Omusharaba ogwo ogu yaayekoreire, akagwekorera ngu nyowe naiwe tushemererwe, nyowe naiwe tujunwe, ahabw'okuba ebintu byona akabitwara Mukama waitu. Aleluya! Amen. Kandi hati ashutami aha rubaju rwa buryo Ehe. rw'ekitebe ky'obukama bwa Beitu Ruhanga. waaba wakimanyire iwe oriyo noorira omushonda, waaba wakimanyire iwe oriyo no- nootaka, waaba wakyetegyereize, manya ngu ashutami aha rubaju. Haza ku akushutama aha rubaju, aguma naakutonganira, ati, Omwana wangye Allen, ati, Apaana, ati, Otamutsyaho eki, ati, Apaana, ati, Ninza kumuzirika, ati, Ninza kumuzirika. N'obu oraareetwa aha, n'obu oraareetwa aha, nyowe ndi aha rubaju rwa buryo kumutonganirira. Haleluya! Twine omutonganizi, b'eishe-emwe. Mutakaahwa amaani. Omutonganizi naakutonganira, manya hariho obw'okugira oti, Mbwenu ogwo eki yangamba ati ndaamugarukemu. Gira oti, Yesu, ija obe niiwe waamugarukamu, ahabw'okuba nontonganirira. Nangwa n'ebigambo timbiine, nangwa tihaine n'eki ndaabaase, kwonka Yesu Kristo iwe otongana, ija otongane n'abakuntonganisa. Haleluya! Amen. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Muteekateekye ahari ogwo. Bantu mwe, imutsya ebiteekateeko byawe, oreebe ahaiguru, oteekateeke ahari ogwo. Owaagumisiririza okwangwa kutyo. Ai bambe shi akangwa Ruhanga wangye. Omushaija akangwa. Akangwa, akangwa. Nangwa shi obundi nka noobaasa kugira oti okaita amaisho nainga obundi okazooragura nainga obundi okagira eki waakora. Kwonka we akaba ataine kabara koona kwonka bakamwanga. Reero shi ka shi iwe, iwe iwe muntu nyabuntu, nooteekateeka ngu iwe ou okuratiire ku baabaasize kumukora ekyo? Reero shi iwe, muteekateeke ahari ogwo. Ogwo ogwo wenyine owaatujunire, ogwo owaatureeta omu situdiyo, ogwo okutaire omuri egyo ka ei waabaire noogira ngu torimaramu na na wiikisi ibiri, ogwo okuzaariza abaana, nangwa n'obu bakukuzooza amaisho, abaana n'aba Mukama. Iwe bamurekyere. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Murekye kuruha n'okugwa enshazi omu mitima yaanyu. Bantu mwe, naareeba omu mitima akugambira ngu kwonka n'obu otaagamba, reka kuruha. kandi reka kugwa n'enshazi. Haleluya! Ahabw'okuba we naareeba omu mutima, n'obu otamugarukamu baro, n'obu otagarukamu mutaahi waawe, kwonka oriyo nooshiisha okwo omu mutima. Haleluya! Haza naakugira ngu otakaagwa enshazi. Omurundi n'ogu na gumwe. Haleluya! Muti imwe, imwe timukashukira kujwisibwa eshagama. Nimurwana n'ekibi. Bantu mwe, iwe waanoogira ngu ebintu byaguma, hoona waahikire aha kushwizibwa eshagama. Manya tokahikire ahari ekyo, kandi ou tukuratiire we akakihikaho, haza iwe oriyo noobirugamu, oriyo noogira oti ebi byanshobera. Yaagira ngu manya timwakahikire aha kujwisibwa eshagama, bazimazima nibabatura ekibi. Haleluya! Mbwenu waaba nooreeba otakahikire ahari ekyo, ninkweshengyereza, ba ow'amaani. Haleluya! Amen. Mm. Mwebirwe ekigambo eki naabahanangiriize nk'abaana kiti. Ariyo naabuuza, Bishi mwebirwe ekigambo eki naabe- eki naabahanangiriize, eki naabeehanangiriize, imwe baana bangye? Ka naabeehanangiriize obutaruga mu rurembo, ka naabeehanangiriize ngu byona mubiinyegyekyerere, ka naabeehanangiriize muri ahari ki? Mwebirwe? Eki n'ekiro ky'okubiijutsya. Haleluya! Amen. Eri n'eizooba Amiina. ry'okubiijutsya. Iwe oyebirwe, iwe obaire nooshusha oti nooshusha atakiimanya, bisha akugizire ngu naaza kukugarukamu ryari. Manya ni Ruhanga ow'obunaku, ni Ruhanga wa seasons. Mbwenu otakaateekateeka ngu season eyaawe teriyo. Eriyo! Nk'oku orikureeba nituza aha cafeteria, oriyo nooza kukwata eby'okurya. Buzimazima nooba oine enjara. Kwonka oreeba, oreeba rayini, ogumisiriza ahabw'okuba haine ekiriyo nikikunyokora okwe. Oreeba ogu yaarabaho, oreeba waaguma nooyesikura munonga, oreeba waahika aha kimeeza bakuteeraho eby'okurya. Haleluya! Amen. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Mwana wangye, Mwana wangye, otagaya okuhana kwa Mukama, otagaya okuhana kwa Mukama. kandi otagwa enshazi ku araakuhane. Bantu mwe otakaagwa enshazi naakweshengyereza. Iwe oriyo noobikoma, oriyo ogumize oti naagyenda. Buzimazima eki akikutaireho, akutaire omuri egyo ka ngu ogire oku waayitamu omushana. Mbwenu n'obu waaguhembire oriyo nooguteekamu amaizi ngu guraare. Apaana, mwana wangye, otagaya okuhanwa okuhanwa kwa Mukama, kandi otakaagwa enshazi. Haleluya! Amen. Mukama ariyo naareeta ebyawe. Mm. Ahakuba ou Mukama akunda niwe ahana. Haleluya! Amen. Ou Mukama akunda, yegambeho oti nankunda. Nankunda. Mukama yaagira ngu ahabw'okuba ou Mukama akunda. Ekirikumanyisa ku oraareebe amatembezo, waareeba ekigyezo, waareeba okuhanwa, kitware nk'okushemererwa ahabw'okuba Mukama naakuhana kandi naakukunda. Haleluya! Amen. Mukama waitu asiimwe. Kuhurira naakukunda, haza akakukunda okurabira omu kukuhana, okurabira omu kigyezo, ngu areebe kwenyine okwikiriza kwawe, amaani gaawe gari nkahi. Haleluya! Amen. Mm. Kandi ateera omwana weena ou aikiriza. We naateera omwana weena ou aikiriza. Haza naiwe ori omwana. Omu nju ya Mukama turi abaana. Mbwenu ku oraareebe kiija, ogire oti, Haza Yesu Kristo, Naakweshengyereza, reka omuri oku kuhanwa ngire amagezi gu naihamu. Reka omuri eki kigyezo ngire oku naakirugamu na makisi zihikire. Mazima otakaagwa okaihayo ziro. Haleluya! Otakaagwa okagaruka enyima. Reka ogumizemu, ofe kubi, ogaite, obare, oreebe ngu waihayo makisi, naiwe baakuba nibakyebera, baagira eki baakyebera. Haleluya! Haza makisi ezo ziri ahari muriraanwa. Makisi ezo ziri aha mbuzi ya muriraanwa. Makisi ezo ziri ahari baro. Makisi ezo ziri ahari mukaabaro. Makisi ezo nizo arikwenda oyiheyo. Haleluya! Amen. Mugumisirize okuhanwa. Bantu mwe ngu mugumisirize. Yaayanga yaatugambira ekyo okugumisiriza haza n'ekyana ky'omwoyo. Nyabura we, otakaakireeba okagira oti mbwenu naahwaho, manya ensi neeza kukusheka. Otakaagireeba. Gumisiriza okuhanwa. Mhm. Ahabw'okuba Ruhanga naabatwaza nk'abaana. Haleluya! Amen. Ruhanga naatutwaza nka ki? Nk'abaana. Mbwenu eki oriyo nooreeba, mwana wangye, iwe mushaija we, iwe mugurusi we, iwe mukaikuru we, obe nookimanya ngu naakutwaza nk'omwana otakaahurira nooruga omu maisho ge. Mm. Agumizamu omu matwara yaagira ati, Ee. Mbwenu ni mwana ki ou ishe atahana? Mbwenu nyenda ongambire, waareeba omwana waawe omwine otarikumuhana, naaza kutemba entebe. Omugyenyi ku araareetwe aho, omwe naija kumujuura engofiira. Kwonka ku orikumuhana oti mwana wangye tebeekana, omugyenyi ku aba ari aha otebeekana, kandi rugaho reka manya obwo hati obwe waamwihaho areke kutwara n'orugambo. Hariho obwana obukuzaho oriyo nogamba n'omuntu mukuru reero akaana kakahu kati nanka na nanka yagamba eki n'eki n'eki aha muhane kare otamwikiriza reka aze ahu ashemereire kuba ari naiwe ogire eki wabaasa kugonjoora n'ogwo owaija oba ori aho eki arikwenda kukugambira n'ekihama hana omwana ogwo areke kundeeba omu kanwa ndiyo ninkugambira ebyangye haleluya Amen. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Kwonka ku muraabe mutarikuhanwa nk'abandi boona, Ehe. nimuba mutari baana, kureka ebizaarwa. Mwaba mutarikubaasa kuhanwa, obe nookimanya ngu kwenyine waatiishuka. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe Kandi munonga. obu waatiishuka, waaba ekizaarwa. Ekikumanyisa waaruga omu layini y'obwaruhanga, haine ahu waatiishuka okatoora. Haleluya! Amen. Kandi hoona tukaba twine baatataitwe ab'omu nsi abaabaire batuhana, naitwe tukaba tuboorobera. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Ka kugamba ngu tukaba twine baatataitwe, twine abashaija baitu, twine bakuru baitu, naayenda naitwe tuba eky'okureeberaho nka baatataitwe ba shwenkuriitwe Abrahamu. na Isaaka hamwe na, na abo boona nk'oku baabaire bari eky'okureeberaho baatatenkuriitwe. Mbwenu naanye ahi nyemereire, oku njunirwe, oku ndi, nyine kuba eky'okureeberaho. Naiwe oine kuba eky'okureeberaho, ahabw'okuba baatatenkuriitwe ku batarabaire eky'okureeberaho, obundi tukaabaire twahabire. Haza baatatenkuriitwe obu batariho, naiwe oriho, niinye ndiho, niinyenda ngire eki naaba eky'okureeberaho, haza ninza kukireeberaho ndikukigumisiririza. Reero onkuratiire nawe akagira ati, Kwonka maawe akaba atwaza ati, mukuru wangye akaba atwaza ati, nangwa na shwenkuru nkashanga naatwaza ati. Haza emitwarize y'obwaruhanga. Haleluya! Amen. Mbwenu, titushemereire kukizaho kworobera Ishe w'emyoyo yaitu, tukagira amagara? Beitu hari ekikujabiriza kiba ki? Mbwenu toshemereire kukizaho kworobera Ishe w'emyoyo yaitu? Beitu Ishe w'emyoyo waitu n'oha? Ni Yesu Kristo. Toshemereire kuba noogyezaho okareebuka ngu buzimazima waagyezaho kworoba. Beitu ka naagira ngu ku muryoroba muryarya oburungi bw'ensi. Iwe ka ori omu nsi, ka nooyenda oburungi bw'ensi, mbwenu hati ka ariyo naakugambira okugyezaho kworoba. Haleluya! Mureke twakiire omutima gw'okworoba, tubinge omutima gw'obugomi, twakiire okworoba, tubone kurya oburungi bw'ensi kandi tugire amagara. Haleluya! Amen. Mm. Ahakuba abo bakaba batuhana ebiro bikye, Eh. nk'oku baabaire basiima. Oku baabaire basiima, nikwo baabaire batuhana, batwongyezaho kakye ngu naitwe tutandikire aho. Hmm. Kwonka we atuhana ngu kwonka we atuhana ngu tutasingwa kandi tukwatanise Aleluya! nawe. Kwonka we atuhana ngu tugasirwe kandi tutakwatanisa nawe omu tukwatanise nawe omu kuhikiirira. Aleluya! Amen. Mbwenu nikimanyisa ngu yaaba naakuhana, haine eki arikwenda kukwihemu. Haza eki arikwenda kukwihemu, naayenda ngu ogasirwe. Haleluya! Amen. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe Nikyo ariyo munonga. naakugambirira, nyowe naiwe, ariyo naakugambira ngu oku orikureeba ekigyezo, nk'oku orikureeba okuhanwa, naayenda ngu kukugasire, kugasire na mugyenzi waawe, kugasire n'omwana waawe, okwiha aha busingye bw'okubanza mpaka obwa kana, bagasirwe omuri ekyo kiteekateeko kyawe eki oine, bagasirwe omuri okwo kuhanwa oku oriyo noorabamu, oku oriyo noongisibwa, amahwa nigakucumita, kwonka gakucumite omanye ngu omwana waawe haine eki araihemu, nangwa naiwe haine eki oraihemu, okaruga omu idaara okaza omu gundi. Haleluya! Amen. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Mhm. Omuntu ku aba naakihanwa, Bantu mwe. tashemererwa kureka ashaasha. Omuntu ku aba naakihanwa, tashemererwa kureka agira ata? Ashaasha. Ashaasha. Mbwenu ku oraabe noohurira nooshaasha omuri ekyo ekigyezo ky'okurwara, omuri ekyo ekigyezo eki oyemereiremu ekya ruzaaro, omuri ekyo ekigyezo kya nyokozaara, omuri ekyo ekigyezo ekya muriraanwa, buzimazima nibikushaasha. Kwonka biheereze Ruhanga, ahabw'okuba niwe arikumanya obusaasi bw'omu mitima nk'oku yaayagambire. Haleluya! Otaikiriza omubiri gwawe kwerwanirira. Otaikiriza eizooba na rimwe ku oraareebe eminwa yaimuka, ogambire Mwoyo Orikwera agishame, otakaabaasa kweshiisha. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Kwonka abamanyiizibwe okuhanwa, bwanyima Bwanyima ku barugiramu ebyana by'okuhikiirira ebirikureetera ebirireeta obusingye. Haleluya! Bwanyima y'obusaasi haryabaho ki? Obusingye. Mbwenu bwanyima y'orwo rushozi oru oriyo nootemba, orushozi oru naanakugambiire orw'endwara, orushozi oru naanakugambiire orw'okureeba omu maisho gaawe, Nooshusha ngu ebintu tibiraabaasike. Nooshusha ngu mbwenu emyaka ka yaagyenda. Nooshusha ngu mbwenu weeza waaremeererwa. Ruhanga ariyo naakugambira ngu buzimazima bwanyima y'ekyo nihaza kubaho obusingye. Haleluya! Amen. N'ahabw'ekyo mwimuse emikono yaanyu enoganogokire. Munanuure amaju gaanyu agazingazingirwe. Ndiyo ningamba n'omuntu ogwo owaaba yaimutsya emikono, yaaza kugiimutsya ekahurira yaanoganoga ahabw'okuba naahurira obusaasi, ahabw'okuba naareeba embeera yaamuteganisa, naareeba amabanja, eri n'eihumurika ry'abaana, ariyo naagira ati mbwenu nkore ki? Yaagira ati n'ahabw'ekyo ebyo byona nimbimanya, ebya fiizi nimbimanya, ebya muriraanwa nimbimanya, Ebya buri kimwe kyona ninkimanya, naakweshengyereza omu kiro eki, imutsya emikono yaawe egyo enoganogokire, egyo etaine maani, hurira noojwara amaani. Waaba wacuriire iwe, hurira noimuka noojwara amaani. Ruga omu kitanda, ruga omu burangiti, ekiro eki, hurira noimuka, hurira noimutsya emikono, manya giimutsye ndiyo ninkureeba nka waagita omu burangiti, giimutsye. Imutsya egyo emikono eyaanoganoga. Manya Ruhanga ariyo naagamba n'amagara gaawe. Ruhanga ariyo naagamba n'obwengye bwawe. Beitu ka naakureeba. Manya yaakugira, beitu ku otakukikora, kikore manya naakureeba. Ai bambe reeba waaza kugojegyera. Kikore ahabw'okuba yaagira ngu imutsya, mwimutsye emikono yaanyu enoganogokire. Beitu iwe egyo emikono enoganogokire noogira ngu tihaine oraagiteekemu orundi rufungo ekiro eki? Obyamisiibwe ki? N'ahabw'ekyo mwimutsye emikono yaanyu enoganogokire. Mucwere ebigyere byanyu emihanda eshororokire, abarikucumbagira barekye kugirabamu. Haleluya! Mukama waitu naagira ati, Mucwere ebigyere byanyu emihanda eshororongikire. Mukama waitu asiimwe. Manya Ku okuba noogyenda gye, noogaruka gye, bagira ngu beitu ogu omwana we ka yanshobera. Egyo embeera niyo ashemereire kuba naagira ati, Aa, kashi ku waabe waimutsya emikono yaawe, kashi ebigyere byawe ku waaba waabiimutsya okataagurira, endwara tizakugyenda, endwara tizakwata puresha, kuba eza puresha tiziiruka. Ahabw'enki? Manya waimutsya emikono, manya waimutsya ebigyere, manya waagurukyeera, ku waaza kweshanga, waayeshanga. Oti bishi ekyaba nikinshaasha kyaba nkaahenwa ki ekiro eki ekyaba nikikushaasha kikwata akakiro. Haleluya. Amen. Mwezirikye kugira obusingye. Ai b'eishe-emwe naagira ngu twezirikye, twezirikye okugira obusingye. N'abantu boona. Haza takugira ngu obusingye obugire n'eka yaawe yonka, apaana. Naayenda ngu orenzye n'ekyaro kyona. Mukama akubase. Naanye mbaase, ahabw'okuba okugira obusingye n'abantu boona, ab'eishe-emwe kitutaire engata, eb'eishe-emwe kyatuteera emigyere. Kwonka Yesu Kristo nikyo ki arikwenda, ngu tugire obusingye n'abantu boona. Na ninkweshengyereza, ogwo ou orikureeba nooza kuhika aha rubaju, okiza kumuhika aha rubaju, okahurira akagira ati, Akatuhwayo, kaakushara, omanye ngu tokamusaasiire kandi toine busingye nawe. Mbwenu ninkweshengyereza, iwe okiriyo nootambura, iwe orikuza kumbugana omu kasheeshe waihaho orwigi, okambugana, okahurira akagira oti, Akatucwai! Obe noomanya ngu tokamusaasiire kandi toine busingye nawe. Haleluya! Kandi Mukama naagira ati enki? Ati, Mwezirikye. Ai bambe, nooteekwa kwezirika, ou otakuramutsya okamuramutsya, nooteekwa kwezirika, oraakwesiza okagira okanga okamuhama, ahabw'okuba noosherura okugira obusingye. Haza ku orikugira obusingye, na mugyenzi waawe nawe agira obusingye, ahabw'okuba Ruhanga nikyo arikwenda, okwezirika b'eishe-emwe. Mwezirike, mwezirike, otagira ngu okusherura obusingye noija kubushe omuntu naija kukujuma kwonka ahabw'okwenda obusingye toramugarurize. Omuntu naija kukwaka eki oine nangwa Yesu Kristo bambe bakamuteera oruhi yaahindura n'orundi. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Mbwenu okwezirika ekigambo ky'okwezirika haza orikwenda ngu oyihemu ekigambo ky'obusingye nooteeka kushaba Ruhanga akuheereze amaani g'omwoyo oyezirikire kimwe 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 ebyo ebya byaregeza ogaruke ogire oti haza niinyenda obusingye nyine kwezirika bikahama nyine kwezirika n'obu aranjume n'obu aramp obu arambande nangwa n'obu arantumeho ebigambo niinyija kwezirika kureeba ngu naagira obusingye kandi naabugira n'abantu boona. Mukama akukwase, naanye ankwase, tureebeke ngu twagira obusingye n'abantu boona. Aleluya! Amen. Mm. Kandi n'okwezibwa. Ai bambe kandi na n'okwezibwa. Ab'eishe-emwe Mukama atuhwere, haza tokwija kwezibwa otaikiriize Yesu Kristo nk'omujuni waawe, akakweza n'eshagama ye, akakutebeekanisa, akakuta omu buteeka. Mbwenu na ninkweshengyereza. Buzimazima torikwija kugira obusingye na mutaahi waawe waaba otagambire Ruhanga oti, Nyowe ekiniga ekitaaha omuriinye kinzibiire okwera, mbwenu ninkweta, ija onyozye n'enyaweera yaawe. Ahabw'okuba Ruhanga waawe ka akuba omwikiriize, akakweza, nangwa nooza kugira oti bishi ekiniga kyatoora hi? Oti bishi byagira bita? Kashi ku waaba waaza omu maisho ga Ruhanga nk'ekiro eki, okagira oti, Nyeza, Mukama, nyeza ekiniga, nyeza eihari, nyeza eitima, ka nindeeba ekiteeteeya kya nanka kikanteganisa, apaana aga amaisho ogaita ag'omubiri, ninkushaba ompeereze amaisho g'omwoyo, ahabw'okuba buri kumureeba ekintu kyona kinteganisa, buri kureeba emotoka ye, buri kureeba akagaari ke, buri kureeba piki ye, ziba, ziba, ziba amapiki gaaha, kandi obwo eba emwe. He, hurira no, nooyeyeza, hurira nooyeyeza, hurira nooyeyeza, naanye niinyeyeza, ahabw'okuba hariho enshonga ahabw'enki naayenda twere. Mm. Ah, Yaagumizamu amatware yaagira ati, Eh. Kandi ahatari kwezibwa, Ehe. tihariho kureeba Mukama. Mwakyetegyereza? Aho aho niho hitura, hi, hi, hakwenda ngu okore, ngu ahatari kwezibwa, okwe n'okwetiisa manya, ngu tihariho kureeba Mukama. Kandi obwo oyetsire noogira oti, Tinyenda nkureebe Yesu. Kashi omureebe ota? Buzimazima oteeziibwe. Kandi omureebe ota? Buzimazima otasaasiire. Kandi omureebe ota? Buzimazima omwiniire ekiniga. Mbwenu naakweshengyereza, ahatari kwezibwa tihariho kureeba Mukama iwe oriyo nooyenda ngu omureebe, ogahwe! Toramureebe. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Mm. Mwerinde, hatagira omuntu weena owaagwa akaruga omu mbabazi za Ruhanga. Mukama waitu asiimwe. Hariho ebigambo ebi mpurira omu mutima gwangye byansoomooza. Yaagira ati, Mwerinde, haza tiyaagamba omwe kureka twena. Yaagira ati, Mwerinde, nyowe naiwe hatagira omuntu owaagwa akaruga omu mbabazi. Otakaagira oti, Ka mbanze nkwase aha Yesu wangye, ninza kumushomera, tikikumanyisa ngu okujunwa nimbura kugamba. Aa, Mukama ariyo naakugira ngu na naaho oyerinde, otakaahurira nooruga omu mbabazi z'oha? Za Ruhanga. N'embabazi, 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 omunywani waitu, ego n'embabazi, haleluya, Ruhanga waitu aine embabazi, okubaho n'embabazi, ego n'embabazi, aza Yesu, ego n'embabazi, munywani waitu, ego n'embabazi, haleluya, Ruhanga waitu aine embabazi, okubaho, ego n'embabazi, haleluya, ego n'embabazi, omunywani waitu, ego n'embabazi, haleluya, Ruhanga waitu aine embabazi, tumugumeho, Tumugumeho, ego tumugumeho, haleluya, Amen. Munywani waitu yaatugambira aha mushororongo gw'ikumi n'eitaano, yaagamba nyowe naiwe abahurikiize abaayehayo kuraara omu kiro, yaagira ati, Mwerinde! Sitaane naashooba nk'entare erikutsinda, ariyo naasherura ou araarye. Iwe mugambire oti, Sitaane, nkakuguruka, reka tokimbaasa. Emirimo yaawe kandi Emana shanga otiine rugyendo. Yego Naguruka naaza owa Yesu weza yampumuriza. Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Sitaane nkakuguruka. Reka tokimbaasa. Emirimo yaawe kandi Emana shanga otiine rugyendo. Naguruka naaza owa Yesu weza yampumuriza. Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Yawe omushara tiwagumpa wanshashura okushekyerwa imuka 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 iwe aguruka naza wa Yesu yawe Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Emirimo yawe kandi Emana shanga otiine rugyendo. Naguruka naaza owa Yesu weza yampumuriza. Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Naremererwa ahabw'emirimo yawe omushara tiwagumpa wanshashura okushekyererwa wanshashura okushunganwa wanteeka n'ekishwaro naguruka naza owa Yesu manya Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Emirimo yawe kandi Emana shanga otiine rugyendo. Naguruka naaza owa Yesu weza yampumuriza. Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Kuguruka ndeka tokimbaasa ogenda kunyita ndi muto nawe nakuguruka abazaire bangye bawaho bamanya ngu wampangura naguruka naza owa Yesu yaaba omuzaire wangye. Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Emirimo yawe kandi Emana shanga otiine rugyendo. Naguruka naaza owa Yesu weza wampumuriza. Sitaane nkakuguruka, reka tokimbaasa. Nzakurwanisa Sitaane, Nzakurwanisa Sitaane, Yesu niwe mutuuzi. Nzakurwanisa Sitaane, rarangino mu ngaro. Nzakurwanisa Sitaane, Yesu niwe mutuuzi. Kumanya ninza kurwana rarangino mu ngaro na Baibuli nagikwise Yesu niwe mutuuzi. Nzakurwanisa Sitaane, rarangino mu ngaro. Nzakurwanisa Sitaane, Yesu niwe mutuuzi. Kumanya ninza kurwana rarangino mu ngaro Yebare! na kombati nagishaire Yesu niwe mutuuzi. Nzakurwanisa Sitaane, rarangino mu ngaro. Nzakurwanisa Sitaane, Yesu niwe mutuuzi. Kumanya ninza kurwana rarangino mu ngaro Yebare! tinyine bwoba tindatine Yesu niwe mutuuzi. Nzakurwanisa Sitaane, rarangino mu ngaro. Nzakurwanisa Sitaane, Yesu niwe mutuuzi. Ego kumanya ninza kurwana rarangino mu ngaro nzakurwanisa emihembe Yesu niwe mutuuzi. Nzakurwanisa Sitaane, rarangino mu ngaro. Nzakurwanisa Sitaane, Yesu niwe mutuuzi. Buzima kumanya ninza kurwana rarangino mu ngaro nzakurwana n'emizimu Yesu niwe mutuuzi. Nzakurwanisa Sitaane, Oh, rarangino. Nzakurwanisa Sitaane, Yesu niwe mutuuzi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Imwe abagweshegyera mwimuke ahabw'okuba Sitaane twamuguruka ekiro eki. Sitaane twamuguruka nikyo ky'orikureebera yaagira ngu otakagwejegyera omugurukire kimwe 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 otakaza kuranzya enyima. Aha mushorongo ogw'ikumi n'etaano omu Baheburayo yaagira ati mwerinde baishemwe mwerinde. Hurira nooshwara omutima gw'okwerinda. Hurira nooshwara omutima gw'okwerinda nyabura we iwe mukaikuru we hurira nooyerinda oreebe ebi oriyo noogamba reka kuhonda niseeka. Hurira nooyerinda oreke kurwiha oku okarutoora oku okagyenda n'ogwo omwana oine owaareeta omugaati okeebwa ogwo otwire aho aine baijukuru nibakureetera otuku nibakureetera amaizi reero iwe okahanga n'ogwo owaija rimwe akareeta akagaati yerinde haleluya mukama waitu asiimwe yaaba naagamba ngu mwerinde otakareeba. Akaruga omu mbabazi za Ruhanga. Manya waaheza kugwa okaruga omu mbabazi, no omuntu omushaija owaabaire naayetwa omushaija, noija kushanga eiziina ryahinduka waaba orushaija. Omukazi owaabaire naayetwa omukazi, eiziina niryija kuhinduka naija kuba orukazi. Mbwenu Mukama yaaba naakugira ngu oyerinde, kimanyisa ngu eiziina ryawe eri oine ogume naryo. Haleluya! Amen. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Nikiba nikimanyisa ngu oburungi obu orikuhurira nibakugambaho, oyerinde ogume nabwo. Kandi naakugambira ngu Sitaane n'omuzigu, naayenda ngu ekyo eki baagizire ngu ni kirungi wakishenye, ahabw'okuba siimu ye akaija kwiba n'okwita hamwe n'okucwekyereza. Mbwenu waaba otakwenda ekyo ekikuruho ekirungi eki baakugambireho ngu kikurugeho, naakweshengyereza mushaija we, iwe mukazi we, iwe mwana we, oyerinde, yerinde kuza omu dansi beitu ku wakuhukirayo amaino. Mukama waitu asiimwe. Manya oyerinde obusingye, okushushanisibwa n'obusingye obu, ohurire nooyerinda. Mukama waitu asiimwe. Mbwenu ekigambo ky'okwerinda n'ekyandi naiwe oreebe oyerinde okugyenda nyekiro. Nibaza kukweta omucecezi. Oyerinde okureebyana. Oyerinde okutaba mwesigwa. Oyerinde okuhuurikanisa ekyaro kyona okashanga noorwiha aha nooruteeka aha haza ekyo kyaza kukwiha omu mbabazi. Kwata akanwa kaawe. Yaagira ngu mwerinde hatakaagira omuntu weena manya tihaine waakwanga. Twena naatwenda ngu tuze omu ryato rimwe. N'ahabw'ekyo eki arikukugambira ngu mwerinde hatakaagira omuntu owaagwa, bambe k'okugwa omushara mbwenu otakaaba roosi. Mukama waitu asiimwe. Manya k'okugwa oruga omu rugo orwaba rwine abantu munaana habasigara bataano, beitu iwe tokumanya ahi waabaire oshutami iwe murokore we. Ku otazayo orwakashatu, orwakataano okamba kuronda omu rugo okaboota. Ai bambe, aho ahu ori aho ahi waagwereire, ba niho wimuka, kandi ku oriimuke, oimukire kimwe, obwo orikwerinda obutaruga mu mbabazi za Ruhanga. Haleluya! Ahabw'okuba embabazi za Ruhanga ziba nsya buri kasheeshe. Nambwenu eri izooba omu itumbi, reka ezo mbabazi zikugweho omu burangiti omwo. Reka ezo mbabazi zikugweho aha murimo. Reka ezo mbabazi otakaaba ori omukama okagira oti obu nyine obushoborozi reka ncunaguze abu ndikukora ahabw'okuba bari ahansi yangye. Apaana! Naiwe waayenda noohanantuka omuri egyo ntebe, ogwo ou orikureeba ahansi naagigangamamu kandi naija naabonabonesa abo baana abu ozaire ku bariba nibashaba emirimo. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Mbwenu yemanye. Yemanye oyerinde otakaagwa ngu niho oine ebitiinisa, ngu niho waaza aha levo ey'amaani, ngu niho ori nyineeka nooza. Aa, yerinde, twerinde buzimazima tutakaaruga omu mbabazi. Ahabw'okuba naagira ngu hatakaagira omuntu weena, weena, ekikumanyisa naanye ndimu, nangwa naiwe orimu. Mbwenu yaaba naagamba ekyo, otakaayeta aha rubaju. We naakwenda omu mbabazi ze. Tihariho ahandi ahu arikukwenda. Nikyo eki arikugira ngu mwerinde hatagira omuntu weena, omuto n'omukuru, owaabaasa kuruga omu mbabazi z'oha? Za Ruhanga. Yaagumizamu aha gw'ikumi na mushanju, yaagira ati, Ahabw'okuba nimmanya ngu bwanyima ku yaayenzire kuragwa omugisha ogwo, akagirirwa. Ku yaaragiire kuragwa omugisha ogwo, akagirwa, tiyaabona buryo bw'okweteisa. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. Yaayongyera yaagira ngu, Ahakuba nimmanya ngu bwanyima ku yaaherize kuragwa omugisha ogwo, iwiiwiiwiiwi, akakuraga omugisha, omugisha ogwo ogu yaakuragire n'ogw'okukundanisa abantu, tigw'okutaataanisa. N'ogw'okuronda ak'okugaita katari k'okwihaho. Hariho abatwire sayini y'okwihaho. Omu mwanya gw'okureeta obumwe n'okugaita, bakareeta okwebaganisamu. Hati omugisha gu yaakuhaire ngu ogukorese okurundaana abantu okabareeta omu bumwe, waaba niiwe waababaganisa. Mbwenu ninkweshengyereza, ku oraabe oine omugisha, Reka tugire omugisha gw'okubaasa kutwara sayini y'okugaita gutari sayini y'okwihaho. Nangwa kyabaasika otware na sayini ey'okubaza. Obazemu, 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 ku baraaze kureeba gye ngu kwonka ekintu kikaba kiri kiti na kiti omu bwire bwa nanka, beitu ogwo ahaayiziire nitureeba nikibazamu, nikibazamu, nikibazamu. Haleluya! Reero oyetungire ogwo mugisha. Ogwo mugisha otambure nagwo. Ogwo mugisha gukuze enyima. Ogwo mugisha guze aha baana baawe. Ogwo mugisha guze aha baijukuru baawe, okwiha aha busingye bw'okubanza mpaka obwa kana. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Oyakiire omugisha. Oyakiire omugisha nakweshengyereza iwe ompuriire. Yakiira, beitu oriyo noogutwara, hurira noogutwara egyo eshaaha. Ahabw'okuba nimpurira kurangirira ngu oyakiire omuri ogwo mugisha. Otakaabaasa kuruga omu mbabazi. Kandi ogwo mugisha gubone kukureetera oburyo bw'okwetiisa. Haleluya! Ab'eishe-emwe nitugwa omu kasheeshe n'omu mwabazyo. Kwonka hurira no, ku oraaze kubyama, ka tugire ngu eizooba ryona osiibire okwo, waashutama aha kitanda kyawe, oyebuuze oti, Kwonka kwiha omu kasheeshe obu bwasheesha, bishi hari naashobeza oha? Mukama nyoreka eki naashobya kurabira omu kanwa kangye. Nyoreka eki naashobya obu naaba nintambura. Ruhanga naija kukushuuruurira. Haza ku araakushuuruurira otakaagoma, kureka ojware okwetiisa oti, Mukama onsaasire, obu naabugana Aida, naahurira okumutengyera okufa, n'obu ntaakigamba naakikora, Yesu nsaasira, ahabw'okuba nooba ori nawe aha kitanda ekyo. Mukama waitu asiimwe. Ahabw'okuba nooyenda omugisha. Ogwo omugisha gwine kukutwara gukakureetera oburyo bw'okwetiisa. Reero okwetiisa okwo kukakureetera sayini y'okugaita, kukakugaita n'ogwo ou orikwanga. Mukama waitu asiimwe. Haleluya! Oburyo bw'okwetiisa buriho. Mukama naabukuheereza. Mukama abampeere omugisha ahabw'okuba Ruhanga ogwo owaagamba eri izooba ni Ruhanga orikwenda ngu oigure amatu gaawe. Hurira noigura amatu gaawe kandi oshabe Mukama akukorere eby'embabazi. Twaba nitwongyera kureeba aha simu ei ndikwenda ngu tugarukeho, buzimazima arikutugambira ngu tutashanisibwa n'ab'obusingye obu. Egi niyo simu ei twongyereire kukwotagirira Mukama okugitureetera aine enshonga. Haza egyo simu eri aha mutwe gw'emicwe eshamereire amagara g'Obukristaayo. Beitu iwe ori omukafiire? Ku oraabe ori Omukristaayo oine micwe ki? Naninkweshengyereza oyeshwizime emicwe yaawe, ahabw'okuba Ruhanga okugira ngu buzimazima otakaabaasa kushushanisibwa n'ab'obusingye obu, kureka ohindurwe musya ekiro eki. Nanimpurira kukweshengyereza. Ku oraabe oine eitima, hurira noohinduka kuba musya. Ekikumanyisa ku okuhinduka kuba musya, oruga omu itima ojwekamu rukundo. Haleluya! Naninkushaba okurugira oku twagamba ebiconco eby'okugumisiriza nooyenda kureeba Yesu. Mbwenu orikwenda kureeba Yesu, ruga omu kushushanisibwa n'obusingye obutari bwo, kureka oshushanisibwe n'obusingye oburi bwo, orikuhinduka musya musya kandi orikwegarura busya. Beitu nookimanya ngu embuzi nayo ku ekuhitsya eyegarura busya? Neegyenda esiiba neepakira, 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 neepakira. Eshaaha ekihika yaaza omu karugu etandika eyekuuma. Haza okigibuuza eti beitu noomanya ku oriyo noorya kandi omu kishaka ka waarugamu? Apaana, nyowe ndiyo nindya aha busingye. Haza nk'embuzi okwekuuma ekaguma neegarura busya, neeyegarura busya, neefutana, ebyami hamwe, ekeegarukamu. Naiwe otakaashushanisibwa n'obusingye obwo, ohinduke musya, orikwegarura busya, orikweteekateekaho kuruga aha kazingiriro k'eishokye, orikugaruka ahansi. Haza obwo Mukama nibwo araareebe ati, Omwana wangye buzimazima naayenda kuruga omu micwe ekiikami, naayenda kugarura omu micwe eriyo. Reero naija kukwakiira n'embabazi. Weena ori weena orikwija ahariinye, naamwakira n'embabazi, ahakuba akagira ati, Tindi mubi na kakye, yeiko kufa aha muti. ninyeshongora ekyo, naahurira omuntu yaagira ati, Hoona naanye obushambani bwangye, ati, Hoona naanye okwiba kwangye, ati, Hoona naanye ka nkozire ebihagaro bingi. Niinyenda kukugaruramu omutima. Waareeba Isaaya y'okubanza, n'obu twakuba tutagiireyo omushororongo ogw'ikumi na, eshuura ya 18, naagira, ogw'okubanza 18, naagira ati, Ebibi byanyu n'obu biriba byatukwire nka kara, ati, Ndyabyeza nk'ebyoya by'entaama. Mbwenu otakaayehwa amatsiko, n'obu oine esindo, n'obu obwo n'oku ori koona, ariyo naakweta ngu oije ahariiwe akujweke embabazi, akujweke ekindi kijwaro, eky'esindo akikwiheho, eky'obwamaraaya akikwiheho, eky'obushomankuzi akikwiheho, akujweke ekijwaro kirungi. Naanimpurira kubeeta, imwe abari okwo, ngu Ruhanga abakorere eby'embabazi, kandi mubaase kwija ahariwe, muhinduke basya, nka siima oku erikugambira, ngu kandi mutashushanisibwa n'ab'obusingye obu, kureka eki arikubendaho, muhindurwe basya omu kugarurwa busya omu biteekateeko byanyu, mubone mubone kuba gye omu kukunda kwa Ruhanga. Mukama abampeere omugisha. Haleluya! Naatsigara ndi Allen Kyohairwe Mutungi, owaabatsyaho ekigambo ky'eriizooba kandi Mission Coordinator ahabw'ekanisa eya Rubirizi Church of Uganda omu buriisa obwaitu oburi aha obwa Nyamirima. Mukama abampeere omugisha mwaba nimweteekateekaho kandi ku turigaruka Ruhanga yampa chance turyagaruka tuganiire hamwe. Mukama abampeere omugisha. Amiina. Tinyine kigambo kyona ekirungi eky'okwetonganiraho ori, kureka okwesiga eshagama yaawe. Hati nija nija Mukama, hati tinyine, tinyine kigambo kyona ekirungi eky'okwetonganiraho ori, kureka okwesiga eshagama yaawe. Hati nija nija Mukama, hati mbwenu mbwenu tinkyesibyako ngu nkatubya, hati byashiisha ebyangye byona. Kureka ninyesiga egyo shagama, hati nija nija Mukama, hati nyine tinyine kigambo kyona ekirungi eky'okwetunganiraho ori, kureka okwesiga eshagama yaawe, hati nija nija Hati n'obu n'obu ndabe nimbugabuga hati ahabw'obwo bw'omu mutima orugamba runyahinguririze hati nisha nisha kuku hati tinyine tinyine kigambo kyona ekirungi ekyo kirikureka ati ati nisha nisha ati nyowe nyowe kokunda empumi n'omunaku nshanga omuri okuhweza obutungi obutungi bwona n'okutambi ati hati nisha nisha mukama nyowe tinyine tinyine kigambo kyona ekiru ekyo eky'okwetunganiraho rero kureka ati ati nisha nisha mukama ati mukanje mukama wanje nyakira nkokundi onsasire kandi onyose ati ebyogamba ebyogamba nimbyesigira kimwe Yesu Yesu hati nija nkokundi awe tinyine tinyine kigambo kyona ekirungi ekyokwetunganiraho rero kureka ati ati nisha nisha oku kwawe okukunda kwawe kokutanga kwashenya shenya ebyangye bigumire omwenu mwenu ni hamwe kubowa wewe hati hati nisha nisha mukama onyowe tinyine tinyine kigambo kyona ekiru ekyo Ekyokwetunganira ori rero kureka kureka okwesiga eshagama yawe ati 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 nisha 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 mukama nyowe tinyine Kyenyini tinyine kigambo kyona ekirungi ekyokwetunganira ori kureka kwesiga eshagama yawe ati nija nija mukama. Amasiga Yesu. Wishiturure omukuru w'orugamba niwatebe. Amasiga Yesu. Amasiga Yesu. Wishiturure omukuru w'orugamba niwatebe. Omubaba. Mbwenu Mbwenu iwe mutima. Amasiko ahakuba Ruhanga niwe shuro y'amagara etuba ebiro byona. Ekiriyo ngameshe airuhanga niko nanye nyetenge mbabazi zawe. Mbwenu reka. Reka mutima gwanje oshoberigweshe Oikiriza. Ikiriza ogotaremwa kutambira abashori Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu niwe mwamba. Mwamba, mwamba, mwamba. Yesu mwamba, Yesu mwamba. Eh, mwamba, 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 Yesu niye mwamba. Oh, mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu niwe mwamba. Eh, Norochere, noruchiri, norochere, Yesu niwe ruchiri. Oh, noruchiri, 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 Yesu noruchiri. Eh, mwamba, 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 Yesu niye mwamba. Mwamba, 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 Yesu niwe mwamba. Ndyamusima, ndyamusima, ndyamusima bw'amagara ganje wese. Oh, ndyamusima, ndyamusima, ndyamusima. Eh, bamwe ntibamusima bwo kushuma kwabo, yowe ndyamusima bw'amagara ganje wese. Oh, ndyamusima, ndyamusima, ndyamusima bw'amagara ganje. Bamwe ntibamusima bwo kushuma kwabo, yowe ndyamusima bw'amagara ganje wese. Oh, ndyamusima, ndyamusima, ndyamusima bw'amagara ganje. Bamwe ntibamusima bw'abasire babo, yowe ndyamusima bw'amagara ganje wese. Oh, ndyamusima, ndyamusima, ndyamusima bw'amagara ganje. Bamwe ntibamusima bw'esente zabo, yowe ndyamusima bw'amagara ganje wese. Oh, ndyamusima, ndyamusima, ndyamusima bw'amagara ganje. Bamwe ntibamusima bw'emotoka zabo, yowe ndyamusima bw'amagara ganje wese. Oh, ndyamusima, ndyamusima, ndyamusima bw'amagara ganje. Higher, higher every day. I will lift my Jesus higher every day. Oh, higher, higher every day. I will lift my Jesus higher every day. Higher, higher every day. I will lift my Jesus higher every day. Oh, higher, higher every day. I will lift my Jesus higher every day. Lower, lower every day. I will lower Satan lower every day. Oh, lower, lower every day. I will lower Satan lower every day. Chini, chini, every day. I will chini, Satan chini, every day. Oh, chini, chini, every day. I will chini, Satan chini, every day. Oshimwimana, yarakoze, oshimwimana, we yarakoze. Oshimimana, yarakoze, oshimimana, we yarakoze. Oshimwimana, yarakoze, oshimwimana, yarakoze. Oshimimana, yarakoze, oshimimana, we yarakoze. Oshimwimana, yarakoze, oshimwimana, yarakoze. Oshimimana, Oshimwe Imana yarakoze. Oshimwe Imana yarakoze. Musime, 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 musime. Hey, Oshimwe Imana yarakoze. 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 Ndahiratira watayisireri, ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira wabashambani Imana, ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira wabaloti Imana, ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira wabashuma Imana, ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira watayisireri Imana. Ndahiratira watayisireri Imana. Omunayambukire, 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 Farao tokimbasa. Omunayambukire, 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 Farao tokimbasa. Omunayambukire, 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 Farao tokimbasa. Nambwenu omunayambuka, amarugo ningambuka, zasitane ninzambuka, Farao tokimbasa. Omunayambukire, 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 Farao tokimbasa. Erebo bunayambuka, amahembe ningambuka, zatfaro ninzambuka, Farao tokimbasa. Omunayambukire, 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 Farao tokimbasa. Amaroko nokambuka, zatfaro nosambuka, daimoni nosambuka, Farao tokimbasa. Omunayambukire, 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 Farao tokimbasa. Omunayambukire, omunayambukire, Farao tokimbasa. Omunayambukire, Yesu ninkwetenga. Buri kanya kona kuba niwe wenkompumurisa Nekiro, nekiro nanyomushana Yesu ninkwetenga nasha mukama wanje ampa mugisha Nekiro, nekiro nanyomushana Yesu wanje, Yesu ninkwetenga nasha mukama wanje ampa mugisha Yesu ninkwetenga. Umainanje kumba hamwe naiwe esyo tuzi masa Nyekiro Nyekiro Nyomushana Yesu ninkwetenga Naija mukama wanje Ampa mugisha Mpumurize Ndikubinshobirwe Korabatizire Ninye w'amaziko Nyekiro Nyekiro na Nyomushana Yesu ninkwetenga Naija mukama wanje Ampa mugisha Yesu ninkwetenga Nyegyese byokunda Korera murinye Ebiwaraganize Nyekiro Nyekiro na Nyomushana Yesu ninkwetenga Naija mukama wanje Ampa mugisha Yesu ninkwetenga Mukamorikwera Umpindura mwana wawo w'amazima Nyekiro Nyekiro na Nyomushana Yesu ninkwetenga Naija mukama wanje Ampa mugisha Nyekiro Nyekiro Nyomushana Yesu ninkwetenga Naija mukama wanje Ampa mugisha Nyekiro Nyekiro na Nyomushana Yesu ninkwetenga Naija mukama wanje Ampa mugisha Nyekiro Nyekiro Yesu wanje Yesu ninkwetenga Naija mukama wanje Ampa mugisha haleluya nayebare yesu nayebare yesu mureke tumuterere omu ngaro tumusiime ahabw'ekigambo nayebare ow'eishemwe ahabw'ekigambo eki yatuheereza twasiima ruhanga twahurira natugarura omu nsi y'omwoyo twaba nituhurira ebigambo ebi yaaba natugambira natwimusya nayimusya okwikiriza kwaitu nakubuuza ati okwikiriza okwawe kurahi twaba nitureeba mu kitabo kya Luka eshuura ya 8 twaba nitureebaho ebigambo birikutukwasa munonga ku naaba nimpurira engiri ye neetugarura omu kwikiriza neehurira neetweta ngu tugire okwikiriza iwe okwikiriza okwawe kurahi okwikiriza okwawe nk'omukristaayo kubiire nkahi okwikiriza omu ka yaawe kubiire nkahi okwikiriza aha murimo gwawe kubiire nkahi ow'eishemwe ninza kushaba onshomere omu Luka eshuura ya 8 aha mushorongo ogwa 22 okuza aha gwa 25 tuhurire eki Ruhanga arikugamba naitwe. Aha kiro ekyo kimwe ahari ebyo akaza omu bwato n'abeegi be yaabagira ati, Ka twambukye seeri y'enyanja. Baagyenda. Ku baabaire nibagyenda, yaagwejegyera, eihunga ringi ryabatangira aha nyanja, obwato bwayenda kwijura amaizi, baaba omu kabi. Baija baamusinsimura nibagira bati, Mwegyesa, Mwegyesa, twafa! Yaasinsimuka, yaakabukira eihunga n'okuhoorera kw'amaizi byacureera. Haabaho obucureera bwingi. Yaababuuza ati, Okwikiza kwanyu kuri nkahi? Baatiina, baatangaara, baagambirana bati, Ogu ni muntu ki orikuragiira eihunga n'enyanja bikamuhurira? Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Twaba nitureeba oku ow'eishe-emwe yaaba naatwegyesa okwikiriza kwaitu ahu kuri. Obu tugiire omu nsi, okwikiriza kwaitu kukaba kukye. Tukashushanisibwa n'ab'obusingye obu. Okaza aha, okwikiriza kukabura. Okairukanga okaza hariya, okwikiriza kukabura. Nangwa okiba waayehuumuza ota a oti aha tihabaho omwoyo. Okairukanga okwikiriza kukakora ki? Kukabura. Ngu abeegi baaza omu bwato na Yesu Kristo, baazamu nawe. Ku baahikire ngu yaagwejegyera. Akaba atagwejegyeire, kwonka akaba naayenda apume okwikiriza kw'abantu abo. Ngu ebingonzi ku byaizire, okuhoorera kw'enyanja kwabaho, ngu babuuza, baareeba akabi kaabaho. Obwire obwingi tugizire akabi kaaza ahagati y'amaka gaitu, twagira akabi aha mirimo yaitu, haabaho ebitongore nambwe haabaho n'akabi, baayebwa kumanya ngu haine ou baine ori nabo, orikubeebembera, ori omu bushwere bwawe, ori aha murimo gwawe, ori omu kwikiriza kwawe, ou oine kugambira okwikiriza kwawe akaguma naakwimutsya. Naaba nintangaara ku naaba nindeeba aha mushororongo gw'abiri n'ena, ngu baija baamusinsimura nibagira bati, Mwegyesa, Mwegyesa, twafa! Bakaba batarikumanya ngu ou baine omu ryato naabaasa kubatambira. Okwikiriza kwabo kukaba kuri kukye. Obwire obu, tugyenzire twagira abantu abashushanisiibwe n'ab'obusingye obu. Akiba yaayehuumuza aha, ati omu Church of Uganda omwoyo tarimu, airukanga. Akiba yaayehuumuza hariya, ati pasita nanka okwikiriza okwangye tikwangambira ngu naabaasa kukora ki, naabaasa kuntambira. Airukanga. Na naahu akiba yaayehuumuzaho, agaakarugayo, aza ow'omufumu. Ati hati okwikiriza kwangye niho kwakora ki, niho kwaza. Mbwenu naaba nindeeba ebigambo ebi by'okwikiriza, ngu abeegi baayanga kwikiriza. Baayanga kumanya ngu ou baabaire baine naabaasa kukabukira eihunga eryo ribaase kucureera. Ngu eihunga, eihunga n'okuhoreera kw'amaizi byacureera ahonaaho, obucureera bwingi bwabaho. Ngu yaababuuza ati, Okwikiriza kwanyu kuri nkahi? Ngu baatiina munonga. Gira ou waabuuza oti, Okwikiriza kwawe kuri nkahi? Oti, Iwe Mukristaayo, okwikiriza kwawe kuri nkahi? Iwe ow'eishe-emwe, okwikiriza kwawe kuri nkahi? Obwo ogiire omu nsi okaba okwetooroora, obwo otwire oku n'oku, okwikiriza kukaba kukye. Okaza n'ahagati y'abaana baawe, okabura kwikiriza ngu abu Ruhanga akuhaire naabaasa kubarinda. Naabaasa kubakorera eby'embabazi, ori abaana nibashoma, nibaheza, nibagurajuwetinga. Kwonka okwikiriza kwaba kukye, waaba ow'emibazi, waaba ow'okuza omu bafumu, waaba ow'okuza buri hamwe hoona, iwe noogyenda noobuuza, abaana bangye nibaza kuba ki? Abaana bangye nibaija kushoma? Abaana bangye nibaija kugurajuwetinga? Iwe waaba ow'okugyenda noobuuza ki ensi yoona ahabw'ekigambo ky'okwikiriza? Okwikiriza okwawe kubaire nkahi? Ahagati ya bizinesi yaawe, okwikiriza kwawe kubaire nkahi? Nambwenu itwe abaheereza, okwikiriza tugizire kukye. Bakiheza kukutuma ahi baakutuma, mbwenu hati otandika kubuuza oti hoona aba abariyo? Oti hoona ninza kubaheerezamu ninsingura? Mbwenu ohurira okwikiriza kwawe kukozire ki? Kubaire kukye. Ngu baagira ngu mwegyesa, mwegyesa twafa. Ngu yaimuka yaakabukira eihunga. Ku yaaherize kukora ekyo, baatiina. Ngu baatangaara, baagambirana bati, Ogu ni muntu ki orikuragiira eihunga n'enyanja bikamuhurira? Haine obu babuurize. Baaheza kureeba Mukama yaacureeza eihunga ahagati y'amagara gaawe. Baaheza kureeba yaacureeza eihunga ahagati y'eka yaawe, ahagati y'omushaija waawe. Muntu we nooshwerwa n'omushaija, ogira oti ogu Ruhanga tiwe ou yampiire. Mbwenu oshusha oti bakakuhaanisiza. Okireeba omushaija owa nanka, ogira oti owangye akashemereire kuba ari oha? Ow'eishe-emwe ou oine niwe omushaija ou Ruhanga yaaba akutooraniire. Omukazi ou oine niwe Ruhanga yaaba akozire ki? Akutooraniire. Nooteekwa kugira okumarwa, nooteekwa kugira okwikiriza, ekyawe okasimba amaju okabigambira Ruhanga haza akakora aha byawe. Reka twete omujurizi ajurire eiziina rya Mukama ahabw'ebi Ruhanga amukoreire haza tugumizemu na overnight. Mukama abaheereze omugisha. Obujurizi nibwetengwa, obujurizi nibwetengwa ahari abo abamureebire. Obujurizi nibwetengwa, Ego nibwetengwa, nibwetengwa, obujurizi nibwetengwa, ahari abo abamureebire. Obujurizi nibwetengwa ahari abo abamureebire. Obujurizi Nibwetengwa nibwetengwa, omu bakazi nibwetengwa, obujurizi nibwetengwa, obujurizi nibwetengwa ahari abo abamureebire. Obujurizi nibwetengwa omu bashaija nibwetengwa, obujurizi nibwetengwa ahari abo abamureebire. Obujurizi nibwetengwa ahari abo abamureebire. Obujurizi Nibwetengwa, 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 obujurizi nibwetengwa ahari abo abamureebire. Obujurizi nibwetengwa ahari abo abamureebire. Obujurizi nibwetengwa. Ninjurira izina rya Yesu, Ninjurira izina rya Yesu, ninjurira izina rya Yesu, ninjurira izina rya rya Yesu, Yesu wanje, ninjurira izina rya Yesu, nimanya ebyankoreire, ninjurira izina rya Yesu, ninjurira ninjurira izina rya Yesu, omu kyaro ky'owaitu, ninjurira izina rya ego Yesu, ninjurira, ninjurira izina rya Yesu, aha rediyo Revival, ninjurira izina rya Yesu, izina rya Yesu, ninjurira izina rya Yesu, ninjurira izina rya Yesu, ninjurira izina rya rya Yesu, Yesu wanje, ninjurira izina rya Yesu, nimanya ebyankoreire, ninjurira izina rya oh Yesu, ninjurira, ninjurira izina rya Yesu, nimanya ahanyihire, ninjurira izina rya rya Yesu, Yesu wanje, ninjurira izina rya Yesu, ninjurira izina rya Yesu, ninjurira izina rya Yesu, ninjurira, ninjurira izina rya Yesu, unyacemukangeho, ninjurira izina rya rya Yesu, Yesu wanje, ninjurira izina rya Yesu, eh ninjurira, ninjurira izina rya rya Yesu, Yesu wanje, ninjurira izina rya Yesu. Nimanyane mbabazi, Nimanyane mbabazi, nimanyane mbabazi za Yesu. Unabire mbuzire ansherura yambona tata, anyozane shagama nayera. no kugumaho, Nimanyane mbabazi, nimanyane nembabazi zogwo, Nimanyane mbabazi za Yesu. Unabire mbuzire yansherura yambona yanyozya neshagama nayera. kangume mugambeho, Kangume mugambeho, kangume mugambeho tata, kangume mugambeho we Yesu. Unabire mbuzire yansherura yambona yanyozya neshagama nayera. haleluya, Amen. haleluya. Amen. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Amazina Ervanisi Kyomuhangi asiimwe arikuruga omu buriisa bwa Nyamirima kandi omu kanisa eya Rubirizi. Ndi omukazi ashwirwe, nyine omushaija n'abaana bana, nagizire n'abaijukuru bakuhika nka bataano, konka ebyo byona tihabwa amaani, tihabwa obwengye, tihabwa okukora gye, tihabwa okumanya kuteekateeka n'embabazi za Mukama. Mukama waitu Yesu asiimwe. Asiimwe munonga. Naija kujurira eiziina rya Ruhanga, niinyenda ngu ntandikire omu bushiki bwangye ahabw'egyo eminyeeto eriho hati. Buri omwe aikirize ngu Ruhanga naagira ata? Naakora. Mukama waitu asiimwe. Nkazaarwa omu maka gataine ku gari bakambaramya abacwezi. Maawe akaba aine orugyegye rw'abacwezi Kandi tata akaba aza omu bafumu, nawe areeta endiijo mibazi agita omu ka yaitu. N'obu maawe arikuragura abacwezi nakyo kyanga kugira kita? Kyanga kumara. Areeta abafumu, abafumu nabo babaaga, tukaba twine ente n'embuzi, buri sande oshanga nitubaaga, kwonka obusingye owaitu bwagira buta? Bwabura. Mukama waitu asiimwe. Omuri orwo rwanju ndi omwana muto, naanye naagyenda naaza omu kanisa naajunwa. Kwonka ebi naajunirwe nkaba ntakubikyenga. Ahabw'okuba ku naabaire nzayo naija nkyerereirwe taata ambuuza ngu waabura nti nangiire kushaba tikuruga aha ishomero obwe anteera obundi. Akinteera nzayo hati esande endiijo ndireera. Kwonka niinyenda kubagambira ngu hariho Ruhanga. N'obu byaba bityo ningye Ruhanga akaba andeeba ngu niimukunda kwonka obuteeka bw'okumugira tibugizire buta? Tiburiho. Mukama waitu asiimwe. Twagumire omu rwanju orwo naakura naahika aha buhikye ashwererwa. Ku naahikire aha siteegi egyo Hariho eki Ruhanga yaakozire eki nkwenda kugambira omwishiki ari aha rediyo aha, aha Revival mpuriire, mazima akamanya ngu hariho Ruhanga. Naaza aho naija kuriimwa abashaija haija nka nyine abashaija mukaaga. Omuri abo bashaija obunaku obwo nkaba ndi omushomesa. Ku naagiire ku baizire mbwenu nkaba nintiina tata. Hati ou naabaire nkunda taata amwanga, ou naaba ntakwenda aba niwe yangyema. Mbwenu ebintu byanteganisa ahakuba nkaba niinyenda kugumizamu kushoma banshutamisa ekiniga kyenda kunyita kwonka mbwenu twaguma omuri ekyo. Ku naabaire eizooba rimwe naagyenda aha ishomero ninza kushomesa, ku naahikireho tukaba twineho omuheereza. Abantu abari aha reediyo abatuhuriire, niinyenda mumanye n'owakuba ari ekimuga ari aharuguru yaanyu kwonka ari omuheereza wa Ruhanga, Ruhanga naaba aine eki yaamutaireho. Mukama waitu asiimwe. Omushaija ogwo nibamweta Rubangira n'ow'omu kanisa ya Bwera atakanyebaga ka ari omushaija mukuru. Yanyeta yaagira ati, Kyomuhangi kugwirwe kubi n'enki? Naamugira nti, Nkugambire taata nyihire omu ishomero, mbe niinyenda kugumizamu kushoma. Hati abashaija nibaija kunshwera, ou naakunda amwanga, ou naaba ntakwenda aba niwe yangyema. Mbwenu nkore ki? Yangira ati, Ogyende ku orahika omuka nteeye. Ati, Osimbe amaju omu maisho g'ekitanda kyawe. Ati, Ogye oti, Mukama, ati, oshabe eshaara ya Tataitwe ori omu iguru, ku eraahweyo, ogye oti, Mukama ninkushaba omushaija arikukunda ekanisa. Nikwo naakigambire ntyo. Ruhanga abantu mwe naatangaaza. Nkatsimba amaju omu maisho g'ekitanda kyangye, naashaba egyo shaara ya Tataitwe ori omu iguru, naabirugaho. Ku bwizire, naaroota ekirooto. Ogwo mushaija ou nyine hati, omu bashaija abaabaire bariho we akaba atabarimu. Yesu asiimwe. Naaroota ekirooto ogwo mushaija naamureeba kwonka nkaba ntakumumanya, Ruhanga akandeetera nk'amadaara g'okuruga omu mbwenu okuruga omuri kanyina, naamureeba ariho naashuuma, naashuuma, naashuuma amadaara. Tinaabyetegyereza, tinaagira n'ou naabuuza. Naaguma omu muringo ogwo. Obunaku obu omu bashaija abu naabaire nyine hakaba harimu omushaija omwe aine esente ezi barikweta esente. Mbwenu itwe omu bunaku obwaitu Choice ekeeza omu sente. Mbwenu naagira abu naabaire nyine nti nyowe ninza kushwe naagambira maama nti omushaija oriya niwe aranshwere. Na maama mbwenu yaikiriza. Kwonka nk'oku Ruhanga akora abantu mwe, Ruhanga niinyenda kugambira abampuriire abari aha rediyo aha, waaba ori omwana okiriho omanye ngu sho na nyoko niwe Ruhanga waawe wa kabiri. Hati ku naagambiire taata, maama ku yaagambiire taata, taata akaba naakoragana na shwento, taata yaagyenda yaaza owa shwento yaamubuuza ati muhara waawe ka nayenda kushwerwa. Reero ogwo omushaija akaba ari haihi, ati hati nookigamba ki? Ati naashwerwa nkahi? Agamba eiziina ry'ogwo omushaija aine ninza kushwerwa. Hati ogwo omushaija akaba aine eka yaabo owa ishento nibagwa entsimbo. Shwento agira ati kuri omu bagwi b'entsimbo otakuzayo. Taata nawe ayanga. Ku yaayangire ogwo mushaija obunaku obwe, 1980, akaba aine emotoka, hakaba hari haihi nimpamanya, aine enju etandaarize, mbwenu nkaba nimbireeba nk'ebintu by'omuhendo. Kwonka taata yaayanga. Ku yaayangire, omushaija ogwo yaagyezaho ngu anyibe. Yangira ati nkutware ku turamara esande ibiri nyije owaanyu, ninza kutanga esente ezi obunaku obu bakaba nibakozesa omutango, ninza kumutangira esente azakiire. Naahurira omutima gwangye gwayanga. Eizooba rimwe yaija aizire kunyiba nangwa naamurema naayirukanga naagyenda. Mbwenu kuruga obwo ku yaizire kunyiba yantama naamurugaho. Eki ndikwenda kugamba n'eki, abaabaire bariho abandi boona eki eki kyaba kiti, eki kyaba kiti, ku naabaire ndi aho bari omu rwanju orwe, haija ogwo omushaija owanshwire. Ku naamureebire, naijuka omuntu ou naareebire omu kirooto, kwonka tinaamukunda, naareeba ari omworo, bariya nibamukiza esente, naagira ngu ninza kutoorana omuri aba. Hati buri omwe yaaguma naagira eki amubaho, naagira eki amubaho, naagira eki amubaho, kandi ou yaabaire taata yaagira ngu takwenda nka ntarengaho. Naamureka. Aha muheru we niwe baabuurize ekyabaire kimuriho kyabura. Ekyantangaarize omu ka ya Ibibanya harimu ishento omwe akaba ari omuheereza obunaku obwe ari Reverand. Haija mutabani wa tatento yaagira ati aa ati omwishiki mureke ati agyende n'abo aba kuriya abarokore. Washanga ogwo mushaija ku yaajunwa eka yoona yaagira eta? Yaajunwa. Oijuke bo bakaba batajunirwe kwonka okujunwa bakaba nibagira bata? Nibakwenda. Mukama waitu asiimwe. Omushaija wangye twashwerana oku twagira embaga twashwerana. Ku naahikire omuri egyo ka, n'amazima ebintu by'ensi bikaba bitariho, twatandikira omu ahantu hagufu ahansi tutaine bintu, reero sitaane yanjweka ekijwaro ky'obufuuhi. Mukama waitu asiimwe. Naanye ndakugambira abantu abaturiire, abakazi abari okwe, sitaane w'obufuuhi ku waakuba omwine, nkaabaasibwa ki Yesu ekiro akwimutsya kujuna. Naajwara ekijwaro ky'obufuuhi, ahabw'okuba omutima gwangye, omushaija ku yaabaire akyerererwa mureebe eki ariyo naakora, mureebe eki akugambira maraaya, mureebe eki yaamuha, mbwenu oshusha ngu naakireeba sitaane ebimpa. Naazaho twatandika orutaro n'omushaija omu life egyo, twagira entaro, twarwana, twakora biiha, naimwe hariho ekintu kimwe eki naakozire, nkagyenda naahandiika akabaruha naakata omu kashaho kangye. Ku naakatairemu, naahandiika ngu iwe okyereirwe, omuzigo ngukurondeire, ku oraba otakwenda abandi baaza kugutwara, ogize ngu omushaija ariyo naakuteganisa, rahuka oije tuze omu muzigo. Naahindura na handwriting, naakata omu kashaho aku naabaire nindeeba ngu naaza kurahuka kureeba. Ku naakatairemu, ku yaabaire tukaba nitubiikamu akashumuruzo, ku yaigwire akabaruha akabona, ku nza kureeba nka nyencakare ndayayeta muzeeyi, oijuke eky'okuba okozire nookimanya mbwenu nguma ninshekyera omunda okwe, ayeta muzeeyi ati mbwenu hati omukazi noomureeba ariyo naaza kugyenda eki n'eki na kiriya na n'eki, muzeeyi ku ambuuza nti obwamaraaya bwa mutabani we bunkabize. Mukama waitu asiimwe. Kwonka muzeeyi atucuracuza, of course nka ninkangakanga nka ntakwenda kugyenda, ekyo Ruhanga akinjuuramu ngumaho. Hati ku naagiire omuri ekyo, n'okujunwa oku naabaire nakwe, Sitaane yaakuteera yaakunyihaho, naagira abanywani ab'emikago y'ensi. Mukama waitu asiimwe. Naaninshaba abaakuba batuhuriire, waaza kunywana omuntu obe nooreeba ngu aine eki arikukugasira. Nkaba ngira banywani bangye obunaku obwe mushutama ahantu mugaaniira, mwiha nka shaaha emwe musya nka shaaha ishatu, kwonka mukiheza muronda resolution ei mwaganiire egira eta? Ebura. Reero angambira ou ibanya yaakwanire ntakaizire, reero angambira oha, reero anga, reero mbwenu oshusha ngu ogwo niwe munywani. Kandi waaba otakajunirwe, ekyo ekiveera aha maisho nikiba kigizire kita? Nikiba kiriho. Eka yaitu yaajabanguka etyo. Ku naabaire ndi omu rwanju orwe, Ruhanga ogwo arikukunda abasiisi nikyo kugira ngu nimmanya ngu n'embabazi, kandi nyowe nimmanya ngu n'eri izooba kuri ntarajunirwe kuri ntariho, nkaba ninza kufa kare. Mukama waitu asiimwe. Nkaba mbyami nkaba mbyami naahurira omuntu yaija yangira ngu imuka ojunwe. Ku naakangukireyo naagira nti eh obwe n'omu bufuuhi bwangye obwe n'omu kutajunwa kwangye nkaba nimmanya ngu Ruhanga agizire ata? Ariho. Nguma ningira nti Ruhanga wangye ka ntakwenda kugaruka owaitu tojuna ogu mushaija. Busheesha nkishaba bwira nkishaba omushaija okujunwa kugira kuta? Kwanga. Mbwenu ogu owantiire oku yangira ngu imuka ojunwe, naagira nti iwe Ruhanga ou mbaire ningambira. Omusiisi reeba ngugu, n'ogu n'ogu juna ogu nyowe ndi gye. Naabyama, niimanya ngu zikaba ziri shaaha mukaaga, shaaha mushanju yaahotoka, imuka ojunwe. Nti iwe ku oraabe ori Ruhanga ou mbaire niinyeta, reeba omusiisi ahi waamutsiga n'ogu. Eiraka ryagaruka ryabura, shaaha munaana ryahotoka, imuka ojunwe. Ku ryahotokire shaaha munaana, naahurira amagara gangye goona gaahwayo ntakyebaasa kunanka, naimuka naashutama aha kitanda, naamuteeraho, iwe, iwe. Reero obundi nkamuteerateera otukuza kutongana naagira ebi naijuka. Atagira ati kandi n'enki? Nti aa nti naajunwa. Ati waagira ota? Nti naajunwa. Ati waajunwa? Nti ee. Tukaba twine omushaija aharuguru yaitu nibamweta ow'eishe-emwe nibamweta Bukabeeba, yaagira ati nze omu kasheeshe nkwetere Bukabeeba? Nti ee. Ku yaamwetsire ab'eishe-emwe, omushaija ogwe yaanyatuza. Abantu baira baine oku batwaza ebintu byabo, ka ebi Ruhanga yaabaire akwataho byona mbigamba mbigamba mbigamba, naayetiisa kuruga eizooba eryo naajunwa. Eki nkujurira Ruhanga ab'eishe-emwe, eki ndikumanya Ruhanga ogwo ou nkugira ngu Ruhanga ariho, nkaba nyine ekyago kikaba kinkwatsire kuruga ahi naarugire owaitu. Ku naabaire mbyami ekiro, ekintu kiija kinniga, nza kweta ibanya ndi aha rubaju takumpurira, nkiba ndangariire okukaba kindekura. Nkirugayo nintuuhera nti hoona mazima ka ninza kukaba tiwampurira ti nyowe naantakuhuriire. Kwonka ab'eishe-emwe kuruga eizooba eryo eri Ruhanga yanjuna, eki ekyago tihaine owangize ngu nantaho omukono nanshabira ekyago kikagira kita? Kikagyenda. Yesu asiimwe. Niho nkugirira ngu ebindi nibyija kurugiirira embeera ezi turikuba tugizire tuta? Turimu. Kandi ku naabaire omu maisho, reero ekyo ekyoyo ky'obufuuhi kikaba kigaruka kishuuriza. Hati nkimanya ngu akaba naakwana Jane, naamureeba mwine yaamuramutsya nti hati mbwenu ogu kandi ekyoyo ekyo kiimuka, ekyo ekyago kigaruka kingira kita? Kingarukaho. Kwonka mbwenu ku naajunirwe kimwe ku naayeteisa n'omushaija ku naamusaasira, naatandika kumushabira, Ruha nangwa naamushabira emyaka mingi naashaba waashusha ngu mbwenu tarijunwa. Kwonka ku naabaire ndi aho ntakukimanya, ndeeba omushaija yaagira ata? Ruhanga nawe yaamujuna. Yesu asiimwe. Ekyago ekyo kyandigaho. Ab'eishe-emwe naaba nimmanyisa ki omuri ekyo? Naaba nimmanyisa ngu hariho ebyago ebituriho ahabw'embeera ei turikurabamu. Hariho ebyago ebituriho ahabw'okweteisa kubi. Ow'eishe-emwe owa naatubuurira engiri yaakigamba ati, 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 ati nooreeba omuntu akagira ati akakushara, oreeba ogwo akagira ati akakushara. Nikiba nikimanyisa ngu ogwo omuntu tokagira otaga tokamusaasiraga. Kwonka Ruhanga ku yankoziremu omurimo, ekyo ekyago kikandigaho kyagyenda. Ruhanga yaija yagaruka yankorera ekintu kya kabiri eki naatangariire okukora kwe. Omu mbeera ezo mperize kujunwa, ngihikire omuka omwe naarwara ulcers. Nkaba ndya ekyokurya kitandikira ahaifo y'enanka y'ekimirinko kunyosya mpaka omunda yangye omu. Kinyosya, binyosya, ebitookye binyosya, ebinyobwa binyosya, entura zinyosya, buri kimwe kyona. Ku naagiire omu irwariro bangira ngu orushansha hakarugaho obwoya. Mbwenu ogyende Murago eki baraakukorere nibo baraakimanya. Obunaku obu ab'eishe-emwe nambarira nka ntakuhamanya ahi nyemereire eriizooba. Mukama waitu asiimwe. N'esente ezi bambangambira ngu zintware nka ntakureebaho na kikumi. Yesu asiimwe. Naaguma ntyo n'endwara yangye egyo, mbemera mbinsaasa, emibazi bagimpamira nayo emburira omugasho. Mbwenu eizooba rimwe naahinga ebihimba, ebihimba naabiguza naihamu shiringi omutwaro gumwe. Ku naabaire esente ezo mperize kuziihamu, omu kanisa yaitu haabamu mishani. Ku naabaire ndi omu musiri, haija coordinator w'ekanisa yaitu naashorooza. Ab'eishe-emwe eki ninkigamba ngu buri kimwe kyona eky'okuhayo owa Ruhanga n'ensigo y'okugira oku yaakurwanirira omu ka yaawe n'ebyawe. Yesu asiimwe. Coordinator ku yaahikire aho, yanshanga omu musiri yangira ati ninshorooza ebya mishani. Esente ezo nkangyenda nazo omu musiri ahabw'okuba nkangira ngu bataziiba ahakuba nizo zaabaire ziri esente zangye z'okubanza kukwata. Naaziihayo, naazikomoorora naakoraho shiringi rukumi naarumuheereza yaagyenda. Ku naabaire ku bwabaire omu mwabazyo nkaba ninyombera oburo, naataaha omuka naanaaba, naaza omu nju orujura rwagwa, naaza omu nju naashusha nk'owaabyama aha kitanda zikaba ziri nka ikumi n'ibiri n'ekicweka. Eiraka ryanshanga aha kitanda ryagira ngu esente ezi waatsigaza ozitware aha kanisa nazo oziheereze coordinator bazikozese mishani. Naagira nti ota enki? Naashutama. Ori Ruhanga nari ori Sitaane? Hoona omu mazima esente ezi nyine zonka noomanya ebinyetoreire ebi ndikwenda, nongira ngu nzitware aha kanisa tinaamuheereza shi? Eiraka ryawe toka omurundi gwa kabiri ab'eishe-emwe ryandumisiriza. Ku ryandumisiriize, naimuka omu kitanda, naima aha kaanu hagwa n'orujura tikikanyebaga, naayetwekyerera akenda aha mutwe, naagyenda. Ku naahikire aha kanisa, naashanga coordinator akayemereire nk'aha muryango gw'ekanisa timmanya eki yaabaire naakora. Ku naahikire esente naaziihayo naazimuha. Ku naazimuhaire yangira ati, Kyoma wangye esente nompa ezaaki? Nti ozikozese mission. Ati kashika wawe wazimpaire? Nti ozikozese mission. Naahinduka ndikurira nyowe naataaha, naagyenda nindira. Naahika omuka, naabyama enaku yaaza kunyita, naaronda eki nda kwonka naabyama tindariire na kyakiro. Hati ku bwabaire busheesha naaza kunywa ekyokunywa naakunywisiriza reero nyeteekateeka oku ndaahurirwe ekyo kintu. Hati ku bwaseesire mbwenu nteeka chai nk'oku bwa butoosha, ndeeta ebi naabaire ninza kunywisiriza, hati nyeteekateeka oku ndaamire, nyine oku naabeemera mbwenu kugira ngu kigyende nikinyosya mpora mpora, nkitayo mira mpurira ntaasha eh ka ntaashasha, nkigarura ekindi nantaasha nti Ruhanga wangye ndya nomare Mukama waitu asiimwe. Hati mbura kushaasha. Ruhanga tarangambiire ngu akankiza ulcers ahabw'ekyo kwonka nyowe nk'omuntu ngira nta? Nkimanya. Esente ezi mpaireyo nindira yansaasira ulcers ab'eishe-emwe ezi baabaire banyohereize Murago ntaine na kikumi. Na n'otu naabaire nyine na na Masaka tukaba tutakuza kugira tuta? Tutakuza kumpitsyayo. Mbwenu obundi twimire Ruhanga ebye byatureetera kugira emikyeeno ei twakubaire tutagizire. Ogwe naareeba Ruhanga naagira nti biri Ruhanga nikwo oingana. Ruhanga omu mbeera ezo naajunirwe andabize omu bintu bingi, ankoreise ebintu bingi ebi ndeebeire okutangaara. Eizooba rimwe nkaba nyine iba nyowe tukaba turi omu kookwe, twija twagiraho omuntu rwentuuha akaba naaguza enju. Hati enju ku owaabaire naagiguza yaatweta, ku twabaire twagizaho haizimuka abaabaire baine esente bakutukiza esente enju baagizaho. Mukama waitu asiimwe. Enju ku baagigiireho, Hati twagirugaho of course twareeba bariya bakaba nibatukiza esente enju twagira tuta? Twagirugaho. Mbwenu kwonka nyowe ahakugira ngu nkaba naajundwe kandi ka niimanya okushaba, niimanya eshaara ei naashabire, naagira nti Mukama ninkushaba itwe turi abarokore ku oraabe noosiima enju egyo ogituheereze omu iziina ryawe. Naashaba akashaara katyo kagufu. Ku naaherize kushaba naabirugaho. Haahwa ekiro kimwe, haahwa ekya kabiri. Hati abaabaire bari aha nju aho boona ekyabaireho tindikukimanya. Ogu yaareera, ori amanya yaaba ki. Hati ku naabaire ndi omu ka b'eishe-emwe Ruhanga naagamba. Ruhanga naagamba nkatangaarira okukora kwa Mukama. Zikaba ziri shaaha 11 tizikanyibaga. Eiraka ryaimuka ryangira ngu enju eya Kategaya n'eyaanyu omu iziina erya Yesu. Kigambire baro. Naaronda oku ndaamugambire omushaija ebintu oku bituremire nitukumanya ati eiraka ryanyomesereza nti bishi ku nkukigamba naanyita. Nkamuhindukira nti nti eiraka ryangira ngu enju eya Kategaya n'eyaitu omu iziina erya Yesu. Naagaruka naayeshweka ngu atambuuza ati nibigyenda bita nka ntiine ansa. Mukama waitu asiimwe. Naabyama nawe yaanyamba tiyambuuza. Mbwenu nyowe akaba naagira ngu naagwa nk'eiraro. Hati bwasheesha. Ku bwaseesire yaakwata omuhanda yaaza Rwentuuha. Nyowe naaza omu mirimo yangye. Ku zaabaire nka shaaha ina mpurira eiraka ryangira ngu za Rwentuuha. Hati aha nookoraho ki? Ebi naabaire ninkora bihwa, naaba, njwara, ntambura nza Rwentuuha. Ku naahikire aha duuka, hati waahikire aha kanza eky'eizooba akaba naaza omu rukiiko rw'ekanisa. Ku naabaire ndi aha duuka, ogwo mukazi abaire nibaguza enju yaija naarabaho. Naagira nti shi okiri omu? Ee ati kandi abaire nibaguza. Nti kashi togurize? Ati kandi ati ngyenzire nta ati maama babaire nibagura enju ati ori yabaire eki ati ori yabaire eki boona bangambira ebyababaireho. Nti mbwenu shi hati nti beitu enju ekaaba eri eyaitu okagitwimira ki? Ati kandi hati nyowe ninkimanya omukyara neeku imwe muri abarokore waheza kumpaho miriyoni mwaheza kumpaho miriyoni ina nyowe enju ninza nituza kugibaha reero ezindi mwije muzituhe mpora mpora nimanya ngu timukatunyaga. Nti ori serious ati Ekyantangaarize miriyoni ina ezi yaagambire tukaba tuziine akawunti zitu zonka. Mukama waitu asiimwe. Nti mbwenu hati nti nti yemerera aho oteerere abe naakugurira esimu, abe naagura esimu nkuhuriire nkimanye ngu buzima enju waagira ota yaagirugaho. Akaba ari omukazi w'omutooro. Iwe kuza kunteganisa yaamugambira ebigambo bingi bityo bityo mbihuriire ku yaaherize kimwe papapapa tinkikuguza yaagicwaho. Naanye naamanya ngu byagira bita, esente twazi naagyenda nairukanga. Niiba nyakaata akarugira ahi yaabaire agiire, nyowe kandi oijuke omu kasheeshe Ruhanga yaaheza kugira ata? Kungambira. Naiha esente aha akawunti, akashanga nitukora endagaano, yaayemerera ati haabaho ki? Kashi ababaire nibagura, kashi iwe esente zaaruga nti kashi ku yaagira ngu naaza kuna, Ruhanga enju yaahendera agizire ata? Agituhaire. Mukama waitu asiimwe. Ruhanga naareeba okukora kwe naagira nti Ruhanga nyenda kubagambira obu ndi aha obu ori aha. Ruhanga aine ebi akutebeekanisiize ebyawe tihaine aribikwataho. Nibiguma biri eby'oha? Nibiguma biri ebyawe. Mukama waitu asiimwe. Mukama waitu asiimwe. Yesu asiimwe. Ekindi hariho ebi Ruhanga ebindi ebi agyenzire naaturabyamu omu ka yaitu omwe. Twagira abaana, twagira school fees zaaba orutaro. Eki ekintu ninza kukiha obujurizi, arampurire kyagira ngu kyagira kita, tukaba nyine abaana bangye b'abaishiki, noomanya abaana b'abaishiki tukaba tubagurira obuhare hati oguma noobaziira aha, erasitiika yaahwamu. Ecwamu ngaruka mbaziira, ecwamu ngaruka mbaziira, ecwamu ngaruka mbaziira. Mbwenu aha muheru nooshusha obuhuuzi bukakura. Muki wangye yaagyenda naaza kuba metron nanka flower girl. Ku yaahikireyo, akahuuzi nooshusha kaacweka. Nkaba nimureeba mbateera orwarero mbazina akahare pu! Ndeeba kaaragara. Obe niinye naakireebire nyenka. Omwana nkare yaashuuma n'akahare yaakakiira yaakasya oku, reero hati we taratagarukire kuzina mbwenu yaaguma naagyenda ati akwataniise amaguru. Naagira nti Ruhanga Ruhanga wangye obworo buraaherera hi? Abaana bangye ka baahemuka. Yesu asiimwe. Ku yaarugire ati omu katimba baashutama naamukurura naamuta enyima, akahare naakamwihamu, obe nkakakomagura nta, naagaruka yaagyenda yaashutama. Yesu asiimwe. Mbwenu ku twahikire omuka yangye ati hoona mummy mazima ati hoona nti hati mbwenu nookimanya esente tuziine twangire kubagurira ebi mushemereire kugira. Kwonka Ruhanga n'omwesigwa niinyenda kubagambira omwana wangye ogwe nawe akagiraho omugisha yaaza Buraaya. Mbwenu akangira ati mummy ku naashutamire omu nyonyi ninza London ati ninjuka obu empare yandagarira omu bugyenyi bw'omugyenzi John. Yesu asiimwe. Ati naamanya ngu hariho Ruhanga n'obu embeera ekutabuka eriizooba nyenkyakare aryagira eki yaakora. Mukama waitu asiimwe. Mbwenu ab'eishe-emwe naareeba ngu okubonabona tikwo kugira kuta? Waaba ori omuri Mukama, ebintu Ruhanga naija agira ata? Abireeta mpora mpora. Ruhanga yaaguma naatukorera eby'embabazi, Ruhanga aine ahu atwihire, Ruhanga aine ahu atutwire tinkabigamba ngu mbiheze, Ruhanga yaakora eby'embabazi ebi ntakagarukamu, ab'eishe-emwe niinyenda kubagambira tugume ahari Ruhanga, twesige Ruhanga, tukorere Ruhanga, agambe tuhurire, Ruhanga waitu tihaine ekikumurema. N'ebigambo ebyo, Mukama abampeere omugisha. Nyowe ndyaguma, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere Nyowe ndyaguma, nyowe ndyaguma, ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wakaramata. Nane ndwara kunzirije nabwe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere nyowe wakaramata. ndyaguma, Nyowe ndyaguma, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wakaramata. Ego mukwangwa n'omukwigwa nabwe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wa nyowe ndyaguma, Nyowe ndyaguma, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wakaramata. Nanogoro kuburisha nabwe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wakaramata. Ati nyowe ndyaguma, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wakaramata. Eiwe n'abaroki kubarisha nabwe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere Nyowe ndyaguma, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wakaramata. Eiwe kibura nkashasha. Kani Yesu, kani Yesu, kani Yesu, ekibura nkashasha. Kani Yesu, kani Yesu wenka. Eiwe sitane n'omurufa. Narufahaza, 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 sitane n'omurufa. Narufahaza, narufahaza, sitane. Ero Yesu n'omuyonjo. Nayonja kye, nayonja kye, nayonja kye. Ero Yesu n'omuyonjo. Nayonja kye, nayonja kye, Yesu. Ero wasitano mu matongo titigarukayo. Ayiwe. Oko wasitano mu matongo titigarukayo. Nijengana Yesu. Enyowe nagaruka n'amarira. Kugumizamu. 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 Nagaruka n'amarira. Kugumizamu. Ayiwe. Ayiwe zekyomuhendo nkekyo. Okakiyaye. Okakiyayi. Ayishewe ekyomuhendo nkekyo. Yowe. Ayi nawe nkaba nashobirwe. Namubona. Namubona. Namubona nkaba nashobirwe. Namubona. Ayowe ninahire teterewe kakigarirwa. Kakigarirwa. Ninahire Aye imwe abari kweziringa. Twabasiga, Twabasiga. twabasiga, Imwe abari kweziringa. twabasiga, Eiwe mukome ry'orugendo tugendane tugendane abishewe mukome ry'orugendo ayiwewe nkwate ry'orugendo webare tugendane mukwate ry'orugendo tugendane, tujawa Yesu. ayiwuba Yesu n'omuyonjo Nayonja nayonja kye, kye Aiwe, nayonja kye. aiweza Yesu n'omuyonjo Nayonja kye, nayonja kye, Ayi, mukwate Baibuli, mukwate Baibuli, mukwate Baibuli orugamba twarusimbura. Mukwate Baibuli. Ego mukwate Baibuli abishema mubuulire enkiri. Mukwate Baibuli orugamba twarusimbura. Mukwate Baibuli abishema mubuulire enkiri. Okwata Baibuli, okwata Baibuli, orugamba twarusingura. Okwata Baibuli, okwata Baibuli, okwata Baibuli, orugamba twarusingura. Eh, ninyoha mukama ninyoha eriizooba okushangwa nyeta omwana wawe. Eh, ninyoha mukama ninyoha eriizooba okushangwa nyeta omwana wawe. Ninyoha. Eh, ninyoha biro tine mane eriizooba okushangwa nyeta omwana wawe. Eh, ninyoha biro tine pisi eriizooba okushangwa nyeta omwana wawe. Tambira Jehova, Tambira Jehova, Tambira Jehova, Tambira, eh, Tambira Jehova, Tambira Jehova, eh, Tambira Jehova, eh, Tambira Jehova, eh, Tambira Jehova, eh, ilelele, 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 ilele, ilelele, ilele, Tambira, eh, ilelele, ilelele, yelele, yelele, eh, eh, come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Hey, come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. Hey, ilelele, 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 ilele, ilelele, ilele, come and dance. Hey, ilelele, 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 ilele, ilelele, ilele, come and dance. Hey, ilelele, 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 eh, eh. Yesu nankunda munonga eya, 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 ya, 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 ya. Yesu nankunda munonga, nankunda munonga. Eh, eya, ya, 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 ya. Hey, ya, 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 ya. Oh my God, it's so good to me. It's so good to me. It's so good to you too. Hey, my God, it's so good to me. It's so good to me. It's so good to you too. Hey, ay, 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 Oh, Yesu nankunda munonga, nankunda munonga, nankunda munonga. Hey, Yesu nankunda munonga, nankunda munonga, nankunda munonga. Hey, hey, ay, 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 Hey, my God is so good to me. He's so good to me. It's so good to you too. My God is so good to me. He's so good to me. It's so good to you too. Hey, hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, mwali lakalaka, hey, lakalaka, hey, lakalaka, hey, mwali lakalaka, hey, lakalaka, hey, lakalaka, hey, hey, ay, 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 Oh, Yesu nankunda munonga, nankunda munonga, nankunda nankunda munonga. Hey, my God is so good to me. He's so good to me. He's so good to you too. Hey, my God is so good to me. He's so good to me. And so good to you too. Hey, hey, ay, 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 hey, hey, ay, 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 hey, hey, ay, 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 hey. Oh yes, nankunda munonga, nankunda munonga, nankunda munonga. Oh yes, nankunda munonga, nankunda munonga, nankunda munonga. Hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, ay, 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 ay. Hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, ay, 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 Oh yes, nankunda munonga, nankunda munonga, nankunda munonga. Oh yes, nankunda munonga, nankunda munonga, nankunda munonga. Hey, hey, ay, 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 My God is so good to me. He's so good to me. He's so good to you too. My God is so good to me. He's so good to me. He's so good to you too. Hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, hey, ay, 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 hey, ay, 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 hey, ay, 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 Oh, the other God, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. There is none like oh, the other God. The other God. Hey, the other God. They are the works of men. There is none Oh, like there is none like Oh, Jehovah, you are the Most High Oh, God. Jehovah. You are the Most High Hey, God. Jehovah Adonai. You are the Most Hey, High God. Jehovah Nissi. You are the Most High Oh, God. Jehovah. You are the Most High Hey, God. Jehovah. You are the Most High Hey, God. Jehovah. You are the Most High Hey, God. Jehovah. Oh, you are the Most High God. Hey, oh, the other God. They are the works of men, but you are the Most High God. Oh, There is none like you. Oh, the other God. Oh, the other God. They are the works of men. You are the Most High You are the Most High God. You are, you are, you are, you are, you Oh, are. there is none like you. Oh, Jehovah. You are the Most High Oh, God. Jehovah. You are the Most High Oh, God. Jehovah. You are the Most High Oh, God. Jehovah. You are the Most High God. Things already better. Things already better. Things already better. It's already better. Hey, when the Lord, When the Lord is on my side, things already better. Things already better. Things already Hey, better. things already better. Things already better. Hey, things already better. Things already better. Hey, when the Lord is on my side, Things already better. Things already better. Things already Hey, better. byange biterede. Byange biterede. Hey, byange biterede. Byange biterede. Hey, Mukama. Mukama, Mukama, Mukama. Biterede. Oh, byange biterede. Byange Hey, biterede. byawe n'ibirungi, we n'ibirungi, ebyawe n'ibirungi. Yawe n'ibirungi. Hey, Mukama. Mukama w'abakama. Byawe n'ibirungi, Oh, byange n'ibirungi, byange nga- eh, byange nga birungi. Yawe Hey, byange nga birungi. byange Hey, Mukama bavuga byange nga birungi, byange nga birungi, Ebeneza atutwala wala. Ebeneza atute wala. Wala wala Ebeneza wala wala wala. atutwala Eh, kino kyendi abade Katonda neyo kyengenda alibeeroyo. Katonda genda alibeere. Oh, kino kyendi abade Katonda neyo kyengenda alibeeroyo. Ebeneza atute wala. Ebeneza atutwala wala. Ebeneza atute wala. Ebeneza atutwala wala. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Mukama. Haleluya tuze wano okutendereza. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Mukama. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Masiya. Oh, tuze wano tuze wano okutendereza mu. Eh, tuze wano. Oh, tuze wano tuze wano okutendereza Mukama. Tuze wano tuze wano okutendereza. Eh, tuze wano tuze wano okutendereza. Eh, tuze wano okutendereza. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Mukama. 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 Eh, haleluya tuze wano okutendereza Kabaka. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Masiya. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Kabaka. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Mukama. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Mukama. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Mukama. Eh, haleluya tuze wano okutendereza Kitaffe. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Essanyu n'ettendo bikudire Kabaka. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Ekitiibwa n'obwagazi bikudire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Kabaka. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Kitaffe. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Kabaka. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Masiya. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bikudire Kabaka. Ekitiibwa Papa wepa, sikube wepa, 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 papa wepa. Wagulu wagulu, sikube wepa, papa wepa, sikube wepa, papa wepa. Hey, Tiba netendo bikudire mukama. Hey, Tiba netendo bikudire mukama. Hey, nobola banga nyimba sanyuka munda muzenyambade Yesu. Hey, nobola banga nyimba tenda munda muzenyambade Yesu. Hey, nobola banga nyimba sanyuka munda muzenyambade Yesu. Nyimba, nyimba. Hey, nobola banga nyimba tenda munda muzenyambade Yesu. Hey, tobulamu bwange buli mu Yesu, amagara gange gali mu Yesu, abazadde bange buli mu Yesu, ekkanisa yaffe eri mu Yesu, omusumba waffe ali mu Yesu. Nobolabanga nyimba sanyuka munda muzenyambade Yesu. Nobolabanga nyimba sanyuka munda muzenyambade Yesu. Nobolabanga nyimba sanyuka munda muzenyambade Yesu. Yeah, nobolabanga nyimba ntenda munda muzenyambade Yesu wange. Yesu wange. Yeah. Yeye nobolabanga nyimba sanyuka munda muzenyambade Yesu wange. Yeah. Yeah. Oh, oh, gamba Yesu, gamba buli mbeera yonna yonna. Gamba Yesu, gamba Hey, yeah, gamba Yesu, gamba buli mbeera yonna ewuname. Gamba Yesu, Hey, yeah. Hey, yeah, gamba Yesu, gamba buli maembe gonna gawuname. Gamba Mukama, gamba Hey, gamba Yesu, gamba buli maroko gonna galekure. Gamba, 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 gamba. Hey, gamba Yesu, gamba ebikwata kigambo biwuname. Hey, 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 gamba Yesu, gamba obworo bwonna bulekure. Gamba, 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 gamba. Hey, hey, hey. Oh, hey, hey. Gamba Yesu, gamba buli mahembe gonna galekure. Gamba Yesu, Gamba, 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 gamba. mbeera yonna. Hey, yeah, gamba Yesu, gamba buli mbeera yonna ewuname. Gamba Yesu, gamba buli mbeera yonna. Hey, yeah, gamba Yesu, gamba buli maroko gonna gashore. Gamba Yesu, Gamba, gamba gamba buli mbeera yonna. Hey, hey, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. Omega. Yahweh, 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 Yahweh. You are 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 Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Ejo gambe nitwe mukama ndibwo mwabazyo muri iri izooba anga twakira omu kasheeshe aka mukama gambe nitwe tuhure omwoyo wawe orikwera mukama ekyakugamba nitwe Ruhanga obushoboorozi bwona reeba twigure amatu gaitu ag'omunda tegyerize kuhurira eki orikugamba nitwe nambwenu oije ogambe nitwe embeera zoona eziriho mukama zihuname amaraka agandi gahuname tuhurire iraka ryawe mukama niryogamu reero ekigambo kyawe mukama gira ou kyakwataho kigira ou kyakomorora kigira ou kyakiza kigira ou kyareetera amaani kigira ou kyahuumuriza kigira ou kyagarura aha buteeka ija ogambe naitwe mukama okurabira omuriinye Yesu Kristo mukama waitu. Gyenda ogambire Farawo ti nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri ninza Kanani. Gyenda ogambire Farawo nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri. Oh, gyenda ogambire abaceceze ti nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri ninza Kanani. Gyenda ogambire Farawo nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri. Oh, gyenda ogambire abamahembe nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri ninza Kanani. Gyenda ogambire Farawo nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri. Oh, gyenda ogambire abaroki nyowe ndi owa Yesu tinkigaruka Misiri ninza Kanani. Farawo nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri. Oh, gyenda ogambire abinase nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri ninza Kanani. Gyenda ogambire Farawo nyowe nkajunwa tinkigaruka Misiri. Oh, tugende Kanani, tugende Kanani, tugende Kanani, omunsi y'okushemererwa tugende. Eh, oh, tugende Kanani. Abashaija tugende, abakyara tugende, abanyeto tugende, omunsi y'okushemererwa tugende Kanani, tugende Kanani, tugende Kanani, omunsi y'okushemererwa. Abajunwa tugende, abarokore tugende, itwe twena tugende, omunsi y'okushemererwa tugende Kanani, tugende Kanani, tugende Kanani, omunsi y'okushemererwa. Abashaija tugende, abafumbo tugende, itwe twena tugende, omunsi y'okushemererwa tugende Kanani, tugende Kanani, tugende Kanani, omunsi y'okushemererwa. Ati nimwije tugende, nimwije tugende, nimwije tugende, omunsi y'okushemererwa. Tugende Kanani, tugende Kanani, tugende Kanani, omunsi y'okushemererwa. Ati hariyo amagara, hariyo amagara, hariyo amagara owa Yesu. Tera engaro za Yesu mukama zuure, tera engaro za Yesu mukama zuure. Simuka mpora mpora, simuka simuka. Hariyo amagara, owa Yesu. Atuweza gariyo, hariyo amagara, hariyo amagara. Hariyo kwechanga. Nimukozi ndamuzinde mukama, nimukozi ndamukama. Abantu bakana bazinda abacwezi. Hariyo kwechanga, hariyo kwechanga. Yeah, ati haleluya, haleluya, haleluya. Yeah, ati haleluya, haleluya, haleluya. Ninza kwambuka enyanja, ninza kwambuka enyanja, obu Yesu ankwisa mukono, ninza kwambuka enyanja. Ati enyanja y'amabansha, enyanja y'okuhigwa, enyanja y'ebyo byona, ninza kwambuka enyanja. Ninza kwambuka enyanja, ninza kwambuka enyanja, obu Yesu akwitse aha mukono, ninza kwambuka enyanja. Amawe enyanja y'abacwezi, enyanja y'amahembe, enyanja y'abarogi, ninza kwambuka enyanja. Ninza kwambuka enyanja, ninza kwambuka enyanja, obu Yesu akwitse aha mukono, ninza kwambuka enyanja. Atusimusimwe Ruhanga witu, izina ryawe nikiragane. Osimusimwe Ruhanga witu, izina ryawe nikiragane. Atumunsi yona tihina ryine, izina ryawe nikiragane. Osimusimwe Ruhanga witu, izina ryawe nikiragane. Ati a e e haleluya. Mukama osiimwe oyimbisibwe ahabw'okuba ori murungi. Kogamba naitwe Mukama twekyo notugambira. Nambwenu twasiima Ruhanga muri eri izooba ahabwa Revival Radio, ahabwa owateekateekire izooba nk'eri ngu tube turi omu studio za Revival tugire ebintu ebi twaganiiraho na munonga eby'obukama bwa Ruhanga. Tugire ebi twaganiiraho byakubaasa kutwiha omu idaara bikatuteeka omu rindi. Okusiima Ruhanga kihikire kandi n'eky'embabazi munonga. Ahabw'okuba nyowe Karimu Kagamba orikugamba naimwe, ndi Yoramu Turyahikayo, ndi omubuurizi w'ekanisa eya St James Karaaro Church of Uganda omuri Kyizooba Kyizooba Archdeaconry omu West Ankole Diocese. Ninsiima Ruhanga ahabw'okuba ku nkuhurira ndi omu mbeho za Revival mpurira ninyebuuza nti hoona niinye nanga n'ondiijo muntu? Ku naahika aha nintaaha omu mwanya ogu naahurira naasiima Ruhanga. Naareeba Yoramu owaabaire ari okwo ari omu nsi azaahire, owaabaire naakora obwa house boy, owaabaire naapakasa, owaabaire ari okwo ataine ky'okujwara, ataine ky'okuteeka aha bibiri. Kwonka ku naareba naataaha omu mbeho za Revival Radio, naahurira naasiimaho Ruhanga munonga. Nambwenu ab'eishe-emwe, mureke tukwatanisize hamwe tuteere Ruhanga engaro z'amaani munonga, ahabw'okuba okaashanga aho hariho iwe owaabaire ori nkaanye munonga. Mbwenu okumusiima kihikire. B'eishe-emwe banywani bangye, naanye nkazaarwa nk'abandi nk'oku baazairwe. Naashoma nk'oku abandi baza omu ishomero baza kushoma, kwonka chance yankwata eri mbi, nkaruga omu kibiina kya kana nintandika kwehera school fees. Nayotsya amakara, nabyara orutuna nanga rwanyetaba, rwayera, naihamu esente z'okushoma, nashoma primary nagiheza. Kwonka n'obu nagiherize, nangwa Mukama yangira embabazi nagiheza gye naruga omu second grade, kwonka esente z'okunta omu secondary zayanga. Akaba ataaha omuntu nateera entomi ahansi, Naagira ati, Aba baana n'obu baraba bagire bata, tihaine orishoma akaruga omu akarenga aha kyamushanju. Abaingi bakoma aha kyamushanju, aha kyamukaaga, aha kyakataano, kwonka naanye nti Ruhanga ongirire embabazi nti nangwa ku naakuba naagire kuremwa eizooba rimwe ryonka nkakwata ekigyere kyangye nkakiteeka omu secondary, naanye kuriba ningamba nti nkaribata omu siniya naanye ndi omu siniya. Haza Ruhanga eki naamushabire ekyo yaakihurira. Mbwenu ku naamazire kuza kuhuumuruka, naagura ebitabo byangye mukaaga. Naahumuruka omu ishomero eri barikweta Ijumo Progressive, naahumurukayo ekiro kimwe. Ab'eishe-emwe n'ekintu ky'enaku munonga omuntu kukurangiraho ekintu kibi kikenda kukuba aha magara gaawe ahabw'okuba nk'eki naagambire ngu nibata omu secondary nangwa nibatemu eizooba rimwe, eizooba ri naahikayo abasiniya abandi bataahi bangye abari omu kiraasi ezirikukira ahi naabaire ndiho baabikwata baahandiika ahagati n'ahagati y'ebitabo ngu ku naaza kugaruka nyencakare ngaruke buri kitabo kaahandiikiremu enkumi ibiri ibiri. Mbwenu ka nyine kutwara omutwaro gumwe n'enkumi ibiri aha ishomero ei naabaire ndiho. Naaruga omu ishomero naagaruka omuka, naaza omu garagi omuri Kabira naatandika naatanga kwega okukanika, naayega okukanika, naapangaho ka garagi nako ka garagi omu kanya kakye kaahwaho. Ruhanga eki yaabaire naayenda niinye nka ntakakihikiriize. Ahonaaho naagira ekiteekateeko nti beitu omuntu owaakuteera entambo nkaruga omuri Mutooma, nkaruga omuri Kabira, Nkaza omu rukizo abantu ka nibaza omu rukizo bakapakasa bakafuna esente nanye tinkazayo nkabona esente kwonka ab'eishe-emwe ku nahikire naza omu rukiizooba ninyijuka esande y'okubanza nkahikira aha k'omushaija bambi bakahumura mukama amuhe ekihumuro kirungi Sheikh Kaduyu nakoraho esande emwe bakuza kumpa emitwaro ebiri n'ekicweka kwonka owaaba ateekateekire yagira ati apaana ati nibaza kukuha emitwaro ebiri amakuru ngu obundi enkumi itaano eziraabe nizirenga aha mitwaro ebiri naguma naziteeka omu nshaho ye. Kwonka Ruhanga tiyaakyenda. Ku naabaire omuri aho omuri ago magingo, Ruhanga yanteeraho oburyo, yanteeraho omwanya. Naafuna omukaikuru bambi Ruhanga amuhereze amuhereze omugisha yanyakiira kandi we yampereza emitwaro ebiri buri kwezi. Naashutama naatandika kukora emitwaro ebiri ezo, naakora, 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 nkaba ntakimanya n'esente ezi baabaire bampereza, bwanyima y'ameezi nk'ashatu nyenda kutaaha bakuha nk'emitwaro nk'ikumi ndikuteekateeka nibampa nk'emitwaro nka mukaaga. Mbwenu mpurira naasiimaho Ruhanga. Aho omuri ago magingo owaabaire naayenda kunkorera emitwaro ebiri kwonka akwakira emitwaro 5000 yandeeba nk'ekitakugasha, yandeeba nka missed call, yandeeba nk'omuntu otaine kintu eki arikugira ngu ndyayeyombeka. Kwonka Ruhanga yangira embabazi ab'eishe-emwe, niinyenda kubamanyisa eki, ku naagiire omu kupakasa aho, naikiriza ngu Yesu Kristo yaajuna amagara gangye, yaanyiha omu businzi, yaanyiha omu bushambani, yaanyiha omu mwandara gw'ensi egu naabaire ndiho, naatandika kuheereza omu kanisa kandi bantoorana naaba omukyebezi omu kaanya kakye munonga omu kanisa ya Kyizooba. Abantu bankunda banyorora, naaba omukyebezi, ningira bakaba bamporomotinga bwakiire bwizire, banyiha aha bukyebezi, banteeka aho kukuuma ekanisa, nkaba nkuumire ekanisa kandi ndi owa Sunday school. Ebyo byona byabaho ngu Ruhanga obundi akaagira ekintu eki yaateekateeka, akagira eki yaakora aha magara gangye. N'obu byabaire biri bityoya, n'obu naabaire mba niinyija kukyebera, n'obu naabaire mba niinyija kuhingirira ekanisa, kwonka nkaba nkiri kitwe ndikukora obwa house boy. Nkaba nkora emirimo yangye omu kasheeshe, omu ihangwe ntebeekanisa byona, aha shaaha munaana ngyenda kyizooba nza kushaba n'abajunwa. Omuri abo hakaba harimu Constance Karengwe nawe atakiriho, Ray Kanoni, bakaba bantwara niinye naabaire ndi omwana muto munonga. Abandi bantu bagyenzi bangye bakaba banshekyerera ngu mbwenu ogu waatambura n'ebikaikuru noija kwihamu ki? Kwonka Ruhanga eki yaabaire naanyenda ngu nyihe omu bakaikuru omwe akaba akinteekateekiire b'eishe-emwe. Ruhanga yangira embabazi naagumizamu omu kujunwa okwe, abakaikuru bangye banshongora, naarugamu nk'omuntu naarugamu ndi omuntu w'omugasho, naaza omu koregi Kitunga Divinity College naatandika kushoma obubuurizi. Naashoma obubuurizi naabuheza, Ruhanga yangira embabazi yampositinga yantuma omu kanisa hati ei ndimu eshaaha egi ya St James Karaaro Church of Uganda. Kwonka n'obu byabaire biri bityo, okuhiiganisibwa kukaba kuri okw'amaani munonga. N'obu naabaire ndi Kitunga ninshoma, nkaba hariyo naabaire ninkora obwa house boy. Omuntu omwe owaabaire naaruga aha kyaro ky'owaitu yaagyenda yaagambira muzeeyi akaba atakafiire ati, Mutabani waawe tarikushoma bubuurizi naakubeiha ahabw'okuba akashwerwa. Aye bwento omushaija naashwerwa. Eishemwe kikanshasha munonga, naahurira amarira gaashuuma omu mutima gwangye, naahurira naagira obusaasi bwingi. Kwonka ebyo byona n'obu byabaire biri bityoya, Ruhanga akaba ayemereire naanye arikwenda kunkozesa, ayenzire kwenda ngu agire eki yaanyihamu. Obunaku ku bwahikire bw'okutukomishoninga, twaza Bweranyangi, baatujweka emidaari yaitu, kandi ogwo owaabaire naagira ati, Omutabani waawe tarikushoma, Ruhanga yaamugirira embabazi. Aha izooba ry'okukora ry'okujwara, niwe yaabaire ari omu kiyungu ateekire. Mbwenu okuba omu kiyungu ateekire, gaamarira agu naarizire, Ndiyo nindira nti hoona mazima omushaija naashwerwa, muzeeyi yaanyeta yamperebura naanye nti muzeeyi obunaku ku burihika oryareeba eki ntwara ninshomerera. Mbwenu nkarira amarira maingi. Mbwenu ekyanshemize munonga omuntu ogwe ku yaaba ari omu kiyungu ateekire, haagwa enjura eizooba eryo. Nimukimanya haaba hariho obugyenyi, mutegyereza abagyenyi enjura ekagwa, nimuba nimufuuneeka omwika guri mwingi munonga. Mbwenu bataahi be baagira ngu hati obe niiwe waashara obutunguru. Mbwenu ku yaabaire naashara obutunguru b'eishe-emwe, abari abashaija nimukimanya, obutunguru bwabushara munonga nibukuruza amaisho. Hati amarira agu naarizire buriya ndikukurira ngu ngira ngu nkashwerwa, nawe yaagarura ari omu mahega ateekiire Yoramu, hati owaahindukire omubuurizi. Mukama asiimwe munonga. Ekyo ninkisiimira Ruhanga kugira ngu akanyiha omu idaara yanteeka omu rindi. Naaba nimbagambira naaba ndi omu mwanya ogu omu mbeho za revival ndikubaha obujurizi nk'obwe, naiwe noobaasa kushanga haine nk'ahandi hantu ahu obaire ori, ahu obaire ogumiirwe kureba ngu tokubaasa. Mbwenu shi Yoramu, Ruhanga ku yaabaasiise Yoramu, akamwiha omu bwa house boy, akamuhindura omubuurizi, hoona shi iwe nangwa takukumanya? Noogira ngu iwe naakwebwa? Naiwe naakumanya, ebizibu ebi oine, obusaasi obu oine, nangwa ogiire omuka yaakubeera eka. Oshwirwe omu bushwere waayetwa kwonka nkatomera? Apaana! Ruhanga aine eki yaakuteereire omu bushwere obwe, akakutamu ngu obe eki waahindura kisya ahagati y'omushaija waawe nainga n'omukazi waawe. Nainga ahagati y'ekika ki oshwirwemu ngu obe eky'okureeberaho. Ruhanga akakutoorana yaakuteeka omu murimo, aha murimo ogu akuheereize, omurimo ogw'okureeba ngu ti murimo nk'ogugumire munonga, naiwe ataireho ngu obundi okaagworobya na n'abandi bantu abaakwija enyima yaawe baze ahantu harungi. Mbwenu naanye nakukwatiza akasitore kamwe b'eishe-emwe akari omu Baiburi omu. Ruhanga akahanga Musa. Yaamuteeka omu nsi. N'obu yaahangire Musa, akaba yaamuhangira ondiijo muntu ou baraamutumeho akahurira amutiinire. Yaahanga ondiijo mushaija baamweta Faraaho. Mbwenu Ruhanga yaaha abashaija babiri abo baaza omu nsi. Kwonka Ruhanga aine eki yaabaire naateekateeka kukora ahagati ya Musa na Faraaho. Nimukimanya ngu Faraaho akaba ari omushaija w'amaani munonga, akaba ari nka purezidenti w'obunaku obu. Akaba aine ensi yaabaire naategyeka ensi ya Misri. Akaba ariho abaana b'Israeli bakaba bahungire omu nsi ya Misri kandi nabwo kuza kuhungira omu nsi ya Misri kikaba kiteekateekirwe Ruhanga ngu baryazaara omwana baryamuguza bamuteeke omu nsi ya Misri ogwo omwana ogwo aryagirirayo orundi ruganda rw'Abaisraeli kwonka obunaku buryahika Ruhanga aryatuma Musa ngu agyende aze kubiihayo. Ruhanga yaatuma Musa ngu agyende aze kwiha abaana b'Israeli omu nsi ya Misri. Ku baahikire omuri Misri, Farao, Musa yaayebuuza Ati, Nimpurira omushaija orikwetwa nka Faraaho n'omushaija w'amaani munonga, aine ebigaari, aine embaraasi, aine abakuumi, aine abaserukare ba buri kika, buri ky'okurwanisa kyona akaba akiine. Bambe Musa akaba ataine eki yaabaire aine. Kwonka Ruhanga akaba aine enteekateeka ahabw'enki naayenda ngu Musa agyende aze kutambira abaana b'Israeli abaihe omu bukwatwa, abaihe omu kubonabonesibwa, abaihe omu kunyagwa, abaihe omu kukoresibwa emirimo mihango munonga ey'obuhuuku. Ruhanga yaagaruka yaagambira Musa ati, Iwe oiroke ogyende. Nyowe niinyija kwegyenda ningangaaza omutima gwa Faraaho. Reero na bwanyima naamara kugangaaza omutima gwa Faraaho, niinyija kwetungirayo ekitiinisa ahari Faraaho n'aha baana b'Isiraeli, nangwa n'ensi ya Isiraeli, nangwa n'ensi ya Misiri, ngaruke ntungemu ekitiinisa, ahabw'okuba niinyenda kugangaaza Faraaho, akareeba obukuru bwangye, akareeba ekitiinisa kyangye. Haleluya! Ruhanga yaayemerera. Yaagambira Musa yaagira ati, Iroka ogyende. Musa yaasimbura yaagyenda ataine eki yaabaire aine. Omu bintu ebyaabaire Musa ebi yaabaire aine kihango munonga, akaba ayebembirwe Omwoyo Arikwera, ahabw'okuba Ruhanga niwe yaaba amugambaho, yaamugira ati, Iroka ogyende. Mbwenu Musa yaagyenda omu nsi ya Misiri, yaakwata abaana b'Isiraeli yaabiihayo. Ku yaabaire yaabahitsya omu muhanda, yaabahitsya omu muhanda, abaana b'Isiraeli baayetomboita, baitwa enjara, baagira eiriho, Baabonabonera omu ihamba. Kwonka omu kubonabonera okw'omu ihamba, b'eishe-emwe, haine ekihango munonga eki Ruhanga yaabaire naayenda ahagati yaabo kandi hamwe na Faraaho. Ruhanga yaagambira Musa ngu abaana abo, abaana b'Israeli bagaruke kakye enyima bateere eihema haihi ahagati nagati y'eihamba haihi n'enyanja erikutukura munonga. Mbwenu baateeraho eihema baatandika kutuuraho. Ku baabaire bari aho, Abanyamisiri, Faraaho n'ebigaari bye n'embaraasi ze, nangwa n'abantu boona abaabaire nibakora omu kikaari kya Faraaho n'abaabaire bari omu nsi omwe, baahiirwa, baagira ngu otyo twahiirwa, ebyata bituhungire, mbwenu hati babuzire ah'okutoora. Munywani wangye ka nkugambire, hariho omuntu ayemereire ahariiwe, ku areebire oba ofeereirwe, nainga yaareeba oineho eibanja, nainga waareeba waatandika kwombeka otakahikire nangwa n'akushakaara, Yaayata otyo eki yaayepankire tarikubaasa kukimara. Kwonka ninkugaruraho amatsiko munywani wangye ngu eki waatandikire tiiwe waakitandikire, ni Ruhanga owaakitandikire. Ruhanga owaakitandikire ekyo naateekwa kugumizamu akakihitsya aha muheru. Mukama asiimwe. Ekyo haine eki kirikuba nikimanyisa omu magara gaitu. Ekyo haine eki kirikumanyisa omu magara g'omwikiriza kumanya ngu embeera zoona ezirikwija otazireeba nk'ekizibu, hariho embeera eizire egumire ahariiwe eriyo neekureetera omugisha. Omuntu agyenzire yaakuhiga arikumanya ngu ariyo naakuteera aha mutwe kunu ariyo naakupromotinga. Ahabw'okuba akugambireho ebibi, yaakutwara omu bantu, yaakwebemeza, yaakutwara omu tawuni, yaakuteeka aha bugyenyi, yaakuteeka aha nfu, naakugambura bwakiire bwizire, kwonka niinyenda kukugambira munywani wangye ngu n'obu ariyo naakugambura, abantu nibaija kuhurira ebi ariyo naagamba, kwonka bwanyima nibaija kureeba oburungi obu Ruhanga akutaire aha mutima gwawe. Haleluya! Mbwenu Faraaho Ku yaareebire abaana b'Isiraeli baabura ah'okutoora, yaayesiima ati, Mbwenu nkaahenwa ki? Ati, Abantu aba naababona gye, mbwenu nyine kubacwekyereza nkatungaho na bamwe nkabagarura omu buhuuku. Munywani wangye ka nkugambire, ku oba waarugire omu kibi, okirugamu. Ruhanga ku akukwiha omu kibi naakikwihamu, kandi ondiijo muntu tarikubaasa kukikugaruramu. Nambwenu nyowe nk'omuntu ninsiimaho Ruhanga. Hariho nkuba ndi nkaho ngu bayeta nka mission nk'egi nka overnight nk'egi ninga nka mission haza oreeba bagyenda bateekateeka mwana nibagyenda batebeekanisa ebintu byona babiteekaho oshusha ngu mbwenu nibatebeekanisiza nka president ninga nibatebeekanisiza nka bishop kunu obu batebeekanisiize niiwe oramwe waaba ori house boy. Hallelujah! Hati mpurira nasiima ezo mbabazi. Ora ebikopo ebirungi ebiri omu kabada nibabikwihirayo ngu obe niiwe waabinyweramu. Na n'esuwaani enungi ezi baabaire bataaha babiikire ngu n'ez'abagyenyi, mbwenu eza tayimu ekihika naija kutayaaya babyihayo hati ngu bateereho bateereho omubuurizi Yoramu. Kwonka Ruhanga aine embabazi nyingi. Ezo mbabazi ezo b'eishe-emwe nizo nyija kubagambira omuri eri izooba, nizo nyija kubamanyisa kugira ngu waayesiga Mukama, naakwiha omu idaara naakuteeka omu rindi. Haleluya! Waamwesiga Mukama, naakukora eby'embabazi. Waamwesiga Mukama, naakutemera omuhanda. Nambwenu nk'eki Ruhanga ankoreire, tinkaabura kumugambaho. Eki Ruhanga ankoreire, tinkaabura kukiheera obujurizi. Ahabw'okuba ekyo Ruhanga haine ahu andabize, kandi nindeeba ngu haine n'eidaara erindi eri ariyo nanteekaho. Hurira oreebe. Omweshongoro naayeshongora naagira ati, Ankoreire eby'amaani, tinkabura kubigamba. Ankoreire eby'amaani, tinkabura kubigamba. Ankoreire eby'amaani, tinkabura kubigamba. Ankoreire eby'amaani, ampaire ekitiinisa, tinkabura kubigamba. Ampaire ekitiinisa, tinkabura kubigamba. Ampaire ekitiinisa, tinkabura kukigamba. Ankoreire eby'amaani. Ampaire n'oruzaaro, tinkabura kubigamba. Ampaire n'oruzaaro, tinkabura kubigamba. Ampaire n'oruzaaro, tinkabura kubigamba. Ankoreire eby'amaani. Ampaire abanyabuzaare, tinkabura kubigamba. Ampaire abanyabuzaare, tinkabura kubigamba. Ampaire abanyabuzaare, tinkabura kubigamba. Ankoreire ebya Munywani wangye ka nkugambire Ruhanga ankoreire eby'amaani kandi eby'amaani tinkabura kubigamba. Nintaka kukigamba ahakuba Ruhanga haine ahu anyihire, Ruhanga haine eki akozire, eki akozire nikireebeka na hati. Ruhanga nimusiima munonga. Ku naabaire mba nintaaha omu ka y'owaitu, obwo ntaine eki naabaire, kwonka Ruhanga asiimwe munonga ku naabaire ndi aho, emotoka y'okubanza omu mbuga y'owaitu niinye yaabaire ereetsire. Ekyo kikaba nikimanyisa ki? Kikaba nikimanyisa ngu Ruhanga aine eidaara erihango munonga eri ataireho. Mbwenu waaba nooranzya okareeba ngu bwanyima y'okuremererwa, bwanyima y'okureeba ngu ensi yaakuhindukira akabokisi, bwanyima y'okureeba ngu obushwere bwakuhindukira ekindi, bwanyima y'okureeba ngu abaana baakuhindukira ekindi, abataka n'abarurana n'abantu boona baakuhindukira ekindi, baatandika kukusinikira amaino, baatandika kukugambura bwakiire bwizire, nk'oku omuhandiiki wa Baiburi Daudi arikukigamba ngu na munywani wangye ow'aha mara mbangire omugyere kunteera, ngu nangwa n'omuntu ou ndya nawe, n'omuntu ou njweka nawe naayehindurira omuhini nk'empango. Ayayayayaya ka nkugambire, abo otabatiina. Abo batakutiinisa munywani wangye ompurikiriize. Munywani wangye orikundeeba ka nkugambire abantu abo, abo nibenda kukuhaisa omugisha omu maisho ga Mukama. Bwanyima y'ebyo byona ku byabaireho, omushaija Farao yaija n'amaani maingi, yaahika haihi n'abaana b'Isiraeli. Ningira bakaba baaswire za rurara, baaswire amacumu, bakaba bakwasire buri kimwe kyona ngu obundi bakaba bacwekyereza. Kwonka omu kanya kakye Musa yaatakira Mukama, yaamugambira, Ruhanga yaayema omu iguru, yaagambira Musa ati, Banga enkoni yaawe egyo, ogiteere ahagati y'amaizi. Kandi omuyaga gukahuuha gwaruga oku gwaruga oku, gwahuuha amaizi gwagataataanisa ahagati y'enyanja erikutukura. Amaizi gaateekaho omuhanda, haatsigara hoomire. Abaana b'Israeli baza ahagati y'enyanja egyo. Ka nkugambire munywani wangye, hariho obunaku burikwenda kuhika okaza ahagati y'enyanja, ahaabire hariho amaizi, ahaabire hariho ebyondo, okatamburira ahoorobi oti okambuka. Nooyenda kwambuka? Nooyenda kwambuka? Ka nkugambire, ojwaire akajwaro kamwe baakweta omusibe, ojwaire ekijwaro kimwe baakuhindura eiziina, baakuhindura ekikubyo, baakuteekaho ngu niiwe oine yunifoomu. Apana, otakitiina, obunaku nibwenda kuhika Ruhanga akakugurira emyenda mingi ekashagana n'omu keesi. Obunaku nibwenda kuhika ogiire omu nju y'ebinyaatsi, kwonka nimanya ngu hatakiriho enju amaju g'ebinyaatsi kwonka gakaba gariho, ogiire omu nju z'ebinyaatsi baatandika kukugambuura, baatandika kukusheka. Itwe owaitu obu twabaire twine enju y'ebinyaatsi enjura ku yaabaire egwa, maawe akaba akwata esuwaani, akaba akwata ebaafu, akaba akwata ensaniya azitangiriza aha kita aha bitanda byaitu ngu obundi enjura etakaateeraho. Kwonka hati ninsiima Ruhanga naanye nindaara omu nju nungi. Haleluya! Nikiba nikimanyisa ki? Ruhanga aine enteekateeka ei arikuba akwiniire. Otareeba omuntu ekyakuhikaho, otareeba endwara yaakuhikaho, otareeba obuzibu bwakuhikaho, otareeba amabanja agu oine okagira ngu ni muheru yaawe. Apaana, egyo ti muheru yaawe. Munywani wangye egyo tiki? Egyo ti muheru yaawe. Egyo ti muheru yaawe. Ruhanga aine eki arikuba naayenda kukukorera. Ruhanga aine eki arikwenda kuba naakushuuruurira ngu obundi okaagira eki waayetegyereza omu nsi y'omwoyo. Ahabw'okuba omu nsi y'omubiri niburusya, kwonka omu nsi y'omwoyo n'amashemererwa. Munywani wangye, hurira oreebe! Abaisraeli baayambuka, baayambuka baagyenda. Ku haabaire nihatsigara nk'omuntu nk'omwe kwambuka, ningira akaatsigizeho ekigyere ky'Omuisraeli, Abanyamisri boona bakaba bahikire ahagati n'agati y'enyanja. Ruhanga yaaguma agahangiize omutima gwa Farao, tiyaamanya ngu abantu abu ariyo naahiiga n'abantu abashukirweho amajuta, n'abantu abu Ruhanga atooraine, n'abantu abu Ruhanga ateekateekire. Ahonaaho enyanja yaagaruka yaateerana. Omunyamisri orikureeba eri izooba aha ka yaawe, torikugaruka kumureeba bundi w'eishe-emwe. Omurogo ataaha naakuceceerera aha kwawe, obunaku nibwenda kuhika akabura. Naye Ruhanga naayenda kukukorera ebintu. Ruhanga naayenda kukukorera ebintu abantu bakabireeba bakagira ngu nanka tumurogiire kataine n'ekyakuhindukaho. Apaana ka nkugambire munywani wangye, iwe ori aho ompurikiriize, iwe ori omu situdiyo za Revival Radio, iwe ori aha aha masimu n'ahandi Ruhanga orikwera munonga, niinyenda kukugambira ngu Ruhanga we aine ekintu eki arikuba naayenda kukukorera abantu bakakireeba bakagamba bakagambisibwa nk'enda y'enjojo. Nayenda kubaho obunaku bw'eishe-emwe abantu bakakuyayaanira ahakuba nibareeba ngu Ruhanga akuhindura omuntu w'omugasho. Nibareeba ngu Ruhanga akuhindura omuntu w'ekitiinisa. Nibareeba ngu Ruhanga aine ebi akukoreire. Nibareeba ngu Ruhanga akwihire omu idaara yaakuteeka omu rindi. Ahabw'okuba tihariho ekintu kirikushaasha munonga nk'omuntu kugyenda akaguza eitaka, akaguza amatungo arikuza kuroga omu ruraanwa, akareeba ou arikuroga naatungaho amagara, akareeba ou arikuroga naayombeka enju nungi, akareeba okuroga nagura motoka, akareeba okuroga abaana be nibashoma nibajwara za diguri, akareeba okuroga embaga niziba ziri omu mbuga bwakiire bwigire. Natandika kwebuuza nagambira bataahi be ahabw'enshoni ati nanka ou murikureeba oriya ati n'omurogo kunuya akaroga byabura kukwata. Haleluya! Yesige Mukama naija kukora eby'embabazi. Yesige Mukama naija kukuhindura omuntu w'ekitiinisa. Yesige Mukama naija kukuheereza obusingye. Yesige Mukama, abaabaire nibakugaya nibaija kuhitsya obunaku nibakuronda. Yesigye Mukama, naija kukuteekera omuhanda, naija kukuriisa, naija kukunywisa, naija kukujweka. Embeera ez'okureeba eri izooba tizirikwija kuguma otiziruberera munywani wangye ka nkugambire. Ku waakuba ori okwo ompurikiriize, nambwenu ogambire eri izooba oti tibirikwija kutsigara nk'oku byabaire biri. Ahabw'okuba Ruhanga naayenda kuhindura fayiro yaawe. Ruhanga naayenda kuhindura eki Ruhanga akuteekateekiire. Ruhanga naayenda kuhindura eki Sitaane eky'ekyo ataahatiireho. Mwaba nimwijuka gye Balamu na Baraki obu baaza omu rukwe rw'okukyeena Abaisraeli ngu bagurane bakyeene Abaisraeli, kwonka omukyeeno gukahika obunaku Ruhanga yaaguhindura omugisha. Egyo emibazi ei bategire aha kwawe, Ruhanga naayenda kugihindura omugisha. Egyo emibazi ei bataire omu rutookye rwawe, Ruhanga agihindwire yaahinduka fatarayiza. Ataireho omubazi ngu obundi orutookye rukaakuuka kwonka ebitookye tokakiriza wenka. Ekyo nikiba nikimanyisa ki? Ngu omurogo naafa busha. Hurira omu magara gaawe oti kwonka nyowe ndi mwere. Waashanga ori mwere okareeba engaro zaawe ziri mwere, omutima gwawe guri mwere, otakakwataga mubazi gwona omubi ku orikuza kwinaza nanka obe noomanya ngu Ruhanga naakukurwanirira. Ka nkugambire banywani bangye, imwe abaashomireho sayansa, eki barikweta magnet tekaakukwata rupapura. Tekakwata mwenda. Apana. Magnet neba neronda ekyoma eky'okushushanisa nakyo ngu ekaba nikyo yakwata. Nikimanyisa ki? Waza omu bafumu okaihayo omubazi, ogiire kuroga nanka, na nanka akaza omu bafumu akaihayo ogundi omubazi, nikiba nikimanyisa ngu abantu abo bombiri egyo emibazi egyo neija kukwatagana negira obuzaare. Hati iwe wenyine netandika kukuhiiga. Nambwenu ninkweshengyereza, iwe mureke omuzigu waawe akuhiige, iwe mureke omuzigu waawe akurondere emibazi, mureke akuteere entomi ahansi. Reero hati iwe osigare ori mwere, Ruhanga akurwanirire. Nikyo yaagamba kurungi omu, naahandiika kurungi omu Kuruga ngu ekyawe yemerera kwonka, oreebe oku naakurwanirira. Iwe ekyawe yemerera, oreebe oku okujuna oku Mukama araakureetere. Kandi Omunyamisiri orikureeba eri izooba, tarigaba kwija kumureeba. Haleluya! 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 Omunyamisiri orikureeba eri izooba, torikwija kugira ota? Okuha kumureeba, ahabw'okuba ebintu byona tibirikwija kuguma nk'oku byabaire biri. Nambwenu nanyenda kutushoma ekyahandiikirwe. Ka tushome hamwe ekyahandiikirwe banywani bangye. Ka tureebe omwiru wa Ruhanga eki arikuhandiika. Reeba Okuruga eshuura ya 14, Okuruga 14, then aha mushorongo ogwa kashatu. Okuruga 14 aha mushorongo gwa kashatu. Ruhanga wangye ka nkugambire eby'eishe-emwe. Ra Yesu yayenda kukukorera naasa kurabira omu muntu na sitaane ku akwenda kukutaayira nabwo neerabira omu muntu kwonka otaanise amaraka g'abantu babiri erya Ruhanga n'ery'obwa sitaane. Haleluya! Omushoro gwa kashatu aha shuura ya 14 okuruga naagira ati enki? Kandi Faraaho naija kugamba naija kugamba aha Baisiraeli ati. Kandi Faraaho naija kugamba aha Baisiraeli ati, Ka nkugambire munywani wangye, Baibuli ekahandiikirwa abantu babiri bonka. Iwe ku oraahurira ekigambo kyashomwa, otemu eiziina ryawe, otemu eiziina ryawe omanye ngu niiwe, niinye barikugambaho, ekigambo niinye na niiwe kirikugambaho. Mbwenu Faraaho, hati oreebe, hati iwe Faraaho omwiheho, taho eiziina ry'omuzigu waawe. Bwanyima y'okureeba ngu wenda kuremererwa, bwanyima y'okureeba ngu waashaasha, mbwenu naayenda kwija ahariiwe akakukiniika ngu bwanyima Faraaho yaagira ati enki? Faraaho yaagambira ki Abaisiraeli? Kandi Faraaho naija kugamba aha Baisiraeli ati, Ai bambe, ai bambe! Hariho bagiire bakashutama bakaza omu naama bakakugambaho ngu oyepankire waashomeseza omwana ntare ngu tokwija kumubaasa, ngu oyepankire waatwara omwana bweranye ngu toramubaase. Kwonka otakaahwa amaani, Ruhanga owaakuteereiho oburyo, Ruhanga owaakuhaire enda egyo, Ruhanga owaakuzaarize omwana ogwo, noija kumushomesa nibatsigara nibareeba. Haleluya! Shoma. Bashobereirwe omu nsi. Naija kuba naagamba ati, Aha, tibashobereirwe omu nsi. Kwonka okushoberwa kwawe ka nkugambire, omweshongo ngu naayeshongora eby'okuganya byona n'eby'okushoberwa nigo matembero ge g'okutemberaho. Eby'okuganya kwawe, eby'okushoberwa kwawe nigo matembezo gaawe g'okutemberaho. Nigo matembezo gaawe g'okutemberaho munywani wangye. Ahabw'okuba ebyo ku byakubaire bitabaireho tokugizire bwengye. Ebyo ku byakubaire bitabaireho tokumanyire Mukama. Kandi Ruhanga omuntu ou akunda naamugyeza okurya oku arikuba naayenda. Hurira oreebe omweshongozi hurira. Nyenda kukweshongora ekyeshongoro eki tukwatanisize hamwe okihurire. Nikigira kiti, Tinayenda kukora bakagamba, nayenda kukora bakagamba. Nayenda kukora bakagamba, abaine amaisho bakareeba. Nayenda kukora bakagamba, nayenda kukora bakagamba, nayenda kukora bakagamba, abaine amaisho bakareeba. Nayenda kwombeka bakagamba, nayenda kwombeka bakagamba, nayenda kwombeka bakagamba, abaine amaisho bakareeba. Yesu nayenda kukora bakagamba, nayenda kukora bakagamba, nayenda kukora bakagamba, abaine amaisho bakareeba. Noyenda kuhingira bakagamba, noyenda kuhingira bakagamba, noyenda kuhingira bakagamba, abaine amaisho bakareeba. Yesu nayenda kukora bakagamba, nayenda kukora bakagamba, nayenda kukora bakagamba, abaine amaisho bakareeba. Noyenda kwombeka enju yaawe, noyenda kugira omwana okamushomesa, reero abantu bakagamba, reero bakagamba, aha muheru gw'okugamba bakara enkofiira za diguri na diploma na masters na PhDs niziija omu ka yaawe w'eishe-emwe. Haleluya! Nari nimwenda kwija omu ka yaawe ahabw'okuba eki Ruhanga ataireho tokabaasa kukihindura. Shoma. Eihamba ribatangire. Ngu eihamba ribatangire. Eihamba ngu ribatangire omu maisho. Kashukore yangamba ngu nayenda kukora bakagamba hati mbwenu ndeka bagambe ngu eihamba rigire rita rintangire omu maisho kwonka we aine puraani ei anyiniire. Haleluya! Aine puraani ei akwiniire. Aine puraani ei ayiniire aha na n'obu oshutami aha murimo gwawe, iwe omushomesa we, Orikukora omu banka, nori omu kanisa nohereza, oriba ari omu muzigiti, aho hoona hoona kukorera Ruhanga aine obu oriho okashusha ngu oshutami nk'aha icumu. Abantu bagumize ngu apaana takwikaraho, abantu bagumize ngu apaana takubaasa kumaraho, kwonka Ruhanga omutungi w'embabazi aguma nakukozesa, akwiha aha idaara akuteeka aha rindi, akuteeka aha rindi, ababaire nibakurwanisa baija bakwinamira. Haleluya! Baija bakwinamira. Nambwenu nka hati nyowe hariho nkuba ndi nkaho nkebuuza nti kwonka hoona ninyeyoramu ninga nkateekateeka ngu ni nk'ekishushani ahabw'okuba ei naabaire ndi n'oku naabaire ndi n'ebi naabaire ndimu n'oku naabaire nindeebuka nindeeba Ruhanga aine eky'embabazi eki ariyo naakora. Ahabw'okuba Ruhanga ku akwimuka omu kasheeshe yaimuka kukukorera abandi nibeeruhiza busha. Mukama asiimwe munonga. Omushoro gw'ogwakana. Naanye niinyija kugangaaza omutima gwa Faraaho. Orareebe waaba oine Ruhanga, waaba oine Mukama, waaba ojunirwe, waaba oyeteisize gye, bitari nk'eby'okujunwa kooyakooya. Hurira ngu hati bwanyima y'okugira ngu Faraaho yaatandika kukukiniika, hati na Ruhanga nawe yaakuteeraho eki, yaagira ngu naanye niinyija kugangaaza omutima gwaki? Gwa Faraaho. Abakurate. Ayayayaya! Abazigu baawe bakugiire enyima, abazigu baawe bakuhaire za mutinzi, abazigu baawe bakuhemire, ahabw'okuba Ruhanga abataire enyima yaawe ngu abagangaaze emitima yaabo, ngu aha muheru gwa byona bahwerekyerere omu nyanja. Haleluya! Mukama asiimwe munonga. Ahabw'okuba ekyo nikingaruramu amaani munonga. Mbwenu ku oraabe oine omuzigu waawe, ku oraabe oine omwinazi waawe, otamushabira kubi, iwe omushabire abe akiriho. Mushabire abe akiriho areebe obusinguzi bwawe. Mushabire abe akiriho areebe eki yaabaire naakyekyerera, areebe eki yaabaire naarwanisa, areebe eki yaabaire naahiga, areebe ekiriho kyemereire. Haleluya! Eki Ruhanga n'ow'embabazi, eki Ruhanga n'omutungi w'embabazi, Ruhanga owaakoreire Yoramu eki Mukama nkaahenwa ki? Gira omuntu ondiijo omuhurikize ou waakwataho, ou waagira ou waakorera, ou yaaremereirwe, Mukama omutuure omugamba gu aremereirwe. Haleluya! Yaagumizamu yaahandiika, yaahandiika ebigambo ebi tinza kubishoma munonga nkabimarayo, kwonka yaaza aha mushorongo gwa 13. Aha mushorongo gwa 13 aho, haine ebi yaanaagambaho, naagamba ahari Musa, Musa yaine ebi yaagamba mbwenu hurira oreebe hati kikugaruremu amaani, yaagira ati enki? Musa yaagambira abantu ati. Musa yaagambira abantu ati. Mutatiina. Apana munywani wangye ka nkugambire, otakaatiina. Nangwa reka mbagambire ab'eishe-emwe abampurikiriize, tihariho ekintu eki nkukunda munonga nk'omucecezi. Nyose ningambira abantu, omucecezi nimukunda munonga ahabw'okuba omucecezi naaraara aha kwawe, araara naayetooroora enju yoona. Mbwenu waaba otungire embuzi zaawe, otungire ente zaawe, obyaire omwani gwezire, orutookye rwezire, mbwenu omucecezi ku arikuba yaizire kucekyerera amatungo gaawe n'ebindi, hariho n'omushuma oba yaizire kugiiba. Mbwenu omushuma ku arikuba yaakukwata aha kiju ky'embuzi, areeba omucecezi nawe yaayeterwa aha shonda, Hati omushuma ayebuuza ati, Bishi nanka naaraara aheeru? Hati omucecezi nawe ayebuuza ati, Bishi nanka naaraara aheeru? Omushuma n'omucecezi bairukanga, amatungo gawe gatsigaraho gari gye. Which means ngu omucecezi ni security w'ebintu byawe. Hallelujah. Omucecezi otamutiina, hapana. Iwe ekikuru ku araabe naacecera, iwe oti Ruhanga wangye, ninkusiima kuba yebare kundetera, yebare kundetera omukuumi. Mbwenu oba ni mubazi, mbwenu oba ni kiki ekigambo eki yaateekaho kyona, okihindure kibe omugisha, reero akukuume ebintu byangye ebiri aheeru. Oze omu kitanda kyawe, oyebyamire, oyegojegyere, noikumuka omu kasheeshe, noobishangaho. Haleluya! Mukama asiimwe munonga. Ogwo mbwenu otarimutiina, ahabw'okuba Ruhanga aine eki arikubagira ata? Ataireho. Shoma. Mwemerere muhamire. Mwemerere muhamire, banywani bangye. Haza mureebe okujunwa oku Mukama Haza oreebe okujunwa oku Mukama araatureetere. Oreebe okujunwa oku Mukama araakureetere eri izooba. Iwe oriyo noohurira ekigambo eki, nyenda nkugambire kurungi nkumanyise gye ngu byona ebi orikureeba, byona ebi orikuhurira, Ruhanga ari hamwe naiwe. Naayenda kukureetera okujunwa, reero abandi bantu bakakureeba kugira ngu buzimazima nanka n'omugira ki? N'omujunwa ahabw'okuba akurwaniriire. Shoma. Ahakuba Abanyamisiri abu murikureeba eri izooba. Ahabw'okuba omutezi w'amahembe orikureeba eri izooba, omurogo orikureeba eri izooba, ogwo mucwezi orikureeba eri izooba, timuriga aha kubareeba bundi. Haleluya! Teera Yesu omu ngaro y'amaani munonga. Toriga aha kubareeba bundi, ahakuba Ruhanga aine eki akozire kihango munonga aha magara gangye na naiwe, ngu Omunyamisiri ou orikureeba eri izooba, Torugaha kumureeba bundi. Amiina. Haleluya. Amen. Mukama asiimwe munonga. Asiimwe. Bosha nk'owayemerera okakyaho, reeba okutandika eshuura ya 28, reero omushorongo gwa 15, oreebe eki Ruhanga arikugamba na naanye, oreebe eki Ruhanga arikugamba naiwe ahari ogwo oshaziremu akati oba kiba kibe, ninteeka kukurata Yesu, ninteeka kumugambira ebyangye, oba habaho okuhiiganisibwa, ninteeka kuguma ahari Ruhanga, oba banjuma, Tinkaabaasa kumurugaho. Beitu bwe nooruga ahari Mukama nootoora nkahi weza ab'eishe-emwe? Nooruga aha mushaija ogwo nootoora nkahi? Okutandika eshuura ya 28 ogwa 15, ahabw'okuba haine ekigambo kirungi munonga eki omushaija wa Ruhanga Yakobo yaaroosire. Ku yaamazire kuroota ebirooto yaabireeba, Ruhanga yaagaruka yaamugambira gye butunu yaamugambira, Mbwenu na naiwe ka nkugambire, haine eki Ruhanga arikwenda kukugambira munywani wangye. Otatiina, haine eki Ruhanga arikwenda kukugambira. Okutandika 28. Omushoro gwa 15, yaagira ati, Enki nyeshomere oweze oreebe. Reeba, ndi hamwe naiwe. Reeba, ndi hamwe naiwe. Ndyaguma ninkurinda. Reeba, ndi hamwe naiwe. Beitu n'okuraganisa kw'amaani munonga. Ekyo n'ekiraganiso ky'amaani munonga. Omuntu kuraganisa ati, Ndyaba ndi hamwe naiwe, nikiba nikimanyisa ngu n'omu busaasi ari hamwe naiwe, na n'omu kuhiigwa ari hamwe naiwe, nangwa n'omu kurwara ari hamwe naiwe, nangwa n'omu kuteera entomi ahansi ari hamwe na naiwe. Reeba, ndi nkahi? Ndi hamwe naiwe. Ndyaguma ninkurinda Hai bambe, hai bambe, ahu hai bambe. oriza hoona. Teera Yesu engaro z'amaani munonga w'eishe-emwe. Haleluya. Teera Yesu engaro z'amaani munonga. Ati ndyaguma ninkurinda. Naagira ati, Nyowe ndi hamwe naiwe. Orekye. Orekye kugira obwoba. Orekye kugira obwoba. Omu rugyendo rwawe. Omu mwirima. Omu mwirima ndindi. Omwirima ndindi Wena ndaganisa. Nuwe ndyaguma, ndyaguma ndi hamwe nawe. O Yesu. Tindikusiga wenka. Yagira ati ndyaguma ndi hamwe naiwe. Aho oruza hoona ndyaguma ndi hamwe na Noha. Niiwe. Munywani wangye Ruhanga nakuraganza ati ndi hamwe na niiwe. Omu bufuuzi bw'orimu Ruhanga ari hamwe niiwe. Omu mazaaro nizo oriire ngu okashomesa abaana Ruhanga ari hamwe niiwe. Okozire bizinesi bagiterera entomi ahansi ngu teratunguuka nibabiiha. Ruhanga obu ari hamwe niiwe negira eta? Netunguuka. Shoma oreebe. Kandi Ari ndyaguma hamwe naitwe. ninkurinda ahu oriza hoona. Yaagaruka yaga oreebe. Yaakugira ati ninja kuguma ndi hamwe naiwe. Ekyo n'eky'okubanza. Tikobeza? Ekya kabiri yaagira ati ndyaguma ninkurinda ahu oriza hoona. Ahu oritoora hoona. Ruhanga naatandika kugira ata? Nakurinda. Kasita akukimanya ngu oryashwerwa. Naakimanya ngu oryashwerwa akurinda omu bugira ki? Omu bushwere. Takukimanya ngu nooza kuza aha ishomero shi? Aryakurinda oku aha ishomero akushomera. Takukimanya ngu oryaza aha murimo? Aryakurinda aha murimo. Haleluya. Amiina. Aryaguma naakurinda. Ekyo ekigambo ekyo nikingaruramu amaani. Ekyo ekigambo ekyo nikinshemeza munonga. Ekyo ekigambo ekyo n'eky'ekitiinisa. Aryaguma naakurinda. Ahu oriza nkahi? Hoona. Shoma. Kandi nkugarure omu nsi egi. Kandi nkugarure omu nsi egi. Ayayaya. Nkugarure omu ngira ki? Omu nsi egi. Nkugarure omu nsi egi. Ahakuba tindikutsigaho. Ahabw'okuba tindikutsigaho. Okuhitsya obu ndiheza kukora ebi naakugambira. Obu ndiheza kukora ebi naagira nta? Ebi naakugambira. Ebi yangambiire, ebi akugambiire, Ruhanga naayenda kubihikiiriza. Omuhandiiki Daudi yaahandiika omu Zaaburi igana na ashatu na mwenda ogwa munaana nk'aho, yaagira ngu eki Ruhanga yaateekateekire, oba bakiteerera entomi ahansi, oba bakigyera omu bafumu bakaroza na nkahi, kiryahikirira. Amiina. Oba bagira ngu torishwerwa, nootaaha kushwerwa. Amiina. Haleluya. Amen. Nyine omuntu akakushanga ozaire abaana nka mukaaga boona babishiki ngu tokareebaga kidaara aha kwawe. Apaana ka nkugambire munywani wangye, eshaaha yaawe neenda kuhika okatandika kureeba kureeba tents omu mbuga yaawe, za diguri niziija, nibahingira, nooshwerera, then ab'aha rubaju bakatandika kukureeba. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ahabw'okuba ekyo Ruhanga yaakiraganisa, ndyaguma ninkurinda ahu oriza Hoona. hoona. Ogwa 16. Yakobo yaasiisimuka omu turo. Apana. Yakobo yaasiisimuka omugira ki? Omu turo. Omu turo. Taho eiziina ryawe. Yoramu yaasiisimuka omu turo. Munywani wangye simuka. Simuka ruga omu kugwejegyera. Amen. Simuka ruga omu bibi. Simuka ruga omu mwandara gw'ensi. Simuka. Yaya ati. Apaana, Yakobo yaagira ata? Yaasiimuka omu turo. Yaagira ati. Yaagira ati. Buzimazima Mukama ari omu mwanya ogu. Buzimazima Mukama ari omu mwanya ogu. Teerera Yesu engaro z'amaani munonga. Aine obe naakugira reka atakukimanya ngu oine Ruhanga waawe. Aine obe naakugira reka atakumanya ngu Ruhanga ari hamwe naiwe. Hariho obe naakora. Apaana. Yaagira ngu ku yaasinsimukire yaagira ati, Buzimazima naakimanya ngu Ruhanga ari nkahi? Ari omu mwanya ogu. Ka nkugambire munywani wangye, ka nkumanyise eki, ku waakuba otakakyetegyereize, iwe ku waakuba okozire biriya Ruhanga akuraganiise, okimanye ngu Ruhanga ari omu maka gaawe, Ruhanga ari omu magara gaawe, Ruhanga ari omu bushwere bwawe, Ruhanga ari omu baana baawe. Hariho n'ondiijo muntu kwenda ngu aite obushwere bwawe, kwonka Ruhanga yaaba ari hamwe naiwe, tobukubaasa kufa. Haleluya. Haleluya. Amen. Tobukubaasa kufa ka nkugambire. Apaana. Tobukubaasa kufa ahabw'okuba Ruhanga ari hamwe naiwe naanye. Twena Ruhanga ari hamwe n'oha? Naitwe. Shoma oya twegyendere tureebe. Nyowe naaba ntakimanyire. Ah, naaba ntagizire nta? Ntakimanyire. Naaba ntakimanyire. Manya haine obu Ruhanga akukorire ebintu okabura kubimanya. Apaana, hariho omushaija ogu we akaba naagira ati mbwenu shi hati aha kanisa nze kukoraho ki? Reero hati nkwate ekitookye kyangye, nkwate embuzi yangye ngu ngitware aha kanisa nze kusiima. Hati mbwenu shi Ruhanga ku araabe niwe yaabimpaire nze kumusiima ki? Aa, hurira oreebe. Ruhanga ku araabe niwe yaabimpaire nze kumusiima ki? Weeza omuntu yaamara kukuheereza noomukorera ki? Tokumanya oti webare? Tokumwebaza? Hurira omweshongoro ngu Ruhanga yaakuheereza nikyenda naiwe omwebaze. Yaagaruka yaakuheereza omurahire, omuheerereho obujurizi oti Ruhanga aine eki ankoreire. Haleluya! Ruhanga aine eki akoreire, Ruhanga aine eki akuba akukoreire, Ruhanga aine eki akuba akurabizemu, Ruhanga aine ebi akuba akworekire. Kwonka Ruhanga wangye, hati ku nkugira nti hariho obu naagwisa akagwe ab'eishe-emwe, hariho obu naagwisa akagwe na mbwenu naanye ku naanye n'obukye bwangye n'obuhango bwangye, naanye naaruga aha naaza omu kibanda kya motoka naaza kuramuza emotoka. Haza mwana nk'oku nooshanga ngu nyine nk'esente. Kashatu Ruhanga yaakukoreire eby'embabazi, kashatu Ruhanga yaakuteereireho oburyo, kashatu Ruhanga yaaba naakurinda nkaza omu kibanda kya motoka naaramuza, kandi ndamuza egi bansharamu ebiro 30, ndamuza eri bansharamu 45, aa hati tinagira nti naaba niinyenda tegizire eta? Terimu. Ahabw'enki? Oine oku baabaire nibandeeba, bakaba nibandeeba ndi omuntu w'ekitiinisa and indeed nkaba ndi omuntu w'egira ki? W'ekitiinisa. Ruhanga haine eki ataire aha magara gaawe kwonka tokakimanyire ngu agire ata? Ngu akitaireho. Mbwenu kuruga eizooba eri okyetegyereze ngu Ruhanga aine eki ataire aha magara gaawe. Amiina. Haleluya! Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Osho- gu- Gumarayo ogwo omushana ogw'ikumi na mushanju. Yaatiina. Bambe. Yaagira Bambe ati. hurira oreebe owaatiinire n'oha ka tureebe. Imwe abampu- imwe abampurikiriize, imwe abarikundeeba, owaatiinire n'oha? Owaatiinire n'oha? Otangambira ngu ni Yakobo, ahakuba Yakobo n'ow'obunaku obwe. So owaatiinire niinye na naiwe ababaire bagwejegyeire tukasinsimuka. Bwanyima y'okusinsimuka tukareeba ebyabaire bizire bita? Biriho. Yaatiina, yaagira ati. Yaagira ati. Yaagira ati. Omwanya ogu ka nigutiinisa! Omwanya ogu ka nigutiinisa! Omwanya ogu Eh? ti kindi. Ti kindi. N'enju ya Ruhanga. N'enju ya Ruhanga. Haleluya. Haleluya. Amen. Ku nandiiwe naninteera Yesu omu ngaro n'obu ori omu kitanda kyawe. Haleluya. Nangwa n'obu ori omu muryango nooteera Yesu omu ngaro, noogira oti yebare Mukama, oti naakimanya ngu eka yangye n'enju y'oha? Ya Ruhanga. Ruhanga niwe agiteekateekire. Ruhanga niwe yaagitaireho. Tihariho ekindi kyona. Ruhanga akateekaho omwanya ogu ngu kibaase kutereera, ngu ogume ori gye munonga, orekye kukangarana, orekye kureeba embeera z'ensi, orekye kureeba ebirikubaho byona, ahabw'okuba ekiri ahariiwe Ruhanga aine eki arikukuraganisa. Bakujumire mwana wangye, ha, bakujumire, baakugaya, baakucuruka, baakucuramuura, ku burikwenda kushoba, ku orikwenda kumanya ngu abantu nibagambura abaheereza nainga nibagambura abantu, Iwe oje ogyende orebe nk'omuri abaana bato aba bebi aba top aba abari around aho noreeba omwana yakugamba ati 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 akabuurizi ninga akahure ninga kananka omwana w'emyaka etano mukaaga nikiba nikimanyisa ngu ezi eka bosire bari aha muheereza ogwe ninga bosire bari aha mushomesa ogwe bosire nibamugamburaho eby'eitente atakumanya ngu omwana ogwe aine memory card omu mutwe gwe mbwenu eki akuba yatairemu tikikarugamu. Mbwenu niinyenda kukugambira eki, eki otaire omu mwana waawe tikikwenda tarakiihemu. Mbwenu okamugambira ebirungi, nyenkya akarugamu omwana w'omugasho. Haleluya! Embeera ezibaireho zoona, haine omugambi waawe owaagambireho omu kubanza, yaagira ngu waaba ori nooshoma sentensi okahurira, kwonka nainga n'ahabw'ekyo obe noomanya ngu haine ebyaba biri oruguru ebyaba nibihindahinduka. Embeera ezibaire ahariiwe. Orizire amarira namwe n'abaingi n'obu ndikugamba ekyo okashanga haine ou ndikugambaho waareeba aha piro, piro neegyenda ejuba oshanga baagishukaho amaizi ataaha naarira. Ataaha naarira bwakiire bwizire, ataaha naarira naayeshaanya, ataaha naayefuuza. Reka nkugambire munywani wangye, iwe ompurikirize, ka nkugarureho amatsiko, otaaha nooziga omushaija waawe ngu n'omusinzi, apaana niwe ogwe, niwe Ruhanga yaakuheereize, niwe Ruhanga yaakuteekateekiire ngu omushaija waawe ogwe obe nawe, ozaare abaana nawe, ohindure embeera y'obusinzi omuteeke omu mbeera y'oburokore, omwihe omu mbeera y'okuba kubi omuteeke omu mbeera y'okuba gye. Niiwe Ruhanga atumire nk'oku yaatumire Musa ahari Faraaho. Haleluya! Niiwe Ruhanga atumire. Mbwenu niinyenda kugyenda niinyirira okwenda kuhendera. Ku waakuba ori okwe, ohurira okwatsirweho, noohurira noocumita omu mutima gwawe, niinyenda kuhendera n'ebigambo ebi. Yobu eshuura ya munaana, omushororongo gwa 21. Yobu eshuura ya munaana, omushororongo gwa 21. Yobu omushaija wa Ruhanga eyaabire ajunirwe, eyaabire aine esente, eyaabire aine amatungo, owaabire aine abaana barungi, owaabire aine ebyombeko, Yobu akaba aine buri kimwe kyona. Obu washoma nooshoma Baiburi neekworeka ngu Yobu akaba ari omutungi munonga munonga. Kwonka Sitaane yaija yaagambira Ruhanga, ekabanza yaashabana n'orusa. Ruhanga yaatiire okwegyere kwonka tokubaasa kukwata aha magara ga Yobu. Mbwenu kwata aha bintu byona. Ahabw'okuba akagira ati, Eki Yobu kimutaire eishaija n'okugira ngu obundi aine ente n'embuzi, mbwenu ku zaakufa zaarugaho akaakwebwa. Haleluya! Mbwenu Sitaane yaaza omu magara ga Yobu, yaaza omu bintu bya Yobu, yaita buri kimwe kyona, n'abaana yaabaita, yaatsigaho omukazi. Bwanyima ahonaaho omukazi yaija yaagambira Yobu, yaamanya ati beitu mushaija we, ahabw'enki oinemu nk'akantu, toine nka bwengye? Ahabw'enki otakwehakana Ruhanga okafa okagira ota? Okarugaho. Kwonka bambe Yobu kugira ngu akaba ari omuntu ojunirwe owaabaire naamanya Ruhanga, yaagira ati, Noogamba nk'omukazi omushema, ati omuntu takutuura mu birungi byonka, kwihaho n'ebigira ki? N'obu ebibi nibyijamu, n'obusaasi nibwijamu, tokubaasa kutuura omu mbeera nungi zonka. Yaagamba ebigambo ebi, N'obu oraabe ohiiganisiibwe, n'obu oraabe oruzire, n'obu oraabe oriyo noocura, n'obu oraabe ori omu kuburuuga, N'obu oraabe oine amabanja, n'obu oraabe otakashemererwahoga, hariho agandi matsiko, hariho amandi matsiko b'eishe-emwe, hariho amatsiko agari aha baana baawe, hariho amatsiko agari aha bizinesi yaawe, hariho agandi matsiko, hariho agandi matsiko aha ka yaawe. Noija kureeba ekintu ki eki Ruhanga araakore. Mbwenu yaagamba omu shuura egyo ya munaana omuri Yobu, omushororongo gwa 21, haine ekigambo eki yaagambaho. Banza nshome tureebe. Kwonka obunaku butari obu. Ayayayaya, kwonka obunaku butari obu. Aryiza Kwonka akanwa borekire, kaawe esheko. borekire, borekire. Kwonka obunaku butari obu. Kwonka obunaku butari bw'okushaasha. Kwonka obunaku butari bw'okuhiigwa. Kwonka obunaku butari bw'okufeerwa. Kwonka obunaku butari bw'okuraara aha kiro nibakuteera nk'ente. Kwonka obunaku butari obu. Ahabw'okuba mbwenu ngu obunaku butari obu, ngu ndyamwereebera. Mbwenu ya kwonka obunaku butari obu. Ah, beitu waakihurira ompurikirize. Obunaku butari obu ndyamwereebera. Obunaku butari obu aryaija aijuze akanwa kaawe ensheko. Hariho obunaku bw'okwenda kusheka. Amiina. Nooyenda kusheka, nooyenda kwesiima. Omushaija okwo owaitu akaba akaba ataaha naajwara omwenda gumwe, aine akasaati kamwe kaamukurira aha bibiri, kwonka eki yaabaire naakora akaba naakimanya. Yaashomesa abaana be, bambi akaazaire abaana bashatu, omwe yaatunga diploma, babiri baatunga za diguri, omwe babiri baashoma obushomesa, ondiijo yaashoma eby'amashanyarazi. Mbwenu obunaku ku bwahikire, omushaija abaana abaana baagurira ishebo, baamugurira syuti. Na mwayeringa Kurisimasi, haine abakukira kukunda kukyerererwa bakaija kukworeka emyenda. Oba nimwakimanyire abampurikiriize. Haine abakukunda kukyerererwa ngu aije abantu boona bashutamire, aije n'enkaito ye ya kakondo agize naateera pai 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 nimundeeba nguzire enkaito ya kakondo muhinduke mundeebe nguzire omwenda musya mundeebe nkozire n'eishokye naaritamu sitayiro mbwenu muhinduke mundeebe mbwenu omushaija akagira tayimu yahika y'okuza aha kanisa 25 bamuguriire syuti ye nungi ya buraaka eshaaha ku yahikire yaakwata ekaine za tundu ishatu amapeesa ashatu Yaakwata tundu ey'okubanza ahansi, yaagitsiba omu tundu ya kabiri. Ku waakuba iwe waanondeeba niinyija waakireeba, kwonka ompurikirize waakyetegyereza. Mbwenu ku yaabaire naatambura, abakyebezi bambi baamureeba ngu muzeeyi, ngu muzeeyi, Ngu muzeeyi ka waajwara kubi ekooti? Ati naagijwara nta kubi? Ngu eri ipeesha oshemereire kuba noogiteeka aha. Ati mbwenu shi hati nawe yaabagamba ati ebintu ebi tinkubimanya ati mbwenu abaana bangye nibo babindeeteire mbwenu tinkamanyire kubijwara. Akaba nakubeereka ngu akajwara esaati emwe hati ahindwireho yaajwara syuti. Haleluya! Yaagira ngu obunaku obwo ndyahindura akanwa kaawe ngira ki? Esheko. Obu bagira ngu torizaara ku orikikira omwana aha bibero niiwe osheke. Ngu toryombeka akaju ku orareeba wayombeka enju ogire ota? Ayayayayaya omuka owaitu nkatandika kwombeka akaju naanye mbwenu ku naabaire ninyombeka ku naatiire omusingi ngu nteekwe kuruga mu musingi ku baatandikire kwombeka ngu yaakamariiriza neekoma aho Ruhanga yaaguma naayombeka yaaguma naayombeka yaaruga aha dirisa baashuka ringi biimu yaaruga aha biimu yaaza aha woropureeti yaaruga aha woropureeti baagihanika yaaruga aha kuhanika baagishakaara yaaruga aha kushakaarwa baagitamu furemuzi abantu bataaha nibagamba ngu aha mbwenu naija kuremwa ngu naija kuremwa hashi naaremwa ata kandi nagishakaire haleluya Amiina. Ruhanga naayenda kwijuza akanwa kaawe ngira ki Esheko. reka bagambe reka bagambe ahabw'okuba Ruhanga akabaha akanwa nabo ni ba Saulo kwonka nibenda kuhinduka ebi bagambire bakareba iwe noosheka nooshemererwa haleluya Naija kwijuka, Naija kwijuka, abakugambire boona nibaija kukangarana. Naija kwijuka, Yesu naija kwijuka, Abo abakugambire boona nibaija kukangarana. Yego abagizire ngu toryombeka nibaija kukangarana, bareeba nootaha enju nibaija kukangarana. Naija kwijuka, Yesu naija kwijuka, abakugambire boona nibaija kukangarana. Ego abagizire ngu torizaara nibaija kukangarana, Engaro, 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 bareeba engaro, engaro. ohekire omwana Ora noosiima nibaija Mukama. kukangarana. Eh, naija kwijuka, naija kwijuka, Yesu abakugambire boona nibaija kukangarana. Aba bagizire ngu torisherwa nibaija Yego, yego, kukangarana, yego, yego, yego. bareeba ojwire akatimba Yamaho nibaija nokashamba. kukangarana. Naija kwijuka, naija kwijuka, abakugambire boona nibaija kukangarana. Aba bagizire ngu toriswera nibaija Abo, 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 kukangarana, abo. bareeba oine Abo, abo, omukyara abo, abo. nibaija kukangarana. Naija kwijuka, naija kwijuka, Eh, abakugambire boona aba bagizire ngu torisherwa nibaija kukangarana, bareeba ori omu katimba nibaija kukangarana. Naija kwijuka, naija kwijuka, abakugambire boona nibaija kukangarana. Ewe Ruhanga ni Ruhanga tiine kyakumurema. Oh, ni Ruhanga, ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Taata ebintu byona nabibaasa, tiine Yebare, yebare. kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Eh, ni Ruhanga orikubaasa, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Ego n'amaka nagombeka ogwo, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Eh, ebintu byona nabibaasa, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Ego ni Ruhanga orikubaasa, Ni Ruhanga, ni tiine Ruhanga. kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Oh, Ruhanga ni Erengera sime Ruhanga, Ruhanga. tiine Erengera sime kyakumurema. Mukama. Ruhanga ni Ruhanga, Eh, oh, Ruhanga ni Ruhanga, tiine Yebare. kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Eh, n'abaroki n'abasingura, tiine kyakumurema. Eh, eh, na Sitaane nakibinga ngo tiine kyakumurema. Ebare, ebintu Yebare, byona yebare. nabihindura, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, Ebare, oh, ni Ruhanga orikubaasa we, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine Mazima na Sitaane nemuhunga we, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, Oh, tiine kyakumurema. na n'obworo nabutwara we, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Oh, ni Ruhanga Yebare. orikubaasa, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine kyakumurema. Eh, Ruhanga ni Ruhanga ogwo, tiine kyakumurema. Ebintu byona nabibaasa we, tiine kyakumurema. Ruhanga, tiine kyakumurema. Oh, Ruhanga n'ow'amaani, tiine kyakumurema. Ruhanga ni Ruhanga, tiine Ndebire Yesu kandi waine amaani. Ndebire Yesu kandi Yego. Yareba abikirize yatuhereza obushobozi. Manyire Yesu kandi waine amaani manyire Yesu kandi waine Yesu waitu wegira abafumu yabakamani yareba abikirize yatuhereza obushobozi. Manyire Yesu kandi waine amaani Rebire Yesu. Haleluya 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 Ruhanga niwe aine amaani Ruhanga niwe aine obushoborozi Ruhanga niwe akuhindura ebintu ebyabire bigumire byona bikoroba ebyabitakubaasika bikabaasika omu iziina erya Yesu Haleluya Yagira ngu omunaku obwo ngiiza akana kaawe ensheko Hurira shoma oreebe ngiiza akana kaawe ensheko Haleluya Amiina. Yes. Kandi obunaku butari obu. Kandi obunaku butari obu. Aryiza akanwa kaawe ensheko. Aryiza akanwa kaawe ensheko. N'eminwa yaawe eteere akaari. N'eminwa yaawe eteere akaari k'okushemererwa. Eteere akaari k'okushemererwa. Ahabw'okuba haine eki Ruhanga akukozire. Eki Ruhanga akukozire nikireebuka. Oryashemererwa, oryaba gye, oryananuuka. Bwanyima Ruhanga ku arimara kutaaha omu byawe, oryashemererwa. Omwana ati, mundekye ndabeho, nyakiire omugisha. Mundekye ndabeho, nyakiire omugisha. Mundekye ndabeho, nyakiire omugisha. Mundekye ndabeho, nya- togokombeka. Yeah! Hurra! Nyakikye ndabeho, ogwokusherwa. Eh! Nabo yakira omugisha gwawe, yakira omugisha gwawe. Togokushoma. Hurra! Kira omugisha, mundekye ndabeho. Tomu bushere, ogwo bushere ogwe, omugisha gwawe gwe nigwija. Nabo ogwakire, togokuba gye. Eh! Yakira omugisha, mundekye ndabeho. Yakira, ovuge emotoka, ndekye ndabeho. Bakira omugisha, mundekye ndabeho. Nyakira omugisha, oye kurya, ndekye ndabeho. Ofune emere, hurra, ndekye ndabeho. Ogwo ekigambo, hurra, kira omugisha, mundekye ndabeho. Yakira, reka oraba yakira omugisha gwawe, raba yakira omugisha gwawe, ahabw'okuba Ruhanga akuheeriize. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mundeke nabo yakira omugira ki? Nyowe obu naareebire Yesu, obu naakimanye ngu aine nandaganisa kwija akana kangye ensheko, n'obu waakugira ota, tokamuniha ogwo mushaija. Haleluya. Shoma, shoma tuhendere. Abaabire nibakwanga. Ahurira oreebe. Kihurire oreebe. Munywani wangye reebe, iwe oshutami omu muryango gwawe, iwe ori aha kitanda kyawe hurira. Reeba iwe oribasa omu maizi ngu obundi okahurira ekigambo eki. Abaabaire nibakwanga. Baryashwekwa enshoni. Baryashweka enshoni teera Yesu engaro z'amaani munonga. Abaabire nibakwanga baryashweka enshoni. Hati omuntu naakwanga areeba nooba gye. Abaire naakwanga areeba nootaho sayizi. Akwanga areeba waaba nooreebuka gye. Akwanga abaana baawe bashoma gye. Akwanga ofune ebyokurya. Reka abantu bakwange, Ruhanga akuheereze omugisha. Haleluya! Ngu abaabaire nibakwanga baryakwatwa engira ki? Enshoni. Ayayayaya! Ruhanga yayemerera omu byawe, Ruhanga yayemerera omu magara gaawe, byona nibibaasika. Ogwabiri n'ebiri nyowe ndeebe. Hurira oreebe. Ababaire nibakwanga baryashwekwa enshoni. Ababaire nibakwanga baryashweka enshoni. Kandi eihema ry'enkozi z'ebibi. Kandi eihema ry'enkozi z'ebibi. Tiririgaruka kubaho. Tiririgaruka kugira rita? Kubaho. Tiririgaruka kubaho. Amiina. Otatiina munywani wangye. Embeera ei orimu tiy'okukwita. Abazigu bu oine ab'okukureeba kwawe tibatakukanga. Oyemerere omanye ngu oine omurwani orikukurwanirira. Amiina. Oine omurwani orikukurwanira munywani wangye. Nambwenu ku naakimanyire ntyo, nyowe naasharamu naikiza Kristo, obu ngambuura nyowe ninsheka. Nimba ningambira abantu nti ku waakuba noona ngu orware puresha, ku waakuba noona ngu orware arisaasi, ku waakuba noona ngu orware shukaari, mbe naahika aha kwawe reero oteekyere ebyokurya oba nibihimba oba ni doodo, ebyokurya ebi oteekire byona byona. Reero njume, reero obimpeereze ngu nyowe niinyija kubizira. Nimbirya, reero noorwara puresha. Mbwenu otarya ekizibu ekyo, oka- okafubira amagara gaawe ngu nanka yaakujuma. Aa, nyowe tinkuzira. Kashi nimba ninzira ki kandi naabireeba ebiriho nimbizabeza? Kashi Ruhanga ku ari omuriinye? Ai ai ai, ori omuriinye n'ow'amaani iwe Sitaane nongira ota? Ori omuriinye n'ow'amaani iwe Sitaane nongira ota? Ori omuriinye n'ow'amaani iwe Sitaane nongira ota? Eh, Ata ow'amahembe nongira ota? Ow'amahembe nongira ota? Uroreebe Eh, ori omuriinye n'ow'amaani iwe Sitaane nongira ota? Tori omuriinye n'ow'amaani iwe Sitaane nongira ota? Oh, iyaho ibaare ryawe Yesu akujune, iyaho ibaare ryawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Ata amarogo guwarogire, ata bwo nibwo bunaku bwawe. Okuroga kuwarogire, obwo nibwo bunaku bwawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Ata amarwa guwanywire, ata ubu nibwo bunaku bwawe. Ata amarwa guwanywire, obwo nibwo bunaku bwawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Okuraya kuwarayire, ata ubwo nibwo bunaku bwawe. Okuraya kuwarayire, ata ubwo nibwo bunaku bwawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Ata kushashara kuwacecire, ata ubwo nibwo bunaku bwawe. Okuroga kuwarogire, ata ubwo nibwo bunaku bwawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Oh, iyaho ibaare ryawe. Ati nahabwawe Yesu, nahabwawe. Nahabwawe Yesu, mazima nahabwawe. Nahabwawe so, ye nahabwawe Yesu. Ati nahabwawe. Ati nahabwawe Mukama. Woo! Nahabwawe Yesu. Ati amagara ganje. Ati okundi kona. Oreka nkusime. Ati ompire amaani. Okantere engaro. Niwe ozimpire. Mazima nahabwawe. Ati nahabwawe. Ati abaana banje. Niwe wabampire. Mazima nahabwawe. Ora mazima ora nahabwawe. Ati okundi kona. Ebare. Ati nahabwawe. Oreka nkusime. Ati ompire bane. Oreka nkusime. Ati ompire byona. Mazima nahabwawe. Ye nahabwawe. Mazima nahabwawe. Nahabwawe. Haleluya! Ahatari Yesu kankugambire. Butari bwa Yesu, butari bwa Ruhanga, nyowe niwe okutariho. Okubaho kwanje, okubaho kwawe n'embabazi zoha? Za Yesu. Za Yesu. Abo ko munywani wanje, teekateeka oreebe ebi orabiremu. Beitu warakimanyire ngu nyowe naiwe turi ekicumurwa? Warakimanye ngu nyowe naiwe turi emponoka? Warakimanyire ngu nyowe naiwe haine ebi Sitaane yaakukwasire ebyangye naiwe? Ayayayaya, munywani wangye, Sitaane haine ebi yaakukwasire. Haine ebi, haine ebi yaakukwasire. Ekakwata ebintu byawe yaakuhindurira. Waashwerwa omushaija ou waabaire nookunda Sitaane yaamuhindura rwaba orushaija. Waagira abaana abu waazaire Sitaane yaabahindura byaba ebyana. Ayayayaya! Waagira eka nungi Sitaane yaagihindura eka tokigirimu. Waagira abantu barungi abu waabaire nootuura nabo Sitaane yaabahindura abazigu baawe. Apaana niinyenda kukugaruramu amatsiko eri izooba ngu ebi Sitaane yaatwire, ngu ebi Sitaane yaabakwasire, eri izooba eine kubita omu iziina rya Yesu. Haleluya! Eine kubireeta. Nambwenu waaba nooyeteekateeka iwe ori okwe, turi kakye kuhika aha shaaha naiwe oyokukora nooshaba, noogambira Ruhanga ngu eki Sitaane yaakukwasire, eki Sitaane yaatwire, aine kukigarura. Ka mpende n'omushororongo gumwe ogu oguri omu Obadiya, n'eshuura emwe yonka, Obadiya eshuura emwe, okwiha aha mushororongo ogwa 17 gwonka, Obadiya eshuura emwe, then omushororongo gwa 17, reero nyowe nyehenderere. Orubanja orwo nimba ntakirwine, nimba naarunaaba kare. Ka nkugambire munywani wangye, nimba naarunaaba. Mbwenu eki Sitaane yaakwatsire ahariiwe, eki Sitaane yaagobize, eki Sitaane yaanyankwire, eki Sitaane yaatwire, eri izooba eine kukigarura, eri izooba eine kukireeta, ahabw'okuba haine eki Ruhanga akuheereize. Obadiya eshuura y'okubanza, omushororongo ogw'ikumi na mushanju. Ai bambe, ai bambe! Kwonka ka mbagambire b'eishe-emwe, tihariho ekintu kirikukunda munonga nk'ekigambo kya Mukama. Aho okukishomera hoona nikinunira ni nk'obwoki. Eh! Obadiya eshuura y'okubanza, omushororongo gw'ikumi na mushanju. Ha, mbwenu omureeberezi w'obureeberezi obu akakora ekintu kimurungi munonga, okutaho rediyo nk'egi ngu abantu tuburireho ekigambo kya Mukama, obundi tukagira abu twakwata tukaiha omu bukwatwa. Eh! Shoma tureebe. Kwonka aha rushozi Saayuuni. Kwonka aha rushozi Saayuuni, iwe Saayuuni ogiiyeho otaho eka yaawe. Kwonka aha rushozi Saayuuni, ayaya, taho eka yaawe, taho ekyaro ky'okutuuramu, taho eiziina ryawe. Kwonka aha rushozi Saayuuni. Haryabaho abaahonokireho. Haryabaho abaahonokireho nkaanye naiwe, abaakizire Kovidi, abaakizire amarogo g'aha kwanyu, abaakizire amahembe g'aha kwanyu. Buri izooba nibateera amahembe aha maju, buri izooba nibakuceceerera, buri izooba noorogwa. Haryabaho abaahonokireho. Haba harikwera. Baza ohurire oreebe ngu haba harikwera. Kandi ab'enju ya Yakobo bagarukye batungwe. Kandi ab'enju ya Yoramu, taho eizina ryawe, kandi ab'enju ya Yoramu na nanka baryagaruka batungye ebyabaire biri ebyabo. Teera esente z'amaani munonga. Hariho okuraganizibwa okundi. Noyenda kutunga ebyabaire biri ebyawe. Omushaija ou baahaaniise nayenda kugaruka. Omukazi ou baahaaniise nayenda kugaruka. Omwana ou baahaaniise nayenda kugaruka. Omurimo ogu baahaaniise nibwenda kugaruka. Nibyenda kugaruka ahabw'okuba bikaba biri ebyawe. Haleluya! Hariho omutsigazi bakaba bamushotilistingire aza kutunga omurimo ningira ngu ni nk'enkumi ibiri ikumi na mushanju ku baahikire aha shaaha eine kumuheereza apointimenti kumuheereza ebaruha y'okumanya ngu ariyo naaza ahantu kananka ngu ku baahikire ngu omurimo baagutwara. Ayayaya ngu omurimo bagira bata? Kwonka Ruhanga yaataho oburyo, Ruhanga naagarura ebyabaire biri ebyawe. Ruhanga naagarura ebyabaire biri ebyawe banywani bangye. Ruhanga naagarura abaana baawe. Ruhanga naagarura obusingye bwawe. Ruhanga naagarura omugisha gu waabaire oine. Aine oku waaba oza omu bizinesi okwate oreeba ebintu nibigyenda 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 kwonka haine owaakuyaabwire bambe kwonka Ruhanga yaakuraganisa nayenda kuraganisa nayenda kugarura ebyabaire biri nkahi? Biri ebyawe. Omugisha gwa Ruhanga waba gwakuhairwe, tihaine orikugutwara n'abakora ki nibogutunga. N'obu bakugira bata ngu bakuremese nibebiiha, omuntu atarikutiinisa ngu nakuremesa okaikiriza. Ruhanga waba waguhairwe, tihaine orikugutwara n'abakora ki nogutunga. N'obu bakugira bata ngu bakuremese nibebiiha, omuntu atarikutiinisa ngu nakuremesa okaikiriza. Ka nkugambire omugisha gwawe, ekyawe Ruhanga yaaba akirese n'obu baakukirwanisa. N'obu baakukirwanisa kita nikiya kita. Nookinga edirisa ngu oraba omu kamoori. Nookinga obumoori ngu oraba ahansi y'orwigi. Nookinga ahansi y'orwigi ngu oraba omu musumari ogwavumukire. Mbwenu ko gubuzabuza gwo nigugira guta? Ruhanga areetsire ekyawe. Ekirikunshemeza n'omugisha gwa Ruhanga nikyo eki, Yusufu bakamunaga bamanya ngu bamuhangura, abamutorotiire bahikayo bamuguza, ekirooto kya Ruhanga kyamureetera omugisha. Ee, Ruhanga waaba gwakuhairwe, tihaine orikugukwaka na baakora ki n'ogutiina. N'obu baakugira bata ngu bakuremese ni beebi, omuntu atarikutiinisa ngu bakuremese. Haleluya! Amen! N'obu baakugira bata, no, mbwenu kankugambire, kankugaruraho amatsiko munywani wangye. Hati hurira eki, niinyenda kukugaruraho amatsiko. Haine ebi ogiiremu okareba ngu byaguma, kwonka tibigumire Ruhanga naayenda kubyorobya. Eby'okora nk'ebitakubaasika Ruhanga naayenda kubibaasa omu iziina rye. Ahabw'okuba naagira ngu efeeza n'ezaabu niwe agizire ata? Kandi ahandi agira ati, Ruhanga yaaba hamwe ari aha rubaju rwangye, n'oha orintiinisa? Omuntu naakurarika ati, Ninza kukwita. Reero omuntu nyabuntu oraba otagurire osiiba otariire, oza aha stress kandi oriya owaakuragaza narakukwita, ashutama agira ata? Aryaba gye, ataho sayizi nk'eyangye ataho eibondo agomoka. Ayaya, kwonka iwe bamba ohururuka. Apana, omuntu nyabuntu arekye kukutiinisa. Omuntu nyabuntu arekye kukureeba nk'otakubaasa. Oyeme oti naanye ningira nta? Nimbaasa. Haleluya. Mbwenu nkarugaho eizooba rimwe ab'eishe-emwe ahabw'okuba nooyetwara nk'omushaija w'amaani munonga. Mbwenu ku naabaire nza kukora siniya ya kana, nyowe nkishomire naakuzire naashwire n'okushwera. Mbwenu ku naagiire kwijuza bikiza kwija haijaho aka reedi. Bikiza kwija biijaho aka reedi. Bagira ngu hati iwe ahabw'emyaka ogyende nooza kwijuruza Kampala. Ijuka Kampala nkaba naagiireyo nkaba ntakuhamanya n'okuhamanya. Mbwenu naaza ahari Ntinda. Hati ku naahikire Ntinda ngiire kwijuza kandi mbagambire banywani bangye. Hariho ebintu ebi orikuba nooreeba okashusha ngu mbwenu tibikubaasika. Hariho ebintu ebi orikuba nooreeba okashusha ngu tibikukora. Mbwenu tayimu ku yaahikire naaraara ow'Omukristaayo omwe bambe Mukama amuhe ekihuumuro kirungi akareka kuruga omu magara g'ensi. Mbwenu tayimu ku yaahikire bangira ngu bakaba baine sort of crusade omuri Makerere University. Ati kashika waakira ori omubuurizi, hati tuuya tiwaakubuurira. Hati teekateeka nkanye nk'omubuurizi nkayoramu oku naabaire ndi, oku naabaire ninshusha, oze kwemera abantu abaana ba kampasi abamwe tibakumanya Runyankore, abandi nibagamba orujungu orutakuhurirwa, abandi nibagamba orukooko, abandi nibagamba orurugwara, mbwenu nooyenda kuhikaho okaza kubuurira engiri. Haleluya! Kwonka Ruhanga yaaba ari hamwe naiwe ka nkugambire, nooyemerera noogamba ekigambo kya Mukama. Tayimu ku yaahikire kuza kutungama aha kadaara ab'eishe-emwe, kuza aha katuute kuza kubuurira, nkaba nimpurira nk'empare zoona nizitetema. Omunda niinyija ku baapimire bakaba nibashanga niinyija kiloguramu zikaba zaashazirwe. Kwonka Ruhanga yaayemerera hamwe naiwe, naakukwasa. Ruhanga yaayemerera hamwe naiwe, naakukwasa. Ku naatembireho nti, Ayayayaya, nti Ruhanga ongirire embabazi. Naakwata omuzindaaro, akaba ariho omwishiki w'omunozana, akaba naamanya kweshongora, oriya nkamutiina. Orunyankore narumanya, Oruganda narumanya, n'Orujungu narumanya kandi namanya kweshongora ebyeshongoro byona. Mbwenu ku naakwatsire microphone bati, okaba nooshusha ngu Yesu yaashuuma. Nkaba ndeeba esente niziguma nizirugayo nizetambika nk'aha meeza, nizetambika nk'aha meeza. Nkagira nti kwonka shi ogu niinye nainga tiinye? Haleluya! Waayesiga Mukama naakukozesa, waayesiga Mukama naakukorera. Riga aha bandi bantu, iwe oze ahari Mukama naija kukuheereza omugisha. Riga aha bandi bantu, za ahari Mukama naija kukuheereza eki orikuba nooyenda. Aha muheru gwa byona, naija kukugambira naagira ati, Ati iwe nsi we, otatiina. Haleluya! Iwe nsi we, otagira ota? Otatiina. Twakushigama omu Yoeli ibiri ibiri abiri n'emwe. Iwe nsi we, otatiina. Oyesiime, oshemererwe kandi ogire ota? Oyesiime, ahabw'okuba Mukama aine eki akozire. Amiina. Haleluya. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Haleluya. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Ebi Yesu akozire omu baana nibireebeka. Mazima. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Haleluya. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Ego ebi Yesu akozire Yebare. nibireebeka. Yebare, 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 yebare. Abarokore boona nibireebeka. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Yesu wangye gwakiira abagumba nibireebeka. Yabaheereza oruzaaro nibireebeka. Ebi Yesu akozire nibireebeka. Nibirebeka. Ebi Yesu akozire nibirebeka. Ebi Yesu akozire nibirebeka. Ego ngo abikozire omu minyeto nibirebeka. Yabashomesa kuri nibirebeka. Ebi Yesu akozire nibirebeka. Ebi Yesu akozire Eyiwe yabikorera Nyamirima nibirebeka. Yebare. Yatureze muri Bible nibirebeka. Ebi Yesu akozire nibirebeka. Ebi Yesu akozire Eyiwe abikozire ababurizi nibirebeka. Yebare. Yabahereza ekigambo nibirebeka. Ebi Yesu akozire nibirebeka. Ebi Yesu akozire Eyiwe abikorire abikirize nibirebeka. Yebare, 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 yebare. Mu bafumu nibirebeka. Ebi Yesu akozire nibirebeka. Ebi Yesu Eyiwe abikorire n'enshoberwa nibirebe bishemwe yatuhereza obusinge nibirebeka. Yesu akozire Nangwa akabikorera wa miriya nibirebeka yamuhereza oruzaro nibirebeka. Eyiwe nibirebeka. Haleluya! Mukama asiimwe munonga. Asiimwe. Otatiina, oyesiime kandi oshemererwe ahabw'okuba Ruhanga haine eki akozire aha magara gaawe. Amina. Akikozire aha magara gaawe, yakikora aha magara gangye, yakikora aha ka yaawe, mbwenu oguma oyemereire, Ruhanga naija kukusinguruza. Amen. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Mbwenu aka nasiima Ruhanga ogundi omurundi ahabw'okuba eizooba nk'eri, omuri kyizooba, omuri Nyamirima yoona, kureba ngu nayo oramu bamutoranamu ngu aze omu revival aze kubuuriramu engiri ayayayayayaya konka Yesu ori murungi kambagambire sho nabaasa kukusigaho konka Ruhanga takakusigaho munyanyoko nabaasa kukusigaho konka Ruhanga takakusigaho omutaka ow'aha rubaju nabaasa kukusigaho Ruhanga takagira ata takukusigaho iwe ekyawe fe kyaga mukwata amaguru okamugira oti mbwenu kankugambire ekiba kibe tinkubaasa kukusigaho nyenda ngume nkukwise waza kugyenda ningyenda noha ningyenda niiwe reero iyo orabona nanye ninza omu revival ai bambe ai reero naaza kugambira ahari egyo emizindaaro kwonka Yesu ai bambe nibihinduka Yamara kwisha. Yewe nibihinduka nibihinduka Nibihinduka. nibihinduka Yesu yamara kwisha. nibihinduka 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 yamara kwisha nibihinduka yamawe atumayo kashanga nka hatiya ati mpurirwe nk'abantu boona nk'emitwaro nk'engahi reero bahuriire house boy ai konka Yesu ori murungi Yesu ashemereire kuhimbisibwa nikyo mweshongora kweshongorera ati Mukama okankunda wantorana Omu baana b'abantu nyehireyo omu maisho g'abantu boona okukuramya kino mwisho ninkusima ntine muheru ninsima Yesu ahabw'okunkunda ningira nti webare Yesu webare Yesu okankunda tashemire okankunda mire mukama kankuhereze ebyokozire nibingi omu magara gangye okanjuna wansinguza ebintu bingi Yo, yakwate okukwebasa nenkusiima orira nosima mukama otiyebare. Mukama ahabw'okuba oine eki okozire. Yesu ahabw'okunkunda ningira nti webare Yesu okankunda ndashemire okankunda ndashemire. Yebare Mukama, yebare Yesu, yebare munywani witu, yebare omutungi w'embabazi, webare ekigambo ky'amagara, yebare Ruhanga rwa Sayuni, yebare Ruhanga owakorega embabazi Seduraka na Mishaki na Abedunego kabya omu kikomi ky'omuriro, webare ahabwa Danieli owaire omu kiina ky'entare. Yebare Mukama, yebare kuteeraho omwanya nk'ogu, okagamba naitwe Ruhanga, okagira ebi waagaaniira n'emitima yaitu, okagaaniira n'amagara gaitu Ruhanga wangye. Nambwenu Ruhanga niiwe ow'ekitiinisa munonga ninkumanya, nimmanya ngu omukono gwawe ti mugufu, ogorora okwate aha buri muntu weena orikukura naashaasha, orikukura naateganisibwa. Ruhanga wangye, omureetere okukomoroka n'okukizibwa, nk'oku ekigambo kyawe kyagambirwe noorabira omu mwiru waawe Musa. Mukama nabwo naahandiika omu Kuruga ngu iwe Ruhanga owaire abaana ba Israeli omu nsi ya Misiri, oine amaani. Oine amaani Mukama. Reka ago maani Mukama gagumizemu gatwombekye, gagumizemu gaturinde, gagumizemu gatukomorore, gatukize abazigu baitu, gakure emibazi ei baategire, gakure emibazi ei baataaha nibatongyerera, gaiheho amarogo goona agose nigarumba amagara gaitu. Haza Mukama tushemere tukizibwe. Tugume turi abaana baawe Ruhanga orikwera munonga. Yebare Mukama okuba naanye okemera naanye. Yebare okugamba naitwe Mukama. Ogumizemu nootendezibwa omu nsi kandi nangwa n'omu iguru. Reero Mukama eiziina ryawe riramugwe omu bantu boona abahurira ekigambo eki. Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Nyowe ndyaguma, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wa karamata. Ndyaguma, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe. Eh, Nyowe ndyaguma bishemwe, nyowe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wa karamata. Eh, Ndyaguma Eh, nane ngamba kuzirisha nabwo ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wa karamata. Ata nabo nangikubarisha nawe ndyaguma ahansi y'omukono gwawe mbere wa karamata. Nyowe ndyaguma, ninyetwa omwana wawe ninyoha mukama ninyoha erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe Ninyoha biratashoma sande erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe ninyoha mukama erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe Ninyoha birara by'abacwezi erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe ninyoha kushanga ninyetwa omwana wawe kushanga ninyetwa omwana wawe ninyoha tata ninyoha erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe kushanga ninyetwa omwana wawe ninyoha mukama ninyoha erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe erizooba kushanga ngutya omwana wawe ninyoha mukama ninyoha erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe ninyoha mukama ninyoha erizooba kushanga ninyetwa omwana wawe Kutura kutura kuture cecere kutura kutura kuture cecere kuture cecere kuture cecere kutura kutura kuture cecere kutura kutura kuture cecere kuture cecere kutura kutura kuture cecere ego ncecereza rwango kuture cecere kutura kutura kuture cecere kuture cecere kutura kutura kuture cecere wamwesiga oh yesu wamwesiga tokalemwa Wamwesiga, Yesu, wamwesiga, tokalemwa wamwesiga yesu wamwesiga tokalemwa Wamwesiga Yesu, wamwesiga tokalemwa. wamwesiga magara gangwe wamwesiga takaremwa Wamwesiga Yesu, wamwesiga tokalemwa. kamweyongera wamwesiga takaremwa buzima Wamwesiga Yesu, wamwesiga tokalemwa. Wamwesiga omukushaba kwawe wamwesiga takaremwa Wamwesiga Yesu, wamwesiga tokalemwa. Wamwesiga omukushaba kwawe wamwesiga takaremwa Wamwesiga Yesu, wamwesiga tokalemwa. Wamwesiga omu byawe byona wamwesiga takaremwa Wamwesiga Ruhanga Ruhanga okubeerera omwe omuri byona. Waaba wabyama imukaho obyame aho ogire eshaara ei waashoma omuri aka kasheeshe. Baiburi neegambira ngu ku buraasheeshe turangirire oku eizooba rirarengye. Twara akanya orangirire ekiraakorwe omuri eri izooba omu kuboko kwa Mukama. Turi omu shaaha y'okushaba otaaha Sitaane omwanya. Mwanya ompurikirize imuka ogire eshaara ei waashoma omu nju y'orumwe eri izooba. Tambara mwoyo kera Ruhanga embabazi. Tambara tambara omu kishengye ai Ruhanga obushobozi bwona. Rinda omuntu ogwo otwire naabura obusingye omu kubyama kwe. Yesu oshushe omutandikye okora embabazi aha magara g'omuntu ogwo Ruhanga wa Israeli. Tambura Mukama bakama oturaganisa ngu tukweta twetabe. Tukweta omuri akasheeshe ngu oshume okora embabazi ai Rukira boona. Network za sitaane z'obutashaba ezikwata okushaba zitandikye kucweka busha omuri akasheeshe omu kuboko kwa Mukama. Tamba tambura Ruhanga wa Israeli. Tamba tambura mweruka omuri eki kiro omwana gw'entama Ruhanga. Irabwa bugana Ruhanga wangye. Irabwa wakomora omuri akasheeshe Rukira boona. Irabwa wakomora ai Ruhanga wa Israeli. Irabwa wakomorora mwoyo orikwera abatwire nibashaasha omunda. Irabwa watambira Ruhanga obushobozi bwe omuri egi shaaha mwana gw'entama Ruhanga. Ekigambo ky'Omukama n'omuriro kakituma omuntu wokya abakiza Rukira boona. Omuri akasheeshe Mukama nituma ekigambo ky'amagara g'omuntu ogurikuterwa omutwe atandikye kukomoroka. Eby'omuteze omutwe bitandikye kushohora. Abutukye bishohora omu iziina rya Mukama ery'amaani. Wandaganisa omu kigambo kyo Rukira boona ngu tariho irogo ryona orikubaasa Yakobo okuragura kubya Israeli mwana gw'entama Ruhanga. Reka buri kirogo kyona kyona ekimuteze omutwe gw'omuntu kitandikye kushohora omu iziina rya Yesu Kristo wa Nazarensi. Atandikye kukomoroka omuri akasheeshe abitandika kandi bishora byona ebi yariire eby'omushasha omu ndi muteze omutwe nimbiragiira kucwekyerera omu iziina rya Yesu Kristo omu Nazarensi. Tambura Ruhanga wa Israeli ekigambo ky'Omukama n'omuriro nigusya buri kyona ekyasimbirwe aha duuka ye nigusya buri kyona ekyasimbirwe aha muryango gwe buri ekyakitandikire kushohora nikigyenda nikisiriira omu iziina rya Yesu Kristo Nazarensi. Tambura kigambo ky'amagara omuri akasheeshe abantu obu bakomorokye Mukama bakama emizimu necwekyerera ebirogo nibicwekyerera emarwa nizicwekyerera byona ebibuzo byose nibirakiira kurekura omuko kwa Mukama. Haine ogu otwire naraara naroota enjoka tambura mwana gwe ntabana omuri akasheeshe akomorokye ogu mwembi gwa nyabingi gutandikye kucwekyerera amaani g'omucwezi ninga rumba erizooba kwata omuriro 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 gwa Yesu omuriro nigwosya buri kirogo kyona n'ekimando ekyo kyakiira omuriro gwa Yesu Kristo Nazarensi dayimoni yakiira omuriro gwa Yesu Kristo mwana guhuriire maani gontugaine omuri akasheeshe turangirira okukumirwa omu kwa Mukama buri kyona kyona ekitari ky'obwa Ruhanga ninkikura omuri akasheeshe omu kwikiriza Baiburi nengambira Rukira boona oteeza amani obushobozi bw'okukanda okuhandura enandura buri kimwe kyona ekyasimbirwe ekitari ky'obwa Ruhanga eja nkikuuka n'enkondo yakyo omu iziina rya Mukama ery'amaani. Dayimoni hurira ekigambo kya Ruhanga izina Yesu Kristo erigambirwa dayimoni atetema naki ninkurakira omuri akasheshe rekura amagara g'omwana ogwe rekura amagara g'omukyarakazi ogwe rekura amagara g'omushaija ogwe otwire nateganisibwa ekiro ekyakomorokye ogwo nshasha omugongo ogwo nshasha amaguru indangirira okukomoroka indangirira okukizibwa omu izina rya Yesu Kristo Nazarensi. Tambura Ruhanga wa Isiraeli, tambura kigambo ky'amagara, reka omuntu ogwo akizibwe erizooba, otwire naahururwa ataine busingye omuri akashashe. Nindangirira okukomoroka, okukomora ai Rukiraboona, ogwo mwitsyo owaakomirwe gwatarisherwa omuri akashe. Mukama Mukama, nongambira omu kigambo kyawe ngu eki turikomorora ahansi n'omu iguru kiryakomororwa. Erizooba naakomerwa ogwo mwitsyo, naakomoroka omu kugwa Mukama, ahi baamukomiire. Indangirira okukomoroka omu izina rya Mukama ry'amaani. Buri kubyama we aguma naroota nabyama n'abashaija, abyama naroota nagaitwa. Egyo eshanika bukye egyo emizimu ebutasherwa erekura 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 omu izina rya Mukama ry'amaani. Tambura Rukiraboona omu izina rya Mukama ry'amaani. Omuri akasheshe ninshabira ogwo mwana Rukiraboona oza kushoma akaremwa akashasha amaisho akabura obusingye ekyamukomire ngu atakashoma nikirumba erizooba. Nikiragiira kurekura omugoye gwa Mukama egyo emizimu y'obutashoma yakira omuriro gwa Yesu yakira omuriro gwa Yesu dayimoni yatyama n'omurekura omwana ogwe rekura rekura ahi bakira ebitabo bye ahi batera ebishushani bye niminyagayo omu izina rya Mukama ry'amaani nateekwa kuhumuruka ekyamukomire ngu yaza ishomero aterwe omutwe nikiragiira kumwamukaho omu izina rya Mukama ry'amaani. Tambura Rukiraboona, niinyija kushabira ogwo muntu Rukiraboona ou Sitaane yaahuuhire akaruga omu ka egyo akaza kurara akaburirayo okwe. Niinuma ogwo mucwezi otwara abantu akabatwara okwo omu mpanga akabatwara okwo omu burare. Eriizooba nindangirira aha ruho arugeyo ekyamwibire kikamutwara kikamubinga omu ka ye. Eriizooba nikirekura omu iziina rya Mukama. Iwe Sitaane mpurira omwana ogwo naagaruka omu ka ei yaaburiire. Eriizooba niimwetayo. Omu iziina rya Yesu Kristo nimweta eri izooba ekyamuburize ninkirakiira kurekura munywani wangye ompurikiriize oine omwana akabura ikiza tushabe hamwe omuri akasheshe mukama mukoborore ahu yagiire hoona twamwetayo omu iziina rya Yesu wa Nazareesi iwe sitaane oibire ogwo mwana eza ninkurakiira kurekura ninkurakiira kumwamukaho ninkurakiira kumurekura ahari nimwetayo omu iziina rya Mukama tambura Ruhanga wa Israeli tambura Rukira boona aha magara g'omukyarakazi ogwe n'ogw'omushaija bataanire. Egyo emizimu etwire neebarwanisa, neebatonganisa, ebaremesa amaka. Daimoni mpurira erizooba ninkuragiira kucwekyerera. Iwe wabuza obusinge okabaryanisa bakayomba, amaani gaawe naagahenda. Egyo emizimu y'okurumba obushwere, amaani gaayo naagahenda omu iziina rya Yesu Nazareesi. Tambura nooruga omu bushwere bw'abandi, ninkubinga eriiso, ninkuragiira kucwekyerera. Iwe wakwatsire ebitanda byawe, ekiri omuriro gwa Yesu. Taine bushobozi n'akakye, maani goona ningahenda omu iziina ry'Yesu Nazareesi, ninangira okukomoroka, obushwere nibukomoroka, amagara g'abantu nigakomoroka, amaka gabo nigakomoroka omu iziina rya Mukama amaani. Nambura rukira boona, nzakushabira ogwo muntu rukira boona, ou sitaane yakomire, ku atagira eki yayegasira, buri kyakukwata kyona kifa, rwakwata sente zoona zigyera omu z'engaro zigyenda, omuri akashaayi rukira boona, enda akabukye omuzimu gw'obworo ogwe. ogu baamutongyereireho ogwo omuzimu gw'obworo eriza nigucwekyerera ahi baakwatsire sente ze bakazibabiirira bakazotsya bakazihindura omuyonga zikaguma nizigyenda nizitwarwa amaizi omuri akasheeshe endangira okukomoroka ahari ogwo barogire ku atagira eki yaakora eki araakwate kyona kihwire nk'omuyonga tambura mwana gw'entama Ruhanga reka esente ze zikomorokye ekyo ekyazikomire ogwo mwene aze owaazihuire eriiza ninkuragiira murogi we Ekura kyetetema nogyenda toine bushobozi aha sente ze, toine bushoboorozi aha ntaasya ye, toine bushoboorozi aha ntunguuka ye, toine bushoboorozi aha butungi bwe. Tetema nogyenda omuzimu gw'obworo nagushazamu, omuzimu gw'amabanja eriza nagukabukira, ogutwire niguruma ogwo mushaija ngu hatagira eki yayegasira, ngu eki arakwata kyona kife, kirire omu nkumu z'engaro, kirire omu ngaro, amaani ga sitaane ago nagahenda, egyo emizimu y'okunyagwa nagihendagura erizooba. Egyo emizimu y'obworo neecwekyerera omu iziina rya Mukama, neecwekyerera erizooba omuri akasheeshe. Reka buri omwe ompurikirize ohurikize rediyo egi mwana gw'entama Ruhanga eki arikwetenga ekyo eky'obwa Ruhanga kibaase kuhikiirira. Maani ga Sitaane zoona naagahenda, maani g'emizimu naagahenda, maani g'ebirogo naagahenda, maani g'emikyeni ningarumba, maani g'abacwezi ningarumba, maani g'abafumu ningarumba erizooba. Buri rwona orwakomirwe ogwo muntu wa Ruhanga, buri rwona rw'abafumu, orugyegye rw'abarangi erizooba, ninduhembaho omuriro gwa Yesu, ninduhemba omuriro gwa Yesu, buri rugyegye rwona, buri ndaaro zoona z'abafumu zakiire omuriro gwa Yesu, zakiire omuriro gw'amaraso, ninzirakiira kucwekyerera omu iziina rya Mukama ery'amaani. Bani wakora Mwoyo Orikwera, zamu n'okukabya embabazi ayi Rukiraboona, zamu n'okumara amagara g'omuntu ogu Rukiraboona, ogu otwire naateganisibwa Ruhanga embabazi, ago maguru ku arikwemerera ashaasha, ago maguru ku arikwemerera abura obusingye. Ekiro eki Mukama mukomore mwana gw'entama Ruhanga, reka ebi yaatambukire omuri ogwo musiri, erizooba bishorere nkubize ebigyere bigyende, ebi yaatambukire byona, eby'ebimushaasha amaguru, eby'ebimushaasha amaguru, ebyo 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 ebyo, eby'ebimushaasha amaguru, nimbiragiira kushohora, nimbiragiira kumurekura, ogwo oshaasha amaguru, ogwo ohurirwa ekiro eki akomorokye. Amaguru ago nigarangira okukomoroka eriizooba, nigakomoroka. Ebi yaatambukire aha muryango gw'eduuka egyo eriizooba nimbirumba, nimbiragiira kushohora eriizooba, nimbisherunga ogwa Mukama. Buri kirogo kyona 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 ekiri omuri ogwo muntu akitutukye kishohore, akitaanake kishohore omu iziina rya Mukama. Abishohoze byona, abitanakye byona, ebimushasha omunda, ebimureetera ulcers, ebimuteeza omutwe, nimbirakiira kumwamukaho, nimbirakiira kucwekyerera, nimbirakiira kumurugamu erizooba, omu izina rya Mukama. Narangirira okukomoroka, narangirira okukizibwa, narangirira okuba gye, narangirira okugarurwa amatsiko erizooba. Ekigambo ky'Omukama nikimpamiza ngu oryatusangura amarira, tihariho okurira obundi Ruhanga wangye. Ogwo otuire naarira omuri akasheeshe naakomoroka, omuri akasheeshe naasangwa amarira, omuri akasheeshe naagarurwa busya, omuri akasheeshe naakizibwa. Buri kyona ekimurwaza, buri kyona ekimubuza obusingye, tikyakimwe n'obushobozi n'akakye. Kandi iwe wakora mwerukwere, muze munotegyeka Ruhanga embabazi. Reka buri omwe weena Mukama akaba araara nahurira rediyo egi omwana gw'entama Ruhanga atakarugiremu aho. Buri omwe weena Mukama omukomere omuringo gwe Taata omunyambabazi. Ebyana barushekera boona bigyendere kimwe. N'ogwo Mukama owaakuhitsire Ruhanga embabazi, anyakukiirira kimwe omwana gw'entaama Ruhanga. Webare ahabw'oku ori oshemeire. Webare ahakuba ori ow'amaani mwana gw'entaama Ruhanga. Nyenda kushaba n'omuntu ogwo Ruhanga embabazi. Eriizooba oikirize Yesu Kristo kuza kuba omujuni w'amagara gye, ahu ori hoona, aha kitanda aho, omu nju egyo yaaba washohweire kuza kukama, kwonka ohurikize rediyo egi, waikiriza ngu Yesu Kristo ategyeke omu magara gaawe, waikiriza kujunwa eriizooba, ikiriza Mukama akukomorore. Ogarukyemu ebigambo ebi, gamba oti, Yesu, eri izooba naija omu maisho gaawe, ekiza n'omutima gwangye, natura n'akanwa kangye, naajunwa. Yesu, sangura amaziina gangye omu kitabo ky'okuhwerekyerera. Sangura amaziina gangye omu kitabo ky'abacwezi. Sangura amaziina gangye omu kitabo ky'eby'akarande. Sangura amaziina gangye omu kitabo ky'abafumu. Sangura amaziina gangye omu kitabo ky'abacekyezi. Okuruga eri izooba naataana na Sitaane, nikiza Yesu Kristo kuba omujuni w'amagara gangye. Amaziina gangye ogahandiikye omu kitabo ky'amagara. Kuruga eri izooba nangira kimwe Sitaane. Nakwikiriza ongere kunjuna. Yebare Mukama okunjuna. Yebare Mukama okungarura busya. Yebare Taata omunyambabazi. Oheebwe ekitiinisa. Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Ka tushabe n'omuntu ogwo owajunwa. Yebare Mukama Ruhanga embabazi zaawe kuba wamujuna Ruhanga obushobozi bwona ogwo wakwikiriza. Yebare kumukuma na mwanda gw'entama Ruhanga. Tumushabire ngu omu rugyendo oru yatandika rw'okujuna Erikira boona atagira akabi koona akamuhikaho. Omuzirikise amaani g'okwangira kimwe ekibi, omuzirikise amaani g'okutaanisa kimwe ekibi n'ekirungi, omuheereze omwoyo w'okweshabira, omuheereze omwoyo w'okushoma ekigambo kya Ruhanga obutoosha, omuheereze omwoyo w'okuheera obujurizi ku omujunire. Yebare kutuhurira Mukama, yebare kutugarukamu twena Ruhanga embabazi. Yebare kusingura ebyaba nibituganzya, yebare kujuna ogwo muntu owaakuhikize mwana gw'entama Ruhanga. Yebare kusingura endwara n'ebirogo n'emandwa zoona waazisingura Mukama. Mwebaze ompurikirize ahu ori hoona. Mwebaze ahakuba haine ebi yaakora omu magara gaawe. Waaba otiine nshonga noomuteera engaro z'amaani ahabw'okuba yaakukomorora. Webare Yesu Kristo kutuhurira. Webare kutugarukamu Taata omunyambabazi. Ohimbisibwe, oheebwe ekitiinisa ahansi n'omu iguru. Ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amen. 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 Mukama asiimwe munonga kandi twenda kusiima Ruhanga ahabw'eshaaha egi ah, kandi n'ahabwa puroguraamu egi oku yabaasa kuba neetambura ahabw'ekiro eki. Kandi obundi ku waakuba waija bwanyima twatandikire, nyongyera kukwitsya ngu twaba twine tiimu okuruga Nyamirima Parish kandi egyo neeshangwa omuri Kyizooba Archdeaconry omuri West Ankole Diocese. Ka twongyere tuteere Ruhanga omu ngaro ab'eishe-emwe kandi ahabw'okutubaasisa we cannot take it for granted ahabw'okuba N'embabazi ze kandi Mukama okutuhwera okureebeka ngu twabaasa kutambura hamwe kuruga ahu twatandikira kandi omu dakiika ezi nkye niinyija kuba ninyakiira abahurikiriza abagumire naitwe kandi nabo babaase kuba nibongyera kugamba naitwe n'okwongyera kuhurira oku baakuba baakwatsibwa kandi ahabwa obuheereza obu kandi n'okwongyera kusiima Ruhanga then nitwija kuba kandi nitugumizamu nituhendera Rev naija kuba natushabira omugisha ahabw'okuba ya ogwe twagutunga kare ahabw'okugira ngu twarara nawe aha Rev Daphine kandi waija ayebembeire tiimu kuruga Nyamirima parish. Ahabw'enteekateeka y'akarigito aha Sande. Kandi ahi turikwija kuba nitwongyera kushemererwa na naimwe. Eshaaha egi ninza kuba ninyakiira enamba abateezi b'amasimu abasya. Waaba noomanya ngu otwire nooteera, ninza kushaba ngu obe orekire mbanze nyakiire abasya reero twongyere kandi okuhurizana reero nabo batugambire oku barikubaasa kuba nibatunga obuheereza obu oku barikuba nibabuhurira. N'ahabw'ekyo naakweshengyereza otakagyezaho kukora esimu egi bize, waaba noomanya ngu otwire nooteera ba ogirekire kandi ahanyima y'akanya kakye niinyija kuba nimbakiira mwena. N'ahabw'ekyo ninshaba ngu otakareetamu kandi omunyangararo ahabw'okuba ku orikuba noogikora bize nikiba nikimanyisa ngu abantu baraarabemu. Nambwenu naatandika naiwe ori aha layini. Halo. Hello. Wateera esimu yaawe purizi rediyo ogiiheho ninga ogiirize hare kitari ekyo titurahurizane. Ndiire muta sebo? Turiire gye iwe oriire ota? Ndiire gye. Amaziina gaawe n'ei wateerera? Nibanyeta Nankunda Bronia nateerera Nshuro Bugamba Rwampara. Wakwasibwa ki omu puroguraamu egi ekiro eki? Nashemererwa okurabamu eri izooba. Abantu abo nabasiima mazima. Niki ekyakukwatsa? Nabasiima bebare Ruhanga abahereze omugisha. Okay, yebare munonga kanyakiire iwe. Hello. Ndiire ota? Ndiire gye oriire ota iwe ori oha wateerera hi? Ogwo ni Joshua kuruga Mitooma. Wangi? Joshua kuruga Mitooma. Joshua kyendeeza aha radio yaawe ninga ogiiheho then tubone kuhurizana gye ahabw'okuba waayenda ngu oyehurire ebintu nibikushobaho. Hello? Weekend program. Yebare kuhurikiriza ori oha wateerera hi? Musingizi Richard kuruga Katano Bisingiro. Wakwasibwa ki omu puroguraamu y'ekiro ky'eriizooba? Mazima abantu abo bahereza gye ekigambo kya Ruhanga. Bebare Mukama abahe omugisha. Okay. Aha kandi iwe? Dickens. Ori oha waterera hi? Webare kutuhereza. Ku bamweta nareeba Ronald kuruga Misingano omu buriisa obwa Nyamirima. Omu buriisa obwa Nyamirima. Mazima nakunda abaheereza baitu abo, Rev. Waitu Daphne. Omu ba bari aha nomanyemu Rev. Wenka? Bariha Muzaara Fred. Omukazi wa Kabujurizi ow'oburiisa obwa Rubirizi. Kandi mbwenu nyowe ekyasinga kunkorera ekitabo eki baashoma eky'Abaheburaayo, ekitabo eki ekyabanza nooreeba omukazi ogwo yaatushomera gye ekitabo okugira ngu nk'omuntu twege okusaasira bagyenzi baitu. Oreke kureeba omuntu takukwakura naiwe okabura kumuramutsya. Mbwenu nyowe naayegamu kugira ngu omuntu agiire ou mbaire ntakwakura naanye reka mwakure. Kandi naamusaasira. Kandi tubarinzire Dickens nkyakare. Okay, kare yebare munonga. Abantu barangamu ogwo omuntu mumuterere omu ngaro mutabyeta ebyanguhi. Nimbaasa kwakira nk'amasimu aha habure n'omuntu omwe okuruga Nyamirima kwonka mbwenu ogwe Mukama asiimwe ahabw'okuba yaarabamu. Alo. Alo Dickens. Alo. Alo. Ori oha wateerera hi? Isaac Emanzi ya Kyamugasha ndi Kazungu Kyabugimbi. Wangi? Isaac Emanzi ya Kyamugasha ndi Kazungu Kyabugimbi omuri Bushenyi mwebare kutuheereza nyebariza n'abakuru abo. Kandi otobeebaza ka waatiire. Alo. Ori aha simu? Alo, Dickens. Amaziina n'ei waateerera? Amaziina ni Anyishikire Patience kuruga Kyanza kya Kyovu, Uganda. Egyo n'eisingiro. Aha. Nasiima abaheereza abo. Nasiima ogwo omukazi owaaheereza obujurizi. Ruhanga amazima amuhe omugisha. Bwakukwasa buta? Bwankwasa ahakuba yaaheereza aha bujurizi ngu akaarya efuuhi. Kwonka mbwenu ekyo nikyo kyankwasa Ruhanga abaheereze omugisha. Okay, yebare munonga. Abakyanza naabakuraho. Kare, kandi iwe? Haro wange. Ori oha wateerera hi? Mukama asiimwe nibanyeta Ruth Mugasha. Wangi? Naterera Kiibare Mitooma. Eh. Eh, Mukama yebare omwiru omwiru wa Mukama ogwe kumurabizamu ekigambo. Nanintangarira omukono gwa Ruhanga kureeba natemera nahereza Musa enkoni nagiteera ahagati y'amaizi omu nyanja erikutukura Abaisiraeli nibarabaho. Twine enyanja nyingi zitubyamiriire, twine enyanja nyingi zitushagatiire, kwonka ku naanindeeba ekigambo ekyo, naagira nti Mukama oine amaani. Reero naagira amatsiko Mukama atuhamire omu kujunwa, tugume nitumwesiga Mukama ahakuba tihariho ondiijo orikubaasa kututemera omuhanda. Mukama asiimwe bambi. Yebare munonga. Amen. Okay, kandi iwe? Hello Dickens. Mwebare kutuhereza bambi. Ori oha waterera hi? Akasimu nakateera omu cathedral nanka Kampala. Kampala. Eh, mwebare kutuhereza bambi program nitugikwata kurungi twatugihuriire. Kampala eya Katete ninga Kampala eya Kampala? Kampala omu city Kampala henyine. Eh, mwebare kutuhereza bambi twasiima. Okay. Kandi nyowe bambi nagaruka omu mbabazi kubanga nagira n'omuburyo omwaha orwabanza kuba orikubanza okugaruka omu mbabazi kandi nahurira nagira nyine akantu k'obufuuhi mbwenu kwonka okora omuntu nofuuha mbwenu naba nagaruka omu mwoyo kandi Okay. Yebare munonga. Hello. Hello Dickens. Namanya Bosam omunyarwibare Kakindo Town Council. Mbwenu nabanza kushemererwa ahabw'okubanza kureeta church yangye ei nabatiriziibwemu. Ahabw'okuba nyowe nkomooka aha omu Kibaare. Omu Kibaare. Aha, mbahamanya aha kwa Omwami Rutaha b'omu Bungi. Mbwenu ku naahurira abanyaigara baitu naashemererwa haza naatandikana naiwe. Mbwenu nimpurira weena nshemereirwe na tinkumanya amashemererwa agu nyine. Reero ku baahika aha kintu ky'okufuuha, naahurira omutima gwangye gwagira ngu beitu bosa mufaki n'ensi. Niiwe obaire waagyendireyo? Mazima Mukama bampeere omugisha. Okay. Aha, baasi. Kandi iwe? Hello. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga ori oha waateerera hi? Nimwamanya Wilson kuruga Katoro Masheruka. Nasiima omukazi ogwo Reverand owaiguraho nanka mission egyo. Nasiima omukazi owakurataho owabuurira. Na n'omutsigazi owanatwara ebyeshongoro. Namusiima munonga nasiima abantu b'omu Kibaare abaruga okwe omuri Igara bebare bebare bakora gye munonga. Nanye nagaruka omu mbabazi. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Mwamanya Wilson kuruga Katozo Mashoka. Okay. Yebare munonga. Ningira abishimwe nimuhurira ngu okukora kwanyu tikwabusha. Mbwenu waaba nohurira omuntu nakugira ati nagaruka omu mbabazi otakakyeta ekintu kyanguhi ahabw'okuba niguba guri omurimo ogwakorwa kandi nitusiima Ruhanga ahabw'ekyo. Nakwakiira niiwe. Hello, Dickens. Mu mazima. Yebare kuhurikiriza. Harimu atandikira nayo mwashamu mbiine mazima eshaara egyo. Yoine ekiyankorera ahabw'okuba ngume ndwire omushaija. Kwonka natandikana nabo kwonka amaziina mandi Flavius yaaba omuri Mugarusya Kanyari. Mazima nabakunda munonga nibebara obuheereza. Manya waaba otasaasiire, niiwe otorisaasirwa. Nasigara Flavius yaaba omuri Kanyari. Yebare munonga. Kare mwena muteere hati nabakiira edakiika nkye then mbe nincanoringa. Warwo. Kuyinga Wilson Nyakanga. Mbwenu nareeba ogwo omukazi oku yaheereza obujulizi aha muhara oku yabaire naazina omu buziigi. Reero n'oku yaizire akahika bwanyima akashanga ogwo omwishiki mazima naatemba enyonyi naaza aheeru. Mbwenu naahurira kyankora gye munonga n'obu yaagira omu kubanza kwonka obusaasi bukarugamu amashemererwa. Ekya kabiri Dickens, ogwo omushaija kandi nawe yaazaire naakora obwa house boy kwonka akaija akashoma obubuurizi. Okay. Mbwenu obujurizi nk'obwo nibukomorora n'ekintu ky'amaani okutunga obujurizi bw'abantu nk'abo. Omuntu obundi yaaba ayenda kuremwa akahurira obujurizi nk'obwo, naahurira yaagaruka omu mwoyo mazima. Mukama abampeere omugisha kandi ebi murikukora Ruhanga abazimurire. Amiina. Yes, hello. Wagamba rimwe waheza. Ah, network network egyo banza oyetereeze tureebe. Alo. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Ono Bushingwa Veda nateerera Kiihwa. Ab'eishe-emwe abo beebare munonga omurimo muhango. Okay. Ekigambo kya kiri kihango munonga akanwa kanyu karyaijura esheko. Haza naashemererwa munonga ahabw'okuba ndiireho tinkarugaho nookimanya. Alright. Kandi iwe Dickens yebare munonga na Kamwaka mwebare kugyezaho. Buzima. Mukama abahe omugisha omurimo ogwo Ruhanga aije abazimurire buzima. Amiina. Yebare munonga kare. Okay. Yes hello. Dickens Dickens. Mazima Yesu asiimwe. Asiimwe munonga. Mazima mugyebare mugyebare obuhereza. Ow'erya ikumi watahamu? Eh, niwagabaza efu nawe izara ikumi nayeteremu nayo eyizira. Abanyamwirima barasiima bantu mwe. Nayega kugira ngu twege kusaasirana. Mbwenu okwangana nabo mukundane n'eby'ensi. Obuhamusi mutahire mugaaniire. Turuge aha bwangana mumanye ebintu by'ensi n'ebisa. Okay. Mazima niwagabaza efu nawe izara ikumi nabenze ebirungi byonka. Kare. Hello. Hello. Hey. Nabashemererwa. Ori oha? Asiimwe Kakiga. Eh, ha, Kakiga Wanje Joseph Kabwohe ndiyo. Okabura. Nimba ndiho. Hati mbwenu ogwo omubuurizi. Ogwo yaaba ari house boy. Yanyegyesa okugumisiriza n'okugira amatsiko n'okuba omworobi, kworobera bakama baawe. Nikimanyisa niho okworoba kwe niho Ruhanga yaamwetiire akagira ati iza kuheereza obuheereza waaba ori omuheereza w'amaka g'abandi. Mbwenu ku oheereza abantu boona ensi yoona ogiheereze, Ruhanga aryakuheera omuhwezi, orashoma obuurizi orahika aha ki orikwenda. Mbwenu kyayoreka ngu abantu mazima twagira okugumisiriza nituhika aha ki turikwenda. Kyakusiimire Betesi naamuramutsya, ariho ahurikiriize. Aha. Hello. Hello. Amasiimwe Deacon. Asiimwe munonga. Mwebare omurimo gwa Ruhanga. Mwebare kuhurikiriza. Mbwenu gye nfuna kirira aha ky'eibanga. Mazima nampuriire abantu b'owaitu. Okay. Mwebare kwemerera gye kandi na munonga ogwo mukyara w'obujurizi. Naanye naaba nindeeba okwo niyo Ruhanga yaaba yanyihire omu bufuha okwe. Kandi akanyemereza akaguma ninjurira eiziina rye. Mukama abahe omugisha boona. Mwebare. Okay. Ah, obu haatahamu abasyata abakuru, ah, obu haatahamu abakuru abasya nikiba nikimanyisa ngu timwaki timwakireebeka n'akakye hati. Ah, but ah, reka ndeebe messages nkye aha ah, kurabira aha YouTube abagumire naitwe mwebare munonga. Mm, yeah, um, Evelyn uh, yebare munonga kandi aine embabazi Joan um, Patricia I can see Immaculate thanks so much uh, team Nyamirima mazima mwakiteera mukama abahe omugisha um, glory to God mwebare kukiteera mpaka na hati God bless you this is Twinamatsiko Aaron and Deacons papa you give a big hug to that man who leads a praising okay kare uh, abanyakiizooba mwebare ahabw'engiri nibamwita Kusaasira Brenda nikiba kirungi wanteera ahu oyemereire then nkabaasa kumanya abari hanuya n'abatari hanuya. Team online church YouTube bambi thanks so much uh, keep it up um, much rate from Rushozi Kabwohe Shema kwonka hati ari omuri Saudi Arabia ee nimwe ashitamire kandi narondera oku arabeho oh, webare munonga Boaz abeshongozi. Okay. Paul Namara nagira ati glory be to God. Okay. Ko uh, YouTube kambe na gurukayo tureebe. Ogu nagira ati we thank God for the Nyamirima parish. They have made us proud and tonight naba ninshasha n'omutwe mbwenu gwakira mukama ahimbisibwe. Okay, thank you very much teacher Helen and koko okwe muri Katooma. Mm. Okay, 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 okay. Mbwenu hatiya uh, 18. Okay, kanyakiire team uh, tiimu yangye ei naaba ndi nayo ahabw'okuba nimanya ngu twaba tutandikire uh, batatweyanjuriire mbwenu hatiiya nibaija kuba nibatweyanjurira uh, omwe omwe kandi nk'oku murikumanya uh, b'eishe-emwe abu twarara naimwe abanyamirima abantu waaba nobaramutsya nooba nobeeta kwija omu karigito aha sande tikwe? So mbwenu abantu otakaayebwa kubamanyisa akarigito aha sande kandi kubaasa kwija okutuhagira. Yes reka ntandike na niiwe mukuru kandi tutaniiwe ori aho aha muzindaaro kantandikire aho. Amaziina gaawe n'omwoga gwawe omu kanisa kandi n'okwongyera kwegambira abantu. Amaziina Elvansi Asiimwe. Elvansi Asiimwe. Ninduga omu buriisa obwa Nyamirima kandi omu buheereza omu kanisa ninkora nka coordinator w'ekanisa egyo. Nasiima Ruhanga naanye omugisha ogu naatunga kuheereza omu mwanya ogu ogu ntakaijamuga. Kandi ningambira abantu b'owaitu baije aha Sande tukwatanisize hamwe na tiimu eraabe erugire aha n'omukoro oguri aha buriisa bwaitu tuhurire ekigambo kya Ruhanga. N'ebigambo ebyo nashemererwa nasiima mwebare kutuheereza ab'omu studio mwena Mukama abampeere omugisha. Amiina. Yes, ogwe ni coordinator Nyamirima parish? Yes. Oh, twakushemererwa yebare munonga. Yes, ondiijo uh, yeah, hikaho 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 hikaho. Aha, ati nobaasa kugira oti oyeshutamire nka hariya coordinator yebare munonga. Aha. Ab'eishe-emwe Yesu asiimwe. Asiimwe munonga. Nitwara omugisha kusiima Ruhanga n'okumwebaza owaatwiha ahu twaruga akatuhitsya eshaaha ezi. Amaziina ni Allen Kyohirwe Mutungi kandi ndi mission coordinator ahabw'ekanisa ya Rubirizi Church of Uganda omu buriisa obwaitu obwa Nyamirima. Eshaaha egi natwara omugisha kwebariza kimwe abantu abatuheereza omugisha ahakuba gwa guri omurundi gwangye gw'okubanza. Kandi niinyeta abantu mwena aba Rubirizi omu Kibaare, aba Nyamirima mwije tukwatanisize hamwe na n'abakarugito aha Sande mutakaabura. Beitu nindamutsya omwami wangye kandi niinyongyera kumwebaza niimanya ngu yaanyikiriza naija omu mwanya ogu, mbwenu ateekingire orukooro amanye ngu omwanya ogu naaba ngurimu, Mutungi Justus ahu ori hamwe na family nimbaramutsya, ndamutsya na na boona Kagina waagira ati ntakaamwebwa na hati tinaakwebwa, naakuramutsya, mwena sitaafu yangye eya Ryakasinga aha bwa heeditisha, ninkwebaza naiwe ahabw'okuba waanyikiriza nkaabaire ndi okwo, webare omwami Gordon Namara na na Nkaheebwa, Mukama akumpeere omugisha na sitaafu yoona eyaaba empurikiize, naatsigara ndi Allen Kyohirwe Mutungi owa Baramutsya. Ok yebare munonga. Wangi mugambe tureebe kare nanka akakiiko atakunanka akakwima. Naaba nindamutsya omwami wangye Nicholas Asiimwe owanyikiriza okangira ngu nyije ahu ori nimanya ompurikiriize ahabw'okuba ogumire nombuuza oti ka mutaatandika. Ningira waatuhurira webare kunyikiriza nkaija nindamutsya abantu b'omu kyanga kyangye mwena na munonga murumuna wangye Eva naatamba, Adrine Batiinisa owa naagira oti ninza kubahurira tiimwe kumwe mwatuhurira n'abakristaayo b'omu kanisa yaitu Mukama abampeere omugisha. Ondiijo ondiijo. Ab'eishe-emwe Mukama waitu Yesu asiimwe. Asiimwe munonga. Naanye eiziina ni Ray Kanoni Kobuhwezi Miriam Kabyesiza. Ninduga omu kanisa eya Katooma Church of Uganda eri omuri Kasinga Archdeaconry kandi ninsiima Ruhanga ahabw'embabazi nyowe n'omushaija wangye nituheereza omu kanisa eya Rubirizi Church of Uganda eri omu buriisa obwa Nyamirima kandi niyo nshonga ahabw'enki ndi omu mwanya ogu aha tiimu eya Nyamirima. Ninsiima Yesu munonga ahabw'okunjuna ahabw'okuba nimmanya ngu ku tarikujuna ab'eishe-emwe tinkubaire ndi omu mwanya ogu kwonka ninsiima Ruhanga Obu yanjuna omu mwaka gwa 94 akanyakiza omushana gwe, akanyikiriza nanye kuza aha tiimu y'okubuurira engiri. N'egi shaaha nimpurira okusiima Yesu munonga ntaine bugarukiro kandi nindamutsya mushaija wangye Rev. Fred Kabyesiza ezi shaaha ahu ori nimpurira okukuramutsya munonga nti Mukama akuheereze omugisha webare kunyikiriza okwija omu mwanya ogu n'eka yaitu yoona n'abaana baitu abu Ruhanga atuhaire nimbaramutsya. Musiime nta Eunice orikushomesa ahari Bishop Stuart. Egi shaaha ahari Rutagarama Institute nimpurira okukuramutsya munonga n'abandi mwena Ruhanga abarinde. Nindamutsya abo abampurikiize boona abarikuumanya, abarikunkunda n'abarikunyanga nimbaramutsya mwena nti Ruhanga ayongyere kubarinda kandi ninshabira buri muntu weena kuri Yesu amujuna reero tukagumizamu nituheereza Ruhanga. Ruhanga abarinde kukira munonga abantu ba studio egi twashemererwa oku mwatwakiira n'ahi mwahika naitwe nitusiima obuheereza bwanyu n'obu turikuba turi omu maka okwe nituba tubahurikiize kwonka eriizooba Yesu yaabikora gye twarara naimwe aha obundi tubaire niturara nitukitaagurira okwo omu maka gaitu kwonka Yesu yaatwiguriraho twayeshanga omu mwanya ogu nituhurira okusiima Ruhanga, Ruhanga ayongyere kubaheereza omugisha kandi mugumizemu obuheereza obwo. Mukama agume naimwe. Yebare munonga kandi Omwishemwe mukyara w'omuriisa. Yes. Mukama waitu asiimwe. Mukama asiimwe munonga. Eiziina ni Nixon Twinamasiko. Twinamasiko. Omunyeeto okay. Arikukora Rubare Traders Sacco omuri Ntungamo. Nsiima Ruhanga ahabwa tiimu ei twataahiise ekiro eki, nsiima Dickens na mwene tata Kamwaka kugira ngu turi omu rugyendo. Kukira munonga nintwara okuramutsya ahari mukama wangye Omwami Sande Alex na sitaafu ya Rubare Traders Sacco harimu accountant Penina, ndamutsya guardian wangye Professor Lauben Tukamuheebwa na kaaka wangye Edurai Bakataara omuri Karyango Igaraaho nawe Revival Radio takugirugaho. Mwebare munonga. Wahikayo oti ondamukize omukaikuru Agatha. Okay, okay. Eh, kandi mbwenu nangambira waaba otamuramukize. Okay, yebare munonga ah, twine amatsiko. Mhm. Mukama asiimwe ab'eishe-emwe. Amiina. Amaziina n'eiraka ni Katusiime Orikiriza kuruga Ryakasinga. Naanye omugisha ogu naagutunga kugira ngu ndi omwana w'omuheereza Rev. Kabyesiza Fred na maama wangye Canon Miriam Kabyesiza. Mwebare okunteeka omu nsi omu naabaramutsya kandi Niinsiima Ruhanga owanjunire, nikyo niyo nshonga ahabw'enki ndi omuri ogu mwanya. Kandi naasiima aba sitaafu egi kutwakiira, mwebare munonga, Ruhanga abaheereze omugisha kandi ayongyere kuguma naabatunguura, naayongyera kwakura boona abu nkwega nabo ahari Bishop Stuart University, niinyakura na boona abarikunkunda, mwena abarikumanya amaziina gangye, Ruhanga abaheereze omugisha. Okay. Ryakasinga beitu egyo neya kye ninga ni ryakasinga? Eh, okay. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Amaziina ndi Kellen Kamuganga, naruga omu kanisa St Peter Rubirizi Church of Uganda kandi nasiima Ruhanga ahabw'okushanga nanye ntorainwe aha tiimu egi kwija omuri ogu mwanya. Mwebare abantu ba Revival kandi nitugaruka tusiima Bishop munonga ahabw'ekiteekateeko kirungi eki Ruhanga yaamutaireho kukora rediyo egi ekatugaruramu amaani na kuruga omu Covid. Mazima tukashemererwa tukaba turi kubi tusiiba omu maka gaitu kwonka ku twabwine rediyo egi twaba gye twakira mazima Bishop Mukama amuheereze omugisha. Tusiime abantu ba tiimu egi mwebare omurimo muhango. Kandi nyowe nindamutsya omushaija wangye Milton Kamuganga ou naatsiga omuka, omwana wangye Timon, abaana bangye ninsiima na niimusiima abarikutuura omu rurembo oru omuri Booma nabo nimbaramutsya, ndamutsya n'ondiijo abarikutuura Kampala kandi nindamutsya tiimu ei nkushaba nabo kandi ningaruka ndamutsya Abakristaayo boona ab'omu kanisa yaitu n'oburiisa bwaitu. Kandi omu kanisa omwe ninkora nk'omukyebezi, nkora nk'omushomesa wa Sande school, kandi ninsiima Revuranda waitu owaija atwebembeire, webare kutwizira n'omugisha oburiisa bwaitu, okatureeta omuri ogu mwanya twashemererwa. Mukama akuheereze omugisha kandi akwongyere emyaka, akwongyere n'amaani. Ndamutsya abantu b'owaitu Katookye boona, naabaramutsya, Mukama abaheereze omugisha. Munyaanyazi Kikago naakuramutsya kandi Mukama abaheereze omugisha. Okay. Yebare munonga. Yes. Mukama asiimwe ogundi omurundi. Amiina. Ndi Yoramu turyahikayo. Omubuurizi ahabw'ekanisa eya St James Karaaro Church of Uganda kandi orikwebembera ababuurizi abakiizi aba kidiikonare bakiikirira aha rukiiko rw'obureeberezi ninga Synod. Ninsiima Ruhanga omurundi gw'okubanza kwija omu studio ezi za Revival kandi nashemererwa munonga ahabwa Dickens. Ninkuhurira aha rediyo ninkuhurira ntakumanya noingana ki, nooshusha ki. Batyo nka batyo. Kwonka nashemererwa okutwakiira kwanyu na staff yoona eri aha omu mwanya ogu mwebare kutwakiira kurungi munonga. Ndamutsya staff y'obusabadiikoni obwa Kyizooba bebembeirwe Archdeacon w'obusabadiikoni bwaitu obwa Kyizooba Venerable Rev. Laban Mwijuka n'omukyara we. Ndamutsye Abakristaayo b'ekanisa eya St James Karaaro beemirwe mukuru w'Abakristaayo. Ndamutsya eka yangye omukyara ninga shi omukazi wangye Nuwagaba Diana n'abeerere baitu. Ndamutsya abazaire omuri Kabira Kobusingye Margaret ogwo ni maawe okinzaara na barukuru bangye, barumuna bangye, banyaanyazi boona nabaramutsya okwo omuri Kabira kandi ninshemererwa munonga obuteebwa bagyenzi bangye abahagizi ba Man U. Mbwenu mbwenu nituba nimbaramutsya mwebare munonga twaha amaani Ruhanga naija kutuzumurira. Mwebare gye, mwebare N'okwehamiiriza. munonga Mukama agume naimwe. N'okwehamiiriza kwonka bambi embabazi Mukama zonka. waitu asiimwe. Mukama asiimwe munonga. Twasiima Ruhanga kandi owatuhitsya aha muheru. Itwe nk'abantu tukakora puroguraamu kwonka nitusiima Ruhanga ogihikiriize tukareba ngu twija aha na munonga okuriisa abantu ekigambo kya Ruhanga. Tusiima tiimu na munonga ahabwa Revival okutwikiriza naitwe mukatuheereza omugisha ogu ahabw'okuba tikya buri omwe. Ow'eishe-emwe Dickens webare munonga rukundo egyo egumeho. Tusiima Ruhanga ahabw'oburiisa bwa Nyamirima nk'oku mwakigamba, aha Sande nituheebwa omugisha okubakiira mwena, mwije tukwatanisize hamwe twakiire abantu aba, tuboote, tusiibe nitushemererwa nabo, tusiibe nituzina nabo, ow'eishe-emwe Yoramu yaagira ati mbe ntakareebire Dickens niwe ogwe, niwe ogwe Akashaija kakye Dickens, karaingwa kari aho. Kamwaka mbe namugambe ngu ahi mbe nimpika bagira ngu Kamwaka naija. Mbwenu Kamwaka naija ab'eishe-emwe hatagira owaatsigarayo, murekye tugorore emyenda yaitu kandi enkaito tuzitemu tusiibe Nyamairima. Naanye nintwara omugisha ogu na munonga okuramutsya omushaija owangye kandi owaaguma omuka, hati niwe yaaguma mbwenu niwe naatsigira oburiisa, nambwenu ekya mwanya we yaakikora gye. Hati mbwenu nintwara eidaara ry'okumusiima ahabw'okunjwekyera. Engoro noomanya waaba nooraara n'omwahure hati nooba ori omwahure. Mbwenu nikimanyisa ngu omwahure assistant naamutsiga omuka. Nintwara omwanya ogu okusiima abazaire abarikutuzaara, abazaire abarikunzaara nangwa n'abarikunzaarira omushaija, abarikubeera katete kandi batuhuriire ahabw'okuba baabagumireho. Tusiima Ruhanga n'ahabw'abantu boona ab'omu buriisa bwaitu na banywani baitu turikwija kuteekamu kagyegyena buri omwe weena owaaba atuhurikiriize kandi orikumanya Rev. Daphine. Endamutsya na sitaafu ya Diocese egyo tinkaagyebwa ahabw'okuba batwire bari abahurikiza ba Revival nibakimanya okutandikira aha mureeberezi The Right Rev. Johnson Twinomujuni hamwe na maama na DS na tiimu yoona. Na Archdeacon titwamwebwa hamwe n'omukazi boona twabaramutsya. Mukama abaheereze omugisha. Omu puroguraamu yaitu nana orutaayo rwaitu omu karegito ka Nyamirima harimu omupiira. Nikwe nainga? Omupiira gurimu. Ahabw'okuba tihaine ou naahuriire, tihaine ou naahuriire naagamba ngu nikireebeka mwatutiina. Kandi mbwenu tubeteekateekire. Hati mukimanye ngu za goora nimwija kuzikoma omu bureeya mwaba mutahwereirwe Mbabazi ahabw'okuba batandikire training ekatandika kare. Mbwenu nitubashabira ngu Ruhanga ababangire. Haine ahu twagiire twahikire omu kishaayi twashangayo ba Mudasiru twagira shi ka twaba nitumanya nituza kuzaana na ba Yakobo kandi ba Mudasiru mbwenu reka twesigye ngu Omupiira ogwaitu nigwija kuzaanwa abaitu ahabw'okuba nigwija kuba niguzaanwa aba fathers. Mbwenu hati Waayeyihamu mbwenu? Okay. Eizooba eryo ninza kuba ndigiremu. Noija kuba ori hariya nooteera orwari. Kare beitu webare munonga kandi nitugumizamu okubasiima buzima naimwe okwikiriza mukagira ngu okwikiriza okweta kwaitu ninga shi okushaba kwaitu mukagira ngu twije kandi of course omu puroguraamu egyo nimwija kuba nimutukwatiraho kutuheereza omuganda tikwe? So niinyenda ngu oyongyere kugambira abantu amariisa agakuri haihi na banywani baawe n'abakatete nabo nibabaasa kuza Nyamirama. Nyimaazo mbaire nimbugana mbugaine head of rite owaitu Ssalongo Zablon. Ii ati haza ndi ow'okwe. Ow'eishe-emwe Ssalongo ariire omuka nambwenu hati Yakire? atuhurikiriize Ah, abategyereize. kyahurire. Kwonka We na- n'omukyara bari aha bari aha mwanya. Na tiwamuguzire iwe mwa. Okay, Ssalongo turiyo nitwija kwonka ah, nitushemererwa munonga kandi yes abantu bagambire beete bahe puroguraamu ah, So ya abantu Sunday. mwena nitubeeta kandi puroguraamu ya Sunday n'okugira ngu turatandika shaaha ina exactly ahabw'okuba turaba twinemu ebintu bingi, twinemu okweshongora, twinemu emizaano, twine nambwe ow'eishe-emwe Dickens, twine n'okutaasya abashaija muntu, abashaija ku bahuriire eki tibakwenda kutsigara enyima. Mbwenu eizooba eryo ab'eishe-emwe mwije tusiibe Nyamirima ahabw'okuba nikiza kutogota kitafundikiire. Mwije tusiibe nitushemererwa ahabw'okuba kuri haba kuri okushemererwa kwonka. Okay. Kandi ow'eishe-emwe Dickens we ara- arakyera shaaha emwe Ashi. yaagira ngu we araba ara- ara- a- ara- a- yaawayaringire mbwenu ab'eishe-emwe Of buri course omwe service weena yoona neeba eri aha mbeho Eh. nahabwekyo ah, nituba nitwenda ngu abantu baitu abakuba batsigaire omu maka batakafeerwa Amiina. Eh, nibaba nibatuhurikiriza mbwenu nikiba nikimanyisa nootahisa abashaija shi reero nihabaho okurya Nikiba nikimanyisa ngu n'okurya kuriyo. Okurya n'enkoko zo- za- zaabagirwe ow'eishe-emwe kandi hoona nootaahira Nyamirima noobura kurya. Okay. Kare rukundo mpango nituza kuba nitugireeba Tuza omu kugira omu sowaani. sowaani mugitegyereze. Kare ningira waaza kutuhenderera nootushabisa then otushabire omugisha tuhendere puroguraamu egi. Webare munonga tutakahendeire hariho eki nanyenda kukorekitingaho omu kweyanjura kwaitu naaba nimpurira ab'eishe-emwe aba nibagira ngu ninkora, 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 ekanisa titurikukora kureka noogira oti nimpeereza nka, nimpeereza nka mukuru w'eminyeeto, nimpeereza nka coordinator, nimpeereza nk'omukyebezi, nimpeereza titurikukora ahabw'okuba ekanisa ya Kristo titurikukoramu. Kandi ekindi ekya ninshaba Ruhanga abampeere omugisha mbwenu nooshusha oti oriyo nootuma, oriyo nootuma omugisha n'ogwawe mbwenu oriyo nooyehereza Ruhanga ngu abe niwe yaakora ki, kureka tugume twejunise Ruhanga abaheereze ki, abaheereze omugisha. Kandi ou orikugira ati abaheereze emigisha. Emigisha emigisha tekabaga n'omugisha. N'omugisha. N'omugisha ahabw'okuba naagira ati. Ndyaguma nimbaheereza ki? Omugisha tarikugamba migisha. Mbwenu So mbwenu obwe omugisha nabwe nibaheereza omugisha tibakuheereza nibaheereza migisha. omugisha tibarikuheereza migisha. Ahabw'okuba naninda omu message aha nabwo haine owaaba yakihandiikire mukama bampeere emigisha. So mbwenu nikiba nikimanyisa ngu ekyo omu kugamba kwawe hati okurugiirira hati wakyega hoona, waaba noshaba nogira oti mukama akuheereze omugisha ninga ninkushabira omugisha gwa mukama nk'ebyo. Yeah, yebare munonga. Kare katushabe. Nitukusiima Ruhanga, nitukwebaza ahabw'oburungi bwawe hamwe n'embabazi zaawe, okongyera okuturinda okwiha Ruhanga waitu omuri obu twatandika okuhitsya omuri ezi shaaha. Webare Ruhanga waitu omuri ebyakorwa, okweshongora, Ruhanga waitu omurungi ekigambo, okushemererwa, okugaaniira na munonga ebyaba omuri ogu mwanya. Tukusiimira moderator w'eishemwe Dickens Kamwaka nambwe na tiimu abu twashanga omuri ogu mwanya. Baatwakiira gye Ruhanga waitu omurungi baatutebeekanisa kandi twine okwikiriza ngu eki waaba otutumiire omuri ogu mwanya Mukama twakikora. Kiriza Mwoyo Orikwera obutoosha oyongyere guma otuhaire omugisha gw'okukuheereza, okukutiina kandi n'okukukorera omu mazima. Twaza kuruga omuri ogu mwanya na munonga otwebembeze Omwoyo waawe Orikwera atuze omu maisho hamwe n'enyima. Ekiiruka eki turikuza kugyendamu Ruhanga waitu omurungi nihabaasa kubamu oturo kwonka Mwoyo Orikwera otwebembere. Twara nootuhitsya gye omuka twongyere okukuheera obujurizi n'okwongyera kukusiima. Mwoyo Orikwera nitukushabira eizooba rya Sande oyongyere kuriheereza omugisha ahari abo abatwire batarikushaba ahari abo Ruhanga waitu omurungi abarikubeera aheeru, abarikwetenga kwija kushoma naitwe. Nitukushaba nitukweshengyereza ngu obaheereze omutima gw'embabazi n'okwongyera kukumanya nka Ruhanga, okutiina n'okukorera omu mazima. Waakigamba omu Bakorinso ba kabiri eshuura ya mwenda aha gwa mukago kuza aha gwa munaana oti, Nimbaheereza ebyo, mbaheereza omugisha gw'okutunga ebi mwine, ngu mutungye omugisha. Na munonga gw'okutunga ebiraabatungye nambwa omu kwihaho n'eby'okukora omurimo gwangye. Mwoyo Orikwera nitukushaba nitukweshengyereza ngu obutoosha otwegyese okukukorera kandi otwegyese okukuheereza. Reero oburungi bwawe n'embabazi zaawe byongyere kuguma biri ahariitwe bitakaturugaho obutoosha. Ai Ruhanga waitu omurungi twakushaba twakweshengyereza Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Kandi Ruhanga waitu omurungi, obusingye bwawe oburengye okwetegyereza kw'omuntu weena. Bwongyere guma burinzire emitima yaitu, twongyere guma nitukumaha Ruhanga, nitukutiina kandi nitukukorera omu mazima. N'omugisha gwawe Tataitwe, Omwana, Omwoyo Orikwera, gwongyere guma guturinzire, gutuheereze oburungi bwawe hamwe n'embabazi zaawe. Ngu omugisha gwawe gurinde Revival Team, gurinde management yoona, gurinde obureeberezi obu na munonga obwatandikireho rediyo egi. Mwoyo Orikwera nitukushaba nitukweshengyereza ngu reka ebe rediyo ey'okwongyera kuguma eimukize emyoyo y'abantu. Omugisha gwawe gutakaturugaho twena oku twaraara omuri ogu mwanya, gutuheereze oburungi bwawe n'embabazi zaawe bitariturugaho okwiha hati n'okuhitsya ebiro byona. Amiina. Yes, yebare munonga Reverand kandi na tiimu kuruga Nyamirima nituza nitubashabira orugyendo rurungi okugarukayo kandi mukama ku arakisiime aha Sunday really Nitwija kuba turi hamwe kandi omuhurikiriza waitu twongyera kugira ngu otakaruga aha Revival Radio kandi na Revival TV iwe guma ohangire amaisho aha rutimbe eshaaha yoona puroguraamu niziba nizitandika otakaruha. Channel 232 ahari antena Star Times antena. N'ahabw'ekyo otakaarondera aha diishi, otakaarondera aha GoTv, okwe titukagiireyo, kwonka waaba oine antena, channel 232, Revival TV, nooba noogireeba kurungi munonga omu mwanya gwawe aho. So, guma aha kyoma, kamwe aka kaija kwongyereyo ahabwa puroguraamu Etabaza Extra. Nkiriza nkusiibure hanu, Dickens Agaba Karungi omwana wa Rwoho, okuhitsya ogundi omurundi, kandi obu turaagaruke kuhurizana. Bye-bye. Revival Radio kinanisha tukatonyeza ibiri amagara omu bwingi. Iwe teera akari, naanye nteere akari. Iwe yakora gye nibamuheereza ekicuncu omutegeki yakora gye nibamwongyera akaruru omushaho yaragura gye nogambiraho abandi niitwe Ruhanga ebyakora twaguma tubunami ezamanya. Imwe ab'omunsi zoona muteere Mukama kaari mwije omu maisho gye mumuheereze mushemereirwe mumanye ngu Mukama ni Ruhanga. Nyabura tera kare, tera kare, tera kare, tera kare, gambire bona, gambira abatera kasimu, gambira abaha obushurizi, Ruhanga ebyakora titukabunama. Niwe yatuhangire kandi turi abantu be obutosha bwona turiire omu mariisizo ge tutaaha omu marembo ge nitumuhimbiza nitusiima iziina rye nitumusingiza aye ahakuba Mukama ni murungi wena embabazi ze n'ez'obutwire bwona n'okwesigwa kwe n'okw'obusinge bwona ori kumwesiga wena tari burirwa kirungi kyona. Nyabura tera kari, iwe tera kari, gambira bona, Mukama ebyakozire bamanyise bona. Ruhanga ebyakora titukabunama. Akashanga emitima eshwekire ya gishimbo akashanga turihire iyaturuhura tutiine matsiko gona ati nitwekunda reba omuntu nkogwe mazima okamugambaho ki mureke muzanire yowena yenda mbarukye hakira byokurya binyume nagamba hari Yesu ekimara. Ruhanga wira niwe Ruhanga wa hati ogutahinduka agumaho ebiro byona atura nategeka kandi obukama bwe buryagumaho okuyabira ari na Musa akaba na Yoshuwa akaba na Yakobo akaba na Dawudi ari nitwe. Watawunamiwe, watawunama mwana, agambira abo, Ruhanga nakora bikuru, eby'amaani, omubyaro ky'akahimbisa, abishewe tukawunama. Ruhanga ebyakora titukawunama. Ni bande biteguye guhimbaza Imana? Oye, amashi, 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 ama, come on, come on, ntabwo mbumva. Oh, mfite impamvu zo kumuzamura. Ah, ndashaka abantu banyeganyega gato. Mfite impamvu we zo kumuzamura, mfite impamvu zo kumuzamura. Indi shuri ntabwo mubiri, come on, mfite impamvu. Njye nzi ko nababariwe, nzi ko nabohowe, nzi ko nacunguwe zo kumuzamura. Njye nzi ko nababariwe, nzi ko nabohowe, nzi ko nacunguwe zo kumuzamura. Uzamura, zamura, Mwami Mana. Ntabwo mbabona, ntabwo mbabona. Oh, Mwami Mana, Mwami Mana, zamure. Freestyle. Mugerageze gatoya buri wese, buri wese. Twagiye amoja, ambiri, tatu. Gerageza, gerageza, ongera ugerageze gato. Uba bande, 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 bande. Mumurikire gato. To the left, let's go. Bande, bande. Let's go. Zunguka kidogo, zunguka kidogo, zunguka kidogo. Oh, Zamora, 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 Mwami Mana. Oh, Mwami Mana we. Oh, Mwami Mana. Oh, Mwami Mana. Zamure. Ooh, yeah. Uri mayiko reba ninye nagaruka ningamba byona ibi Yesu yankorire koba ninjenda ninturo gw'amabanga nabugana omuntu wangambire ekigambo ati mayiko bireba utari nkobu yayeshanga we nori nkorucenke onashi tugire ngu nokusiiba okutikusiiba eki n'ekindi kintu omuntu asiiba oyiho rw'okubanza mpaka orundi nkokozire omushangu nkamureba nabura ekyokugamba tikonka Yesu namanya eshara zanje ninza kugomoka, ninza kutukura, ninza kunyirira ngambe ebyankorire ebangambire ngu nyine figa y'orunyunyarimi barindeho kakesha hayona nembigura ukira bahangu reba nguguno tuguru baryakuronda bashange wayambukire bariyo nibagaya agumaguru gawe asitani gakutwariweho naho rikwenda nibakurengeze ejo mere y'obunyata iwotatine hayona nogihona bareke bakugamba babine byokugamba ab'eminwa yabejo rikubaremera babe baryabo bategerize eshaha nemwe niwe norya mugati ninza kugomoka, ninza kutukura, ninza kunyirira ngambe ebyankorire ebangambire ngu nyine figa y'orunyunyarimi barindeho kakesha hayona nembigura. Nabakucena ngutoribona kanzu barijo wawe bakushaba obuyambi baba bakugamba ngwiwe torishwerwa oryabashanga baryahambaga yawe iwe otabatina abona abantu buntu otine Yesu ko yine future yawe ebakugamba ebyo byona n'ebigambo yohame Yesu namanye eshara zawe sente z'omwawe mubanza wazijwera eshaha nemwe niworye zamukeka ninza kugomoka, ninza kutukura, ninza kunyirira ngambe ebyankorire ebangambire ngu nyine figa y'orunyunyarimi barindeho kakesha hayona nembigura ninza kugomoka, ninza kutukura, ninza kunyirira ngambe ebyankorire ebangambire ngu nyine figa y'orunyunyarimi barindeho kakesha hayona nembigura. n'ekihama okushemererwa n'ekihama muri mukama nawe aryakuha eby'omutima gwawe gurikwetenga shemererwa shemererwa muri mukama munywani wangye otemereza omutima ahabw'ekintu kyona nangwa tihaine eki waakwongyera ahabw'okwerarikirira kureka omuri byona manyisa Ruhanga omu kushaba n'omu kweshengyereza kandi osiime. Manya hariho amatsiko ngu ekiti ku kitemwa kitooka, ku kihurira okufuka kw'amaizi kimera amataagi busya. Oreke ebibi okore ebirungi, obwo nibwo orituura omu nsi nooriira omu mariisizo ge n'obusingye. Reka ebibi nibwo oritunga obusingye okahuumura. Shemererwa, shemererwa omuri Mukama. Shemererwa maama. Ingaruka ningira ngu shemererwa. Wine maama. Shemererwa omuri Mukama. Niwe mwine tata. Ekyo n'ekihama. Okushemererwa n'ekihama. Aryakuha eby'omutima gwawe urikwetenga. Shemererwa, shemererwa, shemererwa omuri Mukama. Shemererwa omuri Mukama. Ingaruka ningira ngu shemererwa. Okushemererwa n'amaani. N'amaani, n'amaani. Shemererwa omuri Mukama nawe aryakuha eby'omutima gwawe urikwetenga. Okushemererwa n'amaani, n'amaani, n'amaani. Ahu, ashi, kwonka ninteekwa kuhikayo, ninteekwa kuhikayo! Murisa, ka nindeeba weena waaruhire kandi oine obwira, nooyiruka noozayo? Ninyiruka ninza aha sacco kwigura akawunti, esente zoona ezi mbaire nimbiika omuka embeba ziziriire zaazimaraho. Naiwe reka guma kubiika osyo oku waabona. Murisa, hariho oku orikubaasa kukikora gye na M-Sacco. M-Sacco? Noobaasa kwigura akawunti aha sacco yoona ei orikwenda orikukozesa esimu yaawe. Kandi waamara obiike nari oziiheyo. Kandi obwo noobaasa n'okushaba looni. Nikibaasika. Obwo iwe ori omuka otaire karingobe. Reero nyiguze akawunti omu sacco na n'esimu. Nintandika ntahi? Hati noodawuniroodinga app ya M-Sacco okuruga omu Play Store. Reero waamara oronde sacco ei orikwenda. Nooza kumara otunge mesegi erikworeka akawunti ei waigura omu sacco n'enamba ya M-Sacco otandikye kukozesa akawunti yaawe oku orikwenda. Kyanguhi kisyo. Reka nkikoreho ndeebe. Haha! Meseji ngigi! Meseji ngigi! Kyakorwa! Hati naatunga akawunti omu sacco. Ayaya! Emu sacco eyizire nk'omujuni. Reka nteerere ab'omuka boona mbamanyise. Alo Sam! Gambira Joy na maama Judith boona baije banshange hanu ahaifo aha ruguudo. Niinyenda ngu boona barare baigwize akawunti. Webare Emu sacco! Webare! M-Sacco neekureeterwa aba Future Link Technologies Limited bakwatanise na SACCOs hamwe na Microfinance Institutions. Nooyetenga obuyambi bwona, teera aha simu etarikushashurirwa eya ziro munaana ziro ziro, ibiri ibiri ziro, ibiri ibiri ziro. Future Link Technologies neereebererwa Bank of Uganda. Akarigito! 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 Revival Radio neebasiima ahabw'okugikunda n'okugihurikiriza. Mukama waitu asiimwe! Mbwenu omwaka ogu Revival Radio 93 katonyeza ibiri faamu aha magara omu bwijwire eriyo neija n'akarigito omu maani maingi. Otafeerwa kushaba, kubuurwa engiri, okushabirwa n'okusiima Ruhanga n'abaheereza baanyu ba Revival Radio boona oteebirwe n'abakazaano. Ebiro munaana Okwamwenda ni Nyamiirima, ebiro 22 Okwamwenda twija kuba turi Mugarusya kandi ebiro 29 Okwamwenda nkaija kurigitira Kyempara akarigito! Reka twena tweshangyeyo tubeerwe gye! Akarigito! Akarigito kaaba akarigito! Ahu, ahi, kwonka ninteekwa kuhikayo, ninteekwa kuhikayo! Murisa, ka nindeeba weena waaruhire kandi oine obwira, nooyiruka noozayo? Ninyiruka ninza aha sacco kwigura akawunti, esente zoona ezi mbaire nimbiika omuka embeba ziziriire zaazimaraho. Naiwe reka guma kubiika osyo oku waabona. Murisa hariho oku orikubaasa kukikora gye na M-Sacco. M-Sacco? Noobaasa kwigura akawunti aha sacco yoona ei orikwenda orikukozesa esimu yaawe. Kandi waamara obiike nari oziiheyo. Kandi obwe noobaasa n'okushaba rooni. Nikibaasika. Obwo iwe ori omuka otaire karingobe. Reero nyiguze akawunti omu sacco na n'esimu. Nintandika ntahi? Hati noodawunirodinga app ya M-Sacco okuruga omu Play Store reero waamara oronde sacco ei orikwenda. Nooza kumara otunge mesegi erikworeka akawunti ei waigura omu sacco n'enamba ya M-Sacco otandikye kukozesa akawunti yaawe oku orikwenda. Kyanguhi kisyo. Reka nkikoreho ndeebe. Haha! Mesegi ngigi! Mesegi ngigi! Kyakorwa! Hati naatunga akawunti omu sacco. Ayaya! Emu sacco eyizire nk'omujuni. Reka nteerere ab'omuka boona mbamanyise. Alo Sam, gambira Joy na maama Judith boona baije banshanga hanu ahaifo aha ruguudo. Niinyenda ngu boona barare baigwize akawunti. Webare Emu sacco! Webare! M-Sacco neekureterwa aba Future Link Technologies Limited bakwatanise na SACCOs hamwe na Microfinance Institutions. Nooyetenga obuyambi bwona, teera aha simu etarikushashurirwa eya 0800 220 220. Future Link Technologies neereebererwa Bank of Uganda. Ahu, ahi, kwonka ninteekwa kuhikayo, ninteekwa kuhikayo! Murisa, Ka nindeeba weena waaruhire kandi oine obwira, nooyiruka noozayo? Ninyiruka ninza aha sacco kwigura akawunti, esente zoona ezi mbaire nimbiika omuka embeba ziziriire zaazimaraho. Naiwe reka guma kubiika osyo oku waabona. Murisa, Hariho oku orikubaasa kukikora gye na M-Sacco. M-Sacco? Noobaasa kwigura akawunti aha sacco yoona ei orikwenda orikozesa esimu yaawe kandi waamara obiike nari oziiheyo. Kandi obwo noobaasa n'okushaba rooni. Nikibaasika. Obwo iwe ori omuka otaire karingobe. Reero nyiguze akawunti omu sacco na n'esimu. Nintandika ntahi? Hati noodawunirodinga app ya M-Sacco okuruga omu Play Store. Reero waamara oronde sacco ei orikwenda. Nooza kumara otunge mesegi erikworeka akawunti ei waigura omu sacco n'enamba ya M-Sacco otandikye kukozesa akawunti yaawe oku orikwenda. Kyanguhi kisyo. Reka nkikoreho ndeebe. Haha! Mesegi ngigi! Mesegi ngigi! Kyakorwa! Hati naatunga akawunti omu sacco. Ayaya! Emu sacco eyizire nk'omujuni. Reka nteerere ab'omuka boona mbamanyise. Alo Sam, gambira Joy na maama Judith boona baije banshanga hanu ahaifo aha ruguudo. Niinyenda ngu boona barare baigwize akawunti. Webare Emu sacco! Webare! M-Sacco neekureterwa aba Future Link Technologies Limited bakwatanise na SACCOs hamwe na Microfinance Institutions. Nooyetenga obuyambi bwona, teera aha simu etarikushashurirwa eya 0800 220 220. Future Link Technologies neereebererwa Bank of Uganda. Abantu mwenna mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama. Maneja w'eggulu eyantumye eri mmwe abantu be. Yaliko wano ku nsi y'abalamu, bangi ku mmwe baamugaana era baamukwata ne bakomerera n'afa n'azuukira. Mukama bwe yali adda mu ggulu gy'asibuka n'atusuubiza nti azzeeyo okutegeka abaliwangula gye tulibeera. Ye kkubo, amazima n'obulamu eri bonna abantu mu nsi. Ye paasipooti gy'okozesa okuyingira eggulu. Nga bw'oba ne visa n'oba mugumu okuyingira ensi ze weetaaga. Mu ggulu Yesu yakuyisaawo kale musembeze. Obudde bwe nnina butono na nnyo ate nga bingi bye yantumye yaŋŋambye bino bye bimu ku biribaayo sirika nkulojjere mama. Walibaayo okuyimba ey'omu ggulu, walibaayo okusanyuka ewa Mukama, walibaayo okukumba ffenna abanunule, walibaayo okutikkirwa engule nga tuwangudde, walibaayo ebirungi byonna bye twagala, tuliba mu ssanyu jjerere eyewa Katonda mu ggulu. Nalabye alina pulaani nnene ddala eri eyalokoka okuva ng'okyali mu bulamu bw'ensi paka kuyingira ggulu. Mbweno ku nsi tulirya kikumi ne mu ggulu bwe kityo. Si mwana wa muntu okulimba oba okwejjusa. Ate omubisi gw'enjuki eri abanunule. Mbwe ensi yonna n'okujjula kwayo bya Mukama. Ye nannyini ffeeza ne zaabu abantu bonna bye bettanira. Ye yasuubiza eggulu gye tulibeera abanunule. Era ye yasuubiza na buno obugagga obw'oku nsi. Naye eno y'engeri gye weegatta kw'abo abayingira eggulu. Okkiriza Yesu n'oyatula n'akamwa ko nti ndokose. Walibayo okuyimba eyo, walibayo okusanyuka ewamu, olwo ndiba sikyaka. Walibayo okukumba ffenna bano, walibayo okutikkirwa engule nga Ekigambo kya Mukama buzima nikyombeka nuwe Bayibuli nikyongyetera ekigambo kya Mukama kandi esabuni y'omutima buzima nikyombeka wakishomoyira aha mutima ekigambo kya Mukama nikyenda ogumizemu okishome buzima nikyombeka Yohana eshuura y'okubanza ekigambo kya Mukama. Ezekieli eshuura ya 32. Okucurira Faraho na Misiri. Omu mwaka gwa 12, omu kwezi kwa 12, aha kiro kyakwo ky'okubanza, ekigambo kya Mukama kikanyijaho nikigira kiti: Mwana w'omuntu, tongeza Faraho omugabe wa Misiri, oboroge n'omugira oti: Noyeteekateekaho ngu ori omugunju gw'entaro omu mahanga, kwonka uri nk'ekijoka ekiri omu nyanja, otimbiire okuzimu y'amaizi g'emigyera yawe, watabangura amaizi n'ebigere byawe, kandi emigyera yago wagishiisha. Oku nikwo Mukama Ruhanga arikugamba naagira ati: Ndyakurengezaho akatimba kanje, ntume ihe ry'amahanga mingi gakukurure gakwiheyo ori omu katimba kanje. Ndyakunaga aha nkungu, nkonaga omu bwerere, ndetera amahungu goona ag'omu mwanya kukugwaho, n'enyamaishwa z'omu nsi yoona nzikugaburire zibwegabweje, kandi ndyanaganaga enyama yawe aha bibungo, n'omutumbi gwawe ngwijuze empanga. Ndyajengajenzi ensi n'eshagama yawe erikushesheka, ehikye n'aha nshozi, oijure n'emigyera. Kundiraza okwaka kwawe, ndyashweka iguru, enyonyozi zaryo nziraze, izooba ndishweke ekicu, n'okwezi kureke kujwa. Ebirikwakira omu iguru byona ndyabikurarizaho, n'ensi yawe ngishweke omwirima, nikwo Mukama Ruhanga arikugira. Kundi kutwara omu mahango ry'enkwatwa, nakusya omu nsi ozotakamanyaga, ndyahaza emitima y'amahanga mingi. Kundi tigitira rurara yanje omu misho gabo, ndyaretera amahanga mingi kukushamarira, n'abagabe bago kutetema aha bwawe. Ahizoba ry'okugwa kwawe baryatetema buri kanya, buri muntu natetemera amagara ge. Ahabwokuba oku nikwo Mukama Ruhanga arikugamba naagira ati: Rurara y'omugabe wa Babuloni eryakuhikaho, ndyaretera enyanja yawe y'abantu kwitwa za rurara z'amamanzi agarikukira agandi goona omu mahanga kutinisa. Amaryo ga Misiri baryagacwa busha, n'enyanja y'abantu bamwe boona eryacwekerezibwa. Ndyamaraho amatungo gayo goona agari aha rubaju rw'amaizi mingi. Ekigere ky'omuntu weena tikirigaruka kugatabangura, n'obu kyakuba ekyara, n'obu kyakuba ekyara ky'ekitungirwe kyona. Obwo nibwo nishemeza amaizi gayo, nkaretera emigyera yayo kuhimintika nk'amajuta. Nikwo Mukama arikugira. Kundi hindura ensi ya Misiri amatongo, yamarwamwe ebijwiremu byona, n'abagitwiremu boona n'abacwekereza, obwo nibwo barimanya kundi Mukama. Oku nikwo kutonzya oku baritonzya. Abishiki b'amahanga nikwo baritonzya, nibatongeza Misiri n'enyanja y'abantu bayo boona, nikwo Mukama Ruhanga arikugira. Omu mwaka gwa 12, omu kwezi kw'okubanza, Aha kiro kyakwo kya 15 ekigambo kya Mukama kikanyijaho nikigira kiti, Mwana w'omuntu, curura enyanja y'abantu ba Misiri, obanage okuzimu owa Nyamuteza, bona abaishiki b'amahanga g'ekitiinisa bashangye y'abashuuma omu kiina, noogira oti, Ou orikuhita n'oha? Shuuma obyame n'abatashazirwe. Baryagwa ahagati y'abaitsirwe rurara, kandi enyanja y'abantu be boona eryabyama nawe. Ahagati okuzimu niho abategyeki b'amaani baribagambiraho baine abahwezi baabo nibagira bati, Abatashazirwe bashuumireyo, niyo babyami batarikuteeza baitsirwe rurara. Okwo niyo Asiriya eri n'engabo zaayo zoona, eyehinguririziibwe ebituuro byayo, abo boona baitsirwe rurara zaabagwisaho. Ab'ebituuro byabo biri aha muheru gw'ekiina, n'engabo zaayo zikiikiize ekituuro kyayo. Boona baitsirwe baitwa rurara. Okwo niyo Elamu eri n'enyanja y'abantu baayo boona bakiikiize ekituuro kyayo. Boona abaitsirwe rurara ekabagwisaho, bakashuuma okuzimu owa Nyamuteza, bakabuzya okutiina omu nsi y'abahuriire, bakeemera enshoni zaabo hamwe n'abashuuma omu kiina. Bamwariire ekitabo ahagati y'abaitsirwe hamwe n'enyanja y'abantu baayo boona, ab'ebituuro byayo bigyehinguririize, abo boona n'abatashazirwe abaitsirwe rurara. Ahabw'okuba okutiinisa kwabo kukabuga omu nsi y'abahuriire, kandi baayemera enshoni zaabo hamwe n'abashuuma omu kiina, baateebwa ahagati y'abaitsirwe. Okwo niyo Mesheki na Tubali n'enyanja y'abantu baabo boona bari, beehinguririziibwe ebituuro byabo, boona abatashazirwe baitsirwe rurara, ahabw'okuba bakabuzya okutiina kwabo omu nsi y'abahuriire. Kandi tibabyami n'amamanzi ga ira agaagwire gakashuuma okuzimu, n'eby'okurwanisa byago by'orugamba, gakeeshegura zaarurara zaago, n'engabo zaago zikatungamira amagufa gaago. Ahabw'okuba okutiinisa kwago kukaba kuri omu nsi y'abahuriire. Nikwo naimwe murihendeka, mukabyama n'abatashazirwe abaitsirwe rurara. Okwo niyo Edomu eri, abagabe baayo n'abanyiginya baayo boona, ababyami n'abaitsirwe rurara, nobu baraabe bari ab'amaani, babyami n'abatashazirwe, abashuuma omu kiina. Okwo niyo abagabe b'aha bukiizi-bwa-bumosho boona bari, n'Abasidoni boona abaashuumire baine enshoni, hamwe n'abaitsirwe ahabw'okutiinisa kwona oku baareetsire ahabw'amaani gaabo. Babyami batashazirwe hamwe n'abaitsirwe rurara, kandi nibeemera enshoni zaabo hamwe n'abashuuma omu kiina. Faraho ku aribareeba, aryayebwa enaku ezi yaagizire ahabw'okufeerwa enyanja y'abantu be boona n'eihe rye ryona eryaitsirwe rurara, nikwo Mukama Ruhanga arikugira. Ahabw'okuba akabuzya okutiina omu nsi y'abahuriire. N'ahabw'ekyo aryabyama omu batashazirwe hamwe n'abaitsirwe rurara, we n'enyanja y'abantu be boona, nikwo Mukama Ruhanga arikugira. Ezekieli eshuura ya ashatu n'eshatu. Omurimo gw'omurinzi. Bwanyima ekigambo kya Mukama kikanyijaho nikigira kiti, Mwana w'omuntu, gambira abantu baawe obagire oti, Ku ndireeta rurara omu nsi, abantu b'egyo nsi bayeihamu omuntu, bamugira omurinzi waabo, ku arireeba rurara neija omu nsi, yaateera enzamba, yaagambira abantu. Obwo omuntu weena ku arihurira eiraka ry'enzamba, ataayeta ahari okwo kubuura, rurara yaija yaamwita, eshagama ye niwe eribarirwa. Ahakuba akahurira eiraka ry'enzamba, tiyaaryetaho, eshagama ye eryamubarirwa. Ahabw'okuba kuri yaaryetaireho, akaajunira amagara ge. Kwonka omurinzi ku arireeba rurara neija, ataateera nzamba kugambira abantu, Rurara yaija yaabaitamu omuntu, omuntu ogwo aryitirwa omu by'okushiisha bye, kwonka eshagama ye ndyagibuuza ogwo murinzi. Niiwe mwana w'omuntu, nkutaireho kuba omurinzi w'enju ya Isiraeli. N'ahabw'ekyo hurira ekigambo ekirikuruga omu kanwa kangye, obampanire. Ku ndigira omubi nti, Iwe mubi we, buzimazima oryafa, naiwe otaagamba okahana ogwo mubi, ngu arekye omuhanda gwe omubi, omubi ogwo aryafeera omu by'okushiisha bye, kwonka eshagama ye niiwe ndigibuuza. Kwonka ku orihana omubi ngu arekye omuhanda gwe omubi, yaayanga kugureka, aryafeera omu by'okushiisha bye, kwonka iwe oryahwekyereza amagara gaawe. Kandi mwana w'omuntu, gambira enju ya Isiraeli oti, Imwe nimugira muti, Ebicumuro byaitu n'ebibi byaitu bituriho, bitureeteire okuhwaho amagufa. Mbwenu nitubaasa tuta kugumaho? Bagire oti, Oku nikwo Mukama Ruhanga arikugamba naagira ati, Niinyerahira, tinshemerererwa kufa kw'omubi, kureka omubi okureka omuhanda gwe akaba ohuriire. Muhindukye! Muhindukye murekye emihanda yaanyu emibi. Mbwenu nimwendera ki kufa, imwe nju ya Isiraeli mwe? Kandi iwe mwana w'omuntu, gambira abantu baawe oti, Ohikiriire ku arishiisha, okuhikiirira kwe tikurimukiza, kandi omubi ku arihinduka yaareka obubi bwe, obwo bubi bwe buryaba butakimwita. Kandi ohikiriire ku arishiisha, taribaasa kubaisibwaho okuhikiirira kwe. N'obu naakugambira ohikiriire nti, Buzimazima oryaba ohuriire, kwonka ku aryesiga okuhikiirira kwe, yaakora eby'okushiisha, tihariho na kimwe omu by'okuhikiirira bye ekiriijukwa. Kureka aryafeera omu by'okushiisha bye ebi akozire. Kandi ekindi, n'obu naakugambira omubi nti, Buzimazima oryafa, kwonka ku arihinduka yaareka ekibi kye, yaakora eby'ebiragiro kandi ebihikire, ogwo muntu yaagarura ekyakwatiriziibwe, kandi yaagaruraho eki anyagire, yaagyendera omu biragiro ebirikuhaisa amagara, ataakora by'okushiisha, buzimazima aryagumaho, tarifa. Tihariho kibi na kimwe omu bi yaakozire ekirimwijukwaho, ahakuba akozire eby'ebiragiro kandi ebihikire, buzimazima aryagumaho. Kwonka abantu baawe nibagira bati, Emitwarize ya Mukama tehikire, haza eyaabo niyo etahikire. Ohikiriire ku arihinduka, yaareka okuhikiirira kwe, yaakora eby'okushiisha, aryafa abizire. Kandi omubi ku arihinduka, yaareka obubi bwe, yaakora eby'ebiragiro kandi ebihikire, biryamubaisaho. Kwonka nimugira muti, Emitwarize ya Mukama tehikire. Imwe nju ya Isiraeli mwe, ndyabacwera orubanja, buri muntu nk'oku emitwarize ye eri. Bwanyima ku twabaire tumazire emyaka 12 turi omu bukwatwa, omu kwezi kwa ikumi, aha kiro kyakwo kya kataano, haija omushaija ocwire naaruga Yerusaalemu, yampikaho, yaagira ati, Orurembo rukwatsirwe! Omukono gwa Mukama gukaba guriire gunyizireho omu mwabazyo, ogwo mushaija ocwire atakaizire. Kandi Mukama akaba yaayashamiza akanwa kangye, obu ogwo mushaija yampikaho omu kasheeshe. Ntyo naagamba, tinaaguma ndi ekiteta. Ekigambo kya Mukama kyanyijaho nikigira kiti, Mwana w'omuntu, abatwire omu myanya y'omu nsi ya Isiraeli eyaatsigirweho batuura nibagira bati, Abrahamu akaba ari omuntu omwe wenka, kwonka yaakubuura ensi. Mbwenu itwe turi baingi. Buzimazima egi nsi tugihairwe kuba eyaitu. N'ahabw'ekyo bagire oti, Oku nikwo Mukama Ruhanga arikugamba naagira ati, Murye enyama n'eshagama, Mwimukize amaisho gaanyu ebishushani ebirikuramibwa, kandi musheeshe eshagama. Mbwenu ebyo muryakubuura egyo nsi? Nimwesiga rurara, mukore ebihagaro, kandi buri muntu ashiisha muka mutaahi we. Mbwenu ebyo muryakubuura egyo nsi? Oku nikwo oraabagira oti, Oku nikwo Mukama Ruhanga arikugamba naagira ati, Niinyerahira, buzimazima abatwire omuri egyo myanya eyaatsigirweho baryaitwa rurara. Ori omu ishwa ndyamurekurira enyamaishwa zimutanyaguze, n'abari omu bigo bigumire n'omu maaya baitwe orufu. Kandi ensi ndyagihindura amatongo, ebe eihamba, amaani g'amaryo gaayo gahwereho kimwe. N'ebibungo bya Isiraeli bibeere kimwe amatongo, harekye kugira owaarabamu. Ku ndiheza kuhindura ensi amatongo, yaaba eihamba, nimbatura ebihagaro byabo byona ebi baakozire, nibwo barimanya ku ndi Mukama. Naiwe mwana w'omuntu, abantu baawe abarikukugambaho aha rubaju rw'engo n'aha miryango y'amaju, nibagambirana buri muntu na mwene ishe, nibagira bati, Nimwije tuhurire oku ekigambo kiri ekirikuruga omu kanwa ka Mukama. Batyo baakwijaho nk'oku abantu baija, baashutama omu maisho gaawe nk'abantu bangye, baahurira ebi orikugamba, kwonka batarikwija kubikora. Ahabw'okuba booreka okukunda kwingi n'eminwa yaabo, kwonka emitima yaabo eraramiire amagoba gaabo. Kandi reeba, iwe aharibo ori nk'orikweshongora ekyeshongoro kirungi n'eiraka rirungi, naateera gye enanga, ahabw'okuba nibahurira ebi orikugamba, kwonka batarikwija kubikora. Ebyo ku biriija, kandi ku biryaija, obwo nibwo barimanya ku nabi abaire abarimu. Mukama asiimwe, nitwongyera kusiima Ruhanga ahabw'okugumizamu natuhwera okwega ekigambo kye n'okukishoma. Omu kugumizamu nitureeba okworekwa kwa Ezekieli, ebi Ruhanga yaayongyire kumworeka na munonga oku yaabaire naayongyera kufubira amahanga. Kandi yaayoreka omu shuura egi ya 32 okucurira Faraaho na Misri ahabw'okuba nitureeba na ngu naagira ati, Mwana w'omuntu, tongyeza Faraaho omugabe wa Misri oboroogye noomugira oti, Nooyeteekateekaho ngu ori omugunju w'entare omu mahanga, kwonka ori nk'ekijoka ekiri omu nyanja, ngu otimbire okuzimu y'amaizi g'emigyera yaawe, waatabangura amaizi n'ebigyere byawe, kandi n'emigyera yaago waagishiisha. N'ahabw'ekyo okwo nikwo Mukama Ruhanga arikugamba naagira ati, Ndyakurengyezaho akatimba kangye, ntume eihe ry'amahanga maingi gakukurure, gakwiheyo ori omu katimba kangye. Ndyakunaga aha nkungu, nkunagye, nkunaganagye omu bwerere, ndeetere amahungu goona ag'omu mwanya kukugwaho, n'enyamaishwa zoona ez'ensi yoona nzikugaburire. Zibwegabwegye. Now, omu kigambo eki, nitureeba ekifubiro kya Ruhanga ahari Faraaho ahabw'okwemanya, ahabw'okwetunguura, n'okukwatanisa n'abanyabibi, kandi bakajeemera Mukama. N'ahabw'ekyo agira ngu Faraaho ku yaabaire naayereeba nk'ow'amaani, arikuteekateeka ngu we n'ow'amaani ow'ekitaro, ati, ati nooyereeba nk'ow'amaani kwonka ninkureeba ngu otaine eki orikumanyisa. Obundi abantu baingi nibeehangusya beekora ab'amaani, beeteekateekaho nk'abataine orikubaasa kubakwataho, kwonka manya Ruhanga aine obushoboorozi bwingi. Twetantare okugomera Mukama n'okuza omu kibi ahabw'okuba Ruhanga naafubira ekibi kyona. Kandi ekibi nikirugamu ebintu bingi, okufubirwa, okukorwa kubi nk'oku twareeba oku abantu aba baabaire na munonga ensi y'Abanyamisri na Faraaho. Kandi Twongyere kureeba omu shuura egi eya 33, nitureeba omurimo gw'omurinzi. Kandi eki nikyoreka ngu omuntu weena aine obujunaanizibwa bw'okwija kushoboorora ebi yaakozire oku biri. Nk'oku twareeba, waaba nooshoma Ezekieli eya 33, Omushorongo gw'okubanza kuhitsya gwa 20. Nitureeba ebi oraakore byona omanye ngu Ruhanga naabireeba kandi oryabishoboorora. Tushabe Mukama atuhwere twaba nitweteisa atugarure ahabw'okuba nitureeba Ezekiel eshuura 33 kuruga aha mushorongo gwa ikumi okuhitsya aha gwa 20 nigutworeka omugasho gw'okweteisa ngu kandi mwana w'omuntu gambira enju ya Israeli oti, Imwe nimugira muti, Ebicumuro byaitu n'ebibi byaitu bituriho, bitureeteire okwaha amagufa, mbwenu nitubaasa tuta kugumaho? Ngu obagire oti, Oku nikwo Mukama arikugamba naagira ati, Niinyerahira, tinshemerererwa kufa kw'omubi, kureka omubi kureka omuhanda gwe akaba ohuriire. Muhindukye, muhindukye murekye emihanda yaanyu emibi, mbwenu nimwendera ki kufa, imwe nju ya Isiraeli mwe? Ebi n'ebigambo by'amatsiko eby'okugarurwa busya, ahabw'okuba Ruhanga naayoreka ngu tashemerererwa omusiisi kufa. Ruhanga eki ayenda n'omuntu kugaruka. Nambwenu iwe ori ahurikiriize, ahu ori, ahu waahika, ahu obaire waahika, yeteise ogarukye, ogaruke omu muhanda. Ku waakuba nooyereeba, okareeba ngu Ruhanga abaire akwiniire ekiniga, oyeteekateekeho, haza ogarukye oyesigye Mukama, omushabe, naaza kukusaasira, akugarure omu muhanda. Ahabw'okuba Ruhanga naayetengyera abantu be okuza omu kujunwa. Ruhanga naayenda abantu bajunwe, bakire ekiniga kye, kandi yaaba naacwera orubanja, iwe aryakwihamu akuhaise amagara. Tweteise, tuze ahansi y'omukono gwa Mukama, tugumizemu turikumanya ngu Ruhanga naayenda abantu bajunwe, kandi tumanye ngu turyashoboorora ebi twakozire. Ku turaayeteise, yaatugarura, nituza kugira amagara agari omuri Yesu Kristo. Mukama agume naimwe. Okay, tumanye ngu Ruhanga nayenda abantu bajunwe beteise. Mbwenu iwe ori okwe orajunirwe, orakiira Yesu Kristo kuba omujuni w'amagara gaawe, hati ku otakakikoraga wafuna chance, mwikirize omuri aka kasheeshe oije otungye amagara agatahwaho bwanyima y'amagara aga. Kandi ku waakira ori aha simu oteere, iwe waikiriza kujunwa. Halo? Kandi omu shuura ya 33 harimu omushorongo ogu barikugira ngu omuntu ku ayeteisa yaareka ekibi kye eki yakozire tikikamwita. N'amazima waareeba waarokoka okeeteisa gye ebibi byawe byona kandi niimanya amazima agarikugira oti hariho omuntu ozaarwa ataine kibi kandi akakura atakiine kwonka waayeteisa kurungi okakireka tikikahika kikakwita kureka waareeba waakyeteisa kubi kandi okugaruka enyima okakigarukamu. Tuha obujurizi waaba oine obwa mushaija bw'eki eki waagamba. Tuha obwa mushaija tureebe obujurizi. Obujurizi obu ndikuheereza, nimbuheereza ku naajunirwe nyowe nkaba ndi omunyabibi munonga abantu boona nibammanya nkaba ndi omurwani w'amaani. Kwonka hati omuntu nonkoza akakuba omugisha omu nyowe ninkureka oyegyendera nonaga omukono nkushekyerera n'okushekyerera nkushabira n'omugisha ogyende. Okay. Ori aha simu ondiijo. Mwaka mukama asiimwe. Amiina. Ndi omubuuzi wa Makomba Bwine Judith. Aha. Nyowe nasiima Ruhanga ahabw'ekigambo kya Ruhanga ekizooba buri izooba nikiba kisya. Na nindeba 34 ngu omurimo gw'omurinzi enshoro ngu ogwa mwenda kwonka ku orihana omuntu ku orihana omubi ngu arekye omuhanda gw'omubi yaayanga kugureka aryafeera omu by'okushiisha bye. Kwonka iwe oryahwekyereza amagara gaawe. Reero omu kigambo ekyo turimu kugumizamu nitugamba ekigambo kya Ruhanga, ahabw'okuba we Ruhanga emperu y'okufa yoona, obundi tukaagira ahu twatambira. Nambwenu ninsiima abo abaana baitu abu mukozire ekiro, n'okushaba n'ekigambo kya Ruhanga, haza mpuriire byangaruramu amaani. Ondiijo? Kanywani. Omubuurizi. Mukama asiimwe. Amiina. Kasheeshe aka mukurukye overnight beitu n'abanyamirimo. Mbwenu omuri akasheeshe nanindeeba omushorongo gw'eikumi na mwenda omu shuura eya ashatu n'eshatu ngu kandi omubi ku arihinduka yaareka obubi bwe yaakora eby'ebiragiro kandi ebihikire. Eryamubaisaho. Yeah. Ogumeho. Agumeho. Ijo abantu babaire nibangira ngu beishe ngu eipaapa okirya. Nkaba nimbagambira ngu obu naataayayo owa munyaanyazi bakaguya oburorero obu tindaburiire ahabw'okunywa amaarwa nkaraara nsinzire omu kasheeshe bambagira eipapaari. Kwonka hati naazayo nibateeka gye. Hati bakibaga amapaapaari. Ngaaha tinkubaasa kurya eipapaari nindirya ahabw'okugira ngu baarireeta. Mbwenu obundi ekigambo ky'okuhinduka tiimu yaitu y'omwaka ogu neegira ngu tuhindukye basya kugarurwa obusya omu biteekateeko byaitu. Tubone kumanya gye ebi Ruhanga akunda oku biri birungi, ebirikusiimwa kandi ebihikire. Amiina. Mbwenu omuntu weena ku arikuba ari omuri Kristo Yesu naaba ari ekihangirwe ekisya, okuhikiirira kwe nikumubaisaho, amagara ge aga bwanyima gaba marungi okukira gariya ag'okubanza. Mazima. Obusingye bwa Mukama bube naiwe. Amiina. Nyowe nkaza kwetegyereza nashanga nibajumirira amarwa n'eriizooba. Amarwa bagajumirira amarwa, amarwa, amarwa gaba amarwa. Kwonka na hati noreeba abantu nibeyongyera kunywa amarwa, tinkimanya ekizibu niki kyenyini. Oshanga noremera aha marwa completely oti nyowe amarwa mbwenu. Iwe nanka. Hello. Namanya boss amarwa Akwakira wishemu. Mazima webare mukuru nawe bana n'abantu baitu ba Nyamirimo muri Mutingano. Mbwenu nyowe ku naaba ndiyo nyowe nimpurira ekigambo ekyo, naakwatsibwa ogwa 30 ogwa 14, ngu omusiisi ku areka eby'okusiisa kwe, ahabw'okuba nanka otayenda omusiisi ku afa, aguma akukumiireyo okwo. Naijuka obu naabaire ndi street kid, ndikurya emere aha kasasiro, Ruhanga kunkuuma ntaine bazaire. Famire yanyangira eitaka baaririire buri kimwe baakiriire nkiiza akagaruka akangirira embabazi akampeereza akataka akanteeraho akaju naanye nkazamu nkafuna obusingye. Amiina. Nkisiimira Mukama. Yego. N'ebyo Mukama akuhe omugisha. Akuhe omugisha Mukama. La. Aha. Ori aha simu ondiijo? Naazaho. Tuba turi omu magara aga, tuba turi ekihangirwe kisya. Mbwenu ku mbwenu omu kuyakigamba n'omuntu orikuba yahwire amatsiko, mbwenu wateera baakutamu okareeba ahu orugire, eki bakamanya nka nyaasiimwe kakiga, nkaremwa okushoma ahabw'obutagira abazaire. Omuzaire wangye ou yaabaire tukaba tutakubaasa haza turi abaana baingi, kwonka tatento yankwata aha mukono, yantendeka ekiharaani, mbwenu ku nkurenda ndi nti, mpurira nintendereza. Mbwenu tatento omugyenzi Yoasi Kaishoma ku yamutwire yagirirayo obusingye. Kare. Ekigambo Haro wakihurira ota? Kamwaka. Ngiire ota? Yaho. Eh, Akabiri. wangi? Omushororongo gwa Zekyera 33. Gwaba nigugira ngu ebi orakore byona Mukama naaba nabimanya. Obu ebikoro bikyere Mukama nabimanya. Yeshemwe nga mureke tukigambe ekigambo kurungi. Wayegamu ki? Yemerera omu kigambo obone kutuha obujurizi. Mbwenu ekigambo kiiheyo kirugeyo gye wishemwe. Omushororongo ogu wakwata niguha gwakwegyesa guta? Hati obujurizi bwawe nibugyenda buta n'aha kigambo ekyo? Mbwenu tushoboroka gye gye muri ngu buzima ekigambo ahikitandikire ninteekateeka ngu buzima omuntu waayegyire kukishoboorora mbwenu nikwo okugamba waagira oti naagira nti omushororongo mbwenu waaba nooreeba ngu tiwaabikwata reka kubiisa esimu bize reka hagire owaarabaho atuheereze obujurizi ati tukomorokye okay hello. Mukama asiimwe Kamwaka. Ndabona omushaija natambura kuruga Bugonzi. Omushororongo gwakwata guha ogwakukora? Nyowe gwankorera omushororongo 33 reero aha gwa ahari ogwo ogwa munaana. Wagira ngu enki? Gwa nigugira ngu ku origambira omubi iwe mubi ngu oryafa, iwe otamugambira ngu ashobora kuba naareka omuhanda gwe haza akaija akafeera omu muhanda gwe, eshagama kugira ngu ku naakiza abagwire baaba bataahi bangye baaba barwaire nk'oku naabaire ndwaire kubagira ngu mwije Yesu naatamba, Yesu naakiza, nokuba kukizibwa naanye ntunge amagara. Kwonka baaba naaba ntabagambiire, amagara naaba ningabuuzibwa. Okay. Okay, ogambire abantu boona bajunwe. Halo, ondijo. Iyo mukama wanje. Osebo. Baregiye bare ya porogaramu. Noa. Banyita Elias ndi Nyarumboro muri mu Rwezo. Wenu yusuka mukama kurazize. Nyowe nkaba nduye ndaje Wakasi wahurira omushororongo ki ogwa nikugambamu okurwara kwawe? Namanya n'omunyafu nteera abantu nyowe. Yemerera omu kigambo twahurira ekigambo turiyo nitukiihamu kukihurikiza gye then okakyemereramu okagita obujurizi bwawe ekintu kikarugayo gye munonga. Mbwenu waateera oti nkaba ndwire tikyokurwara. Nyowe nkaba ntarimu ekigambo nikigamba ngu nanka owaahweza akaba arwire mbwenu be serious. Aha murorano. Hello, Kamwaka. Yes. Mukama waitu Yesu asiimwe. Amiina. Kuruka overnight Yeah. n'abanyamirima twasigaza eyaitu eya Mugarusya. Nitwenda kwija kukiteera. Mukiteere kiri kaata. Eh, nituza kuki- mbwenu nituza kukikuba. Mukikuburire kandi. Ezekieli 33 ogwa 17. Eh. Gwanu kugira ngu kwonka abantu baawe nibagira bati, Aha. Emitwarize ya Mukama tehikire, haza eyaabo niyo etahikire. Niyo etahikire. Nyowe niinyereeberaho. Noomanya ngu omuntu naimuka aho angira ngu ebi ndikukora byona tihariho na kimwe ekihikire. N'obu ndikuba ninkwata sente, hurira yaagira ati kwonka esente ogwo ezi arikukwata noomanya ngu naaziiha omu muhanda mubi. Haza obwo oba nibo barikuzikorera omu muhanda mubi. Nyowe nindeeba ebintu ebyangye ebi ndikuba ninkora byona mbikorera omuri Mukama. Ku orikuhurira waimuka kushaba, nsimba amaju naanye ngira nti hati egi eshaara ei Ruhanga yaarabize omuri Kaamwaka naanye reka ngikwate nshabe. Nikyo na n'ekitabo eki oshomire nyimwazyo omu kasheeshe, Zaaburi, ebaire neegira ngu Mukama naamanya omworo na n'omukyene, kandi naanye niinyemanya omu bworo bwangye n'obukyene bwangye, kandi ateekateeka ahari ogwo, kandi Akuteekateekaho. tatuuraho kuntukaho. Na hati nikyo ekyo ekyankigira ngu kwonka abantu baawe nibagira bati, Emitwarize ya Mukama ngu tehikire. Mukama ebintu ebi arikuba naakora byona nibiba bihikire, kwonka abantu bamuhakanisa ahabw'okugira ngu bo nibakunda okuza omu bafumu, bakunda okuza omu bacwezi, nibakunda okucecera, orugambo, eitima, rwango, bashanga ngu nyowe nkanye nk'ebyo nintabirimu ndi eyezire omu maisho ga Mukama, nyowe banyanga. Eh, bakwanga mbwenu hati bwe bakukunda nibakwihaho ki? So mbwenu okukwanga n'okukunda byona nibishushana eky'amaani iwe ekikuru n'okuguma nooreeba Mukama Ruhanga waawe naagamba ki. Abantu baine ebigambo bingi kwonka Ruhanga we aine ekigambo. Full stop. Okumanya ekyo nibaija kugamba nibarugaho nibaruha, barugaho nibakujoininga boona nibajunwa. Okay, turi omu kaire k'ekigambo, waakihurira waayegamu ki? Waahurira kyagambwa, ningira noogira oti omushaija yaashoma Bible oti yaabishoma kandi, mbwenu ebi yaashoma nibyo biiha? Wayegamu ki? Ekyo eki waayega nyabura ofayo munonga okite omu nkora, nibwo orikwija kumanya omugasho n'ogwo ogw'okuhurira ekigambo ekyo. Abantu baingi nibamanya ekigambo kya Ruhanga kwonka tibakukita mu nkora. Eky'okushangira omuntu naarya naamanya Baiburi gye munonga naagishoboorora gye nk'owaagihandiikire, kwonka ayogaho aba omucuukizi, ayogaho aza omu baara, ayogaho oshanga ari aho hariho ekindi kintu aha kyaro aho, aza omu gavumenti aiba amabaati. Hati mbwenu omuntu akubuzabuza, ori aho tomuha oburuuru esente azitwara aziteeka omu nju azibyamira azishegura abaana, hati kandi arikumanya Baiburi. So hati nikimanyisa ngu Baiburi egyo ey'okumanya tokwenda kugikozesa omu murimo gwayo. Nikyo kuba eky'okureeberaho nikwo waakuba noomanya kuvuga motoka kandi ogiine, hati eshaaha y'orugyendo ekihika okagikinyira n'omu nju oti okagyenda hati mbwenu aho nk'oku waagura enkaito nungi munonga okazitwara okazita omu nju okazibiika, eshaaha y'okutambura ekihika okatambuza ebigyere okakimita amahwa. Now nikwo kushoma ekigambo kya Ruhanga okakimanya okakyega gye kurungi munonga kwonka eshaaha y'okukikozesa omu murimo gwakyo okakitambika aho oti okagyenda otakiine noija kukimita amahwa, amahwa nigaza kukukimita nk'ogu owaagura enkaito akazisiga omu nju akatambuza ebigyere. Neemanyisa ki? Ku orikuba noomanya ekigambo kya Ruhanga otakitaire omu nkora haine ebirikwija kukukimita, noija kuza omu baara nibakuteerera omutwe nibaguhata, nooza omu bushambani nookimita eihwa rya siriimu, okay, noija kwiba nookimita eihwa. Ry'eisasi omuntu naakuteera eisasi, hoona kyashoboroka. Mbwenu waaheza kumanya ekigambo kya Ruhanga, kikozese omu murimo gwakyo. Nikiza kukuyamba okuhika ahu otashemereire kuba noohika. Nikiza kukuyamba omu bi orikwetenga. Kwonka okushanga noogira oti nyowe nimbimanya, oti Ezekiel ogu nimukyenga gye, oti kandi omushaija yaakishoma gye, reero noija kuba nti nookira kuba noreeba omuntu naabuurira engiri gye, seriously naabuurira. Oshanga Baiburi obumwe yaamufundira yaaba nkye, omu Baiburi omwe aihamu notes ezi yazikora aziteeka aha katabo, aine akatabo k'amaani naihamu notes ebintu eki naakigamba gye, mbwenu hariho akatabo kitaaba araaba nako kaafunda, hati areeta projector agiteekaho aho, areeba nayo yaafunda, mbwenu ori omuntu naagyezaho kushoboora ekintu naakiihayo, yaaba naagambira abataka, yaakugambira Yesu nooshusha ngu akareetsamu embuzi. Kwonka waamubuuza ebi yataire omu nkora aho n'emukayano, mbwenu w'eishe-emwe nyabura naakweshengyereza ekigambo eki orahurira eky'omu Baiburi kyona, ta omu nkora. Noija kureeba obujurizi bw'okutangaaza. Noija kuruga omu kuhurira obujurizi otandike kureeba obujurizi w'eishe-emwe. Kabaasa omuri akasheeshe hagire owaaruga omu rurengo rw'okuhurira obujurizi. Eh? Ori omuntu nafe munonga ngu ahurire obujurizi. No! Mukama akukwase oruge omu ky'okuhurira obujurizi otandikye kureeba obujurizi. Ruhanga ku araabe naajuna, oreebe noojunwa. Yaaba naakiza abantu, niiwe oreebe nookizibwa. Eh, engiri ngibuurire mpende mperere. Ori aasi muti tutahe. Mbwenu nangwa ogibuurire oherereho mwana we. Ehe, iwe wayegamu ki reero kuri sipaasi eri izooba shiija mwe? Ndakutufera. Mbwenu Kuri sipaasi. ebintu wabigamba byahwayo. Byahwayo. Mazima noza oreeba omuntu yagambira ahari Ruhanga oshusha ngu nazaarwa nawe ninga oshusha ngu niwe akumuzaana. Kwonka zitandika niziba shaaha nk'emwe nangwa na shaaha emwe zitakahikire. Oibuuza oti hati ogu ebi yaanagamba ka atakubisha? Nyowe hariho ou naakibuurize. Iwe tibakakikubuuzaga? Nyowe kandi nk'ekyo nookimbuuza nyowe eki nkuba ningamba nimba ninkigyenderaho. Hati ku naamubuurize. Noomanya oku yangizire? Kandi nkaba ndiho obu mbimanya. Akangira ati, Manya Abanyankore baine efumu ngu okore ebi ndikukugambira otakaakora ebi ndikukora. Nti hati nayo egyo n'engiri mbwenu nayo egyo eri aho. Mbwenu nkazaho naakureebera omuntu oku akugamba ahari Ruhanga. Murano. Alo. Ame ndire egyo riro tashi. Ndije. Eh, nashogo. Chifu. Chifu. Ogamba na best. Eh, chifu mara wafwende. Ehe, mugamba ki mukyerera aho? Twine enshonga. Wabyega? Eh. Iwe tori muri abo. Aa, tindi muri abo. Paulo nagamba ngu turi muri abo. Kuruga overnight mazima. Amiina. Hello. Yes, niiwe wari kuhurikiza buzima ow'eishe-emwe. Hati omushororongo ogu neegamu, harimu omushororongo ngu guri nk'ogwa kashatu nihagira ngu, ku orihurira enzamba. Eh, chief. Chief watoroka. Niza kanotera maybe nchakare kambona tugire tuta. Nchakare ninga orwokubanza. Ondijo. Hello. Natungura iraka mazima wishimwe. Mukama waitu Yesu asiimwe. Amiina. Oine muka senyiga shi? Wagi? Senyiga yakuba kari? Nyine oku bitari gye kwonka mwebare Ruhanga nayebare oguma nabakoresa mukatuhereza. Eh. Beitu kwonka overnight. Kwonka ori aho wenyine. Ruhanga wangye. Aha, ya, nibareeba mutere amasimu nikimanyisa ngu haine eki mbwenu mushoboorokyerwa okwo aheeru. Mbwenu reka twakire wa muheru tuze omu kindi kicweka. Ow'eishe-emwe ou barikuteereza. Yes. Ogu nogamba na Benard Nyarubungo Masha. Wabukwata ota ebigambo ebi omushorongo gwakwata gwa? Naagira nti waareeba oshanga omushorongo ti nigwo gwakwata, otaza kuteera esimu kubaisa bize layini. Hati obu ori aha rubaju ninza kukwakira omu maisho aho ninza kukuha obwire bw'okuramutsya. Namwe hati turi omu kigambo. Mbwenu kandi egi eshaaha mukize kandi ngyere omuntu kakye nyakiire ab'eishe-emwe batwongyere omu maisho. Nka butoosha Akinson na Padius bariho aha. Kwonka ow'eishe-emwe bakashaba Ruhanga Wilson nawe naagira ngu naaba ari aha kyoma ahurikiriize. Ayebare kuhurikiza munonga munonga. Otarigaho ningaruka. Yesu kino kyenjagara omwoyo ngagugwo mugonvu n'omuwombefu ogukukiriza era omwoyo guhurira biragiro byona Mukama mwana turanga okugusanyusa omwoyo ogwanazibwa Musa. Okay. Nk'oku nari nakugambiire, ikiriza mbakiire ab'eishe-emwe aba batwakureho tuze omu makuru reero tutandikire aho ekigambo kutaraga omu makuru. Akinson. Yes. Oriire gye? Kamwaka nashemererwa Amiina. gye. Kyaba kirungi munonga okugaruka aha omu kasheeshe aka. Kandi nija kukugambira ngu abantu baine rukundo. Amiina. Mpango mpango mpango. Kandi ngu puroguramu egi nibagikunda. Na Revival Radio kutwarira hamwe. Amiina. Kandi nfunire omugisha naaza omu field oku. Omu mushanju ndikwetoroora. Kwonka abantu ba Kinoni abantu ba Kinoni nooshusha nibateererana obusimu. Mission coordinator ateerera ondiijo ameekinga shuwa ngu yaazaho. Nambwenu nimanya ngu egi eshaaha baagigiireho kandi barinzire. Kwonka owansingireyo amaani bamweta Joret Bezaara head of Reite wa Kinoni Parish. Ogwo omukyara akagira ngu egi puroguraamu akagambira n'amakanisa agandi agari head of Reite waago ati puroguraamu ku muramwenda kukwata rediyo Orwamukaaga omu kasheeshe. Amiina. Abantu abari okwo nimba ngu muriire gye Twabakuraho. Mukama asiimwe kandi naabakuraho kandi turi aha kubaheereza. Ogwo bamweta Akinson. Akinson Manzi aine obushoboorozi. Hallelujah. Amiina. Aha, bari yes. Yes, kamwaka n'abahurikiriza Mukama asiimwe tumutendereza. Embabazi za Ruhanga zabushesa gye kandi twashuba twabureebanira aha. Ninza kubeshengyereza ngu eshaaha niyo egi Ruhanga yashuba yatwiguriraho n'okwihayo akatabo kaawe kurungi n'akacumu reero okaronda okashoma omu kitabo ky'ebyakozirwe entumwa eshuura egyo eya 18 aha mpapura ezi 167 niho turikuza kuba turi eriizooba. Kandi niinyongyera kutabaarisa abaarabire omu wiikendi baine obusinguzi okukira munonga nk'oku ow'eishe-emwe Atkinson yaaba naakugambira nk'ori in charge w'eminyeeto niinyenda kusiima amariisa agagyerizeho kutebeekanisa ebiteerane by'eminyeeto omu bihuumuro omu. Ekintu ky'amaani munonga. Mbaire ndi ahari Kakobe aho. Ni kikuru. Kandi eky'aba Kakobe eki banshemereizeho munonga niboohereza eminyeeto. Yaaheza kuhikayo abaagyohereza emitwe y'ekanisa eija eshoma nayo. Amiina. Hati oreeba nibeetegyereza Ah, gye. bari nk'ababereya Eh. ngu bakambeetegyereza gye eki Paulo ariyo naagamba. Eh. Eh, baza bakihandiika bagaruka omu byahandiikirwe. Eh. Aho, Bakyetegyereza. Haza mbwenu niinyenda kusiima Reverend Canon Sabadiikoni wa Bujega. Eh, Mugabiirwe. Nawe akakora omurimo murungi munonga. Eminyeeto 536 ekurundanira aho. Orwamukaaga ku naarugire aha naazayo kandi ebintu byaba gye byabonera. Nitwenda kusiima aba All Saints Venerable Reverend Patrick. Aherize kukora ebi barikweta Sports Day. Sports Day. Obusaabadiikoni bwona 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 bwayerundaana Amariisi ikumi gaija, abaana baija baazaana omupiira kuruga omu kasheeshe mpaka omu mwazyo. Eh. Boona baashemererwa. Yes. Amiina. Kandi Bishop akahikaho aho. Okay. Ah, kandi abantu baatwara ebikopo. Eh, mbwenu abantu abarikufayo kukora ministry y'eminyeeto n'abaana. N'okuhisya Ruhanga ekitiinisa. Nambwenu nkyakare aba All Saints baine service mpango mpango munonga y'abaana kusiima abaana ba Sunday school nibo bariyo nibaturidinga nibo bariyo nibakora byona nibo bariyo ebintu nibiza kuba biri gye omu All Saints omwo. Naija nafunamu nk'omwahuri wa Sunday school abiirize. Aha. Ese ekintu kirungi. Eh, bakore byona babe nibabakyebeza nibaburira engiri nibayeshongora n'okwirana kubityo gyenda omu maisho. Aha, ati mwikize tuze omu makuru. Eh, kutarigeyo wagira ngu tuza kushoma ebyakozirwe eshuura 18. Eshuura 18. Aha. Tuza tuza kureeba etawuni ya Korinsi ngu ekaba neesingayo obufu bw'omutima erikusinga aba aba Athens. Ekaba neesingayo obufu bw'omutima in fact bagira ngu wickedness and immorality yo ekaba neegisingaho kandi ekaba eri mpango munonga okusinga ziri etawuni ezi tubaire nitugamba. Mbwenu hati turiyo nituza omuri Korinsi. Nikyo Paulo aba akaheza yaatandika kubahandiikira amabara. Ebara y'okubanza n'eya kabiri Y'Abakorinsi. arikudiiringa n'abajunirwe bakagumizamu nibatwaza nk'oku Nkaba. bari batwaza enyima. Ate egyo n'enshonga nkuru. Ebyo tuza kubigamba twagaruka. Abajunirwe omu bari omu nsi endiijo. Abajunirwe nakijwara nk'abatajunirwe. Omwe nimwe esimu erikuruga manya Tusanga- ey'obureeberezi na ishe abareeberezi boona akeza- okutashanisibwa. Akiheza kwehozaho ati buri Ruhanga nareeba emitima beitu Ruhanga yaaza kuza kufumura kuza omu mutima waheeru takurabaho. Nteekateeka ngu nashemereire kuba nabanza areeba amaisho ashoma aza omu mutima. Ruhanga nareeba emitima tutakureeba mijwaro. Abantu Yeah. kamwaka emyenda abamwe nkyenda baije bagirugeho completely. Of course, ni Bagaruke omu old age. Noreeba, oreeba. Akwata omuntu noreeba yajwara nashusha atajwire. Hati omuha kujwara otyo nobwo tobireka ninga okajwara oruhu. Ahabw'okuba kugira ngu history emwe neyegarukamu hati eki wagamba nkireeba kugira ngu ira bakaba batajwara mbwenu hati ningira bagarukire enyima fire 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 nitugaruka. You are Alpha, Omega, God the beginning and the end, Creator, Redeemer, you are Judge of all, King of heaven. Ni 93.2 Revival Radio amagara omu bwijwire. Follow you. You are Alpha, Omega, God the beginning and the end, Creator, Redeemer, you are News. Amakuru aha Revival Radio 93.2 amagara omu bwijwire. Get informed fast on Revival Radio. Ebyo ebi orikuteekateeka kureeta omu ishengyero tibirimu muhoho, Purezidenti w'ekibiina kya UPC Akena agarukiremu ogwo ogiire omu kahuumuro kugira ngu atebeekanise areete biiru. Purezidenti w'eihanga tuyambe. Ndere Cultural Centre yaahwaho, Rwangyezi ashabire Purezidenti w'eihanga rya Uganda. Ekibiina kya NUP kyerahiire kutwara buri mupooriisi obatwariize kubi nk'omuntu buntu omu kooti. Kandi owabaireho Purezidenti wa America naija kuraara yaasharirwa emishango erikumujunanizibwa ahanyima y'akaruuru ka America. Oriire kurungi ompurikiize. Shaaha emwe y'akasheeshe, ebiro mushanju okwezi kwa mwenda, 2024 n'Orwamukaaga, naakutangira omu makuru aga amakuru aga ogaakiire omu bwijwire. Omushomi ndi Clever Omugurusi, tutambure hamwe. Purezidenti w'ekibiina kya Uganda People's Congress, UPC, Jimmy Akena yarugireyo buzima yaahakanisa kandi yaayoreka kugira ngu ebi omujwekyerwa w'abantu ba Mityana ey'amashuuma, Richard Lumu ebi arimu naatebeekanisa nangwa n'okureeta omu ishengyero kugira ngu babitiiseho bareebe oku boohindura oku boogikwataho, ogwo Akena naagira ngu buzima tibirimu makuru. Ekihango munonga bimwe ebi omushaija ogu Richard Lumu abareeteire nk'abeebembezi b'ekibiina arikubeebuuzaho bimwe abyikiriize kwonka ahari kimwe ebi ayangire n'okugira ngu omuntu orikuba ayetsimbire ahabwa purezidenti omu karuuru k'obwa purezidenti yaasingwa akaba owaakabiri ahari abo abarikuba beetsimbire akaba owaakabiri aharikuba oriire akaruuru buzima kimutware okuba omwebembezi w'abanyeishengyero abahakanisa gavumenti omu ishengyero ry'eihanga rya Uganda. Ogu purezidenti wa UPC Jimmy Akena naagira ngu buzima yaayenda kugira ngu akore ebyo areete beiru egyo omu paramenti ninga shi omu ishengyero neeba neemara amaani constitution ninga shi eki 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 amateeka garikugamba aha rubaju rw'ebibiina ebirikuba ebiri omu ihanga rya Uganda. Yamushabire kugira ngu buzima omushaija omuny'eishengyero Richard Lumu akore hare ebyo ebirikukwata aha bantu ihanga ryona ngu kwonka aruge aha by'obwebembezi bw'eishengyero ry'eihanga rya Uganda. Omushaija ogu kandi ori orubaju ori omu rubaju orw'oruhakanisa gavumenti omu ishengyero ry'eihanga rya Uganda kandi ari omu kibiina kya Democratic Party kandi ori omu class monitor w'ekibiina eki ekya DP ninga shi Chief Whip Rumu buzima akaija okushaba kugira ngu bamuheerezeho akahuumuro akaraije kuraara yaashohora akatebeekanisa akatebeekanisa biiru erikumanya munonga nk'ey'obwebembezi bwa Paramenti, Administration of Parliament Bill 2024 kandi araije kuraara yaareeta ebintu bitari bimwe na bimwe okugira ngu bumwe ahari ebyo ebi araareete, Paramenti ninga shi eishengyero ry'eihanga riheebwe obushoboorozi kuteera akaruuru k'okuronda ogwe oraije kuba ari omwebembezi w'orubaju oruhakanisa gavumenti nimwete Leader of Opposition omu ishengyero ry'eihanga rya Uganda. Rumu. Ogwo muny'ishengyero w'abantu ba Mityana ey'amashuumo, eizooba rya nyamwebaza abugaineho Akena, ori ori purezidenti wa UPC nangwa n'omuhandiiki w'ekibiina ekyo ekya UPC, Secretary General Fred Ebiru nangwa n'abandi beebembezi abarikwebembera ekibiina kya UPC. Kwonka omu kubugana kwe, Akena ayakiire bimwe aha bintu bimwe ebyo ebi arikuteekateeka kureeta, kwonka ebindi yaabyanga, eby'okugira ngu omuntu purezidenti ya purezidenti yaaba ayesimbire aha Yaaba omuntu ayesimbire aha ntebe y'obwa purezidenti yaasingwa akaba owaakabiri ngu kimutwarire kimwe okuba omwebembezi ow'orubaju oruhakanisa gavumenti. Kandi ogu we Secretary General Fred Eberu ashabiire Lumu yaamwehanangiriza kandi yaamurabura okurekyera aho kureeta okubaganisamu abahakanisa gavumenti omu ishengyero ngu ekihango munonga ashemereire kureeba enshonga ezirikukwata abantu boona. Ogwo orikwebembera kandi ori omwe aha beebembezi b'ekibiina ekya Ndere Cultural Troupe, Ndere Cultural Centre, Stephen Rwangyezi yaarugayo yaashaba Purezidenti okumutaahira omu nshonga kureeba ngu haakiri yaataasya egi institution ninga shi ekitongore eki ekya Ndere Cultural Centre ekirikuteekateekwa kuraara kyatwarwa kandi ekyatairwe omu mpapura nangwa n'omu mahurire n'omu bindi kugira ngu nikiija kuraara kyaguzibwa kyatundwa okwezi okurikwija. Kurugiirira ahari Ndere Cultural Centre, egi eine na nangwa n'ebintu bimwe ebi baine ebimwe ebirikukwata aha mushaija ogu Rwangyezi, naagira ngu buzima naahurira naashaasha munonga kureeba ngu egi Ndere Cultural Centre erimu neetwarwa abantu ba Court Bailiffs kureba nk'oku boobaasa kugiguza ahabw'enshonga y'akasente akagiremire kushashura. Egi Ndere Cultural Centre erikushangwa omuri Kisaasi, Kampala suburb, buzima ekaija kutandikwaho 2003 kandi erikwigurwaho Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Kuruga obwe, ahakurugiirira ahari Rwangyezi kandi ori omwe aha beebembezi baayo kandi bakama baayo, naagira ngu ekozire kihango ky'okurinda eby'obuhangwa bw'eihanga nangwa na Africa ngu mbwenu Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni buzima ayehaireyo ashemereire kuba naija akagira oku yaagiyamba. Arikugambaho n'abanyamakuru eizooba rya nyemwebazo, Rwangyezi ayerekire okutashemererwa kandi yaayoreka obusaasi buzima ngu emyaka miraingwa mingi munonga ehingwire egi Egi guruupu ninga shi eki kitongore kigumire nikiyamba abantu omu by'emibeereho nangwa n'okwetegyereza ebya n'okwetegyereza eby'embeera ei abantu bashemereire kuba nibabeeramu kandi nangwa kyashohoza abaana baingi abashomesiibwe bakashomesibwa eby'obuhangwa nangwa bakongyera kukora kandi bakaba abantu b'amaani omu ihanga ryaitu rya Uganda ngu mbwenu buzima eky'okugira ngu babuzirwe kugira ngu bashashure akasente akaabaire nikababanjibwa Tekaabaire eri enshonga mpango ngu kwonka buzima erimu neegyenda Ndere Cultural Centre. Ndere Cultural Centre neeshangwa ahari Kyadondo kandi omuri Kigoowa kandi erikwija kuraara yaaguzibwa okwezi okurikwija nikwo kwezi kwikumi. Aha niho Rwangyezi ashabire kugira ngu buzima n'obu araabe yaagurize akasente ngu akaguza akasente akakwingana obutabarwa mukaaga na miriyoni rukaaga, na miriyoni runaana omu banka eya Uganda Development Bank 2019 hatakabairemu Covid ngu kwonka ku baamazire kutaaha omu Covid yaabura kubona akasente akarikubaasa kushashura looni egi ei yaabaire ariire. Aha niho ashabiire arikugira ngu agyenzire omuri myanya yoona ei arikubaasa kuhikamu kugira ngu obundi bakaamuyamba mbwenu ekibaire kitsigaire n'okugira ngu agambire Purezidenti amushabe kugira ngu ataahe omu nshonga egi ngu ahabw'okuba Niwe yaagiigwireho 2003 mbwenu terikubaasa kufa naareeba Purezidenti kandi arikumumanya. Minisita kandi orikurira minisiture y'eby'amagara Jane Ruth Aceng yaaruga eizooba rya nyamwebazo arugireyo yaayereka okutiina kwonka kandi yaahamiza abanya-Uganda kugira ngu batarara baatiina bwanyima y'endwara ya Smallpox okweyongyera Kandi obwahati ahu ndikushomera aga Uganda eine abarwaire ba small pox ninga shi endwara erikujanjazibwa enkyende abarikwingana ikumi. Ruth Aceng eizooba rya nyamwebazo ebiro mukaaga arikugambaho n'abanya Uganda ahamize kugira ngu obwahati endwara egi eya small pox Monkeypox buzima yaahikize abantu ikumi abekwatsire omu kyanga kyaitu omu nsi yaitu ya Uganda. Kandi ashoboreire kugira ngu bashatu nibaruga Kasese na Mayuge kandi babiri abo nibaruga omuri Kampala. Arugireho yaagira ngu buzima ekitongore ky'ensi yoona eky'eby'amagara ekya World Health Organization kandi abo abarikugwa omu kitongore eki amahanga nigaingana 121 agamazire kureeba endwara egi neehikamu kandi okukira ahari 201, 15 n'ag'ekizinga kya Afirika. Naagira ngu aha kizinga kya Afirika obwahati baine abantu abari omu nsi yoona nibingana abantu 222 abamazire kwitwa endwara egi eya Monkeypox kandi ahari 222 obucweka 55 niburuga omu kontinenti ninga shi ekizinga kya Afirika eki kyenyine. Dokita Aceng Lucy arugireho yahamiza abanya-Uganda kandi yaabahumuriza yaagira ngu tibaine kutiina n'akakye ngu ahabw'okuba enshonga egi bagikwatiise amaani maingi kureeba oku yoobaasa kubura okwongyera okujanjaara omu bantu. Abamanyiise eihanga kugira ngu eby'amarwariro nangwa n'eby'obujanjabi tibiri kubi waareeba okurugirira oku batebeekaniise barikworeka ngu baaguzire doozi ezirikuhika 2000 okureeba oku boobaasa kuheereza abantu aba abarikwingana omutwaro abarikuteekateeka kugira ngu obundi baine nk'oku baatandikire kureeba obubonero butari bumwe na bumwe ngu kwonka buzima ekya smallpox buzima kikyari Ekya Monkeypox kikyarimu omukono muhango gwa gavumenti kandi nibateekateeka kugira ngu nibaija kuraara baakirwanisa ngu mbwenu batatiina ngu niija kubaasa kuraara haabaho ekirikumanywa munonga nka lockdown. Ekibiina kya NUP okukirabira omu mwebembezi waakyo Robert Kyagulanyi orikumanywa munonga nka Bobi Wine buzima kirikugambaho n'abanyamakuru eizooba rya nyimwebazo Kirugireho kyayerahira kandi Bobi Wine yaarahira yaarigasa n'aheitaka ngu naateekwa kureeba oku yaatwara aba pooriisi oburi omwe nk'omuntu okutwarwa omu kooti kandi bakagamba enshonga erikutuma baabariisa kakanja, baababuza emihanda egyenda, bakabateera eminyaafu nangwa n'okubahika kubateera obucupa bwa tiya gaasi ahu kaizire okuhutaaza omushaija ogu Robert Kyagulanyi eizooba ry'orwakabiri obu yaabaire naaruga aha kusiima okw'omwe aha beebembezi kandi ori looya w'ekibiina kya National Unity Platform orikumanywa munonga nka George Musisi. Eki kikabaho eizooba ry'orwakabiri arikuruga omu kusiima kandi ahu baahikire buzima bakarugaho bakaza omu bakaruga omu motoka zaabo bakatandika kutambura obundi bakwenda ngu baakure abantu kandi ahu bagyemesereziibwe kugira ngu bagaruke omu motoka bakarema. Aha Robert Kyagulanyi arikugambaho n'abanyamahurire eizooba rya nyimwebaza ari omuri Magere Kasangati arugireho yaajumirira amaani maingi agu pooriisi erikukozesa okugira ngu erabanisemu nangwa etaataanise abahagizi ba NUP ngu kandi buzima okugira ngu nibo barimu babatagetingire ngu tibarikubaasa kurara baikiriza nibaza kuhababira buri omwe weena omupooriisi oyejumbiire omu nshonga ezi atwarwe omu kooti nkawe nk'omuntu. Ogu Naagamba bwanyima y'okuhutaara kandi ahamiza kimwe abantu abanya-Uganda kugira ngu obwahati tarikubaasa kugira abaire atakubaasa kugira ngu agume omu irwariro rya Nsambya ngu ahabw'okuba nabwo amagara ge gabaire gatari omu buteeka gatari omu kuba gye ahabw'okugira ngu abaire naayetiinirira obwahati naatungire obujanjabi omuka ye kandi ahu araarugeyo akaza kutwara abantu aba abatwire nibakoreesa amaani maingi okukira munonga ahu aheeriize eiziina ry'obaire na Naduumira pooriisi eyamureetire kutuma yamushika tear gas akacupa ka tear gas kakahika kumuturukira orikumanya munonga nka Robert Kuzaara kugira ngu nateeraho kureeba ku yamutwara omu kooti ngu ahabw'okuba nawe akaba agyerizeho kutagetinga amagara ge ngu agamareho. Nup Omugambirizi waayo Joel Ssenyonyi arugireyo yaagira ngu n'oku baraaheze okujanjaba mukama waabo, nibaija kurara baatandika kwetooroora ensi ya Uganda kureeba oku boobaasa kushaba n'okuronda obuhagizi. Iwe omuhurikiza wa Revival Radio, ntakahendeire amakuru aga, oikiririze nkwakiire kandi nkwambuse seeri y'amayanja, nayo omanye ebiriyo nibigyenda omu maisho reero oyongyere kuba omumanyi. Purezidenti owaabaire purezidenti wa America, Donald Trump kandi ori omu rurookano rw'okuronda akaruuru k'enkumi ibiri na 24 omu kwezi kwa 11 yaarugayo buzima yaihaho yaagira ngu ba kooti yaagira ngu neija kuraara yaamusharira emishango erikwingana 34 ei baamushangire ashemereire kuba yaakozire omu kwezi kwa kataano oku kandi baagira ngu nibateeba kureeba nibaza kuraara baamusharira emishango egi okugihendera gye Ebiro 26 okwezi kwa 11 akaruuru kaamara okurugamu. Aba abeebembezi nangwa na ba looya ba Donald Trump batwire nibagyezaho kugira ngu omushaija ogwo owa Republican kandi orimu naronda akaruuru aka Amerika ogundi murundi ngu okushara emishango kwe kweyongyereyo kube kukyerereirwemu okwabaire kuri okw'okukora 2018 okwezi oku kwa mwenda. Mbwenu ekyo okushaba kyabo kyagarukamu baasharamu baagira ngu kooti yaasharamu kugira ngu nibaija kumusharira emishango egi buzima ebiro 26 akaruuru kaamara okurugamu. Akaruuru aka buzima baasharamu kugira ngu nibaija kuraara baamusharira ahanyima y'esande ishatu akaruuru karugiremu kandi ekyo nituza kukitegyereza Kandi eki nikyoreka kugira ngu Trump niwe purezidenti w'okubanza owaabireho owa Amerika okusharirwa emishango buzima ari omu ntebe ninga arugire omu ntebe. Iwe ohurikiize agu naakwiniire ahabw'eizooba eri gagarukire aho. Ninkwendeza eizooba rirungi kandi puroguraamu Sherura Omuhanda neegumizamu na Kamwaka na tiimu. Musiibe kurungi. News. Amakuru aha Revival Radio 93.2 amagara omu bwijwire. Get informed fast on Revival Radio. Ebirungi biruga omu tuutu buto ekorera bukuru Ebo Sacco ebareeteire akazaano k'okuhangura omusyasya gw'emotoka. Akazaano aka nikeetwa Ebo Savings Vurumura. Iwe ekyawe bika esente na Ebo Financial Services reero otungye akakongi ak'okutaha omu kazaano obaase kwesingura omusyasya gw'emotoka ya Wish. Hariho n'ebindi bihembo nyamwingi eby'okusingura, ebyapa by'eitaka, bodaboda, flat TV screens, ente, embuzi, tanka z'amaizi, smartphones, emitaka n'ebindi nyamwingi. Ijuka ngu emirundi ei oraabiike nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura erayeyongyere. Biika esente ohangure na Ebo Sacco omu mataagi goona. Akazaano nikatandika kibanza ky'Okwamukaga 2024. Buri omwe orayetaba omu kazaano aka n'omusinguzi. Hika aha itaagi erikuri haihi ninga teera nooti 756 25 86 84 ninga nooti 7 7 9 55 nooti 3 23. Kwonka shi muzeeyi, nyowe omwazo mbaire nindeeba akawunti yaawe, naareeba otakibiika. Hakabaho ki? A, Mwana wangye ndeka. Ku naareebire orugyendo rw'okuguma nintambura kwija okwo rwaba ruraingwa, naarima ahansi y'ekitanda akiina nimwo ndikuzibiika. Onu omuntu kuza kubiika esente aha banka, akatamu parasipoota, akashiisha obwire bwe bwona, torikureeba ngu nakyo tikyanguhi? Hati huumura. Rwanyamahembe Sacco neekwisaho obuheereza obwa Rwanyamahembe Sacco Mobile Banking. Obuheereza obu nibukuyamba okubankinga esente nari shi okuziihayo okagumizamu nookora emirimo yaawe kandi n'eky'akaire kakye munonga. Obwe kandi waaba noobankinga nainga orikwihayo, ekyo nikikorwa aha kasente kakye munonga. Iwe orikwenda kubankinga nari kwihayo ahari MTN, nyiga star 165 star 6 star 3 hash. Kandi aha Airtel, nyiga star 185 star 7 star 3 hash reero okuratirire endagiriro. Okwenda kumanya ebirikukiraho, teera esimu eya 0783 86 43 05. Aka n'akaire k'ebirango ahari 93 katonyizi ibiri Fama Revival Radio amagara omu bwijwire. Edakiika ni 18 ezarenga omu shaaha emwe y'akasheeshe. Abampurikiize okwe bwasheesha kurungi omurikiize Revival Radio 93.2 FM amagara omu bwijwire ebirango byanyu bya kasheeshe omushomi ni Captain Mugabe Merere Mpambara. Amuhurikiriza kandi enkunzi ya Revival Radio 93.2 FM amagara omu bwijwire nibongyera nitwongyera okubasiima na sekusiima tukabasiima ahabw'obushaki bwanyu na rukundo kandi mukareetera Revival Radio yaaba radio station number one mbwenu aha murundi ogu kandi Revival Radio niyo negaruka Ninga yaagaruka kubatebeekanisa ekirigito kya kabiri obwe turikushemererwa n'okwemurikira emyaka mukaaga omu buheereza ninga shi sixth anniversary. Kandi okwemurika n'okushemererwa n'ebiro abiri na mukaaga Okwikumi, 2024 ahari Kakyeka Stadium. Omuri ekyo, reeba tubatebeekanisiize ebiconco by'okusingura nk'ente, boda boda, CCTV cameras, TV screens, za radios n'ebindi bingi munonga. Mbwenu okwetaba omu kazaano aka, iwe eki orakore gura akakongi kaawe obwa shiringi 2000 zonka kandi oihikye ngu obwingi bw'obukongi obu oraagure nayo n'emigisha erayeyongyere okusingura. Kandi imwe abaine za businesses nimwe abakwenda kukora business mwije mu bookinge ahu mwakubaasa kukorera omu mwanya omuri Kakyeka. Kandi hoona kumanya ebikukiraho noteera nooti mushanju munaana ishatu kinaana mwenda nooti ishatu abiri n'emwe ninga nooti mushanju munaana ibiri abiri n'ishatu mushanju na mushanju abiri n'eina ninga nooti mushanju itaano ibiri abiri na mukaaga ashatu n'ishatu 16. Mbwenu reka mbamurikire ba agents baitu ba Revival Radio ahi mwakubaasa kubashanga kandi mukatunga coupons ezo. Ija aha Revival Radio 93 katonyeza ibiri faamu amagara omu bwijwire coupons ziriho kandi endiijo emyanya n'abantu ninga shi abaine coupons nibo aba. Happy Christian Mugume nashangwa Rwentuha Kyizooba aha duka ya Mugume Collections kandi hoona Pison Gavu omwana wa Vibe ari Nkokonjeru. Rev. Robert ari Nyamuyanja Parish, Sheila Nkwasa ari Proba Town School Rubindi, Nimwesiga Gadson ogu na Accounts Assistant ari Kabingo Parish, Omubuurizi Kananura Rwenjeru Church of Uganda, Saison Bwereta ari Kibuba kandi hoona Ndyamuzaara Fred ari Bijengye omuri Bujaga. Nuwabeine Junior nashangwa Mbarara Tataitwe Garage Street, Bwapamba Godfrey ari Kitwe Rukono Ruhama kandi Afande Daniel Aribariho ari omuri Bwizibwera. Omubuurizi Kenneth Arinaitwe ari Rubaya kandi Mwongye ari omu kitabo kikandi Kyagulanyi Fredrick Ogwe nashangwa Rubingo Church of Uganda Karinje Parish. Engineer Joel Ahimbisibwe nashangwa Ntungu. Christine Kyompeire ari omu Kisenyi Seru Mbarara City kandi Akanyeto Reagan ari Kabwohe omuri Sheema. Omubuurizi Ronald Mugabe ari Rugarura omuri Runombe Parish kandi hoona Abraham Siima ari Kakyenkye Church of Uganda. Ampuriire eyindi Rubangirayo ari Brazzaville Nazarene Primary School Buteraniro Trading Centre. Ow'amaani Hozaana, ogwe naashangwa omu Rwobuyenje Makenke. Julia Nasasira ari aha JJ and Fresh, JJ and J Fresh Chapati Kiyanja. Kwikiriza Elvin aha London Arcade Building omuri Mbarara City. Kandi hoona aine Embabazi Peace Mucunguzi ahari St James Kacwamba Karyenje Parish, Gumisiriza Wilson ahari Kagaaga Nyakaija omuri Mbarara, kandi Katushabe Lydia naashangwa aha Ruburara Church of Uganda Mugasho George ahari Kinoni Parish. Tumwine Banada ahari ahari Karro Rubindi kandi Rwabuturumba ahari Kabingo Church of Uganda. Mugura Francis Kabazeyo ahari Kanyeganyegye Masheruka ahari Mugura Glass Center. Kandi hoona Jackson Banduho nashangwa omuri Kyenshama nawe aine obukungi hamwe n'abakozi ba Revival Radio boona ahi bari mubahikiirire nibaija kuba nibabaheereza coupons ezo kandi mureebekye ngu mwazigura mwasingura. Besania Sacco ekwataniise na Juna Amagara Health Care Services nibeeta abantu mwena kwija aha mushomo gw'eby'amagara eriizooba ebiro mushanju Okwamwenda, Orwamukaaga n'okuraguririza busha aha irwariro ryabo Kakiika Fuma Andrews Inn shaaha ishatu z'akasheeshe okuhitsya shaaha 11 ez'omu mwabazyo. Ija oraguze kandi omanye amagara gaawe oku geemereire. Ebirikukiraho nooteera nooti mushanju munaana itaano 19 94 nainga nooti mushanju nooti itaano Nooti nooti, 18 75 nainga nooti mushanju munaana nooti ana naina 26 47. Bishop Stuart University n'eitendekero erya rurengo rwa yunivasite eri chartered kandi private kandi riri aha musingi gw'ekanisa nirishangwa omuri Kakoba Mbarara City. Nibamanyisa abeegi mwena abaherize emishomo yaanyu ya haya ku babainiire amashomo marungi ahabwa courses zoona ahabw'ekyo mureete okushaba kwanyu ahabwa admissions z'okwamunaana intake omwaka gw'okushoma 2024 2025. Yetungire omugisha gw'okubaasa kushomera omu yunivasite nyamurungi egi erikushangwa omuri Bugwa-izooba bwa Uganda oburikuha ahabw'amashomo againe akatare omu ihanga ryona. Baine amashomo agari aha rurengo rwa PhDs, Masters, Bachelors, Diplomas and Certificates obwe garikushomwa ahabwa buri izooba, weekend na recess, ahabw'abashomesa omu kihuumuro. Baine Postgraduate and Undergraduate Academic Programs 2024 2025. Omu Faculty of Agriculture, Environmental Sciences and Technology nibaheereza PhD in Agriculture and Community Innovations, Master of Science, Climatic Change and Food Security, Master of Business Information Technology, Master of Agriculture and Rural Innovations, Master of Agribusiness and Value Chain Management, Master of Science in Agronomy, Dryland Farming, Postgraduate Diploma in Agriculture and Rural Innovations, Bachelor of Science in Animal Health and Production, being a Bachelor of Agribusiness Management and Community Development. Faculty of Nursing and Health Sciences by PhD in Public Health, Master of Science in Counseling Psychology, Master of Public Health, Master of Science in Nutrition and Food Safety, Postgraduate Diploma in Counseling, Postgraduate Diploma in Medical Education, Bachelor of Science in Public Health, Bachelor of Community and Counseling Psychology, baine Diploma in Midwifery Extension, kandi Faculty of Law baha Master of Law, Bachelor of Law, Diploma in Law and Bachelor of Arts in Ethics and Human Rights. Faculty of Education Arts and Media Studies baha PhD in Language, Culture and Society, PhD in Religion and Modernity, PhD in Education Management, Planning and Administration, being a Master of Arts in Literature and Communication, Master of Kiswahili, Master of Education Management, Planning and Administration. Kandi hoona baine Higher Education Certificates omu Biology and Agriculture, Biology and Chemistry, Physics and Mathematics, Mathematics and Chemistry, Geography and Economics. Faculty of Business, Economics and Governance baha PhD in Development Studies, PhD in Development Management, PhD in Economics, PhD in Public Administration and Management, Master of Social Work, Master of Social Economics and Community Management, Master of Arts in Economic Policy and Planning, Master of Human Resource Management, being a postgraduate diploma in Financial Management, postgraduate diploma in Project Planning and Management, and postgraduate diploma in Development Studies. Hayo kushaba kwawe online orikurabira ahari admissions.bsu.ac.ug ninga shi wakyera application forms kuruga aha Revival Radio Station aha ninga BSU main campus. Kumanya ebirikukiraho batahira website yaabo ahari www.bsu.ac.ug ninga noteera noti 7 7 2 4 27 19 ninga noti 7 noti 7 27 07 nari noti 7 noti 7 27 17 ninga noti 7 noti 7 27 noti 3 ninga shi noyohereza email ahari admissions@bsu.ac.ug pro ninga pro at bsu.ac.ug ninga shi info at bsu.ac.ug. Kandi hoona Bishop Stuart University nibeeta abeegi aba Recess Program ngu mwije mwakiire applications kandi okuhumurika kukabaho ebiro abiri na bina okwezi okuhweire nk'okwa munaana mbwenu baine Bachelor of Arts in Theology, Bachelor, Bachelor of Education Primary for 2 years, Bachelor of Education Secondary ahabw'emyaka ebiri, Diploma in Primary Education na Diploma in Education Early Childhood Development. Bishop Stuart University, our God reigns. Omuhurikiriza Kandi omuhurikiza omuhurikiriza waitu nyamurungi owa Revival Radio n'abantu mwena mbwenu Ruhanga akikozire tubahikize n'obuheereza bwa Revival TV. Revival TV egi eri ahari Star Times eya Antenna Channel 232. Nyabura mwe mutakafuurwa puroguraamu zaitu nyamurungi ezikutandika Orwokubanza kandi twehaire kugumizamu n'okubaheereza gye obwe Ruhanga ari omuhwezi waitu. Omuriisa Rev. Justus Mukuza Omuriisa Rev. Justus Mukuza ou bakwataniise na Muhikirwa n'Abakristaayo ba St Paul Rwemiyenje Church of Uganda nibeeta abantu mwena kwija aha kusiima n'okuta omwahuri aha ntebe okusiima kuri ebiro munaana Okwamwenda nyenkyakare. Saavisi neija kuba netandika shaaha ina z'akasheeshe kandi obwo eyebembeirwe Venerable Rev. Freddy Kaharugaba niwe Saabadiikoni wa Kinoni kandi omugyenyi mukuru aija kuba ni Honourable Amos Kankunda Memba wa Paramenti ahabwa Rwampara. Kumanya ebirikukiraho, nooteera nooteerera Nabosi Mugisha aha simu nooti 7 7 2 68 3 48 ninga James Mayanja ahari nooti 7 5 nooti 7 5 2 3 4 5 5 16 ninga shi ey'omwahure ahari nooti 7 8 3 5 2 3 2 36. Mwije mwena muhaise omukoro ogu ekitiinisa. Revival Radio 93.2 FM amagara omu bwijwire nibamanyisa abahurikiriza ba Revival Radio ngu Sande egi nyima nyenkyakare ebiro munaana Okwamwenda nibaija kuba bataayaayira aha buriisa obwa Nyamiirima Parish oburikwebemberwa Rev. Daphne Asingwire nk'omuriisa mbwenu bamanyisa abantu ba Kyizooba nk'obusabadiikoni kandi hamwe na West Ankole mwena okutwarira hamwe okwija kukwatanisa nabo aha Sande ya nyenkyakare omu puroguraamu ya Revival Radio erikumanywa nka Akarigito ka Revival Radio kandi kandi bwanyima ya service ija kubaho omupiira kasameeme ahagati ya Revival Radio hamwe na Fathers Union aha kishaayi kya Muzoora Primary School kandi shaaha ni mwenda n'ekicweka z'omwabazyo. Mwebare kwija kandi ebyarangwa management ahabwa Revival Radio. Abampurikiize ebirango ebi naaba mbainiire omuri aka kasheeshe nabihenderera aha, reka mbendeze okusiiba n'eihore rigume ohikiize puroguraamu ekukurataho na na ya Revival Radio mutakarugaho. Ebyo byaba biri ebirango ahari 93.2 Fama Revival Radio, amagara omu bwijwire. Oruhire n'eky'okumara wiikendi yoona orikusiimuura, orikwozya, n'okuteera omucuucu omuka ninga omu ofiisi? Nomeg Facility Services Limited nituboneza n'okwozya enju, za ofiisi, amaju agamazirwe kwombeka, za sofa, kapeti n'ebindi bingi. Turi abahangu omu kurwanisa obukooko bw'omu maju nk'obusuzi, empere, ensiri, embeba n'obundi. Abakozi baitu batendekirwe gye, nibamanya eki barikukora. Twine ebikwato ebirikumariraho kimwe enziro n'oburofa, kikareetera omwanya gwawe gwatsigara gurikuhuumura gye kandi gurikureebeka gye. Oba nooyenda ngu tukuyongyere omwanya gwawe omurundi gumwe nainga buri izooba, nainga okukuyamba kutebeekanisiza omukoro, byona Nomeg neebikukorera oshemererwa. Ebishare byaitu nibibaasibwa, siibura eky'okurabanisibwamu okuyonja. Teera Nomeg. Ahari nooti 72 67 55 59 ninga tushangye Mbarara omu Ruharo, mita 30 waaruga ahari Mbarara Ishaka Highway aha muhanda gwa Nile Breweries. Reeba aha mikutu yaitu eya social media nka aha X, TikTok, Instagram ninga Google. Nomeg Facility Services, cleaning for a healthy living. Akarigito! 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 Revival Radio neebasiima ahabw'okugikunda n'okugihurikiriza. Mukama waitu asiimwe! Mbwenu omwaka ogu Revival Radio 93 katonyeza ibiri faamu amagara omu bwijwire eriyo neija n'akarigito omu maani maingi. Otafeerwa kushaba, kubuurwa engiri, okushabirwa n'okusiima Ruhanga n'abaheereza baanyu ba Revival Radio boona, oteebirwe n'abakazaano. Ebiro munaana Okwamwenda ni Nyamiirima, ebiro 22 Okwamwenda twija kuba turi Mugarutsya, kandi ebiro 29 Okwamwenda nkaija kurigitira Kyempara akarigito! Reka twena tweshangyeyo tubeerwe gye! Akarigito! Akarigito kaaba akarigito! Oruhire n'eky'okumara wiikendi yoona orikusiimuura, orikwozya, n'okuteera omucuucu omuka ninga omu ofiisi? Nomeg Facility Services Limited nituboneza n'okwozya enju, za ofiisi, amaju agamazirwe kwombeka, za sofa, kapeti n'ebindi bingi. Turi abahangu omu kurwanisa obukooko bw'omu maju nk'obusuzi, empere, ensiri, embeba n'obundi. Abakozi baitu batendekirwe gye, nibamanya eki barikukora. Twine ebikwato ebirikumariraho kimwe enziro n'oburofa, kikareetera omwanya gwawe gwatsigara gurikuhuumura gye kandi gurikureebeka gye. Oba nooyenda ngu tukuyongyere omwanya gwawe omurundi gumwe nainga buri izooba, nainga okukuyamba kutebeekanisiza omukoro, byona Nomeg neebikukorera oshemererwa. Ebishare byaitu nibibaasibwa, siibura eky'okurabanisibwamu okuyonja. Teera Nomeg ahari nooti 72 67 55 59 nainga tushangye Mbarara omu Ruharo, mita 30 waaruga ahari Mbarara Ishaka Highway aha muhanda ogwa Nile Breweries. Reeba aha mikutu yaitu eya social media nka aha X, TikTok, Instagram nainga Google. Nomeg Facility Services, cleaning for a healthy living. Tihariho kintu ky'obuguzi bwingi nk'omuzaire kushomesa omwana we omurimo ogu abaana n'abaijukuru bariryaho. Itendekero ni rimwe ryonka, Crane Training Centre Limited Mbarara. Aba nibashohoza abaana abaine obukugu kandi abarikubaasa kwetandikiraho emirimo. Nitushomesa okureeberera amahotel n'okuteekyera amatendekero ag'ahaiguru aha ntebeekanisa eya Level Two. Abeegi abarikwenda kwehandiikisa aha ntebeekanisa egi bashemereire kuba baaherize siniya ya kana nainga eya mukaaga kandi baahikire orujungu n'okubara aha siniya ya kana. Entebeekanisa endiijo ni Modular. Abeegi abarikwenda kwehandiikisa aha ntebeekanisa egi bashemereire kuba baaherize P7 kandi baashomireho siniya ya kabiri nainga eya kashatu. Reeta omwana waawe ashome ebya saaluuni omu meezi ana gonka okaheza P7 waashomaho siniya y'okubanza okuhitsya aha ya kashatu. Ija ogunjukye. Nibashomesa Tourism and Hotel Management. Puroguraamu egi neemara omwaka gumwe gwonka ahari abo abaaherize siniya ya kana n'eya mukaaga. Baine na holiday program ey'ameezi abiri gonka ahu omwana naayega baking, okuteeka keeki, omugaati, buns, cookies, biscuits, snacks, sweet rollers, kukora yogati kandi n'abarikwenda kwega kuteeka ebyihuro by'ensi yoona kandi n'abarikwenda kwega kuteeka ebyihuro ebiri international nka meat dishes, water nari sea dishes, cold and hot beverages. Ameezi ashatu gonka nooba waahindukire kafuru. Nibashomesa aha kompyuta, omwana agunjuka omu bya karimagezi kandi buzima aba ow'omutaano munonga. Mbwenu bashangye omu rurembo rwa Mbarara ahaifo y'ebituuro bya Nkokonjeru aha muhanda ogwatoora Kyamugorani nainga oteere nooti 7 74 68 86 nari nooti 7 nooti 2 86 34 43. Massive production. Naija n'amakuru marungi ahari imwe mwena abarikwenda kutunguura entaranta zanyu. Reka mbanjurire Massive Records. Massive Records neeshangwa Katete opposite na Kampala Guest House omuri Mbarara City. Baine ba producers abakugu nibakukorera ebyeshongoro audio class omu styles zoona. Ekyeshongoro kiba hit omu izooba rimwe. Nibakuhandiikira ekyeshongoro waaba otakiine. Nibatendeka okweshongora hamwe n'okushohoza ebyeshongoro. Oba producer kafuru nibakwata videos ez'ebyeshongoro n'emikoro yoona. Omweshongozi weena otakaasigarira enyima gyenda n'omurembe. Korera music yaawe omu Massive Records Mbarara otunguure entaranta yaawe. Okwenda kumanya ebirikukiraho teera esimu ya 0785 83 00 95 ninga 0759 33 6 64. Massive Records Mbarara, the home of sound. Massive Production. Mariya ka nookwata nibiragara nooza hi? Ndiyo niinyiruka ngu mpike aha sacco batakakingire. Ahabwanki tutarikukozesa M-Sacco? Hati noobasa kubiika, oihayo kandi oshaba na looni omu sacco yaawe obwire bwona hoona hoona orikukozesa M-Sacco. Tokyetenga kushiisha obwire bwawe na sente zaawe za turansipoti ngu nooza aha sacco. M-Sacco eyanguhi kandi neeyesigwa. Yamaawe, ka byakora shi bambi! M-Sacco neekora! Okumanya ID ya sacco yaawe, M-Sacco namba yaawe n'ebindi ebirikukiraho, teera esimu etari y'okushashurirwa eya ziro munaana ziro ziro ibiri ibiri ziro ibiri ibiri ziro. M-Sacco neekureeterwa aba Future Link Technologies kandi oijukye ngu Future Link Technologies nibareebererwa Bank of Uganda. Mukyara! Wangi? Ahabwaki murazaanira mu sente z'abantu? Kandi habaho ki? Hati nk'ezi waaya ziracwanyagurika nk'ebireere, barubu ziratagurika nk'amahuri, waabihire nkahi? Nooha otaramanya ngu aba Guduya Electro Centre hanu omu rurembo rwa Mbarara na Burengyerwa-izooba yoona nibo baatongoziibwe kuguza ebintu by'amashanyarazi ebiri original kandi aha kabeeyi karungi? Reero kandi imwe hati abaine ebyoma ebirasa omwani, oburo, ebinyobwa, ebicoori hamwe n'ebindi, babareeteire motors za buri kika na copper wires z'okuzinga mota. Baine na motor starter switches, contactors, circuit breakers na underground cables. Reero kandi imwe abarahunda emikoro, babareeteire chandelier, kyeta amatara ga decoration. Hunda omukoro, omuntu ayekange ngu ari Dubai. Ijuka, baine na solar panels omu sizes zoona, batteries za powder hamwe na acid, security lights, obwoma buratanga emirabyo, cameras ziraketa abashuma nk'eza barubu hamwe n'ezindi nkora. Barashangwa omu city ya Mbarara ahashungaine na Cash General Hardware, Bucunku Road. Gamba na ba Guduya Electro Centre bakafura omu by'amashanyarazi na soora nangwa n'ebindi ahari 0 7 0 1 24 56 95 0 3 9 2 17 7 63 Guduya Electro Centre, a one stop electrical and solar shop. Iwe kansara, ku ori aha kompyuta orikwecumitiriza, ogarukire omu kushoma kw'abakuru. Otomize tahwikaranga. Omwojo wangye n'abaishiki bangye bamazire siniya ya mukaaga, nindonda yunivasite ei ndaabatwaremu. Reka kutegana, kwata egi n'endagiriro, borocuwa batware Bishop Stuart University eine charter kandi eri aha musingye gw'ediini. Baine amashomo g'oburyo, okubaasisa n'okuhaisa abeegi emirimo eya mbwenu. Neeshangwa Mbarara. Okwakiira okushaba nikugyenda omu maisho ahabw'okushoma kw'Okwakana n'Okwamunaana omwaka ogu 2024 na 25. Otafeerwa omugisha ogu okutwara omwana waawe Bishop Stuart University eine amashomo ag'aha rurengo rwa diguri eya PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate. Omwegi naabaasa kushoma buri izooba, wiikendi nainga riseesi ahabw'abashomesa. Baine na Bridging Courses, the Higher Education Certificate, HEC, ahabw'abo abatarakozire gye aha siniya ya mukaaga. BSU baine amashomo ga Sciences aha ndengo zoona, eby'obuhingi n'obutungi, tekinorogi, eby'obushuubuzi nainga shi bizinesi, eby'amagara, amateeka, eby'ediini, eby'obwegyese, eby'obushuubuzi n'entaasya, eby'obutegyeki kandi n'ebindi bingi. Zayo nainga sindika okushaba kwawe orikurabira aha kibanja kyabo admissions dot bsu dot ac dot ug nainga yakiira foomu z'okushaba okuruga aha siteesheni egi nainga za aha main campus BSU nainga aha webusayiti www dot bsu dot ac dot ug nainga nooti mushanju nooti mushanju ibiri nooti nooti mushanju nooti mushanju nainga nooti mushanju nooti mushanju ibiri nooti nooti mushanju emwe mushanju nainga nooti mushanju nooti mushanju ibiri nooti nooti mushanju nooti ishatu. Ninga sindika email ahari admissions at bsu dot ac dot ug ninga pro at bsu dot ac dot ug ninga info at bsu dot ac dot ug Bishop Stuart University, our God reigns. Ohurikize puroguramu Sherura Omuhanda ahari 93.2 Revival Radio amagara omu bwijwire. Ai gitare cy'Imana reka ngungireho kubw'imbabazi zawe kera waramerewe none ubu nkwihishemo umushinyo w'Imana amazi n'amaraso yo mu rubavu rwawe binkiza uburyo bwombi urubanza rw'ibyaha n'imbaraga mbi zabyo ye kuzatsinduka Ohurikize puroguramu Sherura Omuhanda ahari 93.2 Revival Radio amagara omu bwijwire. ibyo twakora byose n'umwete wacu wose agahinda gashize Ahari 93.2 Revival Radio amagara omu bwijwire. byose ni Atabona ko tuhagaragatiye kandi mudakika zine zimba 20 zari tukaza ibiri yakaza kasheshe ezanirwa mukaga turiho mbere omushanju ebyo kwa mwenda inkwira bunena program nashara omuhanda kamwaka ninye mutebe kanisa wayo kandi nyina abayishe mwaha abantu bamani munonga munonga woshe mumanzi Atkinson amwena no woshe Padias kuruga aha bareberezi direct so now turwaha okutwara misho na munonga kushobora ruhanga kandi twatiriyo byakoze bishora 18 ntenda kutandikira mpora mpora Omukizo ohurikirize ntukwakira ntukutangirira watujoininga utakijaga nonza kushanga omwe musya omu kirasi egi niwe twakutangirira buzima mukama komisha kandi nkiza ngu twaza kuhendera kirasi egi ine cyangwa icyo oraganyirwemu mbwenu mukize ngarike mbakire rero bangye batwara omu maisho aha byakozirwe oine akacumu bo kiine shemera kuba oine akacumu shemera kuba oine ekitabo ninga orupapura kugira ngu ohandiike ebi wayega haza ebi wayega bitakomaho nyabarwa ninkweshinza nza kuguma ninkigamba ninza kukyamira ndaguma nakima nk'ekirango waguma wayega ekigambo kya Bibuli mazima kite omu nkora nikiza kugira amakuru mingi munonga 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 eki wayega kyona making sure ngu kiri omu nkora wakita omu nkora kitari ekyo ozama nobikwata nobimanya noshanga nibenda kuza kubikubuza UNEB na UNEB nayo etakuza kubayo kukubuza kwonka neija kuba wamuhera ahabw'okuba noija kuza omu magara gataho neija kwija okucwerwa orubanja bwanyima y'ebyo byona washanga otarashitiire omu nkora orubanja nirukusinga mbwenu naaza kubakiira baturamusyeho tweyongyere omu maisho mpora mpora n'ebyakozirwe ow'eishe-emwe Atkinson nakwakira ogundi murundi. Kandi nimanya ngu abantu bahikireho ninyetwa Atkinson aine obushoborozi manzi kandi ninkishuganisa omurimo gw'ekanisa obuminyeeto abaana n'abeegi kandi mbwenu kyanshemeza gye munonga okugaruka omu class egi kandi last time tukagamba aha bintu bingi tukareeba oku etawuni zayakiire engiri zayakiire Paulo mbwenu hati again nitureeba Paulo ariyo nashuuma Korinsi kandi omwami Pade Padias Kamukama Taremwa Amazina yaza akaba mingi. kutandikira aho. Omushaija amazina akaba mingi bakaba bakuteerera ekibiina Gaba mingi. Ni nkaga Atkinson Manzi aine obushoborozi. Eh. Kwonka nikyo kirungi ekyo. Yes, Okay. mbwenu kamwaka bishemwe twaba twabagambiire ngu baze omu byakozirwe entumwa aho. Ekirungi eshuura egyo eya 18 neekurata eya 17 gye. gye munonga. Ahabw'okuba omu 17 yoona nk'oku ow'eishe-emwe Atkinson yaaba naatugambira kandi ei yaatwebembeiremu gye, tukaba nitureeba Paulo naabingwa omu kibuga kya Tesalonika, naashuuma naaza omu kibuga ekya Berea, naaba naababuurira engiri, bakaba bari abantu barungi munonga barikukunda ebya Baiburi. Naho nibamushangayo Abatesalonika nibamubingayo. Hey, Abatesalonika nibagira ekiniga ngu kandi aba Berea bo kandi ekintu kabaza kutukiza kuhurira Yesu. Nibamubingayo naashuuma Aseni. Okwo nayo naabuurirayo engiri y'amaani. Okwo yaashangayo bariya abashaija abaine obweziriki munonga kusherura Ruhanga bataine kushoborokyerwa. Baineho na Ruhanga omwe nainga eitambiro rimwe. Baarihandiikireho ngu n'erya Ruhanga otarikumanywa. Ekintu ekyo omu byakozirwe entumwa nyowe to me ni message y'amaani. Omu nsi omu twine abantu abaine obweziriki nibakora emirimo y'ekanisa kwonka tibakeetegyereza Ruhanga ou barikuheereza. Nibamugaita ahari baaruhanga abu baabaire batuura nibaramya omu maka gaabo. Ogu omuntu akaagabirwa tu bagireyo baaruhanga Nanga baabo. waaza hare nibeezirika kuhurira ekigambo eki ekituriyo nitugamba eshaaha egi. Aine akatabo n'akacumu na Baiburi ariyo naashoma ayezirikire kwonka atakwenda kumanya. Buzima. Hey, mbwenu eri izooba yesootinge. Omanye ekigambo ekyo amakuru gaakyo. So, hati aho niho twahendereire n'ekigambo ekyo ekyabaire kiine amaani munonga aha mushororongo ogwa 30, obu yaaragiire akagira ati, Nimbaragiira okweteisa. Bikaza- Amahanga goona. Yaaragiira amahanga goona Nikyo kirikubaasa okweteisa. Abanya-Uganda. Mbwenu eri izooba embabazi zaatutwarira kimwe omu shuura ya 18. Obundi haine abaaza omu kiraasi omurundi gwabo gw'okubanza. Turi omu kiraasi ya 27 haza turi omu kitabo eki eky'Ebyakozirwe Entumwa. Emirimo ya Ruhanga ei yaakozire naarabira omu ntumwa beebembeirwe Omwoyo Orikwera. Ebyo nikwo Turiyo okwenda nitushoboorokyerwa kushoboorokyerwa. Baiburi mbwenu turiyo nitugyenda Yes. mpora mpora. Tusherure Kam- omuhanda. Tusherure tusherure omuhanda. omuhanda. Kandi waaba noosherura omuhanda noogusherura aha muntu orikugumanya. Haza Baiburi niyo Manya n'ohabire etwereka ari omu muhanda. Noneho kusherura ohikire. Ate otakagiire hare onsasire. Nka ninza side za Kirere. Kirere eri omuri Bushenyi. Obuseeri bwa tawuni okwo watora ife omu kishaayi okashuuma. Hati ku nka ntakamanya hati ku mpika omuhanda gu mbwenu mba nka ntakamanya muhanda hati nshanga omugwiraro. Omugwiraro kwonka ari aho arikushusha nk'otereire. Hati naanye nka ntakishuba ngu n'omugwiraro namubuuza, madamu naanye ninkushaba ompe akabara kandi akuza Kirere. Turi aha kigambo ky'okusherura omuhanda. Yes. Niwe oragusherureho. Hati omugwiraro buguma nandeeba. Naareebusaba nyamba ompwere ngambire omuhanda kuza. Naabuuza omukazi, omukazi yanga kungarukamu naabuuza. Mbwenu bwanyima haija haija owa boda yaagira ati manya oriyo noobuuza ati n'omugwiraro nkahwa amaani. Now oriyo noosherura omuhanda gw'okuza Kairere ninga ahandi ahu orikwenda kuza. Kwonka noobuuza abagwiraro. Nooza kushanga abu orikubuuza tibakugumanya ninga bo benyine tiziruho ewaya. So turiyo nitusherura omuhanda. Mbwenu ow'okugubuuza nooha wenyine. Gyenda omu maisho. Mbwenu ku baarugire Asene, Paulo yaaza Korinso. Hati mbwenu Abakorinso aba nimumanya akabakunda munonga. Aha muheru ku yaabaire yaabatsigireho yaabahandiikira n'ezindi ebaruha specifically. Korinso b'okubanza n'aba kabiri. Ekirikumanyisa ngu twaba nitushoma Acts 18 nainga shi Ebyakozirwe Entumwa eshuura 18, oine kuhurikiriza gye kugira ngu kiije kikuyambe waaba nooshoma n'ebaruha ezi ezi Paulo ariyo naabahandiikira. Naahandiikira bantu ki? Akaba agaaniriire nabo bigambo ki? Akaba atsigireyo b'eishe-emwe barikushusha ki? Mbwenu ka tutandikire aho. Ngu bwanyima y'ebyo yaaruga Aseni yaaza Korinso, yaashangayo Omuyudaaya orikwetwa Akula, azaarwa enzaarwa ya Potio. Nibwo yaabaire arugire Italia n'omukazi we Purisila, ei Orunyankore neemweta Purisikila, ahabw'okuba ahabw'okuba Kulaudio akaba aragiire Abayudaaya boona kuruga Rooma. Paulo yaaza owaabo kubareeba, kandi ahabw'okushangwa ari ow'omwoga gumwe n'ogwabo, yaaguma nabo nibakora hamwe, ahakuba omwoga gwabo gukaba guri ogw'okubaziira amahema. Buri Sabato yaaguma naahakanisa Abayudaaya n'Abagriika omuri sinagogi, naabiikiririsa Siila na Timoseo ku baarugire Makedonia, Paulo yaagyemwa ekigambo kya Ruhanga, naahamiza Abayudaaya ku Yesu ari Kristo. Ku baamuhakaniise munonga, baarogota, yaakunkumura ebijwaro bye, yaabaragiira ati, yaabagira ati, Eshagama yaanyu ebe niimwe yaatukurira. Nyowe ndi mwere, okuruga hati niinyija kuza omu banyamahanga. Aho niinyenda obanze oteekeho koma. Harimu concepts nk'ishatu ezi ndikwenda ngu tugaaniireho. Number one, concept y'okumanya Paulo ogu omu bindi ebi yaabaire akora by'okumureetera omugaati bikaba biba biri biiha obutenda kurusya ab'eishe-emwe na buri shaaha naashaba eky'okurya. Namba ya kabiri, concept y'okurogota. Namba ya kashatu, y'okuba kunkumirira ebigyere n'ebijwaro akeegyendera akaza omu banyamahanga. Now, twaba nitureeba omu mushororongo aho, nitureeba Paulo naashuuma naaruga Aseni naaza Korinso. Naabugabugana na famire egi, ogu n'omushaija n'omukazi, Akula na, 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 na Priscilla. Haza omwoga gwabo guri ogwo ogw'okubaziira tenti. Abantu nibateekateeka ngu za tents ngu, ngu, ngu omurembe gwa tents ngu tukaruga aha bida. Tents n'omu bwire bwa Paulo akaba naazibaziira. Nohurira nk'omuntu narya They were sold to, to Roman army. Eh, bakaba Zika- zika zikorwa- zika ziturwamu abasirikare. Eh, niwe yabaire nabazirira abasirikare za tenti z'okutuuramu. Hati iwe noogira ngu Paulo akaba ari okuzanazana? Ataka ari omu baziizi mbwenu. Ebyaro yakubireyo byaza aha rubaju aine endiijo skill ei yabaire abaasa kukora. Mbwenu aba ekyatumire yatuura nabo akaire karaingwaho, bakaba nibakunda Ruhanga kandi bakukora omwoga nk'ogu arikukora. As- omwo- as eki- ekigambo ky'omwoga ah, ah, Jewish aba Jew hati Paulo ogu nomaka ari omu- trained highly omu biragiro Omu biragiro. nokimanya konka buri Jew akaba aine kuba aine skill Skill yaine eyashomire. eyashomire Ah, ah, abantu tibakyetegyereza kugira ngu aba n'abaheesi n'omurimo gwabo konka tikikumuzibira kuza aha ishomero Yes. aba n'abahingi n'omurimo gwabo konka tikikumuzibira kuza aha ishomero aba n'abariisa n'omurimo gwabo konka tikikumuzibira kukora ki konka n'obu oraabe ori omuriisa hakabamu specific skill akagambo ka skilling the youth naagira ngu tukiiheyo kugira ngu omwana waawe atarikura ataine murimo ogu arikubaasa kukora n'engaro ze oba abantu bakyetegyereza Ah, hati hati naabura omurimo nimbaasa kugyenda nshabe omurimo nze ku- nze kuvuga motoka mbe drive Uko nima kugivuga. wakyetegyereza hati nkya eh, skill kugira ngu omwana wawe waaba nomukuza agire skill ei yaagira Yagira. N'obu oraaba ori omushuubuzi. abaishiki bakabaruka Eyibo. ninga oshanga namanya kuruka Emikyeka. ebitambara emikyeka skill aba bagira ngu egyo skill niyo yabaire emuriisa hariho egi ei batakuriisa manya hati abaana nibabakwata eiroro oshanga omwana n'emyaka 30 naterera nyina esimu naaba niinyenda ngu ompeyo emitwaro 10 ahabw'okuba tinyine tinyine murimo Nimuza amakara. Gumizamu n'engiri nanaza omu skill. Amina. Aza an- no a- a- egyo ni point nkuru nakumbire ni ni ntebenkanisa nomanya ngu turi aha kusherura omuhanda omu kusherura omuhanda omwo harimu okurya harimu okunywa aho ka noteekwa Kandi kutambura harimu kugyenda omuhanda mpora. Eh, noteekwa kugyendera omu muhanda ogwo mpaka ohikire ahu orikuza Woori omu muhanda ogu otarikumanya tokwirukanga. Kashi watamu speed nyingi hati no no okwo n'okusherura. Nohingura. N'okusherura n'okusherura. Noteekwa kwetegyereza Yes. ahu orikuraba eh, n'okusherura tikugira ngu n'okurabamu. Titurikuraba mu muhanda. Nitusherura omuhanda. So noyetenga okwetegyereza. Haza omu kwetegyereza okwo ni process. Haza erimu okurya, erimu okunywa. So ekirikumanyisa ngu noyetenga entanda na n'ebi waayekomera ninga ebi baakukomera omu kuraba omu rugyendo orwo. Kandi bakagyenda gye obutaha bakuba harimu Bakagyenda otuhanda gye twingi. batahaize emitima. Noomanya ou Ru- Nabbi ou Ruhanga yaagambiire emirundi nka mushanju, imuka orye. Imuka onywe. Ahakuba orugyendo oru waaza kuzamu nirwetenga okurya okaiguta. Okay, now Paulo akaba aine skill. Nambwenu ho naaba niinyenda kubuuriza n'okweshengyereza leaders baitu omu makanisa gaitu, omu fellowship zaitu. Abantu mugyezeho kureeba ngu ku araabe yaajunwa, haine eki arikubaasa kukora. Manya omuntu ku arikujunwa hataine eki arikubaasa kukora abaire na because haine ahu ndikubuurira engiri, omuntu akuheereza eki abaire naakora kwonka akugira ati mbwenu nkore ki? Rundi eki oramugarukemu kibura agira ati mbaire ndi omu baara kwonka ndihire naajunwa kwonka niinyenda kubaho. Kwonka tutakagiire hare, omwebembezi w'ekanisa tureebe omubuuzi ninga omwahure, manya nabaasa kuba omwahure, hariho n'ezo skill ei arikubaasa kuba aine. Hati aho niho ndiyo ninza. Nangwa nayenda kuteganisizaho munonga nintandikira ahari itwe abari aha. Nti ka mwaka waaba otari ha rediyo aha, eki orikubaasa kwekorera niki? Nyowe muzeeyi akanyegyesa kukora orutookye nambwenu ekindikumanya ngu byona byafuba naaza omu rutookye rwawe tokunyima kyamushana. Naija kukutayaayira nkabuurira engiri nkashanga orutookye rukanzire, ninkwata omuhoro ninkutematemera ebigogo ninkuhindahinduriraho. Naaba nindigayo noohurira engiri omu matu ogireeba n'aha mwanya. Wakyetegyereza? Ninkira kugamba ekigambo nkugira nti ku okweshanga ori empungi okaagyenda naki because mwaba nimuhunga n'ebipapura nibibeebayo tihaine n'ah'okubagambira ngu okashoma na siniya. Na waaba ori empungi tokaaza kushaba omurimo omu gavumenti okwo. Kwonka waaba noomanya kubaija, noobaija. Otandikire aha kitanda eki oraaraareho. So skill omu rugyendo rw'okujunwa ni kikuru. Ahabw'enki? Skill egyo, now reka nkitwarire kimwe obuziba. Baiburi ku eriyo neegira ngu Ruhanga akagambira Moses yaamugira ati oronde batabani ba-" ruri oruganda orwabaire ruri skilled omu kuheesha amabaare. So noija kwetegyereza ngu skill nayo neeheebwa Ruhanga. Now hariho ebiconco ebi Ruhanga atuhaire nka skills ebi Ruhanga yaayenzire ngu tukore kureeta obukama bwa Ruhanga omu nsi obu turikuba nitugira ngu obukama bwawe bwije. Akakuhanga yaakuteekamu obukugu obutari bw'okuza n'omu kiraasi. Kwonka iwe ab'okuza omu kiraasi baayenda kushitamira obwo obu Ruhanga yaakuhaire kukozesa. Haine abantu abaine skill omu kugamba, ku akutandika kugamba yaashoboorora abantu beetegyereza. Kwonka bo baamutwara ngu aze kuba makanika. Naasiiba naagamba n'ebyoma. N'okushanga aine orugamba aha byoma yaabona kirayanti naamuteera obu yokubaire naakanika. Emotoka ebura kuhwa. Hati ogwo ku yookubaire ari rooya ahabwa skill y'okugamba, naashoboorora omushango niguhwa mutagiire omu kooti ya kabiri. Ari omubuurizi. Ninga yaaba ari omubuurizi w'engiri, naashoboorora abakaafiire nibajunwa, Nibajunwa. atagiire kubonabona n'okuteera ebidongo ngu biyombe munonga ngu abantu baze. Now, Paulo yaakozesa omurimo ogwa skill ogu baabaire bamutrainingire kwonka ari omubuurizi w'engiri. Yaakwatanisa n'ab'eishe-emwe abo. Ni rooya akashomire n'ebiragiro. Kwonka omu nkora y'Abayudaaya bakaba bakwegyesa bakaba bakwegyesa ekintu eki orikubaasa kukora n'emikono yaawe. Nambwenu n'omu nganda zaitu, buri ruganda haine eki rwabaire rukorera nk'omugabe waabo. Bagira ngu abo n'abaheesi nibo bakuheesera nanka, abo n'abahindi nibo bakureeta amarwa g'omugabe. Hakaba haine eki mwakora. Ninga omurimo gw'amabambo ogw'okukuuma abantu. Kandi eki nooreeba tukakinegekitinga kwonka n'ekintu kikuru munonga. Ogu yaareeta akagambo yakozesa ekigambo ky'empungi kushanga ngu waaza omu mwanya ogu otarikumanya, ogu otamanyiriire kwonka oine kusavaivinga, noobaasa kukora ki? Haza oijuke ensi egi tiyaitu, twijiremu nka ambassadors. So ku oraabe oijiremu omu nsi, nayo ti yaanyu. So nooza kukozesa skill ki kugira ngu osavaivinge omu nsi etari yaanyu? Ahabw'okuba nitugira ngu owaitu ni nkahi? Owaitu n'omu iguru. Now, oijire omu nsi kukora omurimo, nibo bari bakakutuma kukora omurimo. Kwonka ni skill ki ei oine? Because hati ku tugamba empungi abantu bateekateeka ngu n'okuruga Kenya oije omu Uganda kyonka. Barikumanya ngu n'aha noobaasa kuba ori empungi, waaba exile. Hariho akagambo ka ambassador, wareeba ekigambo ambassador omu Baiburi, nibakikoresa omu concept ya Jews and Romans. Bo ehaya country, ihanga eryabaire riine amaani niryo ryaritsindika ambassador. Ambassador akaija kubagambira nimwenda obusingye ninga twije tubarwane. Arikubagambira mbwenu mugira mukora truth nabo mugira ngu aa kwikiriza twaza kubahereza obushuru twaba abanyu. Ogwo niwo murimo gwa ambassador. Mbwenu ambassador wa Kristo n'okwija omu ihanga akabagambira omu nsi omu kubagambira abantu ngu hariyo amaani agarikurya agandi. Agarikumira agandi. Hariyo ihanga eririkurya agandi. Nimwenda kusubscribinga omuri aga amaani ninga nimwenda ngu tuba Ninga ninga nimwenda kuteerwa. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Bible nizira abantu batakushoma Bible. Now, harimu amaani mingi. Now, Mukama waitu asiimwe. Kwonka mbwenu twareba Paulo yaabugana y'abantu abaine skill nk'eye, baayongyeramu amaani. Ningira nambwenu aha akafuna entanda y'amaani y'okumwongyerayo omu bindi ebicweka bya akuza kugaruka na Antioch n'oku turaabe nitureeba. Ahabw'okuba yaamara nabo akaire. Now, taramazire nabo akaire bakubaziira tenti kwonka, yaayongyera kubeegyesa ekigambo kya Ruhanga tuza kukireeba ahansi aha. Family egi nayo erikugyezaho kugira ou yaahwera omu kwongyera kwetegyereza engiri. Namba ya kabiri, aha mushororongo ogwo ogwa kashatu nangwa aha gwa kana, ngu buri Sabato yaaguma. Naahakanisa Abayudaaya n'Abagriika omuri sinagogi, na omurimo gw'okwongyera kubuurira engiri na n'okuhuguura. Nambwenu ekigambo eki tinkumanya kyaruga kuba nikyo kigambo ekiboniire. Paulo omurimo ogu yaakozire munonga n'omurimo gw'okuhuguura. Omu kubuurira engiri kwe kukaba kuri ogw'okuhuguura abantu ngu baze omu muhanda. Bakutwara kandi owasherura omuhanda niwe yaatandika kusherura omuhanda. Eriyo opportunity y'okuhakanisa. Okuhakanisa nigira interpretation. Kwonka ekyo he argued. Bakaba reasoninga together. Bo bari bari omu muhanda. Bakaba bakaba baganiira. Bari baha view yaabo nawe aha view yeeye. Reero bakaminga out with consensus. Nagira ngu twabyetegyereza. Twabyetegyereza. Nangwa naanye nakucenga. Ninga twayanga kubyetegyereza. Ninga twabura kubyetegyereza bagumizamu. Now omurimo gwe yagumizamu. Kwonka aha mushororongo gwa mukaaga, ogwa kataano ngu Siila na Timoseo ku baarugire Masedonia, Paulo yaagyemwa ekigambo kya Ruhanga, yaahamiza Abayudaaya ku Yesu, naahamiza Abayudaaya ku Yesu ari Kristo. Now, omwaka gwona ogu twamazire ogwahweire, tukaba turi omu ngiri ya Yohaana. Kandi ekikuru ekyabaire kirimu n'eky'okugira ngu omuntu ayetegyereze omu muhanda ogu arimu ngu Yesu ni Kristo. Now, n'ekintu kihango. Abantu nibabaasa kusiiba, bashabe, babatizibwe, babuurire engiri, Bamanye Yesu. agambe Yesu, Kwonka abinge atamanya emizimu omu Kristo. iziina rya Yesu, kwonka atarikumanya ngu ni Kristo. Ekigambo Kristo tukakishoboorora gye mbwenu abamisingire class egyo, aba Revival Radio babaire nibarekodinga nibabaasa kunanga. Kristo ni title. Ekitiinisa. N'entebe y'ekitiinisa. Mbwenu nooreeba n'aha Paulo yaayongyera kubahamiriza kimwe ngu Yesu ogu ariyo naagambaho niwe Kristo. Ahabw'okuba buri omwe weena akaba naikiriza ngu Kristo is expected. Bakaba bategyereize Kristo ogwo omujuni. Mbwenu aha Rwamukaaga aho niho hariho ekigambo eki eky'okuruga otahikire ngu ku baahakaniise munonga baarogota. Now ahabw'okugira now hati ebi ebiro haine abantu abari omu kintu ky'okurogota. Beitu oine Baiburi tanshomera Matayo eshuura egyo ya 12. Theologians baine different debates aha kigambo ky'okurogota. Kwonka Baiburi neekishoboororaho ngu ebibi ebindi byona birasaasirwa. Nangwa noobaasa n'okugamba Ruhanga omugambire n'ebigambo bitahikire, oreebe abaheereza obateere empi, okore ebibi byona bikusaasirwe. Ngu kwonka ekibi ky'okurogota aha Mwoyo Orikwera, shoma aha gw'ashatu na gumwe n'ogw'ashatu n'eibiri, ngu ekyo tikirisaasirwa. Ahabw'enki? Ekibi ky'okurogota eki eki yaagamba, abantu aba yaagyezaho kubashoboorora yaabata omu rusherura omuhanda baaza omu omu expository nk'egi ei turimu, ekigambo aha kindi, hariho omwoyo wa Ruhanga yaabashoboorora, yaareeba eki ariyo naabagambira nibakireeba, kwonka baayanga amazima deliberately. Now, number one, ekibi ky'okurogota ninga shi blasphemy, ekizibu ekikirimu n'ekyokugira ngu it is a persistent and deliberate rejection of God's work through the Holy Spirit. Omuntu intentionally naakigyenderera okwanga eki omwoyo wa Ruhanga yaakora kandi akukireeba ngu n'omwoyo wa Ruhanga. Nikwo kurogota okwe. Akikorera omuzigu Sitaane agira ati, ku waakahuriire ngu n'eby'ekanisa n'okujunwa, omuntu naakira siriimu. You get it? Now, yaagyezaho kugira ngu Ruhanga ou turikugamba n'okutamba omushwija na n'omutwe kwonka atakukiza siriimu. Yaaba ari intentional akigyendereire kugira ngu ku araabe yaakira siriimu, hariho omuzimu ogwamukiza siriimu kwonka atari Ruhanga. Okwo n'okurogota. Ekibi ekyo tikirikusaasirwa. Ahabw'okuba n'obu waakwata obukama bwa Ruhanga n'obushoboorozi n'amaani gaabwo, waagateeka ahansi y'agandi maani. Wabicwa busha. Haza deliberately noomanya ngu aine amaani, noomuheera n'obujurizi. Nookimanya yaakikora iro. Now, kwonka waarogota waagira ngu eki Omwoyo wa Ruhanga Tikikaaba tarikukibaasa. eki. Tikikaaba Tikikaaba ki? eki. Tikikaaba eki. N'ekyo ndiijo. Niho orikureebera omuntu naakugira ati, iwe Ruhanga naayamba orikweyamba, Ruhanga agiire kunyamba kwonka ntairemu amaani maingi okugura eki eki nguzire. Now, ekirikumanyisa ngu yaarogota ahabw'okuba yaateekateeka ngu we haine eki akozire. Yaayebwa kumanya ngu na- ow'okuza kukora Byona. Ruhanga niwe amwine no- amwine n'omu biganja bye ngu akore ekyo. Yaagira ngu Ruhanga wakomera aha, abashabi bakanshabira baakoma aha, naatamu amaani gangye. Kuri naabaire ntariho omuntu agira ati kuri naabaire ntariho bakaba batakakibaasa. Ekyo n'ekigambo ky'okurogota. Na waakikora hariho obu orikukikora in error otakigyenderire ahabw'obu otakyetegyereza ekyo tikiine nshonga. Kwonka waaba okigyendereire ngu obahamize kimwe ngu omwoyo wa Ruhanga ekyo takukibaasa, amaani ge okagateeka ahansi y'agandi, ekyo tikirikusaasirwa. Niho orikureeba omuntu yaakugira ati, Nimugira ngu egi ekanisa kuri ntarimu ekaabaire eriho? Oine kuza kwetiisa. Haza ofukami munonga okurira n'ebihinzi okubifuna. Ahabw'okuba waateekateeka ngu iwe. Ah, ngu niiwe okoreire Ruhanga. Ngu niiwe, aha, good. Webare Atkinson bakuteerera engaro abahurikiriza. Iwe waaheza kutandika kuteekateeka ngu nookorera Ruhanga. Namwe nariho n'akagambo aku tukozesa kwonka we naakatusaasira Oya kandi nokora tukakozesa Ruhanga ubundi tutakigyendereire. kugamba ngu nokora Ruhanga. Ah, osha ngu Niwe okumukozesa Aha, ekyo kare. kyenyine ekyo. Niwe omuyambire. Niwe oyambire Ruhanga. Niwe oyambire Ruhanga. Aha, ya. ako kashobooro. Eh, karugayo gye. Ekigambo kya rurimi. Ah, ah, nabwo noreeba omuntu naija nk'omukanisa omu twanturonda sente abaitara bariyo nibombeka hati omuntu aija n'owitara nawe ati nabaheereza eshaho ikumi za siminti ngu yazibaha azin we tarimu Ah, ah, yabaha oba bakyetegyereza Eh, kwonka hati ekyo nekigambo kya rurimi ningira natakigyendereire nekyakubamanyirire kukozesa Yahamba kwonka nabanyenzi Sitaani. ngu ekigambo kya Yenda blasphemous tube keen. tukyetegyereze ahabw'okuba Paulo yagira ati yabashobororera Abagriika n'Abayudaaya baamara ebiro bingi naabashoboororera. Now, kwonka challenge eyaabaho deliberately baayanga ekyo eki baareeba ngu n'amazima. Ngu yaareeba nibarogota munonga, yaamanya ati aba naaza kubareetera okufa, yaabatsigaho yaabakunkumurira ebigyere yaagira ati mbwenu imwe mwasharamu. Hariho abantu kusayininga akagira ati nyowe ndi ow'okufa mundeke. Naakimanya eki waamugambira yaakihurira nka yaagira ati, Timukimbaasa, mundeke nyowe ndi ow'okufa. Hati nikyo baakozire. Yaagira ati, Eshagama yaanyu de naagye Naagye naagye. naagye. Ahabw'okuba eki decision ei mwakora mwayetegyereza. Hati ni nk'omuntu yaanamara kushoma hariho ekipiibiro emwe ehandiikireho water endiijo ehandiikireho poison. Hati we akasharamu akanywa obu- akanywa obutwa. Aha. Wakyenga? Nawe yaayecwera orubanja ngu afe. Omuntu akagira ati otagikwata otagikwataho ati nywa ati aha. Ati nyowe ninkireba. Ati nyowe ni Ariko ogwo noogumizamu ekirikukora noomubuurira engiri ngu ninkimanya. atanywa obutwa. Ati ekirikukora ninkimanya akagumizamu nanywa obutwa. Hati Paulo akagira ati "Eh, ogu tiwo kutambira. Okay. Eh. Kyashoboroka. Obu naakikyenga n'abahurikiza baakikyenga. Hallelujah. Obu ninjwekyera abahurikiza. Now, niiwe okujwekyera abahurikiriza. Mbwenu ebigambo ebi byaba biri bikuru munonga kusa mbwenu ka tugumizemu omushororongo gwa mushanju. Mbwenu ku yaaherize kubakunkumurira ebigyere yaabanaabira engaro yaabagira ati hati orubanja mwarwenywera nk'oku Atkinson yaatugambira okatwa mwasharamu kukenywera mwayanga amazima deliberately mwayihamu ekitari ky'amazima. Yaagaruka yaagarukayo yaataaha omu nju. Yarugayo yaataaha omu nju. Eh, yaarugayo yaataaha omu nju y'omuntu orikwetwa Tito, niyo Yusto, owaabaire aramya Ruhanga. Enju ye ekaba eri haihi na sinagogi. Kandi Krisipo, mukuru wa sinagogi, yaikiriza Mukama n'eka ye yoona, na n'Abakorinso baingi abaahuriire baikiriza. Eh? Ku baahuriire baikiriza. Baikiriza baabatizibwa. Baabatizibwa. Now, harimu akandi ka, a, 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 akandi kagambo kaho. Mukuru wa sinagogi. Now, hati ogwo akaba atari omuheereza omu sinagogi. Omuntu w'amaani omu sinagogi omwo. Ogu akaba ari omu- ari omushoroorwa. Ari omushoroorwa. Yaahurira, Nooreeba turi aha kintu ky'okuhurira amazima n'okusherura omuhanda. Yaagahurira yaamanya ngu atwire ari omu kihandagazi, yaahurira n'eka ye yoona. Maana naajwekyera eka. Nikyo twaba nitugamba okujunwa kw'omushaija omuka, ekika nikiba kyajunwa. Eka yoona ei arikwebembera neyo yaajunwa. N'abo abakiri abagomi nibateekwa kuhurikiriza Kandi eki ariyo wareeba nikyo naagamba. kyonka maana ekanisa yajunwa hati. Kashatu niyo niyo ndiyo ninzaho. Na- eh, Because ndi aha authority. Omushaija omuka niwe aine authority, niwe aine obushoboorozi. Ku arikujunwa naaba yaacungura eka egyo omu kujunwa. Abandi nibaza kumukuratira bwanyima ahu baraahuguukire. Kwonka eka neeba eri ey'omurokore. Eka y'omurokore. Nimba nyine eka yangye ndi authority ogire ngu tiy'abarokore nyowe ndi omurokore. Aa, a- harimu abakuba bakyami ab'okutebeekanisa. Eh. Kwonka n'eryo ey'enki? Ey'omurokore. Mbwenu yaikiriza, yaahurira yaayetegyereza, yaikiriza. Hati baatamu akagambo k'okugira ngu n'eka ye yoona. Now, namba ya kabiri, obwo ari omukuru wa, wa sinagogi, ekirikumanyisa ngu n'ekanisa ei arikushumba ninga ei arikwebembera, nayo yaikiriza Kristo. Ekyo n'ekigambo kihango munonga. mpora, mpora. Omwebembezi wanyu, now, omwebembezi oyebembiire, iwe ou bebembiire torikubaasa kureeba kumukira. Ekyo ekyo kyo ekyo Ati. kyo strategic. Ogwo omwebembezi akaba atakiikirizaga n'owayebembera bwona. Kashi kiine eshonga. Iwe noogira ngu nibwo kyatandika ninga tikiriho? Ka guri omurimo gwe. Eh. Kashi naka Hariho oku- hariho okukora omurimo gw'okwebembera kandi hariho okwebembera. Ah, katunzi katunzi kayabagambiire ngu ngu kwe okuba okuba omubuurizi ninga reverend tikikumanyisa ngu wajunwa kandi n'abandi nabo nibakimanya nabo nibakimanya kandi itwe nitukimanya So, kandi iwe nyuma akamwe aka nokimanya Nikyo orikureebera ngu emphasis yitu actually oba ku orikujunwa eka yawe nejunwa Kandi nabo n'ekanisa yawe oyebembeire niba ebakutumiremu negira eta nibajunirwa nejunwa nangwa n'obu twokukomaho Oijukye turi aha kintu kya authority omu kusherura omuhanda omu turiyo nitugira ngu Yesu Kristo niwe atwebembeire. By the way tikanisa yoona tikanisa yonka n'oburiisa bwona. Noomanya Kashi ngu nikigyenda nantakireebire. nikigyendera omu authority nk'oku kiguma nikigyenda nikinyegyera. N'oburiisa bwona nibujuna ahabw'omuntu ogwo. Ii, kashi Lidai naaba ajunirwe niwe aine niwe aine platform niwe wakubagambira ebigambo ebihikire niwe akuronda n'abantu abahikire abarashemereire kugamba ebigambo ebihikire ahakuba yaikiriza ebihikire ekirikumanyisa ngu from January to December egyo ekanisa neeba neefuna full dose right dose tekujwanzamu obutwa nikyo kirikumanyisa amaani ga authority now nikyo ndikweshengyereza n'abantu abakufa kuba bariyo bakateera akaruru ku baabona ekyaro kyanyu mwaba mwine LC1 atarikwetegyereza hati okurugayo okagira ngu iwe ori omugezi ngu ahabw'okuba ori, ori memba omuri ekyo ekyanga ngu nooyetegyereza obwengye bwanyu bwena nibukomererwa omuri chairman LC1 omu kwetegyereza kasi tiwe abeebembeire yaateeramu sitampu iwe no- noohoza nkahi Hati kandi abo nibakira kuronda nk'abasinzi obumwe. Eh, n'omurimo gwabo nimuba mwaguza obukuru bwanyu Ah, ah, seero yoona. Seero yanyu nibo yoona nimuba mwagiguza. Muba muri abasinzi. So ekyo nikireetera imwe abantu ab'eishe-emwe abarikwikiriza Kristo mwaba muri omu kyanga okuteekamu amaani maingi kureeba ngu obeebembeire naabarepresentinga indeed. Iwe nk'oku oraba member of parliament ngu naabarepresentinga n'omujwekyerwa wanyu. So ekirikumanyisa ngu obwengye bwanyu bwena n'amaani ganyu goona mwagata omu muntu ogwo. Twaza omu by'ekanisa, omuntu obeebembeire ku arikuba naikiriza Kristo, ekanisa neeba neikiriza Kristo. Abo abandi arujwangye abandi abaazamu, it is very easy kubaihamu n'okubatoorana n'okubatebeekanisa nabo N'okubateeka aha bakaikiriza layini Kristo. bakajwara Kasi omu tigwo omurimo ogurikuba gumureetsire. Kashi boona baba bari hati no- ekanisa neine omushana. Neyagira omushana Neyo neyo omushana. nehweza. Neyo neyo nehweza. Neyo Bariya nehweza. nobamurikira. Hati noreeba ogu eka ye yoona bakagibatiza. Hallelujah to Ah, Jesus. ah, omukazi we tihaine ahu bakworeka ngu akaikiriza. Ah, ah. Omwijukuru tihaine ahu bakworeka ngu akaikiriza. Kwonka eka ye yoona bakagibatiza. Ni mweru n'omwijukuru Eh, n'omu- kandi na n'abo ababatiize abo abatakiikirize Mm. nabo bakatandika kwija nk'abaikiriza hati. Ebindi bakabishanga omu muhanda. Hallelujah to Jesus. He's wonderful. Kintu Aza kyawe oijukye ka- akarahira. oijukye ka mwaka ababurizi b'engiri ni baingi kwonka omureeberezi okuteeraho puroguraamu egi deliberately listeners baitu abahurikiza abakuru n'abeebembezi abeebembezi ba fellowship ori mission coordinator abeebembezi b'ekanisa ababuurizi abeebembezi b'abakristaayo nimuhikirwa abeebembezi b'amariisa n'abariisa abeebembezi b'ebitongore ni mothers ahabw'okuba omwebembezi ku arikuba ayetegyereize ku arikuhweza omushana manya o- e, tooki terikwetengwa hatariho omwirima ku okubaire guri omushana Nabwe kusha tekwaka. torikwetenga mwebembezi Mwana na bwe- tooki tekaayaka tekaayaka omu egi mushana. barabu tekaayaka hatariho omwirima na ekyatumire baagira ngu obe omwebembezi n'okugira ngu oyaki abari omu mwirima bahweze now ku baratoorana omwirima ngu gushangwe omwirima. Nihabaho ki? Barekere barabu kandi ya brewing. Aha nebaasa nobaasa kutandika barabu yawe erikwaka aha gatahe brewing nobaasa kutandika etaara yawe Abantu erikwaka baguma mu mwirima. amashita garigyemu mbwenu buri rwamukaaga nituba twizire ngu oyongyere oteekemu parafini oyongyeremu amashita ogume noyaka Ah, kamwe akakiro kyakyakuteganisa ngu Hallelujah. ngu mukuru wa sinagogi akajunwa. Eh. Akajunwa. Ha, Eh. barabu neerugamu. Ah, barabu neegumamu. Eh. Eh. Ekyo kibarabu ekite kyangwe ekyo Eh. kikureba. Eh. Hati kibrewing. Abantu bija nibaguma nibareeba barabu. Kwonka tibagureba ki? Right. Bagure right. Ogumaho barabu egumaho barabu egumaho. Eka brewing Eh, shi ekimuri. Then Mbwenu, hariho ogwo ezi mushaija- endimbwa ekuteeramu ekaaka ekarara ekateeramu ekateeramu ekarara egyo neeteganisa neeyeta n'amaisho Hati ori omushaija wa sinagogi wakara nk'ekibarabu Ekikaba kifiire ekibarabu. Kyane kirayiguraho. Awe. We akarumu. Kaweddemu dda. Wakayafiire kare kane yetaaga. Ebyensi bitwegyesa eby'eiguru. Hallelujah. Kandi oijukye ngu hariho hati ebibarabu ebyasoora ku orikukihikaho kyaka. Now hariho abantu abarikujunwa buri sande yahika omu kanisa yahikamo bambe naijuka asindika engiri naba yataaha omu kujunwa. Kwonka ku arikwirira hare na barabu yaruga aha kanisa hati yirirayo. Nk'ekibarabu ekya security Ekya security biri aha muhanda. Ekikureeba omuntu kikabona kwaka. Twine twine n'ab'eishe-emwe fellowship ku erikuhika okujunwa kutaaha. Kwonka yaatora otambwe yaaruga aha kanisa. Nikwo kukoma. Nooyetenga kuguma nooyaka. Baiburi neegira ngu mureke eitambiro rigume ririho omuriro nirwaka. Hati ogwo omushaija yaajunwa n'eka enoho twaba twahikaho. Yes. Tugyende omu maisho. Hallelujah. Ajunwa n'eka ye na sinagogi yoona. Shoma ogwa mwenda. Ogwa mwenda. Mukama waitu yaagambira Paulo nyekiro omu kworekwa ati, Otatiina. Look at her smile. I do. I have two dogs. She looks like a cat, a dog person. I like cats, but my mom Ah. said no. She looks like an old As long animal as you're in person. my house, no. Yeah. Which celebrity contacted you and you got shocked? You're like, oh, so and so in your DM. I felt like it wasn't even like because the celebrity is a huge celebrity. Yeah. It was